আজ ফ্রেডরিক এঙ্গেলসের 204তম জন্ম हमने अपना जो बात रखना था, हमने रख दिया उनके सामने। हमने अपने इशू में कोई डिमांड को भी डाइल्यूट नहीं किया है। जो हमारा पुराना इशू है, वही इशू हमने रखा है सामने, ग्रेटर तिप्रालैंड का। अब government of India को कम बैक करना है कि उनके व्यू में हमारे तिप्रासा का भविष्य के लिए क्या सोल्यूशन वो रख सकते हैं। तो हमने अपना पॉइंट रख दिया है, उन्होंने सुना है। अब बॉल उनके कोर्ट में है। वो क्या बोला मिनिस्टर साहब? वो जो भी बोलेंगे, राइटिंग में देंगे। आप उनसे पूछ लीजिए उसने क्या बोला। लेकिन हमने जो भी बोला है, अपने कम्युनिटी के लिए बोला है, अपने बारे एक डिमांड नहीं किया, कम्युनिटी के बारे में। Sir, as you said, the Greater Tipraland, and you have also raised the issue of constitutional solution. What type of constitutional solution would be good for this? We have asked, according to us, a separate administration and a demand for Greater Tipraland is the final solution. And we have put that point across to him very clearly, and we have given our reasons. If the government of India has a better idea, then they should come back to us with a better idea in writing, and we will consider it. We are not unconsiderable people. But the fact is that much like any community which has been deprived for such a long time, it is our point of view to put up our demand, which is within the constitution. And a demand for Greater Tipraland is very much within the constitution of India. So two issues, one is the Kokborok issue, has that been raised? And another is Language is inherent to our demand. When Pakistan tried to impose Urdu language to the people of East Pakistan, the Bhasha Andolan started, and that's why Pakistan also broke up into two pieces and Bangladesh was created. So it is in the people should understand that language cannot be dominated, and whether it is Kok Tiprasa, Kaubru or Kok Borok, whatever it is, it is a language of the indigenous people, and our language should be respected, and our script and our demand for our script should also be respected. And about the direct funding to the TTAADC, that It's all within the demand of Greater Tipraland. Anything that we have demanded, everything comes under the demand of Greater Tipraland. We don't want to go piecemeal. Our demand is very much constitutional and we have put up a point. Now, it is up for the Government of India to react and to honor what we are saying, and also to acknowledge that the indigenous people of Tripura haven't been treated with equal representation or equal justice. Sir, किस किस के साथ मीटिंग हो रहा है? आप लोग तो वो आप उनसे पूछ लीजिए। मैं तिपरा मोथा का फाउंडर होकर मैं आया हूँ हमारे साथ। अभी जो समाजपति जो है उसके वो आप उनसे, समाजपति से पूछ लीजिए, वो ज़्यादा बता सकते हैं। Thank you. Thank you. Belai khe hambai. Hasteni lukurokno tei norok takhuksong je media bumung to ang salaiya phano. Chini kaini se aro point bo samani chini interlocutor ba advisor hinwi se ang se khwnakho. Saka norokni aswk bisini kwchajak omo mana hwnkhe norok je tabuk mek bodol kaitham khe phaio, abo kwrwngsa wngdi. Bodol kaitham, bo bodol. Bodol hwnwi hinmani khe leader kaitham ta, leader khoroktham netrite, ek number Da Ranjit ni bodol, tei khoroksa wngkha chini Da Ananto, tei khoroksa khe ang. Chini gada nwng ta hwnai je yak tisai phaiwi central government ba state government o je tripartite agreement ba khoroksa khoroknwi khe phaiwi je maya tongmani, kwchajak tongmani abo tongkho mayakho. Tei aboni logio jwngjal kotor hwnkhe case phaimang tongo, paibo tongo, phaibo tongo. Abo, a jaga to ATTF chukti bai TNV chukti bai agreement o tongo, je thaisingo samani a dabi chini borokni bagwi, dophani bagwi tongmani aborok tongo. Oboni twino miyao je swbai sukrubui salaikha. Ang to kisa lerwi thangma ba borok swkang sajak ang khanaliya. Ang jora thangphuru to ang je ani kisa samung tongmani ang saka je chwng yak tisai phainairok khorok bwswk chini thani a number kwrwi sorkar thani se tongo. Sak bo jaga rwkha, sorkar thani no tongo. Sak bwswk jora mankha, o kwcham jorani tongo. Hwnkhe tamoni human crimes ba nini case ni beparo baksa tong case ni aboni mote thangnai. Baksa to nwng yak tisa sini swkang je case wngmani, a case wngkha to abo agreement tong pai rinani. Pai kwtal khe khlaimani abo wngkha to abo nini alada khe nwng abo ma thangnai. Yamo hai, case ni bepar kabo hai. Demand ni bepar wngkha to chini obo to je main je tongmani o aphuru bobo wngkha khe bobo hono ATTF bo mohai tongmani ani se. Chini leader bising saka tamhnai alka o to abo hai chukti kwrwi, sudu ATTF bai TNV simi se abo tongo je tamhnai Inner Line Permit, Roman script, tei nini o All India Radio Center abo khaijakya, tei nini o foreign issue phatani phainai rokno mari bui ba chini dekhlai rohornani, aborok to abo hwnkhe dophani, abo khe state maya, central development khe state, state mane CM tei chief secretary khe nongni je exact borok ba list abo thigwi ek loge hwnkhe nwng abono manai. Faction mo hai wng tongkha to abo bui rwthoi khe manya. Omo hai khe kok salaijakha. Point tam tam tubujak kha main salo. Point hwnkhe to chini je chwng memorandum rwkha. Chini memorandum no ikor point tong le je chini o hwnkhe to chwng age minus khlaimani chini 29 ta norok bai age salaijak. Ar tamo khe tai detail saimaya bo, o kok kwnwi sao je norok wngna thang khe CM, Chief Secretary through te meeting na nangnai, bo se o state ni development ni ba amo hai manthai no rwnani hwnkhe bo o thaisingo je samani central ni hwnkhe abo. Hwnkhe central ni bo ayang thangphuru bo nainai. Hwnkhe oro hwnkhe norok tabuk tamo hwnai Chief Secretary, Secretary bai Ebo Chief Minister bai khe norok meeting khlai di, norok khoroktham kwthaui. Aro detail tongo je point. I thaising ang nono sakal de. Je central ni thani o central khaina nangmani hinkhe abono le je foreigner issue, Inner Line Permit, Roman script, hingke nini o je radio center, ba nini industry khlaijaknai rang thong oboni bagwi chini borokni bisingo chini je health education lama bebak no wngkha ta, abono bole nini tamo hwnai phuirang, chingphreng, lama, tei nini rwng swrwng ba sikha education, tei joto je development, development je nangmani rang thong package, abo to tongwi tongbaio. Ya, amorok ta. Aboni twi no salaijak ta. O, norokni abo hai je, yakti se khainai rok bisingo je development je kok sai tongmani. A jaga o kheno bo package rok no twi ba kebo kebo khe package sankha, norokni kaisa abo package rok sa sanjak. Package sanjak bolte chwng to meeting khlai manage khlai se rwjak je ono implement khlai di hinwi chwng, tamni minister level o, agi platform ni amolni siming CM soho, Chief Secretary soho no je norokni signature tongo, omono implement khai di. Hingke borokni bisingo borok bo identify khlaio. SIB, SB, je khoroksa khoroknwi phainai kuk no kwbang borokno maya kong puila phaina yak kisa khe baksa agi 20,000 rwkha, abo to nwng manwi paikha jespa hindi. Aswk bai wngya. Aswk bai wngya je special hwnwi kaisa tongo to NRNB, Special Economic Development Package hwnkhe to nok kaham khe tangwi nini joto nangmani bebak thangwi se bebak thik khe nangnai rwng swrwngma education hoite. Abo o chini okra rok simi chengwi tini jorao abono wngsukya tongo, manya khobo tongo, abono no srai srai detail khe salaijagwi tongo, point to point bo bini thani memorandum joma rwjak. Amo hai to tabuk. Miya je salaimani o, amo no paithago bo saka, je norok Chief Minister, Chief Secretary level meeting khlai, ani ang nainai, central ang bo khlainai, norok o khoroktham leader je tabuk netritwo rwi tongo hwnba ba, norok aswk di, khlai di, nongni abono norok thik khe rwdi hinwi sajak do. Delhi o obono koklam, borok khoroktham, koklam khlaimani jago. Kaisa Delhi o khe obono aswk lai tei final khainani, implement khainani bagwi rida ringjak khinai bo khai koklam. First hwnkhe or salaigadi hinjago. Agi bo Chief Minister tai Chief Secretary je main administrative ba administrator nwng oro thik hwnkhe se o point bai se Delhi thanai bwle. Oro se nwng thik khlai aswk maya hwnkhe oroni je to development rwnai hwnkhe obo se. Jespa hwntwng state government. Hwnkhe bo bai aswk nini point thik wngphuru se ayang o, "Ei, omo hwnkhe borok manai, omo hwnkhe borok manai." Oro tamo aswknai. Oroni bai se ma kwrwngnai. Amo ani o ang kisa sai rwkha. Ang to hapang bai kisa tongmani ba. Ani tabuk already appointment date phainai simi se tong sio je travel ni pore Chief Minister bai salainani. Buphuru appointment buphuru mannai? Ang 2 months wngkha o phujan swngmani, hwnkhe tabuk bwskangni December ni 1 tarik theke 8 9 ni bisingo ani abo to date nokhorwi phainai. Tei chini alka okra Ram to bo saka je tripartite agreement ayang ma aswknai, ang ayang aswknai phaidi, oro ni norok pai phaigradi. Ani wngwi to ang montri bai je khlaina tongmani, sana tongmani ang demand rwui abo rwui nai, ani borok agi list rijak, tai kisa list ani je ang bai tongnai, no ma hangra sinai, ani wngwi ang ready khlaijak ta tabuk. Chwng meeting ni pore se ang bagwi se kagoj rok bebak ready khe tongwi tongo. Je chwng bwswk jona chwng bai sabo tong. Soi soi yak tisajak bwswk, soi soi over bwswk, soi public chubanai chwngno bwswk tong. Hwnkhe chwng to sajak public bo tong le hapang bai tongnai ba, hapang thani ba, o hani bwsa ba, bo bini phuru bini phuru norjago hwnkhe ba, emo hai hinwi chwng bai sai tongkha ta. Bebakno yak tisajak, approve wngjak abo ya. Abo hai bo tongo. Yak tisai accept wngya bo tongo, over chubanai bo tongo, soi tong kosong bo tongo, borok bo chuba kha bole. Chukya bole. Chwng mano nang hwnwi abo se jora khe sawi nai ready khe tongkha. Miyani salo de norok ni khoroktham bisingo chwng nugwi mankha. Chini agini kwcham yak tisajak montri koloi no bo nukha. Amo hai senior rok bo nukha. Borokni bisingo khe bo hai khe koklam salaijak. Borokno to chwng jorao chwngbo bo advice nao. Haiphano soi soi nangphuru, jephuru phano nangphuru thangnai phainai hwnkhe chwng kok kotor samani wngya. Ani chukmao ang je mansak ani borok bagwi ang thango, sasro case phaikhe hwnkhe ang tono, phone khlai sai tonwi rio, ba abono home jora thangwi naio, lerwi tongkha hwnkhe ta ulo phainai rok, usanga 10 jona 12 jona tongle SB no ang phone khlaio, sapta waisa, salnwi waisa, sai rio, home o thangwi rio, case borok kwchai tong. Omo hai khlainai Delhi ani tamni special branch plus minister o tribal welfare director, secretary, je tribal welfare ni sini je borokni nainai, a jaga ang soso communication tongo. Omono ang tamnai taso tongta ba aro kwrwngwi tongo je abo hai khlai tongmani sabo tei jelo tongwi tongmani baksa sahoro. Hingke abo tamo wngnai, hingke bono sa ukil romwi hai khlai nangmani. Ani khlai tei ang je mansa khlai tongta. Jeta abo bo tamo nwng swngma bai se ang ma sao, hai khe abo buino sanani kok ya ang sab saya. Tei ani ano sike saka ang ador tei chubai tongta. Hingke tabuk lukurok, lukurokni bwskango nini sala je nukha. Joto yak tisanai bodol rok. Joto tripartite agreement phano wngthung, TNV accord phano wngthung, ATTF accord phano wngthung. Saichung khoroknwi phainai phano sidi. Saichung khoroknwi. Nini salo nugwi mankha je, mane jotoni kuchuk level o yak tisanai rok. Tripura no sadin khaina hwnwi je choba khai, nok huk bihik bwsa khibi, bolongo thangnai rok. Borokno nugwi mankha miyani salo jotono ek khe. Lukurok no obo hai kheno bujinani da rwna nai je, jekunu Tiprasani interest, jekunu Tiprasani manthaio, yak tisai phainai ugroponthi phano wngthung, borok tabukbo thansa tongkho. O message bahai khe bujinai lukurok. Miyani salo je norokni je picture no mano. Tabuk nwng samani abo belai kubui kok. Hambai. Actually, A K Mishra. A K Mishra no kha khaio lukurok jotono sini kena. A K Mishra tei onek kisu kwbangma borok kok saka. Buko interlocutor, buko A K Mishra rok hwnwi. Bubagra sob somoi naio je chini Tiprasani permanent solution. Hingke miya, aboni swkang bo kwbangma A K Mishra bai meeting kha Delhi rogo. Delhi waisa meeting phuru bo ang present tongo, Bubagra tei kwbangma MLA tai leader rok present tongmani aphuru EM rok. Aphuru bo meeting khaima jaga tongo. Hingke aboni yagulo miya A K Mishra je phaimani, oro bo meeting o manjakha. Kaisa no saimano je meeting kaham wngkha hinwi saimano, kaham khe meeting wngkha. Hingke chini Tipra Mothani dabi to ekta no, permanent solution, Greater Tipraland. Greater Tipraland rwkhe se chini permanent solution wngnai hinwi no chini Bubagra saka. Tai kwbangma miya leader manjakha chini party ni president borom gwnang Bijoy Kumar Hrangkhawl, hingke chairman TTAADC ni borom gwnang Jagadish Debbarma, hai kheno chini LOP borom gwnang Animesh Debbarma, tai kwbangma EM, MLA rok tai MDC bo manjakha. Hingke jotono kok narakha, jotono kok saka chini laibuma no twi. Laibuma means jeta kubui kok no twi. Chwng tangwi chini permanent solution Greater Tipraland sana nangkha hinwi kok ma tisaka miya, kok rok salai saka, ekta no lama permanent solution chini Greater Tipraland hinwi kok saka. Hingke meeting to kaham hinwi saimano, meeting kaham wngkha, kha khaio. Jodi no kubui no India government Tiprasa bai hamkrai nai tongo hwnkha khe ekta solution wngnai. Jodi sudu politics ni bagwi jodi khai tong khe to maya, borok riya wngnai, bwskango nukjaknai borok bujok tei chini Tiprasa no hamjak. Ar chwng to manthang maya thwng Tiprasa rok thansa khai Bubagrano logi rino choba khainai chini Tiprasa ni manthang bagwi. Hingke miya saimano kaham meeting khanai. Hingke miyani je koklam salaimani yagulo Delhi o teisa ringjak khe abo hai rok kunu koklam. Omo hai to kunu kok kwrwi, bo to central government ni wngkogwi phaio. Hingke central government thani message rwnai bo kaham khe. Abo central government uansuknai, Indian government uansuknai, tamo khainai? Jodi no kwbangma wngkha twi saka, agi rogo bo je wngkokmani, chini manthai rok mamani. Jodi no India government naikhe khe ta maya tong. Jeta kubui kok, India government agi rogo choba bai no chwng chini safeguard ni bagwi jeta rokha kobos chini TTAADC mama rok. Omo khe mankha. Jodi no India government kubui nai wngkha khe abo sana muchungo. Chwngno borok permanent solution khairwnai. O kok saimano. Tabuk Greater Tipraland ni sanmungo tei ADC no twi je mane kunu amo hai document ba memorandum rok rwjak kha kwtal khe miyani salo. Abo to already memorandum yapharnai ya, main to discuss khainani se, mane bini jotono kok khnanani se bo phaio. Oro tini waisa chini hao Tripura simi achukya, kwbangma bar cholwi tongo. Mane kok cholwi tongo, alochona cholwi tongo je tamo tamo khaiman, hwnkhe chini bubagra to srai srai saka. Puila simi je kok samani, tabuk same kok no. Chini permanent solution nangnai, chini Greater Tipraland hwnwi tabuk jora sai tongkho. Hwnkhe abo to yapharnai tongo, bo note rok khai talango, tam tam jeta nangmani. Hwnkhe agirok to yaphajak tongo, tabuk omo kheno kok rok, lam rok sai rok khe chini omtwi nango. Tei kaisa tabuk nirokni salo to kwbangma BJP bodolni phaising twibo malaikha hinwi je bwswng speech rogo bo nukha je Tipra Mothani Greater Tipraland, Tipra Mothani interlocutor, sanmung bai interlocutor Tripura hasteo phaikha. Phaimani yagulo kwbangma bororok juda bodolni phainai aro malai phaikha. Abono mane Tipra Mothani interlocutor swnamjago, kebengna bagwi amo hai khe phai malai, abono khe bahai khe nuk. Abo to jeta kubui kok, Tipra Motha demand hai khe chini bubagrani choba chetongma bai se kintu abo interlocutor chongjago. Hwnkhe horkam, hwnkhe kwbangma party ba organization malaikha. Borok tamo discuss khaikha, abo to siliya, bo discussion ma kwrwi, kintu phiyaba bubagrano kwbangma tei swngbai malai phuru bo, kwbangma somajpoti rok bai discuss phuru bo, kintu bubagrano logi A.K. Mishra koikha je nwng logi tongdi hinwi tonwi no kok saka. Hwnkhe kwbangma somajpoti, kwbangma malnok to chini Tiprasani hamkrai bagwi no saka. Kintu tai onyo party rok nai tongmani, kwbangma malaimani tangwi malai, tangwi kokha siliya. Jehetu government o tong tongo, nijini sorkar tong tongo, nijini sorkar tong tongkhe to nwng nijini sorkarno chap rwui saimano je chini omtai dorkar. Hwnkhe nukjakha kwbangma borok abono twi issue kwbangma khaikha. 6-7 mas motamuti abono twi no kintu issue khaikha. Buko A.K. Mishra, jara sanai rok bo kintu o jaga malai. Hwnkhe swrai swrai nukjakha na. Mane jeta bubagra sao, abono wngkha. Abono sao. Aboni kwcharo bo kebengnani onek chesta khaikha. Ang saimano, direct saimano mane eto din phainani. Hwnkha khe tang o jaga kebengwi buko A.K. Mishra ni sana nangna. Othoba bongno tebo chabrwna se dorkar kalaimani. Dorkar kok sana nangnai. Hwnkhe abono sana muchungo thansa swbainani ekta chokranto tongo hinwi saimano agi. Hwnkhe haikhe sawi kok thokai sao hwnwi bongno swbainani hai mani hai ma tongna ang uansukmani. Khe tini srai srai nukjakha. Bubagrano logi rwui thansa khe tongwi khorang khaikha khe chini dabi hachal wngla gana wngnai. Chini dabi manai hwnwi chwng khao chongwi mano. Hwnkhe chini thansa tongwi chirikhokmani khorang khaimani bo chwng mukumu manjak. Chini TTAADC khe Bijoynagar bo India government bai accord khaino tini chwng tini tinta seat mankha. Ta bebak thansani choba, thansani khorang. Khe lukurokno sana muchungo kwbangma borok kwbangma kok sanai. Ekta uansukdi bubagra chwngno logi rwi tongo, chini bagwi chirikhok tongo, choba khai tongo. Chwng bubagrano logi rwui phan kwrak khe tongwi khorang thansa khainani, abo simi se tongo hinwi joto lukurokno sana muchungo. Hwnkhe tabuk je sanai bono tini wngma rokno malaima nukha. Abo to channel, social media ba news channel rogo nukhe saimano kwbangma borok tamo kok sakha o bepar twi. Je tini bono bo malaima nukha. Hwnkhe sana muchungo thansa khe tongbaidi. Chini dabi hachal wngya ganai phaikha hinwi saimano. Omo khe thansa tongkha khe chini dabi no kebo kasui manglak rwnani baidho wngnai. Hwnkhe dabi mankha means chini solution wngnai chini Tiprasa. Hwnkhe aswk sana muchungo joto lukurokno thansa tongbaidi bubagrano logi rwdi. Hambai. Bachi wangkhe sawai se. Tiprasa rok moso kwthang der mas som tongkhe paikhai se. Tei kichu nangya se. Dal chakhe, dal chakhe borok lata se wngo hai se. Ano buini sadi bari wangkhe ta sao dal tas tas song si dai. Kok dorkar se kwrwi hai. Ano onek borok swngo, "অনিমেষ দা, আপনারে 20 বছর আগে যেভাবে দেখলাম, এখনো এইরকম।" Ang sao, "আমি ডাল খাই না, আমি তেল খাই না।" Tok bahan bukur purut khukdi, hasing ri, som ri, moso kwthang ri, rukdi, tikhlai di, swprak di, bahai khe mai khlai mai payap si siri yai. Borok de chwngno chana phwrwngnai. Ang sio, agi chini Tiprasa rok 100 bochor boyos ni se heart attack wngya. Tabuk le chini Tiprasa rok 35 bochor o se khakla brom laijak, tamo miya horo khep khep wngjak aile so tu. Tangwi abo wngkha saidaman, chini chamung paltok thangkha. Agi wak bahan khe sida chakhi kwbrap, hoirok bwkap, sogwi waisa thapla snamwi, swprakha wak buphang gwlwk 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 tei thas thagi hai te. Tabuk a wak bahan no se sida adha liter thok rilai, kathi swbailai hai kai chakhai ba, oro ba khep khep wng sinai lai te. Ha? Chini chamung, o khangrai rok bo borok ma swrwngnai hai te. Heart attack jodi wngya wngnani bagwi hwnkhe, fit tongnani bagwi Tiprasani chakri kodo muituru chatang abo swprak di. Chini MLA Swapna Debbarma o swkang ang bono phone khaimani, hu ha saka. Chwngbo chongma liya bwle ayang Delhi khai sao. A K Mishra mwswk tarik thangnai. Bubagra bo Tiprasan bwkha swlai swrai swrai. Ayang Delhi bai sajak khe bobo nukjagwi bwsai swprago, itna tarik mein aayega. Yangni khepnai rok khai thang ayang sai rio, ta rohor di tabuk khe phailiya. Hwnkhe bo ekbar, duibar thwngjak kha, thwngjakmang, thwngjakmang, bubagra bo siya wngkha, chwngbo siya wngkha. Mo khepi chwng sio A K Mishra phainai, aiban chwngbo bukhuk siring. Chawi maliya buphuru Mishra phai sok phaikha, ar chwng sao chwngno kebengnai rokno. Oro muthuino Greater Tipraland chwng tubunai hai se chwng yakari hai. Chwng khe bwkha kuar bai sao, सबका साथ, सबका विकास wngnai. हम लोग भी आपके साथ है। मोदी जी को भी बोलता हूं, अमित शाह जी को भी बोलता हूं, जब आप लोग बोलते हो सबका साथ सबका विकास, हम लोगों को लगता है हम भी आपके साथ में हैं। Kintu tamo nukha chwng bubagrano nok lokmang, nok lokmang je borok rok buphuru phainai nongni interlocutor swngnai rok tini khe doler dol thangwi bubagra ring tumani interlocutor bai thang malaio hai je. Ha? Borok jeswk phan thang malai thung, Tiprasa thangnani lama tubunai bumung Pradyut Bikram Manikya no tongnai hai se. A kebengnai rok bumung tongya. Mahatma Gandhi ni nok gana o kwbangma rang gwnang ri gwnang borok agi Ingres rok bai miliwi Bharotiyo rokno satok pitok khainai kwbangma kuchungjak borok tongo. bong bumung kebo muitu khuya tini aite. Bharat sadhinota sabo tukha, Mahatma Gandhi duti kani, nengti kani no bo tubukha aite. Amo haino Greater Tipraland kebon choba bai phaiglak, Bubagra tei Tipra Mothani choba bai no Greater Tipraland Tripura o sokphainai aite. A puitu tei chwng thangkha tini. Ebong Bharat Sarkar no chwng sakha aite, "We are not going back." Chwng chini dabi o chwng takbo, "Ek kadam piche nahi jayega." I salute our Bubagra tini. Bubagrani khorangni sur tini Amitabh Bachchan ni khorang hai khe swprak kha bo bai se. Jara jodi kebo recording khai tukhai khwnanai, tini Bubagra sakha aite, Bharat Sarkar bai ani ja kok wnglaimani, ani borok satok pitok wngwi tongmani, 184 jon rajatto khai thangnaini jatno tini hao kuno odhikar kwrwi khai tonmani. Omoni ekmatro jobab Greater Tipraland ni dabi ni kome chwng kuno dabi gosi maya aite. A kok very clearly tini sajak khai. Sabo sa, baksa sao, Bubagra Greater Tipraland sada sanba, te saboni thaisuk khaknani bagwi bo dabi tisai tong ba haite. Ha? Baksa sao, Bubagra ba constitutional solution je sano, alada state khaima bo constitution bisingo no swijak, Article 2 and 3, abo alada rajyo khainani bagwi no constitution o swijak, ar constitutional solution se bujiliya. Borokno sadi bari phaikhai, "Dada, mai chai thangdi," hwnkhe, "Is, ang khai chaliya tini tangwi, muini kok sajakya," hwnkhe aro. Amswk buka ha saka o, sadi bari mai chai thangdi hwnba ba, mui bo charinai da nono haite. Ar constitutional solution sanmani, aro Greater Tipraland aro dajang tongo, phiyogwi nwng naina rwngna nangnai. Ara borok no tini chwng o Tripura hao bwchaui tinini salo jobab rwi mankha, interlocutor Tripura o phai hap paikha haise. Ebong interlocutor tini sao, bahut talented, experience borok rok Tiprasani bising tini phaikha, kok sapaikha. Chwng A K Mishra no sakha, "Mishra ji, वो तो सब ठीक है, अब Government of India का talent भी हम देखना चाहते हैं।" Chwngbo sakha, Government of India oro kwbangma samung tangna nai tongo, chwngno kebengnai, chini kwbangma kebengnai rajnoitik bodol rok. Recently tamsa, Ramni yakung rok, Ramni yak rok, chwng to kuno ya hai se. Chwng Ramni sorini kichu ya. Baksa Ramni yakung ni sao, ang se ADC ni bupha. Tabuk le ADC ni bupha rok kwmawi, ADC ni bwsa pa se wngna chukli hai se. Borok tam sai tong, je jara Christian khainai rok, ST rok, borokno ST facilities ta rwdi. Ang a borokno tini oro bwsai sanan muchungo. Yang BJP sorkar, ST, SC, OBC, joto se swkmai sidi hinwi dabi tisai tongo borok. Tini Christian khainai ST no badri riwano. Khwna jokhon sorkar sompurno bhabe ST batil khai riphuru, nwng Hindu khainai bachinai de, nwng banchi ya hai se. Chwngno thwngna naio. Chwngno thwngna naio borok. Agi CPM rok thwngna naikha. Nwng Reang, nwng Jamatia, nwng Debbarma. Chwngno alada alada bhabe thwngna naio. Bubagra jokhon tabuk thansani movement tubuwi chwng jotto Tiprasa khai tongkha. A jora borok chongkha Tiprasa rokno swbainani, borok thansano swbainani hwnkhe Hindu bai Christian rokno ma phwrwngnai. আমরা ডক্টর মানিক সাহাকে বলছি, তিপ্রাসা এত বোকা না, ধর্ম যুদ্ধ করে তিপ্রাসাকে ভাঙানো যাবে না। Chwng thansa tongnai, আমাদের thansa থাকবে, চিরতরেই থাকবে, আমরা Tiprasa chwng tongnai. Norok bo chwngno swbainai? Bahai khe swbainai? Jara ST Christian swbainani, ST facilities riya sanai rokno ang swngna muchungo. Nini Tiprasa 5 lokho bekar tini chakri manya. Tangwi nwng dabi tisai manya? Nini ST officer rok tini nangya sokya doctor o transfer khaijagwi tongo. Nwng tangwi kok thaisa sanani chukya? Aro borokni kok kwrwi hai se. Wansuknani kok takhuk tei bukhuk songrok. BJP khaikhe nok mannai pho, Tipra Motha khaikhe nok manya. Tangwi? Karon Tipra Motha khai dabi tisao Greater Tipraland. A Greater Tipraland phaikha hwnkhe Tiprasa sara tei kubuni borokni facilities kominai, abo borok sio. Ar bubagrani dabi, salsa chanani dabi ya, jug jug chai thanani dabi chwng tisai tongo. Bini bagwi bubagrani o kok, "Intejar karo, nasingde, jora sokphai tongkha." O 1-2 mas chwng ma nasingnai mani, tini ang a doglam bo habwi, chini a Greater Tipraland ni o patham chati chwngni ma hino. Kwchwng khai nuhurkha, gana thangwi chwng bwchana na jora sokphaikha. Tabukni mo jora Pathan, Sodagar, Philip Reang, chwng jotto MLA, MDC, chini hajar hajar warrior rok, chwng thansa khai bubagrani logi bwsai chwng ma chiriknai, Greater Tipraland chwngno ma renai, ara Greater Tipraland aphuru no phainai. Sabo twi phainai ba? Baksa swngo, Greater Tipraland buphuru phainai? Borokno chwng gono kahai khe ma sasinai. Agami Robibar dinni 3ta o ma phainai, kebo sai da manno hai khe? Kintu chwng aswk jora twi sai mano. Tiprasa thansa tongkhe Greater Tipraland kendriyo sorkar ma rinai, aboni bagwino tini AK Mishra ro phai sokphaikha. Chwng tei thwngjak liya bui bai. Bidhan Sabha o chwng birodhi dol ni MLA rok kok saya lam saya kwbangma channel rogo nugo. Ano boba swnam bo hai se. Animesh Debbarma jodi boba hwnkhe Tripura rajyo o boba ni slai bo odom lokho lokho borok tongo hai se. Ano boba swnam sikha hai se. Ang ba ina gana thang bwsai ma naikha ba, rogwi khuawi hai se. Ulo ang ma saka ani bahanojwkni bwslano ma saka, reading pori naikha ang. Kokborok bai reading pori naikha, Tiprasa wak bahan chao. Ang thing sai tongo, thing sa ble tam ban. Boba singkha ba kok manna kok ya ble. Animesh Debbarma boba ya. 76 bochoro Bharat swadhinota wngnani pore 49 sal, tar mane 73 bochorni Tripurani political itihaso kuno birodhi dol, ancholik dol ar birodhi dol neta jebhabe sorkarno kaman dagwi jonogonni bagwi kok sao, ang tini moncho bwsai sao, I tried my level best, jodi ang saka kebo lai thangma khai, I welcome them. Ano jodi boba hinai rok, boba hin tongkhe, Tiprasani bagwi kok ta sadi hwnman se kwlaio abo. Tini ST facilities bagwi sabo kok sai tong? Kheto oro twi rijak yang kok sabo sai tong? Tipra Mothani MLA rok, MDC rok, jebhabe elaka berai naio, chwng 35 bochor CPM sason nukha, amtwi khe kunu din MLA rok phaiya, MLA mwkhang nugwi no 5 bochor lai thango hai se. Tarpore bo chwngno tam hin MLA rok, MDC rok elaka berai phaiya. Ang abo chini MLA tei MDC rok sao, chuwarak botol khaiklai tai khatwi khawi para para berai jaknai, aphuru khe nuknai berai omo. Te bahai khe berai nai ba? Half pant kani bo himlai berai samung nainai tongo. Long pant kai bo kani bo thangnai tongo. DM tlang thangnai thang tongo, Pathanlal Jamatia BDO bai thangwi samung naima bo tongo, tar borok bo sai tongo, Tipra Motha sottikarer birodhi dolni bhumika palon khaiya bo. Tangwi sai tongma? Karon Tipra Mothani thansa baino antorjatik dol hin tongnairok tini komorwi ma thangkha hai se. 20ta asono ekta seat phano antorjatik dol khainairok jidiliya nok sio. A dolni bumung tamo bui sio kwchak khenwi hai se. Borom kwchak. Chwng Tipra Motha aswk khe twi lukha aro waisa to phuklok lok ma thang hai se. Kwrwi khe hai se. Agi chwngno dosogo Tipra Motha vote bwchai se BJP sorkaro phaio. Ang tini swngna muchungo, Bagmao jodi CPM prarthi riya khai Tipra Motha jidi khamo, Monuo jodi CPM prarthi riya khai Tipra Motha jidi khamo. Tiprasarok sijaka teibo sijana tongo. Jodi chwng tei char pasta seat jidi mankhai, tini Tripurani sorkarni totra o dwkhwi dumbai chwng tini swi hai khe thwngkhamung borok no hai se. Kintu a jora takbo thangya kho, Tiprasa thansa tongdi, village committee nirbachon phaiphuru chwng phunuk ma rwnai, bina protidwonditai soto soto village committee chwng dokhol khaima phunuknai. Tipra Mothani bwswk power tong. Tang election khairwi khe tini eke Misra saka, Misra ji aap bataiye, oro by election wngo Tripura o, ADC hwnkhe by election wngya. Agartala Puro Nigom ni nirbachon wngo, chini ADC ni village committee nirbachon wngya. Tang khaiya ba. Misra ji sao, mole thangwi ang ma saijinai. Sama bai wngla, Tiprasarok bubagra saka, Tiprasarok tei nasingla, Parliament porjonto tei nasingla, Tripurano chwng mwnak swnamwi rinai ek mas ni bising, jodi chini kok khwnaya khe hai. Ekdin Tripura bondo khaima bai se, toksa toktwini awaz khwnali hai. Ar Agartala achugwi potrika walarok uskani rw chwngno andolon korun, Tipra Mothani andolon, tamo chinir dam bereche, alur dam bereche, ani bohogo mai klai ang Tiprasarokni andolon kebo khaiya bo chwngno khainai hai se. Chini borok chanani andolon se chwng khainai. Chwng buini bosta rujunan bagwi da? Buini bosta rujunan bagwi chwng andolon khainai. Jitendra Chaudhary Agartala achugwi buini dopha thangnani a kok simi sao. Tangwi nwng ST rok kok saya. Tangwi tini chini village committee nirbachon wngya. Ani borok mai ma chayani, borok chakri maya kok saya. Krishok andolon. Tamo ma khe chwng Tiprasa krishok hai se. Chwng krishok nani kok ya. Chwng o hani raja wng tongnani kok. Mizoram, Nagaland hai wng tongnani kok. Chwng oro krishok andolon khai tongnani kok ya. Tiprasarokno borok tam khaikha. Tiprasarok mai gwnang, cha gwnang. O Sodagarni busu songrok bwswk gwnang khna age. Tao tam kha, Sodagarni buphano jaga bakha, Sodagarni bupha bo Sodagar song jaga bakha, thang nai di, ek der kani tilai asuklai tonglai kha hai se. Tam tong siba? Aswk gwnang Tiprasarokno borok tam khairikha. Duniyar mojdur ek ho. Mojdur kwrwi tongmani chini borok. CPM rok andolon khairimangno. Tini joto national highway o jaru phar pharwi, a dozer, a bulldozer, aboni utung utung samung tangnai rok khe joto Tiprasa tei Tiprajwk rok chwngno mojdur swnam darai rikha se. Aro Tipra Motha tini bwsai hino, chwng tei mojdur tongliya, mo chini ha, o ha o Greater Tipraland wngya sak, Tipra Motha andolon khai thangnai chwng yakar glak. Omo se chini andolon. Piyaj dam barinai, piyaj chai bo Tiprasa bachi wngkha sawai se. Tiprasa rok moso kwthang berma som tongkhe paikhai se. Tei kichu nangya. Dal chakhe, dal chakhe borok lata se wng hai. Ano buin sadi bari wngkha ta sao dal tas tas songsi dai. Khub dorkar se tei hai. Ano onek borok swngo, "অনিমেষ দা, আপনারে 20 বছর আগে যেভাবে দেখলাম, এখনো এইরকম।" Ang sao, "আমি ডাল খাই না, আমি তেল খাই না।" Tok bahan bukur purut khukdi, hasing ri, som ri, moso kwthang ri, rukdi, tikhlai di, swprak di, bahai khe mai khlai mai paya si siri ya. Borok de chwngno chana phwrwngnai. Ang sio, agi chini Tiprasa rok 100 bochor boyos ni se heart attack wngya. Tabuk le chini Tiprasa rok 35 bochoro se khaklap romlaijak, tamo miya horo khep khep wngjak aile sotu. Tangwi abo wngkha saiman, chini chamung paltok thangkha. Agi wak bahan khe sida chakhi kwprap, hoirok bwkap, sogwi waisa thapla snamwi, swprakha wak buphang gwlwk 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 tei thas thagi hai te. Tabuk a wak bahan no se sida adha liter thok rilai, kathi swbailai hai kai chakhai ba, oro ba khep khep wng sinai lai te. Ha? Chini chamung, o khangrai rok bo borok ma swrwngnai hai te. Heart attack jodi wngya wngnani bagwi hwnkhe, fit tongnani bagwi Tiprasani chakri kodo muitru chatang abo swprak di. Chini MLA Swapna Debbarma o swkang ang bono phone khaimani, huha saka huha tam wngkha hinwi samani, tini swprak kha chakhwtwi kwthwng hinwi sao hai. Ang saka nwngbo tini kwthwng wng sinai. O chakhwtwi kwthwng rok chwng pogwi tongmani twrwk twrwk. Tipra Motha mo bodol songchajakmani pore ini food festival wngo. Ano onek borok hwnai dur musuk nok Tipra Motha simi da food festival khai, baki rok bo khaio. Abo joto pot kwrwi Tipra Motha je khaimani, chwng swkang food test khaina thangwi chini bwrwi bodol rok khlaimani tei ta sachi de hai chwng. Muya endul da hamu swprak kha ang hai chwng. Nogo phai totra jora ang swngnai gana ro kam khainai ro a khai muya de nukma nugu sa hinwi sao hai chwng. Totra jora swprak kha hai chwng. Thokya to ba, wathini muya o endul ri tup khai ba, to tong gongga tong gusar, bebsa wngya bongni ang bagwi hai. Phalna han tumang no anon test khai pai sibai kasa. Omo chin chamung, omo chin tongmung. Tabuk le chini Kokborok no Roman script bai chwng swina mani. Chwng Bangla script bai swiya. Don Bosco Holy Cross o poriwi Kokborok no chwng ekmatro Roman bai swi mano. Kwthwi banan tam khe swinai. Bangla bai khe kwthwi swina ma, kwthwi swinai tai te. Kwthwi tong maya. Roman bai mano. Abo porjonto chini borok borok sao na, hobe na. Bangla bai ma swinai. Nwng sabo? Tripura rajyo ang sao, horya, horya, kaman, kaman phainai Tripura o hai se. Banche laiglak, banche laiglak, Tiprasa Australia, America thang sogwi gai se. Agine hai Twidu bazaro, yang khai jerabi nable noro, jerabi suo yang khai pen khulogwi tono ayang o nayo yang naiya. 1 kg sukai, adha kg bai no ho mama hoise in rohorjago. Aro Tiprasa kwrwi kha tabuk hai se. Tiprasa tabuk sikkito wngkha, Tiprasa lorai khaina rwngkha, Twidu simiya sara Tripura ni Tiprasa rok lorai khaiwi dabi tubuna tak chwng swrwngkha hai se. Amra charbo na, chini manthai Roman script. Kokborok no chwng Roman script bai swinai no swinai hai te, chwng yakari hai te. Tang saya la, tangwi saya, nin CPM khainai rok, Sudip Barman se Congress khai Bidhan Sabha CPM no swng sipka, আমাদের তো Roman script, আপনাদের কি পরিবর্তন হয়েছে নি? Swngjak kha CPM rok. Tang kok saimaliya. Tiprasa rok ancholik dol khaiwi, kebo IPFT, kebo TTNC, kebo Tipra Motha INPT khlaiwi, Tiprasa rok jodi andolon khai tongya khai takhuk rok, biknai kan phainani oro. Mo jotto sari kanjak wngkha mai mani. School o, school o sari ma kanya, chini kan borok chwng ma kannai, aboni porjonto andolon khainani nangkha hai se. Tini chwng riknai risa tawi se kiphilwi mankha hai se. Ani bwkhao puitu tongo, chini mothani jotto warriors rokni a puitu tongo. Ekdin chini kwmai thangma laibuma, chini moha, chwng obossoi phirogwi mannai. Karon itihas chwng bai tongo, prithibi chwng bai tongo, sara North East chwng bai tongo, Bangladesh ni phainai rok chwng bai kwrwi phano prithibi chwngno kha nangnai hai se. A dino chwng chini obossoi Greater Tipraland chwng mannai. Chwng buino swng swngwi da Greater Tipraland buphuru phaino abo ma swngnai? Nini mai kheto nwng se al bainai, nwng se aro mai bornai, nwng se mai ranai. Nwng buino swng swngwi da nini mai kheto al bainai? Greater Tipraland chini dabi, mo dabi chwng ma tisanai, mo dabi no chwng se ma tubunai. Tabuk onek borok Greater Tipraland dabi o phaiya tongkho. Ani biswas ekdin Jitendra Chaudhary, Rampodo Jamatia, Reboti Mohan Tripura, even chini bukhuk Patal Kanya Jamatia bo jokhon nanglai phaiyano Tipra bwlwng tei Tipra Motha o phaina sara bo kuno goti tongla, joton Tipra Motha phai happaini ekdin. Puilano tini chini press o phai manjak phainai joto media takhuk rokno hambai yapharo chini TSP torof theke. Miya chwng chini TSP ni Central Committee swnamjakha, reform khaijakha. Central Committee ni ang tabuk sab sab tong, chwng oro elected wngkha. Ang norokni bwskango bo khlainai, porichoi rwnai. Chini President wngkha Mwchang Sridam Debbarma, Vice President Mwchang Dinesh Debbarma, General Secretary Mister Chandan Tripura, ang sakno, Assistant General Secretary Mister Apurai Jamatia, Chief Organizing Secretary Mister Sojal Debbarma, taibo members rok, noi jon members uposthit tongo, chwng total 14 jon no nawi ekta Central Executive Committee khajakha. Tabuk ang chini bumung sadi. Jara member phainai rok. Sadi, sadi. Acha, bumung sadi. Chini khoroknwi je tini phai manjak phaijak, chini press meet o, mangnang President bai Vice President, details chini phainai salni kormosuchi, dolni kormosuchi ebong tini chwng je AK Mistry bai malaimani, malai je chwng memorandum submit khaimani, abono twi sanani bagwi ang bono jora yapharo. Puilano ang jotono ani khapangni hamjakmung tei hambai yapharo. Chwng tini Home Ministry ni je protinidhi khoroksa phainai AK Mishra, chwng bo bai tini malaikha. Sudu malaima simiya, chwng bono memorandum bo kaisa submit khaikha. O memorandum submit khaimani yagulo chwng obono twinai detail salaikha. Tai bo chini o je indigenous people rokni sanmung naimungno bo ekdom bo gosikha. Ebong chini constitutional right no twi bo chwng salaikha. Abo bo gosikha, bo sao Delhi thangwi bo omorokno twinai kok salainai. Tini alochona kubuino kaham wngkha. Hwnkhe chwng paithago chwng obono sao je tangwi tini chwng TSP ni o bodol torof theke chwng teisa Tipraland State Party jeta TSP oboni twinai chwng dabi khlaima hwnkhe statehood swngnai. Jeta Article 3 ni, Part 1, 3 ni obno chwng belaino emphasis rwo. Chwng 2 no bo riya akokya, 2 no bo rwo. Kintu particularly 3 no chwng belai emphasis rwo. Hwnkhe Chwng tini a satani o bo sao Tripura ni development rok koto kisu khlaijago, package rok najago. Chini kok ka obo ya. Chwng package, onek kisu no package mankha, wngkha. Tiprasa rok bwswk jotoi development ida wngya, abono chwng tai saliya, chwng nango state, separate statehood. Suja sapta kok chwng abono bono tini saikha. Tai chwng agami dino o je chini statehood, separate statehood ni bagwi chwng bwskango andolon ni kormosuchi bo nanai, tei andolon bo khainai. Onyano jara Tripura rajyoni political party borok bo khlai mano, khlai tongo, kintu TSP chwng o bodol chwng khe specific o chini Tipraland State Party twino chwng andolon khainai. Obono logi logi chwng tabuk obo bo sana naio je Tripurani je sorkar aro IPFT, BJP je jot sorkar tongo, o jot sorkar tongwibo chini borokni jeswk development wngnani kok abo bo wngya. Mudda kok chini borokni kormochari, government ni je seba, government ni chakri manani aborok hoite bonchito wng tongkha. Chwng naio Tiprasarokni sudu artho samajik simi development ni kok ya, kok khe chini sangbidhanik odhikar abo se chwng mana nangnai. Chwng obono hoite kunu compromise o chwng thangla, thabo thangya. Oboni bagwi chwng tini chini press, chini takhuk tei bukhuk songni bisingtwi chwng obono nong bisingtwi teibo highlight wngthung. Chwng je khlai tongmani abo kok simiya, abo bastob samungo bo chwng rup rwnani chwng chesta nai tongo nongni media ni bisingtwi. Ajai ang obo aswk sanai, tabuk chini vice president bo tongo, ani chini GS bo tongo, borok bo kisa share khlai. Nongni madhyam twi Tiprasa tei Tripurani apamor je borok jotono chwng chini dabi andolon issue twiwi chwng onurodh khaio je chini bororok Tiprasarok bishesh khaiwi nini 67 ba 68 theke je andolon kormosuchi chwng naharmani Sixth Schedule bade specific demand o kebo successful wngmaliya. Wngmayani uklogo chwng to joto sio. Chwng ek somoi majority tongmani, kintu surrounding chini tin dik chini protibesi rastro. Chotto ekta chini o rajyo chikono phai happaimani phole chwng minority, microscopic minority o thang sogwi kha. Aboni kuno alternative government uansukya. Ar chini andolon bo tangwi abo kwchar majaro paithana klai. Ang abo somporke kisa sana muchungo nongthani. TUJ je andolon khaikha, Sixth Schedule mankha, mama pore party khomota o phaikha. Phaimani yagulo ang khaiya hiya TUJ to belai khaikha. Nini chakri ba orthonoitik twi onek belai khaise, bongno record tak jora CPM dirgho bosor sason khaikha, borok bo abono lai thang maya kho. Jeta TUJ khai kwlangmani. Kintu abo chini ses kok ya. Chini chwng nukha, Sixth Schedule mamani yagulo bo. Sixth Schedule ni ADC ni je simito khomota. A simito khomota bai chini orthonoitik chwng soyong sompurno khai kebono tisai manliya dophano. Mano mankha dabi to. Hingke oro o kok sathai kwlaio. Sixth Schedule manwi chini kunu guarantee kwrwi future ni. Thinangni chini next generation ni kunu kwrwi. Jebhabe influx wngkha, jebabe habwi tongkha, 71 ni swkangno habwi thangbaikha, abo illegal immigrant. 71 pore jeta refugee phaikha, thangchukliya, abo orono kwchangkha. Hingkhe chini to dophai dophai borok habwi tongo, tabukbo obbahoto tongo. Chwng keboni kunu jonogostini chwng birodhi ya, kunu dhormoni birodhi ya. Chwng oroni son of soil, chini near future je existence chini, chini kunu guarantee kwrwi. Aboni bagwi chwng naikha, Songbidanni je frame o tongmani, Songbidan mutabek je oro je Article 3 ni kokno tangwi mention ma khaikha, chwng Songbidan onujayi chini guarantee nango. Hingkhe nango hinwi andolon to oro sutropat tongo. Even democratic system o je andolon khainai ni songe songe loge loge chwng nukha, chini onek youth rok silai twi bolongo thangkha, NLFT wngkha, ATTF wngkha, TNV wngkha, TNV 17ta seat tongmani chini ah jaga tinta seat tubukha. Hingkhe abo chini solution lamaya. MLA seat bari khaino abo solution wng thangya. Hingkhe dabi to jotono statehood ni bagwi no ongkhoro, ongkhor phuru hingkhai. Ulo hingkhai kus na kus se wng thango. Abo muitu narwkdi. Chini previous je political party, chini borok khub socheton. Ekota wngo, thansa wngo. Thansa wngwi dabi adaina andolon khaio. Kintu netarok tam khai? Bo jokhon power hunger wng thango, bo jokhon bini prosasonik prolobon phaio, aphuru hwnkhe tamo internal karon tong saimaya, Delhi thango, kendro sorkar bai gotha bungo, understanding bo wngwi yakoi. Oro nijini dopha je netritwo ri tumnai party thansa dabi ni hinwi phunuknai, bono nono teisa lepe phiro. Nono lepe na phaio. Hai phano mano. Tini jara dabidar, swkangbo nukha chwng, IPFT jebabe jono somorthon mankha, Tripura joni youth to kwrwikha kaisa phano jeta IPFT no somorthon khaiya. Amtwi kwrwikha. Ebong borokni ekta poito phaikha, ao, mo tabukle bo, mo no jora chwng mannani Tipraland hwnwi kha khaimani. Kintu kunu ekta oggato karone nirok bhumika naharkha. Swngdi netarokni uttor tamo? Chwng a dabi yakarya khoble. Ang kunu bekti akromon khai kok saya, jemon Tipra Motha chwng tang yakarna kwlaikha. Tipra Mothani leader rok swngdi, top bottom no swngdi, grassroot level theke bo sanai tamo. Chwng a dabi yakarya khoble. Bukhuk bai so. Ekhano sanai, Tipraland abhi bhi jinda hai. Ari, bwtwi, nwng ma umaya kho, kichu ya kho, bahai khe jinda hai. A dabi chwng yakarya hinso. Yakarya, ang norok practically nukna nangmani. Nwng bo jaga nini ekta likhito nwng wngkha ba, nini memorandum submit khaijak kha ba, bo jaga nothibukto khaijak kha ba, nini ekta on record phunuk di nwng. Ang to compromise khaina kok ya. Ang to nini package no manena kok ya. Nwng tini chini bisingo dopha bai dopha onek kok laikha. Ulo khe niji bai niji se kok laisu, bo masa bo mayung hinwi. Bohu borok sabro thwikha, chini borok thwikha. Thwimani yagulo 500 koti, 1000 koti hin rijak khaino ang gose sika a package. Rang se watwi wanai phung, atwi rogo nukha bwle YouTube rogo. Rang watwi se wana nai tongkhani. Are chini demand to rang ya. Chini demand package ya. Ani constitutional guarantee se nango. Constitutional solution hinso. What type of solution? Bini specific nwng phunukdi. Mo hai hwnkhe ani constitutional solution wngkha hinwi. According to the constitution. Nini article mention khai sadi. Nwng black and white nwng ekta written phunukdi. Tam bai sap bai sak borok wnglaikha. Sakhorota ma phunuknai no. Aro ahai ahai khe bok bai chukti wngkha. Buini dabi sono to, buini manifesto o election ni swkangni aborokno chwng mane naiya. Abo bai chini solution phaiya. Solution phaiya, ebong chwng tak nugo Tiprasa 12 lakh ni moto o mwchangya aswk kisisa o chwng oroni son of soil wngwi. Nwng nini ST quota fulfill khaijakya. Bekar nogo nogo MA pass, BA pass, doctor, engineer bekar tong tongo. Koijonno chakri rimakha? ADC o rang rijago development ni bagwi. Koita development mo khaikha hinwi nwng mokol bai nukjakna jat phunukdi. Kintu aboni slai besi soto soto obijog le tongo. Abo chini thani bo tongo. Borok challenge o thangkhai, chwng nokno nuhunwi prokash khai phiyoknai. Abo porborti somoyo. O dabi khaijak kha, sajak kha je bong torok theke khwnao je A K Mishra naki Tripura o interlocutor. Hingkhe interlocutor to tabuk jora ang saimamani mote bo interlocutor appointed ya, bo interlocutor ya tak bo till today, till the day bo interlocutor ya. North East Affairs ni advisor as well as Home Affairs ni ekjon protinidhi. Abo chongwi rijak masi, kintu not appointed as a interlocutor of Tripura state. Abo chongjak ya. Abswk jodi chwng sio. Ar jodi keno party saiman tokhai ba protest pa khai tong chini mo kok rokno. Kintu bo kichu ya. Hingkai Tripura o interlocutor chongna nangya ble. Chwng aswk andolon nugo, Telangana statehood mankha, nini wngkorok mankha, ja manthanai rok, interlocutor chong chongwi maya Jharkhand mankha, chwngbo Sixth Schedule manphuru interlocutor chongya ble. Chini political leader rok fight khaio, demand place khaio, raise khaio chini andolonkari rok. Abo bai man ble, oro tamo ba? Abo to bo phaimani chwng osontusto a kok ya. Government ni machinery to bini onek rokom upai tongo. Hingkhe boni madhyam twi phano chwngno jodi Tipraland ri rikhai, most welcome, Government of India no chwng thanks rinai, alada invite khai bini bagwi prosongsa khainai, jodi chwngno Tipraland ri rikhai. Kintu kunu kisu nono package tekage rikhai, aro chini kunu comment kwrwi ani dophani borok mano. Ga abswkni bagwi ang yasi sur sulaiwi walaiwi kumphuru kai, kumphuru kai horo tepsa mala laiwi aptwi rok le chini activities o tongla TSP ni. Abo norok tei nukano, abo near future bepar chwngbo sasuk maya ba tamungno, khub sombhoboto onek poriborton nukani e bosor kwtal phaiya swkangno. Besi dikla norok thani teisa chwng press nuhunna nangano, nungwi sana khlaiyano. Chwng samani kok tamo saka tabuk, agi tamo saka, abono chobwi narwgwi nong thani teisa nuhunwi sana. Chwng kintu lama somoino sabano bini nobo. Bo compromise da khaikha khaiya, nokni activities o tam nukba, nok bo to prokash khaimano norok media rok nokni, norok jodi somajni, according to the Indian Constitution norok fourth pillar, Songbidanni, ha, Songbidanni norok jodi fourth pillar wng tongkhai, norok bai norok ba borok proshno khailai tongba, Tipra Mothano B team da, C team da, D team da hinwi activities tam sa, bongni activities tamo sa. Ani bukhuk twi khwnai rwna nangya ble, bo A team da na B team da? Agami December, January, tebo election kasuk phaikhe bo team o sogwino, abar nokno se swngna khlaio, nokno se swngna khlaio bongno, chwngno ta swngdi. Karon swngyaino uttor mano media rok. Bini activities tamo sa? Hingkhe difference abono, no compromise ni meaning tamo ba? On the issue, je issue no twi nwng tini thansa, thansa, thansa phaidi, thansa tongkha khe dabi ere khe mano. Hingkhe nwng tini package twi se nini issue wng tongkha hingkhai, o bui andolon khaiwi buini election manifesto no jodi ang mono ani constitutional solution hin rikha hingkhai, abo ba compromise se ble, eko abono difference. Ang nono bada riya. Nini alada ekta nwng roha political party, nini issue no ang gose naka, abo to compromise. Ani mul issue se phaidi na. Nwng tini A K Mishra phaio chini hao. Belai khe most welcome. Ekjon central government ni North Eastern zone ni bo ekjon advisor ebong Home Affairs ni protinidhi bo. Bini thani chwng onek kisu asa khai mano, bini twi khai chwng onek khobor kusok mano. Jodi kebo kha khai tong khai, o package bai no 500 koti, 1000 koti, kunu bolong rokni abo bai nani solution hwnkhai, aboni bara bukami tei kwrwi kha. Chwng abono nirbhor khaiya ble, tago land issue twi abhi bhi jinda hai. Tipraland abhi bhi jinda hai, chwng sao, no compromise on the issue, Tipraland issue. Chwng Tipraland issue o compromise kwrwi. Ang jekunu government no somorthon khai mano, tam khe khainai. Ang dabi maya swkang ang jodi support khai tongkhai, abono compromise, difference abono. Hingke abo tabuk ang obono sana muchungo je A team, B team sabo hinkha, abo tamo media no ba dos khailai tongkha ba? Media ba ani kok khwnai je nono sai bile. Aka media no bo dos, nwng tang sarai ba o mwtwi phana hino. TSP ni president Sidam hino, Dinesh Debbarma vice president bo se hinble. B team. Ga B team da, C team da, na D team da. Abo chwng comment khaina thangya. Activities no nukjaknai. Bo team o kwlai. Hingkai chwngno bo nukjaknai. Compromise chwng khainai Government of India bai. Mankha khai. Dabi mankha khai compromise khainai jeta TUJS PBRC khaikha. Sixth Schedule mama pore se boto wngkha o thangle, alliance o thangle, ebong government form khaikha. Government form khaima pore bo tini absibo chwng tubuo gorber songe sao, bohu porishrom khaina nangkha, onek jubok bolidan rilangkha, jara oroni a dabini uddokta ba founder leaders rok kwrwikha, to phano kisa achievement chwngno phunuk langkha, o phan se kwrwi wngkha hwnkhe chini nokthai hinwi tonglakha. Tarpore chwng ei je Forest Right Act mama bai haswk saka 150 bochor, 200 bochor, 300 bochor, generation by generation tongwi thangkha. Bini nokthaini kunu thikana kwrwi. Bono kunu government ni scheme o ekta kisu ri maya. Tangwi maya, bini nokthai se kwrwi. ADC area. ADC area bisingo within the ADC area, forest reserve, RF, preserve forest, social forest. Okay? Chinta wngkha ba, ultimately. Othocho buini bwsa influx wngwi phaiman saka to phaimani bini to obbahoton tongo takbo. Chwng Citizenship Amendment Bill no twi chwng jodi andolon khaiya hwnkhe, tini tebo tujakhamu, ain swnamwi se tujakhamu, amendment bill se hwnkhe to ain se swnam se table. Citizenship Amendment Act se wngkha. Takhe act khai rikha. Like, jebang to andolon khaimani phol ma khna bwle sa. Abo sutropat khaikha chwng, chwng le pisok yakho. Nini Tipraland issue theke chwng pisok yakho. Nini nwng development khaidi, aro chini kunu bada kwrwi, kunu comment kwrwi chini. Bibhinno party theke tini Tiprasa chini dophani bagwi hamkrai hinwi tubukha, abo government ni bo kortobbo, nwng sainai bo. Kintu andolon khaina nangya nini na development bagwi 500 koti, 1000 koti, aptwi central leader rokni 500, 1000 koti bongthani ahain tong tong, nini ekta state, ekta dophano chaloknani, abo kuna kaisa thangya bongni. Aboni bagwi nwng silai bo romna nangya, aboni bagwi nwng andolon bo khaina nangya, thansa thansa bo hinna nangya, aboni bagwi no compromise hinna nangya, abo compromise bai twi mano. Sombhoboto utwi mang nukle, jemon previous government form khaikha, chini dophano thansa khai tubui nai government o hap thangkha, jesa kwbang problem rikha. Protibad khailai kwa, Motha khaijak kwa, sab saiman Motha bo da khana soni hap thangno. Masni prothom dik rogo da habwi tongno, abono lepena bagwi da chini A K Mishra bo phaikha, sab saiman. Haiba wngma le jonogonno ani onurodh nongni media ni madhyam twi ta sokejak bai sidi, obsuk khe ta phaljak si tong, kunu bekti no oro o montri charinani, gwnang kharinani, koti koti rang gurinani bagwi, dophano phalrina bagwi chwng le party khaiya. Ebong TSP protiggaboddo, agami dino bo chwng chini transparency nuknai, democratic way te chwng andolon kormosuchi nuhurnai, chini party khai tongo, sakno tam khainani party ni bisingo alochona wnglainai, jekunu demand khaina thango, jekunu political party bai alochona khaina thango, transparency tongnai, chwng media ni gana sanai. Erpore tini Congress no jodi near future o power o phaikhai, without any condition, terms condition, chini no compromise. Ano chini president bo sakha, chini no compromise regarding the Tipraland issue. Hingke ang tei kok kwbang salia. Sir. Oil corporation, তাদের official, high অফিসিয়ালরা এখানে এসছে। আমাদের শেখের কোটে যে ইন্ডিয়ান অয়েলের একটা বড় প্রজেক্ট হচ্ছে, যেখানে পেট্রোল, ডিজেল এবং কেরোসিনের স্টক থাকবে, এবং গত 22 সালে, আমাদের 2022 সালে তার কাজ শুরু হয়। প্রায় 500 কোটি টাকার উপরের প্রজেক্ট এবং প্রায় 85 একর এরিয়ার মধ্যে সেই প্রজেক্টটা তৈরি হচ্ছে। এটা যখন সম্পন্ন হবে, আমাদের রাজ্যে বর্তমানে যেটা ধর্মনগরে সেখানে ডিপোটা রয়েছে, সেই ডিপোটা আমাদের এখানে শিফট হবে শেখের কোটে। এবং আমরা এই diesel, petrol, kerosene এই সমস্ত ক্ষেত্রে যে মজুদ, সেই মজুদটা আমরা সঠিকভাবে করতে পারবো। এবং আইওসিএলের এমন একটা ইচ্ছা রয়েছে যে আগামী দিনে পার্শ্ববর্তী বাংলাদেশেও যেন আমরা সেটাকে এক্সপোর্ট করতে পারি। তো সেটা মাথায় রেখে কাজ শুরু হয়েছে, প্রায় 30%-এর উপর কাজ সম্পন্ন হয়েছে। কিন্তু কিছু সমস্যা রয়েছে রাস্তাঘাট নিয়ে, ল্যান্ড অ্যাকুইজিশন, রাস্তার নতুন তৈরি করা, পিডাব্লিউডি কে বলা হয়েছে তৈরি করার জন্যে, ফিনান্সিয়াল ব্যাপার নিয়ে কিছু সমস্যার ব্যাপার রয়েছে। সেই বিষয়গুলো নিয়ে এবং কত তাড়াতাড়ি এই প্রজেক্টটাকে সম্পূর্ণ করা যায়, যাতে আমাদের বিভিন্ন সময় আপনারা দেখেন যে বর্ষার সিজনে বিশেষ করে আমাদের রাস্তাঘাটের যে প্রাকৃতিক যে গোলযোগ হয়, তাতে রাস্তাঘাটের অবস্থা খুব খারাপ হয়ে যায় এবং তার জন্যে সঠিক সময়ে পেট্রোল, ডিজেল এই জিনিসগুলো আসতে অসুবিধা হয় এবং এতে করে একটা আর্টিফিশিয়াল ক্রাইসিস তৈরি হয়, মানুষের মধ্যে একটা হয়রানির মানুষকে শিকার হতে হয়। তো তার থেকে মানুষকে, রাজ্যের জনগণকে দূর করার জন্যে আমাদের এখানে এই যে ডিপোটা তৈরি হচ্ছে, সাফিসিয়েন্ট স্টক থাকবে এবং মানুষের যে হয়রানি সেটাও দূর করা যাবে। তো এই বিষয় নিয়ে আমাদের আজকে আলোচনা হয়েছে। আমাদের কাজ ফুলগতিতে চলছে পুরো মাত্রায়। অফিসিয়ালরা সেখানে মানে সরজমিনে পরিদর্শন করবেন এবং আগামী দিনে আমরা মুখ্যমন্ত্রী লেভেলে এবং আমাদের কেন্দ্রীয় মন্ত্রক, পেট্রোলিয়াম মন্ত্রকের যৌথ সহযোগিতায় আমাদের এই প্রজেক্টটাকে আমরা সম্পন্ন করব। যে সমস্ত ড্রব্যাকসগুলো বা আমাদের শর্টফলগুলো রয়েছে, সেই শর্টফলগুলো আমরা অচিরেই দূর করে আগামী 25 সালের মধ্যে এই প্রজেক্টটা সম্পূর্ণ হবে। যদিও আইওসিএল চাইছে 25-এর আগেই এই প্রজেক্টটাকে সম্পূর্ণ করতে। আমরা আশাবাদী এই প্রজেক্টটা সঠিক সময়ে সম্পন্ন হবে এবং এতে করে diesel, petrol, kerosene যে মজুত, সেই ক্ষেত্রে রাজ্যের মানুষ একটা বিশাল উপকৃত হবে। Down, down, capitalism. Up, up, socialism. Inqilab zindabad. Zindabad, zindabad. সাম্যবাদ করতে আমাদের সংগ্রাম চলছে, চলবে। সাম্যবাদ করতে আমাদের সংগ্রাম চলছে, চলবে। জনগণ, জনগণ, জনগণের শক্তি। জনগণ, জনগণ, জনগণের শক্তি। ইনকিলাব জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। ইনকিলাব জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। মোহনদাস লাল সালাম। আজ ফ্রেডরিক এঙ্গেলসের 204তম জন্মতিথি। আজকের এই দিনে 1820 সালে জার্মানিতে তার জন্ম হয়েছিল এবং এই পৃথিবীতে সমাজতন্ত্র তথা সাম্যবাদ নির্মাণে যে তত্ত্ব বা যে বিজ্ঞানের যে থিওরি, যেটা প্রথম ঘোষিত হয়েছিল 1848 ইংরেজিতে কমিউনিস্ট ম্যানিফেস্টোর মাধ্যমে, কমরেড মার্কসের সাথে যৌথভাবে এই ফ্রেডরিক অ্যাঙ্গেলস তাকে প্রকাশ করেছিল। আজকের পৃথিবীতে সবচেয়ে বেশি পঠিত, সবচেয়ে বেশি যার উপরে চর্চা হয়েছে এবং পৃথিবীর এই যে বিগত কয়েক শতাব্দীর যে ঘটনাবলীকে যেভাবে সুচারুভাবে যে তথ্য এবং বিজ্ঞানের ভিত্তিতে তারা পথ দেখিয়ে গেছেন, ব্যাখ্যা করে গেছেন, এটা আজও সমানভাবে এটা, কি বলে, এই পৃথিবীর আগামী ভবিষ্যতের জন্য এটা প্রাসঙ্গিক। এই জন্য আমরা শুধু ত্রিপুরাতে না, সারা পৃথিবীতে শুধু যারা কমিউনিস্ট না, যারা মানব সমাজের মুক্তির জন্য, কল্যাণের জন্য যারা ভাবে, মার্কস এবং এঙ্গেলসকে বাদ দিয়ে কমিউনিস্ট ম্যানিফেস্টো এবং তাদের যে আরেকটি যে ডাস ক্যাপিটাল, এটাকে বাদ দিয়ে এই পৃথিবীর ইতিহাস, মানব ইতিহাস, এটাকে ব্যাখ্যা এবং তার সমাধান সম্ভব না। এই জন্য যে এঙ্গেলসও যে এই মানব মুক্তির অন্যতম একজন ব্যক্তিত্ব, আমরা তাকে আজকে এখানে স্মরণ করছি। নমস্কার, সাংবাদিক বন্ধুরা। ভারতীয় জনতা পার্টি, আপনারা সবাই জানেন, বিভাজনের রাজনীতিতে তারা বিশ্বাসী। মানুষের বিরুদ্ধে মানুষকে লড়িয়ে দিতে তারা ওস্তাদ। এরকমই একটি ঘটনা আমাদের রাজ্যে আমরা লক্ষ্য করছি। জনজাতি সুরক্ষা মঞ্চের নামে কাদের ইশারায়, কাদের চিন্তা ভাবনায়, কারা এর পেছনে রয়েছে, তাদেরকে মদত যোগাচ্ছে, আমরা সবটাই জানি। এ রাজ্যের মানুষ সবটাই জানে। কিন্তু আমরা আশ্চর্যের সঙ্গে লক্ষ্য করছি, এ রাজ্যে যারা খ্রিশ্চানরা রয়েছে, বিশেষ করে আদিবাসীদের মধ্যে, তাদের একটা দাবি হচ্ছে তাদের এসটি স্ট্যাটাসটাকে কেড়ে নেওয়া, which is, the demand itself is unconstitutional. The demand itself is illegal. The demand itself is provocative. এটা হচ্ছে ওই বিভাজনের রাজনীতির চিন্তাধারার একটা বহিঃপ্রকাশ। গ্রাম পাহাড়ে বিশেষ করে যারা আদিবাসীরা যে সমস্ত এলাকায় থাকেন, ওখানে উন্নয়নের কথা কেউ ভাবে না। ওখানে নানা সমস্যায় ঝুঁকছে আদিবাসীরা। শিক্ষা, স্বাস্থ্য, পানীয় জল, বিদ্যুৎ, কাজকর্ম নেই, খাদ্যের অভাব। ওই দিকগুলোতে কেউ নজর দিচ্ছে না। এখন নতুন একটা ডিমান্ড নিয়ে, যেটা আনকনস্টিটিউশনাল, সেরকম একটা ডিমান্ড নিয়ে একটা জনজাতি সুরক্ষা মঞ্চ ওই বিভাজনের রাজনীতিকে মদত দেওয়ার জন্য এই স্লোগান নিয়ে মাঠে তারা নেমেছে। এর পেছনে, এবং আমরা আশ্চর্য হয়ে গেছি, বিভিন্ন রাজনৈতিক দল তার প্রতিক্রিয়া দিতে শুরু করেছে। শাসক গোষ্ঠী এখন পর্যন্ত চুপ, সরকার এই ব্যাপারে চুপ। আমরা জানতে চাই, শাসক গোষ্ঠীর এই যে ডিমান্ড, তাদের প্রতিক্রিয়া কি, সরকারের কি স্ট্যান্ড, এটা কংগ্রেস দল জানতে চায়। 25 তারিখ, আপনারা জানেন, এটা শুধু খ্রিশ্চানদের না, সকল মানুষের একটা উৎসব, বড়দিন, ক্রিসমাস ডে। সেদিনকে তারা নাকি একটা বড় জমায়েত করে এই ডিমান্ডের পক্ষে, অর্থাৎ খ্রিশ্চানদের এসটিটা কেড়ে নেওয়ার যে ডিমান্ড, এটা নিয়ে রাজধানীতে একটা বড় মিছিল তারা করবে। আমার জানা নেই সরকার পারমিশন দিয়েছে কিনা। যদি দিয়ে থাকে, আমি বলবো এটা ক্যান্সেল করার জন্য, since it is unconstitutional, provocative. আমরা চাই না মানুষ মানুষের বিরুদ্ধে লড়াই করাতে। আমরা চাই না এটা নিয়ে একটা পাহাড়ি এলাকায় আবার একটা পরিস্থিতি উত্তপ্ত হয়ে উঠুক, আইন শৃঙ্খলার অবনতি ঘটুক, সেটা আমরা চাই না। যদি পারমিশন দিয়ে থাকে, আমি রাজ্যের স্বরাষ্ট্রমন্ত্রীকে, শাসক দলের কাছে আমার বিনীত অনুরোধ থাকবে to immediately cancel the permission if accorded. আর আমি এটাও বলবো মুখ্যমন্ত্রীর কাছে, শাসক দলের তরফ থেকে তাদের কি স্ট্যান্ড এই ডিমান্ডের প্রেক্ষিতে, তারা যেন এটা খোলাসা করে। কংগ্রেস দল মনে করে এই demand is to provocate, is to disturb the peace-loving citizen of the state of Tripura. This demand is unconstitutional. এটা কোনোদিন তারা সার্থকতা অর্জন করতে পারবে না, শুধু একটা টেনশন প্রিভেল করবে। এবং এই যে মিউচুয়াল কোএক্সিস্টেন্সের যে আমাদের চিন্তাভাবনা, সে পরিস্থিতিকে উত্তপ্ত করবে। তো we strongly condemn এই চিন্তাভাবনা যারা করছে, আমি বলবো, তাদের কাছে অনুরোধ করব, এর থেকে সরে আসুন। Let us focus on the main issues, core issues being faced by the আদিবাসী। এখানে হোম সেক্রেটারির তরফে, হোম মিনিস্টারের তরফ থেকে মিস্টার এ কে মিশ্রা, উনি রাজ্যে এসছেন। সরকার যদি সত্যি আন্তরিক হতো, সমস্ত দলের সঙ্গে মিস্টার মিশ্রার একটা সাক্ষাৎ যেন হয়, সেটা সুনিশ্চিত করতে পারতেন। যাই হোক, আমাদের দলের long standing demand, যেটা কংগ্রেস দল শুরু করেছিল, 125তম সংশোধনী বিল, যেটা দীর্ঘদিন পেন্ডিং পড়ে রয়েছে, পার্লামেন্টের মধ্যে পড়ে রয়েছে, যেটা রাজ্য সরকার যে ড্রাফট বিলের মধ্যে কমেন্ট করে পাঠিয়েছে, তার মধ্যে ডাইরেক্ট ফান্ডিংয়ের কোনো ব্যবস্থাপনা নেই। আমাদের দাবি থাকবে, এই বিলটা পার্লামেন্টে পাশ হোক উইথ এ সংশোধন, with an amendment, with a provision for direct funding to the TTAADC. Consolidated Fund of India থেকে ওই আর্টিকেল 275, 280 মোতাবেক টাকার শেয়ার যেন টিটিএডিসি পেয়ে থাকে, এই কনস্টিটিউশন অ্যামেন্ডমেন্ট বিল খুব দ্রুততার সঙ্গে যেন পার্লামেন্টে পাশ করা হয়। কংগ্রেস দলের তরফ থেকে আমাদের ডিমান্ড আমরা করে আসছি। আর্টিকেল 371K কংগ্রেসের demand, special status to protect the rights in the state. ওখানে নর্থ ইস্টার্নের, বললাম না, 371A, B, C, D, E, F, G, H, I অবধি চলে গেছে। 371K আমরা ত্রিপুরার জন্য আমরা পেতে পারি, তার ব্যবস্থাপনা করা। ককবরক ভাষা, তার লিপি নিয়ে একটা বিতর্ক নতুন করে দানা বেঁধেছে। দেবনাগরী স্ক্রিপ্ট শাসক গোষ্ঠী চাইছে। আমাদের লং স্ট্যান্ডিং আমাদের demand Roman script, এটা যেন তাদের যে লিপি সেটা যেন ফাইনালাইজ করা হয়। আবার আমরা বলবো, এই রোমান স্ক্রিপ্টে লিপি যেন ফাইনাল করা হয় এবং এটা না করেই just for political gains শাসক গোষ্ঠী সহ অন্যান্য দলগুলো এইট শিডিউলে আমাদের অন্তর্ভুক্তি, ককবরক অন্তর্ভুক্তি করতে হবে, আমাদের লিপি ঠিক হলো না, অথচ আমরা দাবি করছি, এটা না করে আমরা দাবি করছি ককবরককে এইট শিডিউলে অন্তর্ভুক্ত করার জন্য। এটা করার আগে তো আমার লিপি আমার ঠিক করতে হবে, তো আমাদের ডিমান্ড থাকবে সেদিক থেকে। তো এই ব্যাপার স্যাপার, এগুলো হচ্ছে মূল demand. Once that is there, এই আদিবাসী এলাকায় ফান্ড ফ্লো আপনারা জানেন, আমাদের আগরতলা মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশন থেকে 3/4 of the land, তার ফান্ড ফ্লো আমাদের আগরতলা মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশন থেকেও কম। 90% যে ফান্ড পেয়ে থাকে, 90% অফ the এই টাকা স্যালারি এবং অ্যালাউয়েন্সে চলে যায়। ডেভেলপমেন্ট হবে কোত্থেকে? আমাদের যে বর্তমান যারা শাসক গোষ্ঠী, তারা প্রায়ই, প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মা সহ অন্যান্য নেতারা, আমরা বিরোধী দলনেতা বলতে আমরা দেখি যে ফান্ড নিয়ে একটা ক্রাইসিস চলছে এবং এটা ফ্যাক্ট, ঘটনা। তো why should they approach the state government with a begging bowl each and every time? That is why we are demanding again and again যে let there be a direct funding from the central government so far as the central share of taxes, distribution of central share of taxes is concerned. আরেকটা হচ্ছে যে এই এই যে বিলটা আমরা পাশ করতে চাইছি কি কারণে? দেখুন, আমরা অনেক দল, কিছু কিছু দল ভিলেজ কমিটির কথা বলছে। আর এখন যদি village committee without amendment of the, মানে এই যে সংশোধনী বিল না পাশ করে যদি হয়, সিঙ্গেল টায়ারে হবে। যদি এটা পাশ করা হয়, তাহলে থ্রি টায়ার পঞ্চায়েত ব্যবস্থাপনা হবে। আমাদের যেমন সমতলে ত্রিস্তরীয় পঞ্চায়েত ব্যবস্থাপনা রয়েছে, ওখানে শুধু সিঙ্গেল টায়ার। তাহলে এটা যদি পাশ হয়, তাহলে three tier village committee হবে। Three tier village committee মানে মোর ফান্ড ফ্লো হবে, মোর ফান্ড ফ্লো হবে মানে আর উন্নয়নকে ত্বরান্বিত হবে। তো এইগুলো একটার সঙ্গে একটা কোরিলেটেড। তো আমাদের দলের মূল ডিমান্ড হচ্ছে যে এই যে 125তম সংশোধনী বিল যেটা পার্লামেন্টে দীর্ঘদিন ধরে পড়েছে, যেটা ইনিশিয়েটিভ নিয়েছিল কংগ্রেস সরকার, যে কংগ্রেস সরকার যে রক্ষা কবচ হিসাবে এডিসি রাজ্যে দিয়েছে, সেই কংগ্রেস 2011 সাল থেকে এটার উপর অ্যামেন্ডমেন্ট আনার জন্য চেষ্টা করে যাচ্ছেন, কিন্তু unfortunately, we were dislodged from the central government in the year 2014. But since long, since long, this bill is pending before the parliament. We immediately demand, we strongly demand to ensure before the central government to ensure that this 125th Amendment Bill gets passed in the ensuing parliament session to be commenced from, likely to be commenced from 4th of December. এটা আমাদের প্রত্যাশা থাকবে। তো এই সবটা নিয়ে আজকে আমি ভাবলাম যে এই ব্যাপারে আপনাদের একটু বলি, আমাদের চিন্তা ভাবনার কথা আপনাদের কাছে একটু তুলে ধরি। আমরা স্ট্রংলি, আমরা তার বিরোধিতা করছি। এই যে ডিমান্ড যে যারা আদিবাসী, যারা খ্রিস্টান, তাদের এসটি সার্টিফিকেটগুলো ক্যান্সেল করার যে demand, which is unconstitutional, we strongly condemn this move. আর আপনারা জানেন কারা এদের পেছনে, কাদের চিন্তা ভাবনা এর পেছনে রয়েছে। সর্বোপরি আমি বলবো সরকারের স্ট্যান্ড কি এবং শাসক গোষ্ঠীর স্ট্যান্ড কি, সেটা খোলাসা করার জন্য। ধন্যবাদ সকলকে। Hambai. মানে জানার ছিল আপনার থেকে, এই একটা এথিক্স কমিটি বলে একটা কমিটি রয়েছে বিধানসভায়, এবং আমরা লোকসভাতেও সেই এথিক্স কমিটির নাম শুনেছি, যেখানে এথিক্স কমিটিতে মহুয়া মৈত্রের একটা বিষয় মানে খুব চটজলদি উঠলো এবং সেখানে ওরা ডিসিশন নিয়ে ওনার সাংসদ পদ খারিজের আবেদন জানিয়েছেন। কিন্তু আমাদের রাজ্যেও একটা ঘটনা ঘটেছিল বিধানসভায়, কিন্তু সেই ঘটনাটাকেও এথিক্স কমিটিতে পাঠানো হয়। আমাদের রাজ্য বিধানসভার এথিক্স কমিটি কি করছেন, মানে কি পদক্ষেপ নিল এখনো পর্যন্ত যাদব লালনাথ ইস্যুতে? এরা আনএথিক্যাল বলে এথিক্স নেই। এরা আনএথিক্যাল ক্রিয়াকর্মে মদত যোগায়। কাজেই এই আইন আমাদের জন্য প্রযোজ্য নয়, বিরোধীদের জন্য প্রযোজ্য। ED, CBI, income tax বিরোধীদের জন্য প্রযোজ্য, শাসক গোষ্ঠীর জন্য প্রযোজ্য না। কাজেই এদের কাছ থেকে এথিক্যাল কথাবার্তা আমরা আশা করব, এই প্রত্যাশা আমরা রাখি না। Everything is unethical. हमने अपना जो बात रखा था, हमने रख दिया उनके सामने। हमने अपने इशू में कोई डिमांड को भी डाइल्यूट नहीं किया है। जो हमारा पुराना इशू है, वही इशू हमने रखा है सामने, ग्रेटर तिपरालैंड का। अब government of India को कम बैक करना है कि उनके व्यू में हमारे तिपरासा का भविष्य के लिए क्या सोल्यूशन वो रख सकते हैं। तो हमने अपना पॉइंट रख दिया है, उन्होंने सुना है। अब बॉल उनके कोर्ट में है। वो क्या बोला मिनिस्टर साहब? वो जो भी बोलेंगे, राइटिंग में देंगे। आप उनसे पूछ लीजिए उसने क्या बोला। लेकिन हमने जो भी बोला है, अपने कम्युनिटी के लिए बोला है, अपने बारे एक डिमांड नहीं किया, कम्युनिटी के बारे में। Sir, as you said, the Greater Tipraland, and you have also raised the issue of constitutional solution. What type of constitutional solution would be good for this? We have asked, according to us, a separate administration and a demand for Greater Tipraland is the final solution. And we have put that point across to him very clearly, and we have given our reasons. If the Government of India has a better idea, then they should come back to us with a better idea in writing, and we will consider it. We are not unconsiderable people. But the fact is that much like any community which has been deprived for such a long time, it is our point of view to put up our demand, which is within the constitution. And a demand for Greater Tipraland is very much within the constitution of India. So two issues, one is the Kokborok issue, has that been raised? And another is that Language is inherent to our demand. When Pakistan tried to impose Urdu language to the people of East Pakistan, the Bhasha Andolan started, and that's why Pakistan also broke up into two pieces and Bangladesh was created. So people should understand that language cannot be dominated, and whether it is Kok Tiprasa, Kaubru or Kokborok, whatever it is, it is a language of the indigenous people, and our language should be respected, and our script and our demand for our script should also be respected. And about the direct funding to the TTAADC, that It's all within the demand of Greater Tipraland. Anything that we have demanded, everything comes under the demand of Greater Tipraland. We don't want to go piecemeal. Our demand is very much constitutional, and we have put up a point. Now, it is up for the Government of India to react and to honor what we are saying, and also to acknowledge that the indigenous people of Tripura haven't been treated with equal representation or equal justice. Sir, किस किस के साथ मीटिंग हो रहा है? आप लोग तो वो आप उनसे पूछ लीजिए। मैं तिपरा मोथा का फाउंडर होकर मैं आया हूँ हमारे साथ। अभी जो समाजपति जो है उसके वो आप उनसे, समाजपति से पूछ लीजिए, वो ज़्यादा बता सकते हैं। Thank you. Thank you. Hambai. Tini A K Mishra. A K Mishra no kha khayo lukurok jotono sini kena. A K Mishra tei onek kisu kwbangma borok kok saka. Buko interlocutor, buko A K Mishra rok hwnwi. Bubagra sob somoi naio je chini Tiprasani permanent solution. Hingke miya, aboni swkang bo kwbangma A K Mishra bai meeting kha Delhi rogo. Delhi waisa meeting phuru bo ang present tongo, Bubagra tei kwbangma MLA tai leader rok present tongmani aphuru EM rok. Aphuru bo meeting khaima jaga tongo. Hingke aboni yagulo miya A K Mishra je phaimani, oro bo meeting o manjakha. Kaisa no saimano je meeting kaham wngkha hinwi saimano, kaham khe meeting wngkha. Hingke chini Tipra Mothani dabi to ekta no, permanent solution, Greater Tipraland. Greater Tipraland rwkhe se chini permanent solution wngnai hinwi no chini Bubagra saka. Tai kwbangma miya leader manjakha chini party ni president borom gwnang Bijoy Kumar Hrangkhawl, hingke chairman TTAADC ni borom gwnang Jagadish Debbarma, hai kheno chini LOP borom gwnang Animesh Debbarma, tai kwbangma EM, MLA rok tai MDC bo manjakha. Hingke jotono kok narakha, jotono kok saka chini laibuma no twi. Laibuma means jeta kubui kok no twi. Chwng tangwi chini permanent solution Greater Tipraland sana nangkha hinwi kok ma tisaka miya, kok rok salai saka, ekta no lama permanent solution chini Greater Tipraland hinwi kok saka. Hingke meeting to kaham hinwi saimano, meeting kaham wngkha, kha khaio. Jodi no kubui no India government Tiprasa bai hamkrai nai tongo hwnkha khe ekta solution wngnai. Jodi sudu politics ni bagwi jodi khai tong khe to maya, borok riyangnai, bwskango nukjaknai borok bo jotoi chini Tiprasa no hamjak. Ar chwng to manthang maya thwng Tiprasa rok thansa khai bubagrano logi rino choba khainai chini Tiprasa ni manthai ni bagwi. Hwnkhe miya saimano kaham meeting khanai. Hwnkhe miyani je koklam salaimani yagulo Delhi o teisa ringjak khe abo hai rok kunu koklam? Omo hai to kunu kok kwrwi, bo to central government ni wngkogwi phaio. Hwnkhe central government thani message rwnai bo kaham khe. Abo central government uansuknai, Indian government uansuknai, tamo khainai. Jodi no kwbangma wngkha twi saka, agi rogo bo je wngkokmani, chini manthai rok mamani. Jodi no India government naikhe khe ta maya tong. Jeta kubui kok, India government agi rogo choba bai no chwng chini safeguard ni bagwi, jeta rokha kobos chini TTAADC mama rok. Ma khe mankha. Jodi no India government kubui nai khe abo sana muchungo. Chwngno borok permanent solution khairwnai. O kok saimano. Tabuk Greater Tipraland ni sanmungo tei ADC no twi je kunu amo hai document ba memorandum rok rwjak kha kwtal khe miyani salo. Abo to already memorandum yapharnani ya, main to discuss khainani se, mane bini jotono kok khnanani se bo phaio. Oro tini waisa chini hao Tripura simi achukya, kwbangma bar choli tongo. Mane kok choli tongo, alochona choli tongo je tamo tamo khaiman, hwnkhe chini bubagra to srai srai saka. Puila simi je kok samani tabuk same kok no. Chini permanent solution nangnai, chini Greater Tipraland hwnwi tabuk jora sai tongkho hwnkhe. Abo to rap yapharnai tongo borok nudok khai talango tam tam jeta nangmani. Hwnkhe agirok to yaphajak tongo, tabuk omo hai kheno kokrok, lamrok sairok khe chini omtwi nango. Tei kaisa tabuk miyarokni salo to kwbangma BJP bodolni phaisingtwi bo malaikha hwnwi je bwswng speech rogo bo nukha je Tipra Mothani Greater Tipraland, Tipra Mothani interlocutor, sanmung bai interlocutor Tripura hasteo phaikha. Phaimani yagulo kwbangma bororok juda bodolni phainai aro malai phaikha. Abono mane Tipra Mothani interlocutor swnamjago, kebengna bagwi amo hai khe phai malai, abono khe bahai khe nuk. Abo to jeta kubui kok, Tipra Motha demand hai khe chini bubagrani choba chetongma bai se kintu abo interlocutor chongjago. Hwnkhe horkam, hwnkhe kwbangma party ba organization malaikha, borok tamo discuss khaikha, abo to siliya, bo discussion ma kwrwi, kintu phiyaba bubagrano kwbangma tei swngbai malai phuru bo kwbangma somajpoti rok bai discuss phuru bo kintu bubagrano logi A.K. Mishra koikha je nwng logi tongdi hwnwi tonwi no kok saka. Hwnkhe kwbangma somajpoti, kwbangma malnok to chini Tiprasani hamkrai bagwi no saka. Kintu tai onyo party rok nai tongmani, kwbangma malaimani tangwi malai, tangwi kokha siliya. Jehetu government o tong tongo, nijini sorkar tong tongo, nijini sorkar tong tongkhe to nwng nijini sorkarno chap rwui saimano je chini omtai dorkar. Hwnkhe nukjakha kwbangma borok abono twi issue kwbangma khaikha. 6-7 mas motamuti abono twi no kintu issue khaikha. Buko A.K. Mishra, jara sanai rok bo kintu o jaga malai. Hwnkhe swrai swrai nukjakha na. Mane jeta bubagra sao, abono wngkha. Abono sao. Aboni kwcharo bo kebengnani onek chesta khaikha. Ang saimano, direct saimano mane eto din phainani. Hwnkhe tang o jaga kebengwi buko A.K. Mishra ni sana nangna. Othoba bongno tebo chabna se dorkar kalaimani. Dorkar kok sana nangnai. Hwnkhe abono sana muchungo, thansa swbainani ekta chokranto tongo hinwi saimano agi. Hai khe sawi kok thokai sao hwnwi bono swbainani hai wngmani hai ma tongna ang uansukmani. Khe tini srai srai nukjakha. Bubagrano logi rwui thansa khe tongwi khorang khaikha khe chini dabi hachal wnglak gana wngnai, chini dabi manai hwnwi chwng khao chongwi mano. Hwnkhe chini thansa tongwi chirikhokmani khorang khaimani bo chwng mukumu manjak. Chini TTAADC khe bichar angkor bo India government bai accord khaino tini chwng tini tinta seat mankha. Ta bebak thansani choba, thansani khorang. Khe lukurokno sana muchungo kwbangma borok kwbangma kok sanai. Ekta uansukdi bubagra chwngno logi rwi tongo, chini bagwi chirikhok tongo, choba khai tongo. Chwng bubagrano logi rwui phan kwrak khe tongwi khorang thansa khainani, abo simi se tongo hinwi joto lukurokno sana muchungo. Hwnkhe tabuk je sanai bono tini wngma rokno malaima nukha. Abo to channel, social media ba news channel rogo nukhe saimano kwbangma borok tamo kok sakha o bepar twi. Je tini bono bo malaima nukha. Hwnkhe sana muchungo thansa khe tongbaidi. Chini dabi hachal wngya ganai phaikha hinwi saimano. Omo khe thansa tongkha khe chini dabi no kebo kasui manglak rwnani baidho wngnai. Hwnkhe dabi mankha mean chini solution wngnai chini Tiprasa. Hwnkhe aswk sana muchungo joto lukurokno thansa tongbaidi bubagrano logi rwdi. Hambai. Belai khe hambai. Hasteni lukurokno tei norok takhuk song je media bumung to ang salaiya phano. Chini kaini se aro point bo samani chini interlocutor ba advisor hinwi se ang se khwnakho. Saka norokni aswk bisini kwchajak omo mana hwnkhe norok je tabuk bodol kaitham khe phaio, abo kwrwngsa wngdi. Bodol kaitham, bo bodol. Bodol hwnwi hinmani khe leader kaitham ta, leader khoroktham netrite ek number Da Ranjit ni bodol, tei khoroksa wngkha chini Da Ananto, tei khoroksa khe ang. Chini gada nwng ta hwnai je yak tisai phaiwi central government ba state government o je tripartite agreement ba khoroksa khoroknwi khe phaiwi je maya tongmani, kwchajak tongmani abo tongkho mayakho. Tei aboni logi o jwngjal kotor hwnkhe case phaimang tongo, paibo tongo, phaibo tongo. Abo, a jaga to ATTF chukti bai, TNV chukti bai agreement o tongo, je thaisingo thamani a dabi, chini borokni bagwi, dophani bagwi tongmani aborok tongo. Obono twino miya o je swbai sukrubui salaikha. Ang to kisa lerwi thangma ba, borok swkang sajak ang khnaliya. Ang jora thangphuru to ang je ani kisa samung tongmani ang saka je chwng yak tisai phainai rok khorok bwswk chini thani a number kwrwi sorkar thani se tongo. Sabo bo jaga rwkha sorkar thani no tongo. Sabo bwswk jora mankha o kwcham jora ni tongo. Hwnkhe tamoni human crimes ba nini case ni beparo baksa tong case ni aboni mote thangnai. Baksa to nwng yak tisa sini swkang je case wngmani a case wngkha to abo agreement tong pai rinani. Pai kwtal khe khlaimani abo wngkha to abo nini alada khe nwng abo ma thangnai. Yamo hai case ni bepar kabo hai. Demand ni bepar wngkha to chini obo to je main je tongmani o aphuru bobo wngkha khe bobo hano ATTF bo mo hai tongmani ani se. Chini leader bising saka tamhnai alka o to abo hai chukti kwrwi sudu ATTF bai TNV simi se abo tongo je tamhnai Inner Line Permit, Roman script, tangkhe nini o All India Radio Center abo khaijakya, tai nini o foreign issue phatani phainai rokno mari bui ba chini dekhlai rohornani aborok to abo hwnkhe dophani, abo khe state maya, central development khe state, state mane CM tai chief secretary khe nongni je exact borok ba list abo thigwi ek loge hwnkhe nwng abono manai. Faction mo hai tongkha to abo bui rwthoi khe manya. Abo hai khe kok salaijakha. Point tam tam tubujakha main salo. Point hwnkhe to chini je chwng memorandum rwkha. Chini memorandum no ikoro point tongle je chini o hwnkhe to chwng age minus khlaimani chini 29 ta norok bai agi salaijak. Ar tamo khe tai detail saimaya bo, o kok kwnwi sao je norok wngna thang khe CM, Chief Secretary through te meeting na nangnai, bo se o state ni development ni ba amo hai manthai no rwnani hinkhe bo o thaisingo je samani central ni hinkhe abo. Hinkhe central ni bo ayang thangphuru bo nainai. Hinkhe oro hinkhe norok tabuk tamo hwnai Chief Secretary, Secretary bai, ebo Chief Minister bai khe norok meeting khlai di, norok khoroktham kwthaui. Aro detail tongo je point. I thaising ang nono sakal de. Je central ni thani o central khaina nangmani hinkhe abono abo le je foreigner issue, Inner Line Permit, Roman script, hinkhe nini o je radio center ba nini industry khlaijaknai rangthong oboni bagwi chini borokni bisingo chini je health, education, lama bebak no wngkha ta, abono bole nini tamo hwnai phuirang, chingphreng, lama, khe nini rwng swrwng ba sikha, education, khe tai joto je development, joto development je nangmani rangthong package abo to tongwi tongbaio. Amorok ta, aboni twi no salaijak ta. Norokni abo hai je yak tisai phainai rokni bisingo je development je kok sai tongmani. A jaga o kheno bo package rokno twi ba kebo kebo khe package sankha, norokni kaisa abo package rok sa sanjakha. Package sanjakha bolte chwng to meeting khlai manage khlai se rwjak je ono implement khlai di hinwi chwng, tamo minister level o, agi platform ni amolni siming CM soho, Chief Secretary soho no je norokni signature tongo, omono implement khlai di. Hinkhe borokni bisingo borok bo identify khlaio. SIB, SB, je khoroksa khoroknwi phainai kuk no kwbang borokno maya tongo. Puila phaina yak tisa khe baksa agi 20,000 rwkha, abo to nwng manwi paikha just hindi. Aswk bai wngya. Aswk bai wngya je special hwnwi kaisa tongo to NLTNB, Special Economic Development Package hwnkhe to nok kaham khe tangwi nini joto nangmani bebak thangwi se bebak thik khe nangnai rwng swrwngma education hoite. Abo o chini okra rok simi chengwi tini jorao abono wngsukya tongo, manya khobo tongo, abono no srai srai detail khe salaijagwi tongo, point to point bo bini thani memorandum joma rwjak. Amo hai to tabuk. Miya je salaimani o, amo no paithago bo saka, je norok Chief Minister, Chief Secretary level meeting khlai, ani ang nainai, central ang bo khlainai, norok o khoroktham leader je tabuk netritwo rwi tongo hwnba ba, norok aswk di, khlai di, nokni abono norok thik khe rwdi sajak do. Delhi o obono koklam, borok khoroktham koklam khlaimani jak bo. Teisa Delhi o khe obono aswk lai tei final khainani, implement khainani bagwi rida ringjak khinai bo khai koklam. First hwnkhe oro salaikha di hinjago. Agi bo thanai Chief Minister tai Chief Secretary je main administrative ba administrator nwng oro thik hwnkhe se o point bai se Delhi thanai bwle. Oro se nwng thik khlai aswk mai hwnkhe oroni je to development rwnai hwnkhe obo se. Jespan hwntwng state government. Hwnkhe bo bai achugwi nini point thik wngphuru se ayang o, "Ei, omo hwnkhe borok manai, omo hwnkhe borok manai." Oro tamo achuknai. Oroni bai se ma kwrwngnai. Amo ani o ang kisa sai rwkha. Ang to hapang bai kisa tongmani ba. Ani tabuk already appointment date phainai simi se tong sio je travel ni pore Chief Minister bai salainani. Buphuru appointment buphuru mannai? Ang 2 months wngkha o phujan swngmani, hwnkhe tabuk bwskang ni, December ni 1 tarik theke 8 9 ni bisingo ani abo to date nokhorwi phainai. Tei chini alka okra Ram to bo saka je tripartite agreement ayang o ma achuknai, ang ayang achuknai phaidi, oro ni norok pai phaigradi. Ani wngwi to ang montri bai je khlaina tongmani, sana tongmani ang demand rwui abo rwui nai, ani borok agi list rijak, tai kisa list ani je ang bai tongnai, no ma hangra sinai, ani wngwi ang ready khlaijak ta tabuk. Chwng meeting ni pore se ang bagwi se kagoj rok bebak ready khe tongwi tongo. Je chwng bwswk jona chwng bai sabo tong. Soi soi yak tisajak bwswk, soi soi over bwswk, soi public chubanai chwngno bwswk tong. Hwnkhe chwng to sajak public bo tong le hapang bai tongnai ba, hapang thani ba, o hani bwsa ba, bo bini phuru bini phuru norjago hwnkhe ba, emo hai hinwi chwng bai sai tongkha ta. Bebakno yak tisajak, approve wngjak abo ya. Abo hai bo tongo. Yak tisai accept wngya bo tongo, over chubanai bo tongo, soi tong kosong bo tongo, borok bo chuba kha bole. chukya bole, chwng mana nang hwnwi abo bwswk jora khe sawi nai ready khe tongkha. Miyani salo de norok ni khoroktham bisingo chwng nugwi mankha. Chini agini kwcham yak tisajak Montu Koloi no bo nukha. Amo hai senior rok bo nukha. Borokni bisingo khe bo hai khe kok lam swlaijak. Borokno to chwng jorao chwngo bo advice nao. Haiphano soi soi nangphuru, jephuru phano nangphuru thangnai phainai hwnkhe chwng kok kotor samani wngya. Ani chukmao ang je mansak ani borok bagwi ang thango, sasro case phaikhe hwnkhe ang tono, phone khlai sai tonwi rio, ba abono home jora thangwi naio, lerwi tongkha hwnkhe ta ulo phainai rok, usanga 10 jona 12 jona tongle SB no ang phone khlaio, sapta waisa, salnwi waisa, sai rio, home o thangwi rio, case borok kwchai tong. Omo hai khlainai Delhi ani tamni special branch plus minister o tribal welfare director, secretary, je tribal welfare ni sini je borokni nainai, a jaga ang soso communication tongo. Omono ang tamnai taso tongta ba aro kwrwngwi tongo je abo hai khlai tongmani sabo tei jelo tongwi tongmani baksa sahoro. Hingke abo tamo wngnai, hingke bono sa ukil romwi hai khlai nangmani. Ani khlaite ang je mansa khlai tongta. Jeta abo bo tamo nwng swngma bai se ang ma sao, hai khe abo buino sanani kok ya ang sab saya. Tei ani ano si khe sa khe ang ador tei chubai tongta. Hingke tabuk lukurok, lukurokni bwskango bini sala je nukha. Joto yak tisanai bodol rok. Joto tripartite agreement phano wngthung, TNV accord phano wngthung, ATF accord phano wngthung. Saichung khoroknwi phainai phano sidi. Saichung khoroknwi. Bini salo nugwi mankha je, mane jotoni kuchuk level o yak tisanai rok. Tripura no sadin khaina hwnwi je choba khai, nok huk bihik bwsa khibi, bolongo thangnai rok. Borokno nugwi mankha miyani salo jotono ek khe. Lukurok no obo hai kheno buchinani da rwna nai je, jekunu Tiprasani interest, jekunu Tiprasani manthaio, yak tisai phainai ugroponthi phano wngthung, borok tabukbo thansa tongkho. O message bahai khe buchinai lukurok. Miyani salo je norokni je picture no mano. Tabuk nwng samani abo belai kubui kok, nangmani kok. Bo se sai tongkha, norok kwrwngsa achukdi, o meeting khlaidi, khe nwng abo wngkha. Nwng tabuk chini okra rok hai diba? Ang to agio sao, tabukbo sao. Tiyar bo tongo. Tamhnai borok kwrwng tongo, rwngya tongo, hai diba? Jottoni no Ingreji bai contribution tongo, hai diba? Twi khopsa kharnai, mai khopsa chanai, nwngbo kisa rwngo, angbo kisa rwngo. Nwng bebak bai no thansa wngkha se abo samung chao. Tikhlai o baksa no, tisa baksa khlai na khe, ano khibi nwng khlai thang khe, abo tai maya. Omo hai khe khlai kha, tei aswk kha, nwng tabuk thik khe abono point rwkha khe mankha. Ang manani to ang bo muchungo, borok muchungo, tabuk khlainai. Khe tabuk okra no dos toriya, borok no sisi nai ta je borok busu jora tei abo hai khe abo khlai thana muchung. Khe tongo to norok bo nukna, sabo bahai khe ta hwnwi sa, ang abono aswk sana thangya. Agio saya, tabukbo saya. Ang le khlaibo tongo, khlaibo thanai, ani chukmani o. Ang tiyar tongo, tini jorao bo. Ani je manmani o ang sacrifice khlai tongo, chini borok rok bagwi thai sakale. Time to time ani aro communication choli tongo. Je case ni wngthung, hai ni wngthung, ba nangkhe minister no sachwlwi o, administration level sachwlwi o, tonwi rio, ba sahorwi rohoro, aswk jora khe ang khlai tongo. Ang kha khlaio, chwng miya kok salaikha, kwbang ya phano, do, kisa misa kula kuli ya, mo samo, thik jora phaidi chwng khlai laisinai. Hingkhe tabuk jora, bwskangni jorao no initiative nawi ringjak ano hwnwi nai miya salaikha. Hingkhe initiative nai ringnani bisi jora kwrwi election declare nai ang saka jati khlai khe chao. Haiphano chini mote election bai connection kwrwi, sorkar connection kwrwi. Chini abo nwng je sorkar phano phaidi. Nwng thansa tongkhe, nini abo se thansa no. Borok, borok bo kisa mot to miliya tongo, bihik bwsai phano jora mot miliya wngla. Ang le kusu hisabai ani je chukmani o, ani je sacrifice ang je khlaimani o, ang le tiyar tongo, a thansa o, dophani thansa o bo, je tamhnai kaisa Bangla kok khe, mul srote hwnwi khe chini borok o Rampada samani mul srote hwnmani bul buchio. Ora nini tamhnai centrally mana tongmani o nwng thansa wngwi nini manthaino je jorao je mana tongo mana nini bagwi kaham. A kaham wngkha ang tongo. Ang abo khlaibo thanai, tobo tongo ang nasingjak. Tabo meeting khe thangnai, khlai lainai, ta phai thangkhe phaliya. Tako ready, o thansa o. Thansa hwnkhe phan. Wansa kok kaisa tongo, doser latha eker poja, hai diba? Chi borokni latha hwnkhe khoroksa hwnkhe poja sango. Thupsa wngkha tabuk miya o. Hai khe phano wngthung, borok se hai khe naio hwnkhe chwng tabuk wngkha hwnkhe, bwskango phaijak chini lukuni bagwi bo kaham, chini dophani bagwi bo kaham. Yang ma yang mani kaham. Oro to tei rong kwrwi bwle oro, hai diba, bomol kwrwi bwle, jang belai hamjak supasa. Bachi wangkhe sawai se. Tiprasa rok moso kwthang berma som tongkhe paikhai se. Tei kichu nangya se. Dal chakhe, dal chakhe borok lata se wng hai se. Ano bui sadi bari wangkhe ta sao dal tas tas song si hai se. Khub dorkar se kwrwi hai se. Ano onek borok swngo, "Animesh দা, আপনারে 20 বছর আগে যেভাবে দেখলাম, এখনো এইরকম।" Ang sao, "আমি ডাল খাই না, আমি তেল খাই না, tok bahan bukur purut khukdi, hasing ri, som ri, moso kwthang ri, rukdi, tikhlai di, swprak di, bahai khe mai khlai mai payap si siri yai." Borok de chwngno chana phwrwngnai. Ang sio, agi chini Tiprasa rok 100 bochor boyos ni heart attack wngya. Tabukle chini Tiprasa rok 35 bochor o se khaklap romlaijak, tamo miya horo khep khep wngjaga aile so tu. Tangwi abo wngkha saidaman. Chini chamung paltok thangkha. Agi wak bahan khe sida chakhi kwbrap, hoirok bwkap, sogwi waisa thapla snamwi, swprakha wak buphang gwlwk, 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 tei thas thagya. Tabuk a wak bahan no se sida adha liter thok rilai, kathi swbailai, hai khe chakhai ba, oro ba khep khep wng sinai lai te. Ha? Chini chamung. O khangrai rok bo borok ma swrwngnai hai te. Heart attack jodi wngya wngnani bagwi hwnkhe, fit tongnani bagwi Tiprasani chakri godo muitru chatang abo swprak di. Chini MLA Swapna Debbarma o swkang ang bono phone khaimani, hu ha saka. Chwngbo chongma liya bwle ayang Delhi khai sao. A K Mishra mwswk tarik thangnai. Bubagra bo Tiprasan bwkha swlai, swrai, swrai. Ayang Delhi bai sajak khe bobo nukjagwi bwchai swprago, itna tarik mein aayega. Yangni khepnai rok khai thang ayang sai rio, ta rohordi tabuk khe phailiya. Gabo ekbar, duibar thwngjak kha, thwngjakmang, thwngjakmang, bubagra bo siya nwngkha, chwngbo siya nwngkha. Mo khepi chwng sio A K Mishra phainai, aipan chwngbo bukhuk sirwng. Chawi maliya buphuru Mishra phai sok phaikha, ar chwng sao chwngno kebengnai rokno. Horo muthuino Greater Tipraland chwng tubunai hai se chwng yakari hai. Chwng khe bwkha kuar bai sao, सबका साथ, सबका विकास wngnai. हम लोग भी आपके साथ है। मोदी जी को भी बोलता हूं, अमित शाह जी को भी बोलता हूं, जब आप लोग बोलते हो सबका साथ सबका विकास, हम लोगों को लगता है हम भी आपके साथ में हैं। Kintu tamo nukha chwng bubagrano noklokmang, noklokmang je borok rok buphuru phainai nongni interlocutor swngnai rok tini khe doler dol thangwi bubagra ring tumani interlocutor bai thang malaio hai je. Ha? Borok jeswkphang thang malai thung, Tiprasa thangnani lama tubunai bumung Pradyut Bikram Manikya no tongnai hai se. A kebengnai rok bumung tongya. Mahatma Gandhi ni nok gana o kwbangma rang gwnang ri gwnang borok agi Ingres rok bai miliwi Bharotiyo rokno satok pitok khainai kwbangma kuchungjak borok tongo. Bong bumung kebo muitu khuya tini hai se. Bharot sadhinota sabo tukha, Mahatma Gandhi duti kani, nengti kani no bo tukha hai se. Amo haino Greater Tipraland kebong choba bai phaiglak, Bubagra tei Tipra Mothani choba bai no Greater Tipraland Tripura o sok painai. A puitu twi chwng thangya tini. Abo Bharat Sarkar no chwng sakai, we are not going back. Chwng chini dabi o chwng takbo ek kadam piche nahi jayega. I salute our Bubagra tini. Bubagra ni khorang ni sur tini Amitabh Bachchan ni khorang hai khe swprak kha bo bai se. Jara jodi kebo recording khai tukhai khwnanai, tini Bubagra sakai je Bharat Sarkar bai ani ja kok wnglaimani, ani borok satok pitok wngwi tongmani, 184 jon rajatto khai thangnaini jatno tini hao kuno odhikar kwrwi khai tonmani. Omoni ekmatro jobab Greater Tipraland ni dabi ni kome chwng kuno dabi gosi maya hite. Ako very clearly tini sajak khai. Sabo sa, baksa sao, Bubagra Greater Tipraland sade sanda. Te saboni thaisuk khaknani bagwi bo dabi tisai tong ba hite. Ha? Baksa sao, Bubagra ba constitutional solution je sano, alada state khaima bo constitution bisingo no swijak, Article 2 and 3, abo alada rajyo khainani bagwi no constitution o swijak, ar constitutional solution se bujiliya. Borono sadi bari phaikai, dada mai chai thangdi hwnkhe, is, ang khai chaliya tini tangwi, muini kok sajakya ang ta aro. Amswk da buka ha saka o, sadi bari mai chai thangdi hwnba ba, mui bo charinai da nono hai je. Ar constitutional solution sanmani, aro Greater Tipraland aro dajang tongo, phiyogwi nwng naina rwngna nangnai. Ara borok no tini chwng o Tripura hao bwchaui tinini salo jobab rwi mankha, interlocutor Tripura o phai hap paikha hai se. Ebong interlocutor tini sao, bahut talented, experience borok rok Tiprasani bising tini phaikha, kok sapaikha. Chwng A.K. Mishra no saka, Mishra ji, वो तो सब ठीक है, अब Government of India का talent भी हम देखना चाहते हैं। Chwngbo sakai, Government of India oro kwbangma samung tangna nai tongo, chwngno kebengnai, chini kwbangma kebengnai rajnoitik bodol rok. Recently tamsa, Ramni yakung rok, Ramni yak rok, chwng to kuno ya hai se. Chwng Ramni sorini kichu ya. Baksa Ramni yakung ni sao, ang se ADC ni bupha. Tabuk le ADC ni bupha rok kwmawi, ADC ni bwsa pa se wngna chukli hai se. Borok tam sai tong, je jara Christian khainai rok, ST rok, borokno ST facilities ta rwdi. Ang a borokno tini oro bwsai sana muchungo. Yang BJP sorkar, ST, SC, OBC, joto se swkmai sibdi hinwi dabi tisai tongo borok. Tini Christian khainai ST no badri riwano. Khwna jokhon sorkar sompurno bhabe ST batil khai riphuru, nwng Hindu khainai bachinai de, nwng banchi ya hai te. Chwngno thwngna naio. Chwngno thwngna naio borok. Agi CPM rok thwngna naikha. Nwng Reang, nwng Jamatia, nwng Debbarma. Chwngno alada alada bhabe thwngna naio. Bubagra jokhon tabuk thansani movement tubuwi chwng jotto Tiprasa khai tongkha. A jora borok chongkha Tiprasa rokno swbainani, borok thansano swbainani hwnkhe Hindu bai Christian rokno ma phwrwngnai. আমরা ডক্টর মানিক সাহাকে বলছি, তিপ্রাসা এত বোকা না, ধর্ম যুদ্ধ করে তিপ্রাসাকে ভাঙানো যাবে না। Chwng thansa tongnai, আমাদের thansa থাকবে, চিরতরেই থাকবে, আমরা Tiprasa chwng tongnai. Norok bo chwngno swbainai? Bahai khe swbainai? Jara ST Christian swbainani, ST facilities riya sanai rokno ang swngna muchungo. Nini Tiprasa 5 lokho bekar tini chakri manya, tangwi nwng dabi tisai manya? Nini ST officer rok tini nangya sokya doctor o transfer khaijagwi tongo. Nwng tangwi kok thaisa sana muchukya? Aro borokni kok kwrwi hai se. Wansuknani kok takhuk tei bukhuk songrok. BJP khaikhe nok mannai pho, Tipra Motha khaikhe nok manya. Tangwi? Karon Tipra Motha khai dabi tisao Greater Tipraland. A Greater Tipraland phaikha hwnkhe Tiprasa sara tei kubuni borokni facilities kominai, abo borok sio. Ar bubagrani dabi, salsa chanani dabi ya, jug jug chai thanani dabi chwng tisai tongo. Bini bagwi bubagrani o kok, "Intejar karo, nasingde, jora sokphai tongkha." O 1-2 mas chwng ma nasingnai hwnmani. Tini ang a doglamo habwi, chini a Greater Tipraland ni o patham chapi chwngni ma hino kwchwng khai nuhurkha, gana thangwi chwng bwchana na jora sokphaikha. Tabukni mo jora Pathan, Sodagar, Philip Reang, chwng jotto MLA, MDC, chini hajar hajar warrior rok, chwng thansa khai bubagrani logi bwchai chwng ma chiriknai, Greater Tipraland chwngno ma rwnai, ara Greater Tipraland aphuru phainai. Sabo twi phainai ba? Baksa swngo, Greater Tipraland buphuru phainai? Borokno chwng gono kahai khe de ma sasinai. Agami Robibar dinni 3ta o ma phainai, kebo sai da manno hai khai? Kintu chwng aswk jora twi sai mano. Tiprasa thansa tongkhe Greater Tipraland kendriyo sorkar ma rinai, aboni bagwino tini A K Mishra ro phai sokphaikha. Chwng tei thwngjak liya bui bai. Bidhan Sabha o chwng birodhi dol ni MLA rok kok saya lam saya kwbangma channel rogo nugo. Ano boba swnam bo hai se. Animesh Debbarma jodi boba hwnkhe Tripura rajyo o boba ni slai bo odom lokho lokho borok tongo hai se. Ano boba swnam sip kai se. Ang ba ina gana thang bwsai ma nai kha ba, rok khe khua wi hai se. Ulo ang ma saka ani bahanojwkni bwslano ma saka, reading pori nai kha ang. Kokborok bai reading pori nai kha. Tiprasa wak bahan chao. Ang thing sai tongo, thing sa ble tam ban. Boba singkhe ba kok manna kok ya ble. Animesh Debbarma boba ya. 76 bochoro Bharat swadhinota wngnani pore 49 sal, tar mane 73 bochorni Tripurani political itihaso kuno birodhi dol, ancholik dol ar birodhi dol neta jebhabe sorkarno kaman dagwi jonogonni bagwi kok sao, ang tini moncho bwchai sao, I tried my level best, jodi ang saka kebo lai thangma khai, I welcome them. Ano jodi boba hinai rok, boba hin tokhe, Tiprasani bagwi kok ta sadi hwnman se kwlaio abo. Tini ST facilities bagwi sabo kok sai tong. Kheto aro twi rijak yang kok sabo sai tong. Tipra Mothani MLA rok, MDC rok, jebhabe elaka berai naio, chwng 35 bochor CPM sason nukha, amtwi khe kuno din MLA rok phaiya, MLA mwkhang nugwi no 5 bochor lai thang waise. Tarpore bo chwngno tam hin, MLA rok, MDC rok elaka berai phaiya. Ang bai chini MLA tei MDC rok sao, chuwarak botol khaiklai tai khatwi khawi para para berai jaknai, aphuru khe nuknai berai omo. Tei bahai khe berai nai ba? Half pant kani bo himlai berai samung nainai tongo. Long pant kai bo kani bo thangnai tongo. DM tlang thangnai thang tongo. Pathanlal Jamatia video bai thangwi samung naima bo tongo. Tar pore bo sai tongo, Tipra Motha sottikarer birodhi dolni bhumika palon khaiya bo. Tamni sai tongma? Karon Tipra Mothani thansa baino antorjatik dol hin tongnairok tini komorwi ma thangkha hai se. 20ta asono ekta seat phano antorjatik dol khainairok jidiliya nok sio. A dolni bumung tamo bui sio kwchak khenai hai se. Borom kwchak. Chwng Tipra Motha aswk khe twi lukha aro waisa no phuklok lok ma thang hai se. Kwrwi khe hai se. Agi chwngno dosogo Tipra Motha vote bwchai se BJP sorkaro phaio. Ang tini swngna muchungo, Bagmao jodi CPM prarthi riya khai Tipra Motha jidi khamo, Monuo jodi CPM prarthi riya khai Tipra Motha jidi khamo. Tiprasarok sijaka teibo sijana tongo. Jodi chwng tei char pasta seat jidi mankhai, tini Tripurani sorkarni totra o dwkhwi dumbai chwng tini swi hai khe thwngkhamung borok bai se. Kintu a jora takbo thangya kho, Tiprasa thansa tongdi, village committee nirbachon phaiphuru chwng phunuk ma rwnai, bina protidwonditai shoto shoto village committee chwng dokhol khaima phunuknai. Tipra Mothani bwswk power tong. Tang election khai khe tini eke Misra saka, Misra ji aap bataiye, oro by election wngo Tripura o, ADC hwnkhe by election wngya. Agartala Puro Nigom ni nirbachon wngo, chini ADC ni village committee nirbachon wngya. Tang khaiya ba. Misra ji sao, mole thangwi ang ma saijinai. Sama bai wngla, Tiprasarok bubagra saka, Tiprasarok tei nasingla, Parliament porjonto tei nasingla, Tripurano chwng mwnak swnamwi rinai ek mas ni bising, jodi chin kok khwnaya khe hai. Ek din Tripura bondo khaima bai se, toksa toktwini awaz khwnali hai. Ar Agartala achugwi potrika walarok uskani rw chwngno andolon korun, Tipra Mothani andolon, tamo chinir dam bereche, alur dam bereche, ani bohogo mai klai ang Tiprasarokni andolon kebo khaiya bo chwngno khainai hai se. Chini borok chanani andolon se chwng khainai. Chwng buini bosta rujunan bagwi da? Buini bosta rujunan bagwi chwng andolon khainai. Jitendra Chaudhary Agartala achugwi buini dopha thangnani a kok simi sao. Tangwi nwng ST rok kok saya. Tangwi tini chini village committee nirbachon wngya. Ani borok mai ma chayani, borok chakri maya kok saya. Krishok andolon. Tamo ma khe chini Tiprasa krishok hai se. Chwng krishok nani kok ya. Chwng o hani raja wng tongnani kok. Mizoram, Nagaland hai wng tongnani kok. Chwng oro krishok andolon khai tongnani kok ya. Tiprasarokno borok tam khaikha. Tiprasarok mai gwnang cha gwnang. O Sodagarni busu songrok bwswk gwnang wngkha na age. Tao tam wngkha, Sodagarni buphano jaga bakha, Sodagarni buphabo Sodagar song jaga bakha, thang nai di, ek der kani tilai asuklai tonglai kha hai se. Tam tong siba? Aswk gwnang Tiprasarokno borok tam khairikha. Duniyar mojdur ek ho. Mojdur kwrwi tongmani chini borok. CPM rok andolon khairimangno. Tini joto national highway o jaru phar pharwi, a dozer, a bulldozer, aboni utung utung samung tangnai rok khe joto Tiprasa tei Tiprajwk rok chwngno mojdur swnam berai rikha se. Aro Tipra Motha tini bwsai hino, chwng tei mojdur tongliya, mo chini ha, o hao Greater Tipraland wngya sak, Tipra Motha andolon khai thangnai chwng yakar glak. Omo se chini andolon. Piyaj dam barinai, piyaj chai bo Tiprasa bachi wngkha sawai se. Tiprasa rok moso kwthang berma som tongkhe paikhai se. Tei kichu nangya se. Dal chakhe, dal chakhe borok lata se wng hai. Ano bui sadi bari wngkha tak sao dal tas tas song si dai. Khub dorkar se kwrwi hai. Ano onek borok swngo, "Animesh da, আপনারে 20 বছর আগে যেভাবে দেখলাম, এখনো এইরকম।" Ang sao, "আমি ডাল খাই না, আমি তেল খাই না।" Tok bahan bukur brut khukdi, hasing ri, som ri, moso kwthang ri rukdi, tikhlai di, swprak di, bahai khe mai khlai mai pai absi siri ya. Borok de chwngno chana phwrwngnai, ang sio, agi chini Tiprasa rok 100 bochor boyos ni se heart attack wngya. Tabuk le chini Tiprasa rok 35 bosoro se khakla brom laijak, tamo miya horo khep khep wngjak aile sotu. Tani abo wngkha saidaman, chini chamung paltok thangkha. Agi wak bahan khe sida chakhi kwbrap, hoirok bwkap, sogwi waisa thapla snamwi, swprakha wak buphang gwlwk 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 tei thas thagya hai. Tabuk a wak bahan no se sida adha liter thok rilai, kathi swbailai, hai kai chakhai ba, oro ba khep khep wng sinai lai te. Ha? Chini chamung, o khangrai rok bo borok ma swrwngnai hai te. Heart attack jodi wngya wngnani bagwi hwnkhe, fit tongnani bagwi Tiprasani chakri godo muitru chatang abo swprak di. Chini MLA Swapna Debbarma o swkang ang bono phone khaimani, huha saka huha tam wngkha hinwi samani, tini swprak kha chakhwtwi kwthwng hinwi sao hai. Ang saka nwngbo tini kwthwng wng sinai. O chakhwtwi kwthwng rok chwng pogwi tongmani twrwk twrwk. Tipra Motha mo bodol songchajakmani pore ini food festival wngo. Ano onek borok hwnai dur musuk nok Tipra Motha simi da food festival khai, baki rok bo khaio. Abo joto pod kwrwi Tipra Motha je khaimani, chwng swkang food test khaina thangwi chini bwrwi bodol rok khlaimani tei ta sasi de hai. Muya endul da hamu swprak kha ang hai. Nogo phai totra jora. Ang swngnai gana ro kam khainai ra a khai muya de nukma nugu sa nung sa hai. Totra jora swprak kha hai. Thokya de ba. Wathwi ni muya endul ri tup khai ba. To tong gonga tong gusar. Bebsa wngliya bongni ang bagwi hai. Phalna ang tuma ang no anon test khai pai sibai kasa. Omo chini chamung, omo chini tongmung. Tabuk le chini Kokborok no Roman script bai chwng swina mani. Chwng Bangla script bai swiya. Don Bosco Holy Cross o poriwi Kokborok no chwng ekmatro Roman bai swi mano. Kwthwi banan tang khe swinai. Bangla bai khe kwthwi swinai ma, kwthwi swinai tai te. Kwthwi tong maya. Roman bai mano. Abo porjonto chini borok borok sao na, hobe na. Bangla bai ma swinai. Nwng sabo Tripura rajyo ang sao, horya, horya, kaman, kaman phainai Tripura o hai se. Banche laiglak, banche laiglak, Tiprasa Australia, America thang sogwi kha hai se. Agine hai twi du bazaro, yang khai jerabi nable noro, jerabi suo yang khai pen khulogwi tono ayang o nayo yang naiya. 1 kg sukai, adha kg bai no ho mama hoiche hin rohorjago. Aro Tiprasa kwrwi kha tabuk hai se. Tiprasa tabuk sikkito wngkha, Tiprasa lorai khaina rwngkha, twi du simiya sara Tripura Tiprasa rok lorai khaiwi dabi tubuna tak chwng swrwngkha hai se. Amra chharbo na, chini manthai Roman script. Kokborok no chwng Roman script bai swinai no swinai hai te, chwng yakari hai te. Tang saya la, tangwi saya, ning CPM khainai rok, Sudip Barman se Congress khai Bidhan Sabha CPM no swng sipka, আমাদের তো Roman script, আপনাদের কি পরিবর্তন হয়েছে নি? Swngjakha CPM rok. Tang kok saimaliya. Tiprasa rok ancholik dol khaiwi, kebo IPFT, kebo TTNC, kebo Tipra Motha INPT khlaiwi, Tiprasa rok jodi andolon khai tongya khai takhuk rok, biknai kam khainani oro, mo jotto sari kanjak wngkha mai mani hai. School o, school o sari ma kanya, chini kan borok chwng ma kannai, abon porjonto andolon khainani nangkha hai. Tini chwng Rignai risa tei waisa kiphilwi mankha hai se. Ani bwkhao puitu tongo. Chini mothani joto warriors rokni a puitu tongo. Ekdin chini kwmai thangma laibuma, chini moha, chwng obossoi phirogwi mannai. Karon itihas chwng bai tongo. Prithibi chwng bai tongo, sara North East chwng bai tongo, Bangladesh ni phainai rok chwng bai kwrwi phano prithibi chwngno kha nangnai hai se. A dino chwng chini obossoi Greater Tipraland chwng mannai. Chwng buino swng swngwi da Greater Tipraland buphuru phaino abo ma swngnai? Nini mai kheto nwng se al bainai, nwng se aro mai bornai, nwng se mai ranai. Nwng buino swng swngwi da nini mai kheto al bainai? Greater Tipraland chini dabi, mo dabi chwng ma tisanai, mo dabi no chwng se ma tubunai hai se. Tabuk onek borok Greater Tipraland dabi o phaiya tongkho. Ani biswas ekdin Jitendra Chaudhary, Rampodo Jamatia, Reboti Mohan Tripura, even chini bukhuk Patal Kanya Jamatia bo jokhon nanglai phaiyano Tipra bwlwng tei Tipra Motha o phaina sara bo kuno goti tongla, joton Tipra Motha phai happaini ekdin. Puilano tini chini press o phai manjak phainai joto media takhuk rokno hambai yapharo chini TSP torof theke. Miya chwng chini TSP ni Central Committee swnamjakha, reform khaijakha. Central Committee ni ang tabuk sab sab tong, chwng oro elected wngkha. Ang norokni bwskango bo khlainai, porichoy rwnai. Chini President wngkha Mwchang Sridam Debbarma, Vice President Mwchang Dinesh Debbarma, General Secretary Mister Chandan Tripura, ang sakno, Assistant General Secretary Mister Apurai Jamatia, Chief Organizing Secretary Mister Sojal Debbarma, taibo members rok, noi jon members uposthit tongo, chwng total 14 jon no nawi ekta Central Executive Committee khajakha. Tabuk ang chini bumung sadi. Jara member phainai rok. Sadi, sadi. Acha, bang sita. Chini khoroknwi je tini phai manjak phaijak, chini press meet o, mangnang President bai Vice President, details chini phainai salni kormosuchi, dolni kormosuchi ebong tini chwng je AK Mishra bai malaimani, malai je chwng memorandum submit khaimani, abono twi sanani bagwi ang bono jora yapharo. Puilano ang jotono ani khapangni hamjakmung tei hambai yapharo. Chwng tini Home Ministry ni je protinidhi khoroksa phainai AK Mishra, chwng bo bai tini malaikha. Sudu malaima simi ya, chwng bono memorandum bo kaisa submit khaikha. O memorandum submit khaimani yagulo chwng obono twinai detail salaikha. Tai bo chini o je indigenous people rokni sanmung naimungno bo ekdom bo gosikha. Ebong chini constitutional right no twi bo chwng salaikha. Abo bo gosikha, bo sao Delhi thangwi bo omorokno twinai kok salainai. Tini alochona kubuino kaham wngkha. Hwnkhe chwng paithago chwng obono sao je tangwi tini chwng TSP ni o bodol torof theke chwng teisa Tipraland State Party jeta TSP oboni twinai chwng dabi khlaimani khe statehood swngnai. Jeta Article 3 ni, Part 1 3 ni obno chwng belai no emphasize rwo. Chwng 2 no bo riya akokya, 2 no bo rwo. Kintu particularly 3 no chwng belai emphasize rwo. Hwnkhe chwng tini a satani o bo sao Tripura ni development rok koto kisu khlaijago, package rok najago. Chini kok ta obo ya. Chwng package, onek kisu no package mankha, wngkha. Tiprasa rok bwswk jotoi development eda wngya, abono chwng tai saliya, chwng nango state, separate statehood. Suja sapta kok chwng abono bono tini saikha. Tai chwng agami dino o je chini statehood, separate statehood ni bagwi chwng bwskango andolon ni kormosuchi bo nanai, tai andolon bo khainai. Onyanno jara Tripura rajyoni political party borok bo khlai mano, khlai tongo, kintu TSP chwng o bodol chwng khe specific o chini Tipraland State Party twino chwng andolon khainai. Obono logi logi chwng tabuk obo bo sana naio je Tripurani je sorkar aro IPFT, BJP je jot sorkar tongo, o jot sorkar tongwibo chini borokni jeswk development wngnani kok abo bo wngya. Mudda kok chini borokni kormochari, government ni je seba, government ni chakri manani aborok hoite bonchito wng tongkha. Chwng naio Tiprasarokni sudu artho samajik simi development ni kok ya, kok khe chini sangbidhanik odhikar abo se chwng mana nangnai. Chwng obono hoite kunu compromise o chwng thangla, thabo thangya. Oboni bagwi chwng tini chini press, chini takhuk tei bukhuk songni bisingtwi chwng obono nong bisingtwi teibo highlight wngthung, chwng je khlai tongmani abo kok simiya, abo bastob samungo bo chwng rup rwnani chwng chesta nai tongo nongni media ni bisingtwi. Ajai ang obo aswk sanai, tabuk chini Vice President bo tongo, ani chini GS bo tongo, borok bo kisa share khlai. Nongni madhyam twi Tiprasa tei Tripurani apamor je borok jotono chwng chini dabi andolon issue twiwi chwng onurodh khaio je chini bororok Tiprasarok bishesh khaiwi nini 67 ba 68 theke je andolon kormosuchi chwng naharmani, Sixth Schedule bade specific demand o kebo successful wngmaliya. Wngmayani ukologo chwng to joto sio, chwng ek somoi majority tongmani, kintu surrounding chini tin dik chini protibesi rastro, chotto ekta chini o rajyo chikono phai happaimani phole chwng minority, microscopic minority o thang sogwi kha. Aboni kuno alternative government uansukya. Ar chini andolon bo tangwi abo kwchar majaro pai thana klai, ang abo somporke kisa sana muchungo nongthani. TUJS je andolon khaikha, Sixth Schedule mankha, mama pore party khomota o phaikha. Phaimani yagulo ang khaiya hiya TUJS to belai khaikha. Nini chakri ba orthonoitik twiwi onek belai khaiche, bono record tak jora CPM dirgho bosor sason khaikha, borok bo abono lai thang maya jeta TUJS khai kwlangma. Kintu abo chini ses kok ya. Chini chwng nukha, Sixth Schedule mamani yagulo bo. Sixth Schedule ni ADC ni je simito khomota, a simito khomota bai chini orthonoitik chwng soyong sompurno khai kebono tisai manliya dophano. Ma to mankha dabi to. Hingke oro o kok sathai kwlaio. Sixth Schedule manwi chini kunu guarantee kwrwi future ni. Thinangni chini next generation ni kunu kwrwi. Jebhabe influx wngkha, jebhabe habwi tongkha, 71 ni swkangno habwi thangbaikha. Abo illegal immigrant. 71 pore jeta refugee phaikha, thangchukliya, abo orono kwchakha. Hingke chini to dophai dophai borok habwi tongo, tabukbo obbahoto tongo. Chwng keboni kuno jonogosthini chwng birodhi ya, kuno dhormoni birodhi ya. Chwng oroni son of soil, chini near future je existence chini, chini kuno guarantee kwrwi. Aboni bagwi chwng naikha, Songbidanni je frame o tongmani, Songbidan mutabek je oro je Article 3 ni kokno tangwi mention ma khaikha, chwng Songbidan onujayi chini guarantee nango. Ga nango hinwi andolon to oro sutropat tongo. Even democratic system o je andolon khainaini songe songe loge loge chwng nukha, chini onek youth rok silai twi bolongo thangkha, NLFT wngkha, ATTF wngkha, TNV wngkha, TNV 17ta seat tongmani chini ah jaga tinta seat tubukha. Hwnkhe abo chini solution lamaya. MLA seat bari khaino abo solution wng thangya. Hwnkhe dabi to jotono statehood ni bagwi no ongkhoro, ongkhor phuru hwnkhe ulo hwnkhe kus na kus se wng thango. Abo muitu narwkdi. Chini previous je political party, chini borok khub socheton, ekota wngo, thansa wngo, thansa wngwi dabi adai andolon khaio. Kintu netarok tam khai, bo jokhon power hunger wng thango, bo jokhon bini prosasonik prolobon phaio, aphuru hwnkhe tamo internal karon tong saimaya, Delhi thango, kendriyo sorkar bai gotha bungo, understanding wngo, wngwi yakoi oro nijini dopha je netritwo ri tumnai party thansa dabi ni hini phunuknai, bono nono teisa lepe phiro. Nono lepe na khaio. Hai phano mano. Tini jara dabidar, swkango nukha chwng, IPFT jebhabe jonosomorthon mankha, Tripura rajyoni youth to kwrwi kha kaisa phano jeta IPFT no somorthon khaiya. Amtwi kwrwi kha. Ebong borokni ekta poito phaikha. Ao, mo tabukle, bo, mo no jora chwng mannani Tipraland hwnwi kha khaimani. Kintu kunu ekta oggato karone nirok bhumika naharkha. Swngdi netarokni uttor tamo? Chwng a dabi yakarya khoble. Ang kunu bekti akromon khai kok saya, jemon Tipra Motha chwng tang yakarna kwlaikha. Tipra Mothani leader rok swngdi, top bottom no swngdi, grassroot level theke bo sanai tamo. Chwng a dabi yakarya khoble. Bukhuk bai sao. Lekha sanai, Tipraland abhi bhi zinda hai. Ari, bwtwi, nwng ma umaya kho, kichu ya kho, bahai khe zinda hai. A dabi chwng yakarya hinso. Yakarya, ang nono practically nukna nangmani. Nwng bo jaga nini ekta likhito nwng wngkha ba, nini memorandum submit khaijak kha ba, bo jaga nothibukto khaijak kha ba, nini ekta on record phunuk di nwng. Ang to compromise khaina kok ya. Ang to nini package no manena kok ya. Nwng tini chini bisingo dopha bai dopha onek kok laikha. Ulo khe niji bai niji se kok laisu, bo mwsa bo mayung hinwi. Bohu borok sabno thwikha, chini borok thwikha. Thwimani yagulo 500 koti, 1000 koti hin rijak khaino ang gose sika a package. Rang se watwi wanai bo, atwi rok bo nukha bwle YouTube rogo. Rang watwi se wana nai tongkha. Are chini demand to rang ya. Chini demand package ya. Ani constitutional guarantee se nango. Constitutional solution hinso. What type of solution? Bini specific nwng phunukdi, mo hai hwnkhe ani constitutional solution wngkha hinwi. According to the constitution. Nini article mention khai sadi. Nwng black and white nwng ekta written phunukdi. Tam bai sap bai sakhor wnglaikha. Sakhorota ma phunuknai nwng. Aro ahai ahai khaiye bok bai chukti wngkha. Buini dabi sonoto, buini manifesto o election ni swkangni aborokno chwng mane naiya. Abo bai chini solution phaiya. Solution phaiya ebong chwng tak nugo Tiprasa 12 lakh ni moto o mwchangya aswk kisisa o chwng oroni son of soil wngwi. Nwng nini ST quota fulfill khaijakya. Bekar nogo nogo MA pass, BA pass, doctor, engineer bekar tong tongo. Koijonno chakri rimakha? ADC o rang rijago development ni bagwi. Koita development mo khaikha hinwi nwng mokol bai nukjakna jat phunukdi. Kintu aboni slai besi soto soto obijog le tongo. Abo chini thani bo tongo. Borok challenge o thangkhai, chwng nokno nuhunwi prokash khai phiyoknai. Abo porborti somoyo. O dabi khaijak kha, sajak kha je bong torof theke khwnao je A K Mishra naki Tripura o interlocutor. Hingkhe interlocutor to tabuk jora ang saimamani mote bo interlocutor appointed ya, bo interlocutor ya tak bo till today, till the day bo interlocutor ya. North East Affairs ni advisor as well as Home Affairs ni ekjon protinidhi. Abo chongwi rijak masi, kintu not appointed as a interlocutor of Tripura state. Abo chongjak ya. Abswk jotoi chwng sio. Ar jodi keno party saiman tokhai ba protest ba khaitong chini mo kok rokno. Kintu bo kichu ya. Hingkai Tripura o interlocutor chongna nangya ble. Chwng aswk andolon nugo, Telangana statehood mankha, nini wngkorok mankha, ja manthanai rok, interlocutor chong chongwi maya Jharkhand mankha, chwngbo Sixth Schedule manphuru interlocutor chongya ble. Chini political leader rok fight khaio, demand place khaio, raise khaio chini andolonkari rok. Abo bai man ble, oro tamo ba? Abo to bo phaimani chwng osontusto a kok ya. Government ni machinery to bini onek rokom upai tongo. Hingkhe boni madhyam twi phano chwngno jodi Tipraland ri rikhai, most welcome, Government of India no chwng thanks rinai, alada invite khai bini bagwi prosongsa khainai, jodi chwngno Tipraland ri rikhai. Kintu kunu kisu nono package tekage rikhai, aro chini kunu comment kwrwi ani dophan borok mano. Ga abswkni bagwi ang yasi sur sulaiwi, walaiwi, kumphuru kai, kumphuru kai horo tepsa mala laiwi, abtwi rok le chini activities o tongla TSP ni. Abo norok tei nukano, abo near future bepar chwngbo sasuk maya ba. Tamungno khub sombhoboto onek poriborton nukani e bosor kwtal phaiya swkangno. Besi dikla norok thani teisa chwng press nuhunna nangano, nungwi sana khlaiyano. Chwng samani kok tamo saka tabuk, agi tamo saka, abono chobwi narwgwi nong thani teisa nuhunwi sana. Chwng kintu lama somoino sawano bini nobo. Bo compromise da khaikha khaiya, nokni activities o tam nukba, nok bo to prokash khaimano norok media rok nokni, norok jodi somajni, according to the Indian Constitution norok fourth pillar, Songbidan ni, ha? Songbidan ni norok jodi fourth pillar wng tongkhai, norok bai norok ba borok proshno khailai tongba, Tipra Motha no B team da, C team da, D team da hinwi activities tam sa, bongni activities tamo sa. Ani bukhuk twi khwnai rwna nangya ble, bo A team da na B team da? Agami December, January, tebo election kasuk phaikhai, bo team o sogwi no, abo nokno se swngna kwlaio, nokno se swngna kwlaio bongno, chwngno ta swngdi. Karon swngwi no uttor mano media rok. Bini activities tamo sa? Hingkhe difference abono, no compromise ni meaning tamo ba? On the issue, je issue no twi nwng tini thansa, thansa, thansa phaidi, thansa tongkha khai dabi rai khe mano. Hingkhe nwng tini package twi se nini issue wng tongkha hingkhai, o bui andolon khaiwi buini election manifesto no jodi ang mono ani constitutional solution hin rikha hingkhai, abo ba compromise se ble, eko abono difference. Ang nono bada riya. Nini alada ekta nwng political party, nini issue no ang gose na ka, abo to compromise. Ani mul issue se phaidi na. Nwng tini A K Mishra phaio chini hao. Belai khe most welcome. Ekjon central government ni North Eastern zone ni bo ekjon advisor, ebong Home Affairs ni protinidhi bo. Bini thani chwng onek kisu asa khai mano, bini twi khai chwng onek khobor kusok mano. Jodi kebo kha khai tong khai, o package bai no 500 koti, 1000 koti, kunu bolong rokni abo bai ani solution hwnkhe aboni bara bukami tei kwrwi kha. Chwng abono nirbhor khaiya ble, tago land issue twi abhi bhi jinda hai. Tipraland abhi bhi jinda hai chwng sao, no compromise on the issue, Tipraland issue. Chwng Tipraland issue o compromise kwrwi. Ang jekunu government no somorthon khai mano, tamo khe khainai? Ang dabi maya swkang ang jodi support khai tongkhai, abono compromise, difference abono. Hingke abo tabuk ang obono sana muchungo je A team, B team sabo hinkha, abo tamo media no ba dos khailai tongkha ba? Media ba ang kok khnai je nono sai bile. Aba media no bo dos, nwng tang sarai ba o mwtwi phana hino. TSP ni president Sidam hino, Dinesh Debbarma vice president bo se hinble. B team. Ga B team da, C team da, na D team da. Abo chwng comment khaina thangya. Activity no nukjaknai. Bo team o kwlai. Hingkai chwngno bo nukjaknai. Compromise chwng khainai Government of India bai. Mankha khai. Dabi mankha khai compromise khainai jeta TUJS PBRC khaikha. Sixth Schedule mama pore se boto wngkha o thangle, alliance o thangle, ebong government form khaikha. Government form khaima pore bo tini apsibo chwng tubuo gorber songe sao, bohu porishrom khaina nangkha, onek jubok bolidan rilangkha, jara oroni a dabini uddokta ba founder leaders rok kwrwikha, to phano kisa achievement chwngno phunuk langkha. O phan se kwrwi wngkha hwnkhe chini nokthai hinwi tonglakha. Tarpore chwng ei je Forest Right Act mama bai haswk saka 150 bochor, 200 bochor, 300 bochor, generation by generation tongwi thangkha. Bini nokthaini kunu thikana kwrwi. Bono kunu government scheme o ekta kisu ri maya. Tangwi maya, bini nokthai se kwrwi. ADC area. ADC area bisingo within the ADC area, forest reserve, RF, preserve forest, social forest. Okay? Chinta mungkha ba, ultimately. Othocho buini bwsa influx wngwi phaiman saka to phaimani bini to obbahoto tongo takbo. Chwng Citizenship Amendment Bill no twi chwng jodi andolon khaiya hwnkhe, tini tebo tujak khamu, ain swnamwi se tujak khamu, amendment bill se hwnkhe to ain se swnam sijak kable. Citizenship Amendment Act se wngkha. Hakhe act khai rikha. Jepang to andolon khaimani phol ma khna bwle chwng. Abo sutropat khaikha chwng. Chwng le pisok yakho. Nini Tipraland issue theke chwng pisok yakho. Nini nwng development khaidi, aro chini kunu bada kwrwi, kunu comment kwrwi chini. Bibhinno party theke tini Tiprasa chini dophani bagwi hamkrai hinwi tubukha. Abo government ni bo kortobbo, nwng sainai bo. Kintu andolon khaina nangya nini development bagwi 500 koti, 1000 koti, aptwi central leader rokni 500, 1000 koti bongthani ahain tong tong, nini ekta state, ekta dophano chalokmani, abo kuna kaisa se thangya bongni. Aboni bagwi nwng silai bo romna nangya, aboni bagwi nwng andolon bo khaina nangya, thansa thansa bo hinna nangya, aboni bagwi no compromise hinna nangya, abo compromise bai twi mano. Sombhoboto utwi mang nukle, jemon previous government form khaikha, chini dophano thansa khai tubuinai government o hap thangkha. Jesa kwbang problem rikha, protibad khailai kua, Motha khaijakwa, sab saiman Motha boda khana soni hap thangno. Masni prothom dik rogo da habwi tongno, abono lepena bagwi da chini A K Mishra bo phaikha, sab saiman. Aibang manle jonogonno ani onurodh nongni media ni madhyam twi ta sokejak bai sidi, obswk khe ta phaljak si tong, kunu bekti no Oro o montri charinani, gwnang kharinani, koti koti rang gurinani bagwi, dophano phalrina bagwi chwngle party khaiya. Ebong TSP protiggaboddo, agami dino bo chwng chini transparency nuknai, democratic way te chwng andolon kormosuchi nuhurnai, chini party khai tongbo, sakno tam khainai party ni bisingo alochona wnglainai, jekono demand khaina thangbo, jekono political party bai alochona khaina thangbo, transparency tongnai, chwng media ni gana sanai. Erpore tini Congress dol jodi near future o power o phaikhai, without any condition, terms condition, chini no compromise. Ano chini president bo sakha, chini no compromise regarding the Tipraland issue. Hingke ang tei kok kwbang saliya. Sir. Oil corporation, তাদের official, high অফিসিয়ালরা এখানে এসছে। আমাদের শেখের কোটে যে ইন্ডিয়ান অয়েলের একটা বড় প্রজেক্ট হচ্ছে, যেখানে পেট্রোল, ডিজেল এবং কেরোসিনের স্টক থাকবে এবং গত 22 সালে, আমাদের 2022 সালে তার কাজ শুরু হয়। প্রায় 500 কোটি টাকার উপরের প্রজেক্ট এবং প্রায় 85 একর এরিয়ার মধ্যে সেই প্রজেক্টটা তৈরি হচ্ছে। এটা যখন সম্পন্ন হবে, আমাদের রাজ্যে বর্তমানে যেটা ধর্মনগরে সেখানে ডিপোটা রয়েছে, সেই ডিপোটা আমাদের এখানে শিফট হবে শেখের কোটে। এবং আমরা এই diesel, petrol, kerosene এই সমস্ত ক্ষেত্রে যে মজুদ, সেই মজুদটা আমরা সঠিকভাবে করতে পারবো। এবং আইওসিএল এর এমন একটা ইচ্ছা রয়েছে যে আগামী দিনে পার্শ্ববর্তী বাংলাদেশেও যেন আমরা সেটাকে এক্সপোর্ট করতে পারি। তো সেটা মাথায় রেখে কাজ শুরু হয়েছে, প্রায় 30%-এর উপর কাজ সম্পন্ন হয়েছে। কিন্তু কিছু সমস্যা রয়েছে রাস্তাঘাট নিয়ে, ল্যান্ড অ্যাকুইজিশন, রাস্তার নতুন তৈরি করা, পিডাব্লিউডি কে বলা হয়েছে তৈরি করার জন্যে, ফিনান্সিয়াল ব্যাপার নিয়ে কিছু সমস্যার ব্যাপার রয়েছে। সেই বিষয়গুলো নিয়ে এবং কত তাড়াতাড়ি এই প্রজেক্টটাকে সম্পূর্ণ করা যায়, যাতে আমাদের বিভিন্ন সময় আপনারা দেখেন যে বর্ষার সিজনে বিশেষ করে আমাদের রাস্তাঘাটের যে প্রাকৃতিক যে গোলযোগ হয়, তাতে রাস্তাঘাটের অবস্থা খুব খারাপ হয়ে যায় এবং তার জন্যে সঠিক সময়ে পেট্রোল, ডিজেল এই জিনিসগুলো আসতে অসুবিধা হয় এবং এতে করে একটা আর্টিফিশিয়াল ক্রাইসিস তৈরি হয়, মানুষের মধ্যে একটা হয়রানির মানুষকে শিকার হতে হয়। তো তার থেকে মানুষকে, রাজ্যের জনগণকে দূর করার জন্যে আমাদের এখানে এই যে ডিপোটা তৈরি হচ্ছে, সাফিসিয়েন্ট স্টক থাকবে এবং মানুষের যে হয়রানি সেটাও দূর করা যাবে। তো এই বিষয় নিয়ে আমাদের আজকে আলোচনা হয়েছে। আমাদের কাজ ফুলগতিতে চলছে পুরো মাত্রায়। অফিসিয়ালরা সেখানে মানে সরজমিনে পরিদর্শন করবেন এবং আগামী দিনে আমরা মুখ্যমন্ত্রী লেভেলে এবং আমাদের কেন্দ্রীয় মন্ত্রক, পেট্রোলিয়াম মন্ত্রকের যৌথ সহযোগিতায় আমাদের এই প্রজেক্টটাকে আমরা সম্পন্ন করব। যে সমস্ত ড্রব্যাকসগুলো বা আমাদের শর্টফলগুলো রয়েছে, সেই শর্টফলগুলো আমরা অচিরেই দূর করে আগামী 25 সালের মধ্যে এই প্রজেক্টটা সম্পূর্ণ হবে। যদিও আইওসিএল চাইছে 25-এর আগেই এই প্রজেক্টটাকে সম্পূর্ণ করতে। আমরা আশাবাদী এই প্রজেক্টটা সঠিক সময়ে সম্পন্ন হবে এবং এতে করে diesel, petrol, kerosene যে মজুদ, সেই ক্ষেত্রে রাজ্যের মানুষ একটা বিশাল উপকৃত হবে। Down, down, capitalism. Up, up, socialism. ইনকিলাব জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। করতে আমাদের সংগ্রাম চলছে, চলবে। করতে আমাদের সংগ্রাম চলছে, চলবে। জনগণ, জনগণ, জনগণের শক্তি। জনগণ, জনগণ, জনগণের শক্তি। ইনকিলাব জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। ইনকিলাব জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। বাংলাদেশ ফেডারেল সালাম। আজ ফ্রেডরিক এঙ্গেলসের 204তম জন্মতিথি। আজকের এই দিনে 1820 সালে জার্মানিতে তার জন্ম হয়েছিল এবং এই পৃথিবীতে সমাজতন্ত্র তথা সাম্যবাদ নির্মাণে যে তত্ত্ব বা যে বিজ্ঞানের যে থিওরি, যেটা প্রথম ঘোষিত হয়েছিল 1848 ইংরেজিতে কমিউনিস্ট ম্যানিফেস্টোর মাধ্যমে, কমরেড মার্কসের সাথে যৌথভাবে এই ফ্রেডরিক অ্যাঙ্গেলস তাকে প্রকাশ করেছিল। আজকের পৃথিবীতে সবচেয়ে বেশি পঠিত, সবচেয়ে বেশি যার উপরে চর্চা হয়েছে এবং পৃথিবীর এই যে বিগত কয়েক শতাব্দীর যে ঘটনাবলীকে যেভাবে সুচারুভাবে যে তথ্য এবং বিজ্ঞানের ভিত্তিতে তারা পথ দেখিয়ে গেছেন, ব্যাখ্যা করে গেছেন, এটা আজও সমানভাবে এটা, কি বলে, এই পৃথিবীর আগামী ভবিষ্যতের জন্য এটা প্রাসঙ্গিক। এই জন্য আমরা শুধু ত্রিপুরাতে না, সারা পৃথিবীতে শুধু যারা কমিউনিস্ট না, যারা মানব সমাজের মুক্তির জন্য, কল্যাণের জন্য যারা ভাবে, মার্কস এবং এঙ্গেলসকে বাদ দিয়ে কমিউনিস্ট ম্যানিফেস্টো এবং তাদের যে আরেকটি যে ডাস ক্যাপিটাল, এটাকে বাদ দিয়ে এই পৃথিবীর ইতিহাস, মানব ইতিহাস, এটাকে ব্যাখ্যা এবং তার সমাধান সম্ভব না। এই জন্য যে এঙ্গেলসও যে এই মানব মুক্তির অন্যতম একজন ব্যক্তিত্ব, আমরা তাকে আজকে এখানে স্মরণ করছি। নমস্কার, সাংবাদিক বন্ধুরা। ভারতীয় জনতা পার্টি, আপনারা সবাই জানেন, বিভাজনের রাজনীতিতে তারা বিশ্বাসী। মানুষের বিরুদ্ধে মানুষকে লড়িয়ে দিতে তারা ওস্তাদ। এরকমই একটি ঘটনা আমাদের রাজ্যে আমরা লক্ষ্য করছি। জনজাতি সুরক্ষা মঞ্চের নামে কাদের ইশারায়, কাদের চিন্তা ভাবনায়, কারা এর পেছনে রয়েছে, তাদেরকে মদত যোগাচ্ছে, আমরা সবটাই জানি, এ রাজ্যের মানুষ সবটাই জানে। কিন্তু আমরা আশ্চর্যের সঙ্গে লক্ষ্য করছি, এ রাজ্যে যারা খ্রিশ্চানরা রয়েছে, বিশেষ করে আদিবাসীদের মধ্যে, তাদের একটা দাবি হচ্ছে তাদের এসটি স্ট্যাটাসটাকে কেড়ে নেওয়া, which is, the demand itself is unconstitutional. The demand itself is illegal. The demand itself is provocative. এটা হচ্ছে ওই বিভাজনের রাজনীতির চিন্তাধারার একটা বহিঃপ্রকাশ। গ্রাম পাহাড়ে বিশেষ করে যারা আদিবাসীরা যে সমস্ত এলাকায় থাকেন, ওখানে উন্নয়নের কথা কেউ ভাবে না। ওখানে নানা সমস্যায় ঝুঁকছে আদিবাসীরা। শিক্ষা, স্বাস্থ্য, পানীয় জল, বিদ্যুৎ, কাজকর্ম নেই, খাদ্যের অভাব। ওই দিকগুলোতে কেউ নজর দিচ্ছে না। এখন নতুন একটা ডিমান্ড নিয়ে, যেটা আনকনস্টিটিউশনাল, সেরকম একটা ডিমান্ড নিয়ে একটা জনজাতি সুরক্ষা মঞ্চ ওই বিভাজনের রাজনীতিকে মদত দেওয়ার জন্য এই স্লোগান নিয়ে মাঠে তারা নেমেছে। এর পেছনে, এবং আমরা আশ্চর্য হয়ে গেছি, বিভিন্ন রাজনৈতিক দল তার প্রতিক্রিয়া দিতে শুরু করেছে। শাসক গোষ্ঠী এখন পর্যন্ত চুপ, সরকার এই ব্যাপারে চুপ। আমরা জানতে চাই, শাসক গোষ্ঠীর এই যে ডিমান্ড, তাদের প্রতিক্রিয়া কি, সরকারের কি স্ট্যান্ড, এটা কংগ্রেস দল জানতে চায়। 25 তারিখ, আপনারা জানেন, এটা শুধু খ্রিশ্চানদের না, সকল মানুষের একটা উৎসব, বড়দিন, ক্রিসমাস ডে। সেদিনকে তারা নাকি একটা বড় জমায়েত করে এই ডিমান্ডের পক্ষে, অর্থাৎ খ্রিশ্চানদের এসটিটা কেড়ে নেওয়ার যে ডিমান্ড, এটা নিয়ে রাজধানীতে একটা বড় মিছিল তারা করবে। আমার জানা নেই সরকার পারমিশন দিয়েছে কিনা। যদি দিয়ে থাকে, আমি বলবো এটা ক্যান্সেল করার জন্য, since it is unconstitutional, provocative. আমরা চাই না মানুষ মানুষের বিরুদ্ধে লড়াই করাতে। আমরা চাই না এটা নিয়ে একটা পাহাড়ি এলাকায় একটা আবার একটা পরিস্থিতি উত্তপ্ত হয়ে উঠুক, আইন শৃঙ্খলার অবনতি ঘটুক, সেটা আমরা চাই না। যদি পারমিশন দিয়ে থাকে, আমি রাজ্যের স্বরাষ্ট্রমন্ত্রীকে, শাসক দলের কাছে আমার বিনীত অনুরোধ থাকবে to immediately cancel the permission if accorded. আর আমি এটাও বলবো মুখ্যমন্ত্রীর কাছে, শাসক দলের তরফ থেকে তাদের কি স্ট্যান্ড এই ডিমান্ডের প্রেক্ষিতে, তারা যেন এটা খোলাসা করে। কংগ্রেস দল মনে করে এই demand is to provocate, is to disturb the peace-loving citizen of the state of Tripura. This demand is unconstitutional. এটা কোনোদিন তারা সার্থকতা অর্জন করতে পারবে না, শুধু একটা টেনশন প্রিভেল করবে। এবং এই যে মিউচুয়াল কোএক্সিস্টেন্সের যে আমাদের চিন্তাভাবনা, সে পরিস্থিতিকে উত্তপ্ত করবে। তো we strongly condemn এই চিন্তাভাবনা যারা করছে, আমি বলবো, তাদের কাছে অনুরোধ করব, এর থেকে সরে আসুন। Let us focus on the main issues, core issues being faced by the আদিবাসী। এখানে হোম সেক্রেটারির তরফ, হোম মিনিস্টারের তরফ থেকে মিস্টার এ কে মিশ্রা, উনি রাজ্যে এসছেন। সরকার যদি সত্যি আন্তরিক হতো, সমস্ত দলের সঙ্গে মিস্টার মিশ্রার একটা সাক্ষাৎ যেন হয়, সেটা সুনিশ্চিত করতে পারতেন। যাই হোক, আমাদের দলের long standing demand, যেটা কংগ্রেস দল শুরু করেছিল, 125তম সংশোধনী বিল, যেটা দীর্ঘদিন পেন্ডিং পড়ে রয়েছে, পার্লামেন্টের মধ্যে পড়ে রয়েছে, যেটা রাজ্য সরকার যে ড্রাফট বিলের মধ্যে কমেন্ট করে পাঠিয়েছে, তার মধ্যে ডাইরেক্ট ফান্ডিংয়ের কোনো ব্যবস্থাপনা নেই। আমাদের দাবি থাকবে, এই বিলটা পার্লামেন্টে পাশ হোক উইথ এ সংশোধন, with an amendment, with a provision for direct funding to the TTAADC. Consolidated Fund of India থেকে ওই আর্টিকেল 275, 280 মোতাবেক টাকার শেয়ার যেন টিটিএডিসি পেয়ে থাকে, এই কনস্টিটিউশন অ্যামেন্ডমেন্ট বিল খুব দ্রুততার সঙ্গে যেন পার্লামেন্টে পাশ করা হয়। কংগ্রেস দলের তরফ থেকে আমাদের ডিমান্ড আমরা করে আসছি। আর্টিকেল 371K কংগ্রেসের demand, special status to protect the rights in the state. ওখানে নর্থ ইস্টার্নের, বললাম না, 371A, B, C, D, E, F, G, H, I অবধি চলে গেছে। 371K আমরা ত্রিপুরার জন্য আমরা পেতে পারি, তার ব্যবস্থাপনা করা। ককবরক ভাষা, তার লিপি নিয়ে একটা বিতর্ক নতুন করে দানা বেঁধেছে। দেবনাগরী স্ক্রিপ্ট শাসক গোষ্ঠী চাইছে। আমাদের লং স্ট্যান্ডিং আমাদের demand Roman script, এটা যেন তাদের যে লিপি সেটা যেন ফাইনালাইজ করা হয়। আবার আমরা বলবো, এই রোমান স্ক্রিপ্টে লিপি যেন ফাইনাল করা হয় এবং এটা না করেই just for political gains শাসক গোষ্ঠী সহ অন্যান্য দলগুলো এই শিডিউলে আমাদের অন্তর্ভুক্তি, ককবরক অন্তর্ভুক্তি করতে হবে, আমাদের লিপি ঠিক হলো না, অথচ আমরা দাবি করছি, এটা না করে আমরা দাবি করছি ককবরককে এইট শিডিউলে অন্তর্ভুক্ত করার জন্য। এটা করার আগে তো আমার লিপি আমার ঠিক করতে হবে, তো আমাদের ডিমান্ড থাকবে সেদিক থেকে। তো এই ব্যাপার স্যাপার, এগুলো হচ্ছে মূল demand. One that is there, এই আদিবাসী এলাকায় ফান্ড ফ্লো আপনারা জানেন, আমাদের আগরতলা মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশন থেকে three fourth of the land, তার ফান্ড ফ্লো আমাদের আগরতলা মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশন থেকেও কম। 90% যে ফান্ড পেয়ে থাকে, 90% অফ the এই টাকা স্যালারি এবং অ্যালাউয়েন্সে চলে যায়। ডেভেলপমেন্ট হবে কোত্থেকে? আমাদের যে বর্তমান যারা শাসক গোষ্ঠী, তারা প্রায়ই, প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মা সহ অন্যান্য নেতারা, আমরা বিরোধী দলনেতা বলতে আমরা দেখি যে ফান্ড নিয়ে একটা ক্রাইসিস চলছে এবং এটা ফ্যাক্ট, ঘটনা। তো why should they approach the state government with a begging bowl each and every time? That is why we are demanding again and again যে let there be a direct funding from the central government so far as the central share of taxes, distribution of central share of taxes is concerned. আরেকটা হচ্ছে যে এই যে বিলটা আমরা পাশ করতে চাইছি কি কারণে? দেখুন, আমরা অনেক দল, কিছু কিছু দল ভিলেজ কমিটির কথা বলছে। আর এখন যদি village committee without amendment of the, মানে এই যে সংশোধনী বিল না পাশ করে যদি হয়, সিঙ্গেল টায়ারে হবে। যদি এটা পাশ করা হয়, তাহলে থ্রি টায়ার পঞ্চায়েত ব্যবস্থাপনা হবে। আমাদের যেমন সমতলে ত্রিস্তরীয় পঞ্চায়েত ব্যবস্থাপনা রয়েছে, ওখানে শুধু সিঙ্গেল টায়ার। তাহলে এটা যদি পাশ হয়, তাহলে three tier village committee হবে। Three tier village committee মানে মোর ফান্ড ফ্লো হবে, মোর ফান্ড ফ্লো হবে মানে আরও উন্নয়নকে ত্বরান্বিত হবে। তো এইগুলো একটার সঙ্গে একটা কো-রিলেটেড। তো আমাদের দলের মূল ডিমান্ড হচ্ছে যে এই যে 125তম সংশোধনী বিল যেটা পার্লামেন্টে দীর্ঘদিন ধরে পড়েছে, যেটা ইনিশিয়েটিভ নিয়েছিল কংগ্রেস সরকার, যে কংগ্রেস সরকার যে রক্ষা কবচ হিসেবে এডিসি রাজ্যে দিয়েছে, সেই কংগ্রেস 2011 সাল থেকে এটার উপর অ্যামেন্ডমেন্ট আনার জন্য চেষ্টা করে যাচ্ছেন, কিন্তু unfortunately, we were dislodged from the central government in the year 2014. But since long, since long, this bill is pending before the parliament. We immediately demand, we strongly demand to ensure before the central government to ensure that this 125th amendment bill gets passed in the ensuing parliament session likely to be commenced from 4th of December. এটা আমাদের প্রত্যাশা থাকবে। তো এই সবটা নিয়ে আজকে আমি ভাবলাম যে এ ব্যাপারে আপনাদের একটু বলি, আমাদের চিন্তা ভাবনার কথা আপনাদের কাছে একটু তুলে ধরি। আমরা স্ট্রংলি আমরা তার বিরোধিতা করছি। এই যে ডিমান্ড যে যারা আদিবাসী, যারা খ্রিস্টান, তাদের এসটি সার্টিফিকেটগুলো ক্যান্সেল করার যে demand, which is unconstitutional, we strongly condemn this move. আর আপনারা জানেন কারা এদের পেছনে, কাদের চিন্তা ভাবনা এর পেছনে রয়েছে। সর্বোপরি আমি বলবো সরকারের স্ট্যান্ড কি এবং শাসক গোষ্ঠীর স্ট্যান্ড কি, সেটা খোলাসা করার জন্য। ধন্যবাদ সকলকে। Hambai. মানে জানার ছিল আপনার থেকে, এই একটা এথিক্স কমিটি বলে একটা কমিটি রয়েছে বিধানসভায়, এবং আমরা লোকসভাতেও সেই এথিক্স কমিটির নাম শুনেছি, যেখানে এথিক্স কমিটিতে মহুয়া মৈত্রের একটা বিষয় মানে খুব চটজলদি উঠলো এবং সেখানে ওরা ডিসিশন নিয়ে ওনার সাংসদ পদ খারিজের আবেদন জানিয়েছেন। কিন্তু আমাদের রাজ্যেও একটা ঘটনা ঘটেছিল বিধানসভায়, কিন্তু সেই ঘটনাটাকেও এথিক্স কমিটিতে পাঠানো হয়। আমাদের রাজ্য বিধানসভার এথিক্স কমিটি কি করছেন, মানে কি পদক্ষেপ নিল এখনো পর্যন্ত যাদব লালনাথ ইস্যুতে? এরা আনএথিক্যাল বলে এথিক্স নেই। এরা আনএথিক্যাল ক্রিয়াকর্মে মদত যোগায়। কাজেই এই আইন আমাদের জন্য প্রযোজ্য নয়, বিরোধীদের জন্য প্রযোজ্য। ED, CBI, income tax বিরোধীদের জন্য প্রযোজ্য, শাসক গোষ্ঠীর জন্য প্রযোজ্য না। কাজেই এদের কাছ থেকে এথিক্যাল কথাবার্তা আমরা আশা করব, এই প্রত্যাশা আমরা রাখি না। Everything is unethical. हमने अपना जो बात रखना था, हमने रख दिया उनके सामने। हमने अपने इशू में कोई डिमांड को भी डाइल्यूट नहीं किया है। जो हमारा पुराना इशू है, वही इशू हमने रखा है सामने, ग्रेटर तिपरालैंड। अब government of India को कम बैक करना है कि उनके व्यू में हमारे तिपरासा का भविष्य के लिए क्या सोल्यूशन वो रख सकते हैं। तो हमने अपना पॉइंट रख दिया है, उन्होंने सुना है। अब बॉल उनके कोर्ट में। वो क्या बोला मिनिस्टर साहब? वो जो भी बोलेंगे, राइटिंग में देंगे। आप उनसे पूछ लीजिए उसने क्या बोला, लेकिन हमने जो भी बोला है, अपने कम्युनिटी के लिए बोला है, अपने बारे एक डिमांड नहीं किया, कम्युनिटी के बारे में। Sir, as you said, the Greater Tipraland, and you have also raised the issue of constitutional solution. What type of constitutional solution would be good for this? We have asked, according to us, a separate administration and a demand for Greater Tipraland is the final solution. And we have put that point across to him very clearly, and we have given our reasons. If the Government of India has a better idea, then they should come back to us with a better idea in writing, and we will consider it. We are not unconsiderable people. But the fact is that much like any community which has been deprived for such a long time, it is our point of view to put up our demand, which is within the constitution. And a demand for Greater Tipraland is very much within the constitution of India. So two issues, one is the Kokborok issue, has that been raised? And another is Language is inherent to our demand. When Pakistan tried to impose Urdu language to the people of East Pakistan, the Bhasha Andolan started, and that's why Pakistan also broke up into two pieces and Bangladesh was created. So it is in the people should understand that language cannot be dominated, and whether it is Kok Tiprasa, Kaubru or Kokborok, whatever it is, it is a language of the indigenous people, and our language should be respected, and our script and our demand for our script should also be respected. And about the direct funding to the TTAADC, that It's all within the demand of Greater Tipraland. Anything that we have demanded, everything comes under the demand of Greater Tipraland. We don't want to go piecemeal. Our demand is very much constitutional, and we have put up a point. Now, it is up for the Government of India to react and to honor what we are saying, and also to acknowledge that the indigenous people of Tripura haven't been treated with equal representation or equal justice. Sir, किस किस के साथ मीटिंग हो रहा है? आप लोग तो वो आप उनसे पूछ लीजिए। मैं तिपरा मोथा का फाउंडर होकर मैं आया हूँ हमारे साथ। अभी जो समाजपति जो है उसके वो आप उनसे, समाजपति से पूछ लीजिए, वो ज़्यादा बता सकते हैं। Thank you. Thank you. শুভ বিকাল। আজকের এই মঞ্চে तो उनके बारे में एक संक्षिप्त जानकारी आपको देना चाहता हूँ। श्री कामले सर 19, ये हमारे यूको बैंक के लिए और हम सभी के लिए बहुत गर्व की बात। এখন আমরা প্রদীপ প্রজ্বলন করার জন্য আমাদের मैं हमारे जीएम रंजीत सर से निवेदन कर, कृपया सब खड़े हो जाए और तालियों की कमी नहीं होनी चाहिए। TTAADC Koyelpur ব্রাঞ্চ পেজে আসার জন্য তারপর মঞ্চে আমন্ত্রণ করছি। মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজির যে মার্গদর্শন, সেই মার্গদর্শনে এই শিবিরের আয়োজন এবং সত্যি আমি ইউকো ব্যাংককে আমি ধন্যবাদ দেব যে এই ধরনের যে রাষ্ট্র নির্মাণে প্রধানমন্ত্রীজির যে চিন্তাভাবনা এবং আমাদের ত্রিপুরা সরকারের যে চিন্তাভাবনা যে আমাদের রাজ্যকেও নির্মাণ করতে হবে, এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা বানাতে হবে, সেই দিশায় ইউকো ব্যাংক সহায়তা করছেন। এর জন্য ওনাদেরকে আমি সত্যি আমার, মানে, ওনাদেরকে ধন্যবাদ দিতে আমি দ্বিধাবোধ করব না। ওনারা 3-4 দিন আগে আমাকে বললেন যে এই ধরনের একটা প্রোগ্রাম ওনারা করবেন। বললাম, ঠিক আছে, কোনো অসুবিধা নেই। কারণ আমরা চাই যে আমাদের সারা ত্রিপুরাতে, বিশেষ করে আমার মা ও বোনেরা, তারা যদি আর্থিকভাবে উন্নতি লাভ করে, তাহলে ত্রিপুরারই লাভ হবে। যেখানে vocal for local যে কথাটা হচ্ছে, গতকালও একটা প্রোগ্রাম টিআরএলএম এর ওইখানে, সিইও আছেন এখানে, যে আমাদের সরস মেলা কিভাবে আয়োজন হবে, সেখানে এসএইচজি গ্রুপ নিয়ে আমরা কথাবার্তা বলেছি। এবং ওনাদের যে প্রোডাক্ট, সেখানে কিভাবে কত, আটটা ডিস্ট্রিক্ট থেকে সবাই কিভাবে আসবে, কোথায় থাকবে এবং কি পরিমাণে ওনাদের লাভজনক অবস্থায় আছে কিনা, সেই বিষয়ে আমরা বিস্তর আলোচনা সেখানে করেছি। বলতে দ্বিধা নেই, এবং ওখানে যে ডাটা আমাদের সামনে রাখা হয়েছে, সত্যিই এটা প্রশংসার দাবি রাখে যে এসএইচজি গ্রুপ ত্রিপুরাতে সবাই, আমার মহিলা বোনেরা ভালো কাজ করছেন। ইউনাইটেড কমার্শিয়াল ব্যাংকের এখানে আজকের যে অনুষ্ঠান, সেখানে 130টি স্বসহায়ক দলের যে অ্যাকাউন্টে আর্থিক অনুদান দেওয়া হয়েছে, এর মধ্যে 95, 95টি নতুন স্বসহায়ক দলের প্রথম পর্যায়ে আজকে ক্রেডিট লিঙ্কেজে যুক্ত করা হয়েছে। বাকি যে 35টি স্বসহায়ক দলকে ক্রেডিট লিঙ্কেজ, যেটা দ্বিতীয় এবং তৃতীয় পর্যায়ে অনুমোদন দেওয়া হয়েছে। এখন পর্যন্ত ইউকো ব্যাংকের যে অনুদান দেওয়া হয়েছে স্বসহায়ক দলে, তার অর্থমূল্য হচ্ছে প্রায় 2 কোটি 11 লক্ষ টাকা, if I am not wrong. দারিদ্র দূরীকরণের লক্ষ্যে ভারত সরকারের গ্রামোন্নয়ন মন্ত্রক দীনদয়াল অন্ত্যোদয় যোজনা, জাতীয় গ্রামীণ জীবিকা মিশনের মাধ্যমে কাজ করছে। আমরা সবাই এই বিষয়ে জানি। এতে করে এই বিষয়ে আলোচনা এখানে হয়েছে যে এই যোজনায় স্বসহায়ক দলগুলোকে গ্রামীণ স্তরে ভিলেজ অর্গানাইজেশন অর্থাৎ ভিও এবং ক্লাস্টার স্তরে ক্লাস্টার লেভেল ফেডারেশনে যুক্ত করা হয়েছে। রাজ্যে বর্তমানে 51,254টি স্বসহায়ক দলের মাধ্যমে গ্রামীণ এলাকায় প্রায় 4,66,000 মহিলা যুক্ত হয়েছে। এর মধ্যে 19,954টি জনজাতি সম্প্রদায়ের মহিলারা আছেন, 9,068টি তপশিলি জাতিভুক্ত মহিলারা আছেন এবং 22,252টি অন্যান্য ক্যাটাগরির মহিলা স্বসহায়ক দল রয়েছে। দীনদয়াল অন্ত্যোদয় যোজনা জাতীয় গ্রামীণ জীবিকা মিশনের অধীনে 2,094টি ভিলেজ অর্গানাইজেশন এবং 102টি cluster level federation গঠন করা হয়েছে। এখন পর্যন্ত এই যে স্বসহায়ক দলগুলো প্রায় 40 কোটি 65 লক্ষ টাকা এই ব্যাংকের মাধ্যমে রিভলভিং ফান্ড হিসাবে এবং community investment fund হিসাবে 495 কোটি 21 লক্ষ টাকা প্রদান করা হয়েছে। এই যে মিশন, এই মিশনের মেইন উদ্দেশ্য হচ্ছে যারা মহিলা যারা আছেন আমাদের গ্রাম স্তরে, তাদের দারিদ্র্য দূরীকরণ এবং তাদের যে জীবনযাত্রার মান উন্নয়ন, এর প্ল্যাটফর্ম এর মাধ্যমে তৈরি হয়েছে। আমরা সবসময় লাখপতি দিদি, লাখপতি দিদি, আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি বারবার বলেন। মোদিজি এখন সবসময় বলছেন, মোদিজি গ্যারান্টি দিচ্ছে। মোদিজি মানে গ্যারান্টি, বারবার আপনারা শুনেছেন এর মধ্যে। তো সমস্ত সারা ভারতবর্ষের যারা গ্রামীণ স্তরে, আমরা জানি যে গ্রামীণের অর্থ ব্যবস্থা যতক্ষণ ধরে উন্নতি না হবে, এটা রাজ্যেরও উন্নতি হবে না তথা দেশেরও উন্নতি হবে না। তো এখানে স্বসহায়ক দলের সদস্যদের মধ্যে প্রায় 84,424 জন মহিলা সদস্য লাখপতি দিদি হিসাবে এখানে চিহ্নিত হয়েছে। তো স্বসহায়ক দলগুলোর সার্বিকভাবে মজবুত করতে মহিলা স্বসহায়ক যে দলগুলোর মধ্যে আরো 400 কোটি টাকা bank credit linkage করার পরিকল্পনা রয়েছে। এই 400 কোটি টাকা ব্যাংক ক্রেডিট লিঙ্কের এই যে পরিকল্পনা রয়েছে, কিভাবে গ্রামীণ স্তরে এবং সারা ত্রিপুরাতে এবং তথা ভারতবর্ষ এই যে অর্থ ব্যবস্থা কোন দিশায় যাচ্ছে, আপনারা একটু অনুমান করতে পারেন। 2024 সালের ডিসেম্বরের মধ্যে আরো 90,000 লাখপতি দিদি করার পরিকল্পনা রয়েছে। স্বসহায়ক দলের সদস্যদের যে আর্থিক এবং জীবনযাত্রার মান উন্নয়ন হবে, তার জন্য 14,308টি যে মাইক্রো এন্টারপ্রাইজ গড়ে তোলা হয়েছে। স্বসহায়ক দলের ভিলেজ অর্গানাইজেশনের মাধ্যমে 563টি custom hiring centre এবং 759টি প্রডিউসার গ্রুপ মহিলা সদস্যদের দ্বারা গঠন করা হয়েছে। এখানে কৃষিভিত্তিক সহায়তার ব্যবস্থা করা হয়েছে। প্রায় 1,66,000 মহিলা কিষাণ হিসাবে চিহ্নিত করা হয়েছে। এখানে একটু আগে বলা হয়েছে, শুধু এটা শহর ভিত্তিকই নয়, পশ্চিম ধলাই এবং সিপাহীজলায় ত্রিপুরা রুরাল লাইভলিহুড মিশনের অধীনে তিনটি জেলায় প্রায় 6000 স্বসহায়ক দলের মহিলা সদস্যদের শূকর পালনের প্রকল্পের সাথে যুক্ত করা হয়েছে। 2023-24 অর্থ বছরে গোমতী, দক্ষিণ জেলা এবং ধলাই জেলার 2000 মহিলা স্বসহায়ক দলের সদস্যদের ব্রয়লার প্ল্যাটফর্মে যুক্ত করা হয়েছে। এই যে প্রকল্পগুলো হচ্ছে এবং মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি যেভাবে সবার জন্য চিন্তা করেন, সব স্তরের মানুষের কথা, সবকা সাথ সবকা বিকাশ, এবং তার যে বিশ্বাস, সবার উন্নয়নের চিন্তা ভাবনা করেন, সেটা এই ব্যাংকের যেটা বলা হয়েছে সবার ঘরে, যে প্রথমেই উনি যেটা 2014-তে যখন সরকার ওনার কাঁধে ন্যস্ত হয়েছে, কাঁধে নিলেন, তখনই উনি বলেছেন সবার অ্যাকাউন্ট খুলতে হবে। এই বিষয়ে আমাদের ব্যাংকের আধিকারিক মহোদয় বলেছেন। এতে করে যে মিডল ম্যানের যে ব্যবস্থা ছিল, ডাইরেক্ট আজকে এই বেনিফিটগুলো কিন্তু আমাদের ডিবিটির মাধ্যমে সবার কাছে পৌঁছে যাচ্ছে। এবং ব্যাংক ছাড়া কোনো অবস্থায় উন্নয়ন সম্ভব নয়। এবং আমাদের নিয়মিত আমাদের সেক্রেটারিয়েটে আমাদের প্রতি কয়েকদিন বাদে বাদে আমাদের ব্যাংকের যারা বিভিন্ন ব্যাংকের ওনাদের সাথে আমাদের বৈঠক হয় এবং যতগুলো ফ্ল্যাগশিপ স্কিম বা অন্যান্য স্কিম আমাদের ত্রিপুরা সরকারের এবং কেন্দ্রীয় যে স্কিমগুলো আছে, সেই বিষয়গুলি নিয়ে ওনাদের সাথে আমাদের প্রায়শ কথাবার্তা হয়। এবং ওনাদেরকে আমরা বলি, কারণ প্রধানমন্ত্রীজি চান যে সমস্ত 100% যাতে আমাদের যে স্যাচুরেশন পয়েন্ট, যে স্কিমগুলো, সেগুলো যাতে হয়। এবং ব্যাংক এখন একটা বিশেষ একটা ভূমিকা নিচ্ছেন, বিশেষ করে ইউকো ব্যাংক। এবং আমি আজকের এই ধরনের অনুষ্ঠান ওনার আয়োজন করার জন্য স্বসহায়ক দলের শিবির বা ওনাদের যে আর্থিক সহায়তা প্রদান অনুষ্ঠান, ওনাদেরকে আমি ধন্যবাদ জানাবো। এবং আগামী দিন এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা বানানোর যে আমরা চেষ্টা আমরা করছি, সবাইকে সাথে নিয়ে আমরা চলতে চাই। এই সরকার আপনাদেরই সরকার, আমার সরকার, এই বিষয়টা আপনাদের মাথায় রাখবেন এবং আগামী দিন একটা সুন্দর ত্রিপুরা গড়ার লক্ষ্যে আমরা কাজ করব। সবাইকে অসংখ্য ধন্যবাদ। কি করতে হবে? ইনকিলাব জিন্দাবাদ। শ্রমিক কৃষক ঐক্য জিন্দাবাদ। শ্রমিক কৃষক ঐক্য। 2020 সালের শিক্ষানীতি বাতিল করতে হবে। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। নিয়মিত ভারতের শ্রম সম্মেলন করতে হবে। ইনকিলাবি লড়াই জিন্দাবাদ। লড়াই, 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 লড়াই। আজকের তো এটা কেন্দ্রীয় দাবি, আমাদের দেশের সমস্ত কেন্দ্রীয় ট্রেড ইউনিয়ন এবং সংযুক্ত কিষাণ মোর্চা, পার্শ্ব কৃষকের যে সংগঠন, তালকোটরাতে গত অক্টোবরে একটা কনভেনশন হয়েছিল। 384 দিন আমাদের এই লড়াইয়ের ফলে মোদিকে বাধ্য করা হয়েছিল কৃষি আইন বাতিল করার। তো কৃষি আইন বাতিল করার পরে আমাদের কাছে কৃষি মন্ত্রী প্রতিশ্রুতি দিয়েছিলেন ফসলের ন্যায্য দাম, তার জন্য নীতি প্রণয়ন করা হবে, যেটা ডক্টর স্বামীনাথনের ফর্মুলা অনুযায়ী। ওই কৃষকরা যারা নিহত হয়েছিল, যারা এই 375 জনের উপর, 545 জন, 545 জন, তারা শহীদ হিসাবে তার পরিবারকে ক্ষতিপূরণ দেওয়া এবং সমস্ত কেস তুলে নেওয়া এবং সিঙ্ঘু সীমান্তে এটি জায়গা দেওয়া, যে জায়গা থেকে আমরা এটা শহীদ বেদি করব। এবং বিদ্যুৎ বিল বেসরকারি যেটা আনা হয়েছে, এটা কৃষকদের সবচেয়ে বেশি ক্ষতি করে, দেশের মানুষের। এই আইন বাতিল করা, শ্রমিকদের মজুরি দেওয়া, রেগার কাজ তার নিশ্চয়তা গ্যারান্টি করা, এটা আবার আজকে অর্ধেকের উপরে বাজেট কমিয়ে দিয়েছে। এই দাবিতে আজকে 2 বছর পরে লিখিত প্রতিশ্রুতি যখন পূরণ করে না, ওই কনভেনশন থেকে আওয়াজ উঠেছিল 26শে নভেম্বর থেকে, কারণ এই দিনই শুরু হয়েছিল কৃষক আন্দোলন এবং শ্রমিক ধর্মঘট। 26 থেকে 28, এই 3 দিন 72 ঘন্টা মহাপড়াও, হিন্দিতে এটা হলো, সেখানে গণধর্ণা সংগঠিত হবে প্রত্যেকটা রাজ্যের রাজধানীতে রাজভবনের সামনে, তারাই কন্টিনিউ করবে। তো আমাদের রাজ্যে আমরা 26 তারিখে বিভিন্ন সাব ডিভিশনে করেছি, 26 এবং 27, আর 28 তারিখে আজকে আমাদের এখানকার যে কেন্দ্রীয় ট্রেড ইউনিয়নগুলো আছে আর আমাদের শ্রমিক সংগঠন, কৃষক সংগঠনগুলো যৌথভাবে আজকে রাজভবন অভিযান। এই অভিযানে আমরা এখানে সমবেত হয়েছি। সারা রাজ্য থেকে আমাদের আসছে এই কৃষকরা, শ্রমিকরা। এই হলো আজকের মূল। Hambai. Tini A K Mishra. A K Mishra no kha khayo lukurok jotono sini kena. A K Mishra tei onek kisu kwbangma borok kok saka. Buko interlocutor, buko A K Mishra rok hwnwi. Bubagra sob somoi naio je chini Tiprasani permanent solution. Hingke miya, aboni swkang bo kwbangma A K Mishra bai meeting kha Delhi rogo. Delhi waisa meeting phuru bo ang present tongo, Bubagra tei kwbangma MLA tai leader rok present tongmani aphuru EM rok. Aphuru bo meeting khaima jaga tongo. Hingke aboni yagulo miya A K Mishra je phaimani, oro bo meeting o manjakha. Kaisa no saimano je meeting kaham wngkha hinwi saimano, kaham khe meeting wngkha. Hingke chini Tipra Mothani dabi to ekta no, permanent solution, Greater Tipraland. Greater Tipraland rwkhe se chini permanent solution wngnai hinwi no chini Bubagra saka. Tai kwbangma miya leader manjakha chini party ni president borom gwnang Bijoy Kumar Hrangkhawl, hingke chairman TTAADC ni borom gwnang Jagadish Debbarma, hai kheno chini LOP borom gwnang Animesh Debbarma, tai kwbangma EM, MLA rok, tai MDC bo manjakha. Hingke jotono kok narakha, jotono kok saka, chini laibuma no twi. Laibuma means jeta kubui kok no twi. Chwng tangwi chini permanent solution Greater Tipraland sana nangkha hinwi kok ma tisaka miya, kok rok salai saka, ekta no lama permanent solution chini Greater Tipraland hinwi kok saka. Hingke meeting to kaham hinwi saimano, meeting kaham wngkha, kha khaio. Jodi no kubui no India government Tiprasa bai hamkrai nai tongo hwnkha khe ekta solution wngnai. Jodi sudu politics ni bagwi jodi khai tong khe to maya, borok riyangnai, bwskang nukjaknai borok bujok tei chini Tiprasa no hamjak. Ar chwng to manthang maya thwng Tiprasa rok thansa khai Bubagra no logi rino choba khainai chini Tiprasa ni manthang bagwi. Hingke miya saimano kaham meeting khanai. Hwnkhe main je koklam salaimani yagulo Delhi o teisa ringjak phinai abo hai rok kunu koklam. Omo hai to kuno kok kwrwi, bo to central government ni wngkogwi phaio. Hwnkhe central government thani message rwnai bo kaham khe. Abo central government uansuknai, Indian government uansuknai, tamo khainai. Jodi no kwbangma wngkha twi saka, agi rogo bo je wngkokmani, chini mantri rok mamani. Jodi no India government naikha khe ta maya tong. Jeta kubui kok, India government agi rogo choba bai no chwng chini safeguard ni bagwi, jeta rokha kobos chini TTAADC mama rok. Omo khe mankha. Jodi no India government kubui nai wngkha khe abo sana muchungo. Chwngno borok permanent solution khairwnai. O kok saimano. Tabuk Greater Tipraland ni sanmungo tei ADC no twi je kunu amo hai document ba memorandum rok rwjak kha kwtal khe miyani salo. Abo to already memorandum yapharnani ya, main to discuss khainani se, mane bini jotono kok khnanani se bo phaio. Oro tini waisa chini hao Tripura simi achukya, kwbangma bar choli tongo. Mane kok choli tongo, alochona choli tongo je tamo tamo khaiman, hwnkhe chini bubagra to srai srai saka. Puila simi je kok samani, tabuk same kokno. Chini permanent solution nangnai, chini Greater Tipraland hwnwi tabuk jora sai tongkho, hwnkhe abo to yapharnai tongo, bo note rok khai talango, tam tam jeta nangmani. Hwnkhe agirok to yaphajak tongo, tabuk omo hai kheno kok rok, lam rok sai rok khe chini omtwi nango. Tei kaisa tabuk miyarokni salo to kwbangma BJP bodolni phaising twi bo malaikha hinwi je bwswng speech rogo nukha je Tipra Mothani Greater Tipraland, Tipra Mothani interlocutor, sanmung bai interlocutor Tripura hasteo phaikha. Phaimani yagulo kwbangma bororok juda bodolni phainai aro malai phaikha. Abono mane Tipra Mothani interlocutor swnamjago, kebengna bagwi amo hai khe phai malai, abono khe bahai khe nuk. Abo to jeta kubui kok, Tipra Motha demand hai khe chini bubagrani choba chetongma bai se kintu abo interlocutor chongjago. Hwnkhe horkam, hwnkhe kwbangma party ba organization malaikha. Borok tamo discuss khaikha, abo to siliya, bo discussion no kwrwi, kintu phiyaba bubagrano kwbangma tei swngbai malai phuru bo kwbangma somajpoti rok bai discuss phuru bo, kintu bubagrano logi A.K. Mishra koikha je nwng logi tongdi hinwi tonwi no kok saka. Hwnkhe kwbangma somajpoti, kwbangma malnok to chini Tiprasani hamkrai bagwi no saka. Kintu tai onyo party rok nai tongmani, kwbangma malaimani tangwi malai, tangwi kokha siliya, jehetu government o tong tongo, nijini sorkar tong tongo, nijini sorkar tong tongkhe to nwng nijini sorkarno chap rwui saimano je chini omtai dorkar. Hwnkhe nukjakha kwbangma borok abono twi issue kwbangma khaikha. 6-7 mas motamuti abono twi no kintu issue khaikha. Buko A.K. Mishra, jara sanai rok bo kintu o jaga malai. Hwnkhe swrai swrai nukjakha na. Mane jeta bubagra sao abono wngkha. Abono sao. Aboni kwcharo bo kebengnani onek chesta khaikha. Ang saimano, direct saimano, mane eto din phainani hwnkha khe tang o jaga kebengwi buka A.K. Mishra ni sana nangna. Othoba bongno tebo chabna se dorkar kalaimani. Dorkar kok sana nangnai. Hwnkhe abono sana muchungo thansa swbainani ekta chokra tongo hinwi saimano agi. Hwnkhe haikhe sawi kok thokai sao hwnwi bongno swbainani hai mani hai ma tongna ang uansukmani. Khe tini srai srai nukjakha. Bubagrano logi rwui thansa khe tongwi khorang khaikha khe chini dabi hachal wngglak, gana wngnai. Chini dabi manai hwnwi chwng khao chongwi mano. Hwnkhe chini thansa tongwi chirikhokmani khorang khaimani bo chwng mukumu manjak. Chini TTAADC khe bicharam khorbo, India government bai accord khaino tini chwng tini tinta seat mankha. Ta bebak thansani choba, thansani khorang. Khe lukurokno sana muchungo kwbangma borok kwbangma kok sanai. Ekta uansukdi bubagra chwngno logi rwi tongo, chini bagwi chirikhok tongo, choba khai tongo. Chwng bubagrano logi rwui phan kwrak khe tongwi khorang thansa khainani, abo simi se tongo hinwi joto lukurokno sana muchungo. Hwnkhe tabuk je sanai bono tini wngma rokno malaima nukha. Abo to channel, social media ba news channel rogo nukhe saimano kwbangma borok tamo kok sakha o bepar twi. Je tini bono bo malaima nukha. Hwnkhe sana muchungo thansa khe tongbaidi. Chini dabi hachwngya ganai phaikha hinwi saimano. Omo khe thansa tongkha khe chini dabi no kebo kasui manglak rwnani baidho wngnai. Hwnkhe dabi mankha means chini solution wngnai chini Tiprasa. Hwnkhe aswk sana muchungo joto lukurokno thansa tongbaidi bubagrano logi rwdi. Hambai. Belai khe hambai. Hasteni lukurokno tei norok takhuksong je media bumung to ang salaiya phano. Chini kainwi se aro point bo samani chini interlocutor ba advisor hinwi se ang se khwnakho. Saka norokni aswk bisini kwchajak omo mana hwnkhe norok je tabuk mek bodol kaitham khe phaio, abo kwrwngsa wngdi. Bodol kaitham, bo bodol. Bodol hwnwi hinmani khe leader kaitham ta, leader khoroktham netrite ek number Da Ranjit ni bodol, tei khoroksa khe chini Da Ananto, tei khoroksa khe ang. Chini gada nwng ta hwnai je yak tisai phaiwi central government ba state government o je tripartite agreement ba khoroksa khoroknwi khe phaiwi je maya tongmani, kwchajak tongmani abo tongkho mayakho. Tei aboni logi o jwngjal kotor hwnkhe case phaimang tongo, paibo tongo, phaibo tongo. Abo, a jaga to ATTF chukti bai, TNV chukti bai agreement o tongo, je thaisingo thangmani a dabi, chini borokni bagwi, dophani bagwi tongmani aborok tongo. Oboni twino miyao je swbai sukrubui salaikha. Ang to kisa lerwi thangma ba, borok swkang sajak ang khanaliya. Ang jora thangphuru to ang je ani kisa samung tongmani ang saka je chwng yak tisai phainairok khorok bwswk chini thani a number kwrwi sorkar thani se tongo. Sak bo jaga rwkha, sorkar thani no tongo. Sak bwswk jora mankha, o kwcham jorani tongo. Hwnkhe tamoni human crimes ba nini case ni beparo baksa tong case ni aboni mote thangnai. Hwnkhe baksa to nwng yak tisa sini swkang je case wngmani, a case wngkha to abo agreement tong pai rinani. Pai kwtal khe khlaimani abo hwnkhe to abo nini alada khe nwng abo ma thangnai. Yamo hai, case ni bepar kabo hai. Demand ni bepar hwnkhe to chini obo to je main je tongmani o aphuru bobo wngkha khe bobo hono ATTF bo mohai tongmani ani se. Chini leader bising saka tamhnai alka o to abo hai chukti kwrwi, sudu ATTF bai TNV simi se abo tongo je tamhnai Inner Line Permit, Roman script, tei hwnkhe nini o All India Radio Center abo khaijakya, tei nini o foreign issue phatani phainai rokno mari bui ba chini dekhlai rohornani, aborok to abo hwnkhe dophani, abo hwnkhe state maya, central development hwnkhe state, state mane CM tei chief secretary. Khe nongni je exact borok ba list abo thigwi ek loge hwnkhe nwng abono manai. Faction mo hai tongkhe to abo bui rwthoi khe manya. Omo hai khe kok salaijakha. Point tam tam tubujakha main salo. Point, point hwnkhe to chini je chwng memorandum rwkha. Chini memorandum no iko point tongle je chini o hwnkhe to chwng age minus khlaimani chini 29 ta norok bai age salaijak. Ar tamo khe tai detail saimaya bo, o kok kwnwi sao je norok wngna thang khe CM, Chief Secretary through te meeting na nangnai, bo se o state ni development ni ba amo hai manthai no rwnani hwnkhe bo o thaijwkno je samani central ni hwnkhe abo. Hwnkhe central ni bo ayang thangphuru bo nainai. Hwnkhe oro hwnkhe norok tabuk tamo hwnai Chief Secretary, Secretary bai, ebo Chief Minister bai khe norok meeting khlai di, norok khoroktham kwthaui. Aro detail tongo je point. I thaising ang nono sakal de. Je central ni thani o central khaina nangmani hwnkhe abo le je foreigner issue, Inner Line Permit, Roman script, hwnkhe nini o je radio center, ba nini industry khlaijaknai rang thong oboni bagwi chini borokni bisingo chini je health, education, lama bebak no wngkha ta, abono bole nini tamo hwnai phuirang, chingphreng, lama, khe nini rwng swrwng ba sikha, education, khe tai joto je development, khe development je nangmani rang thong package, abo to tongwi tongbaio. Ya, amorok ta. Aboni twi no salaijak ta. Norokni abo hai je yak tisai phainai rokni bisingo je development je kok sai tongmani. A jaga o kheno bo package rokno twi ba kebo kebo khe package sankha. Norokni kaisa abo package rok sa sanjak. Package sanjak bolte chwng to meeting khlai manage khlai se rwjak je ono implement khlai di hinwi chwng, tamni minister level o, agi platform ni amol siming CM soho, Chief Secretary soho no je norokni signature tongo, omono implement khlai di. Hwnkhe borokni bisingo borok bo identify khlaio. SIB, SB, je khoroksa khoroknwi phainai kuk no kwbang borokno maya khongo. Puila phaina yak kisa khe baksa agi 20,000 rwkha. Abo to nwng manwi paikha just pan di. Aswk bai wngya. Aswk bai wngya je special hwnwi kaisa tongo to NLTNB. Special Economic Development Package hwnkhe to nok kaham khe tangwi nini joto nangmani bebak thangwi se bebak thik khe nangnai rwng swrwngma education hoite. Abo o chini okra rok simi chengwi tini jorao abono wngsukya tongo, manya khobo tongo, abono no srai srai detail khe salaijagwi tongo, point to point bo bini thani memorandum joma rwjak. Amo hai to tabuk. Miya je salaimani o, amo no paithago bo saka, je norok Chief Minister, Chief Secretary level meeting khlai, ani ang nainai, central ang bo khlainai, norok o khoroktham leader je tabuk netritwo rwi tongo hwnba, norok aswk di, khlai di, nongni abono norok thik khe rwdi hinwi sajak do. Delhi o obono koklam, borok khoroktham koklam khlaimani yagulo. Teisa Delhi o khe obono aswk lai tei final khainani, implement khainani bagwi rida ringjak khinai bo khai koklam. First hwnkhe oro salai gadi hinjago. Agi bo thanai Chief Minister tai Chief Secretary, main administrative ba administrator, nwng oro thik hwnkhe se o point bai se Delhi thanai bwle. Oro se nwng thik khlai achukmai hwnkhe oroni je to development rwnai hwnkhe obo se. Jespan hwnkhe state government. Hwnkhe bo bai achugwi nini point thik wngphuru se ayang o, "Ei, omo hwnkhe borok manai, omo hwnkhe borok manai." Oro tamo achuknai. Oroni bai se ma kwrwngnai. Amo ani o ang kisa sai rwkha. Ang to hapang bai kisa tongmani ba. Ani tabuk already appointment date phainai simi se tong sio je travel ni pore Chief Minister bai salainani. Buphuru rogo appointment buphuru rogo mannai? Ang 2 months wngkha o phujan swkang mani, hwnkhe tabuk bwskangni December ni 1 tarik theke 8 9 ni bisingo ani abo to date nokhorwi phainai. Tei chini alka okra jang to bo saka je tripartite agreement ayang o ma achuknai. Ang ayang achuknai phaidi, oro ni norok pai phaigradi. Ani wngwi to ang montri bai je khlaina tongmani, sana tongmani ang demand rwui abo rwui nai, ani borok agi list rijak, tai kisa list ani je ang bai tongnai, no ma hangra sinai, ani wngwi ang ready khlaijak ta tabuk. Chwng meeting ni pore se ang bagwi se kagoj rok bebak ready khe tongwi tongo. Je chwng bwswk jona chwng bai sabo tong. Soi soi yak tisajak bwswk, soi soi over bwswk, soi public chubanai chwngno bwswk tong. Hwnkhe chwng to sajak public bo tong le hapang bai tongnai ba, hapang thani ba, o hani bwsa ba, bo bini phuru bini phuru norjago hwnkhe ba, emo hai hinwi chwng bai sai tongkha ta. Bebakno yak tisajak, approve wngjak abo ya. Abo hai bo tongo. Yak tisai accept wngya bo tongo, over chubanai bo tongo, soi tong kosong bo tongo, borok bo chuba kha bole. Chukya bole, chwng mano nang hwnwi abo bwswk jora khe sawi nai ready khe tongkha. Miyani salo de norokni khoroktham bisingo chwng nugwi mankha. Chini agini kwcham yak tisajak Montu Koloi no bo nukha. Amo hai Senior rok phunukha. Borokni bisingo khe bo hai khe kok lam salaijak. Borokno to chwng jorao chwngo bo advice nao. Haiphano soi soi nangphuru, jephuru phano nangphuru thangnai phainai hwnkhe chwng kok kotor samani wngya. Ani chukma o ang je mansak ani borok bagwi ang thango, sasro case phaikhe hwnkhe ang tono, phone khlai sai tonwi rio, ba abono home jora thangwi naio, lerwi tongkha hwnkhe ta ulo phainai rok, o saka 10 jona 12 jona tongle SB no ang phone khlaio, sapta waisa, salnwi waisa, sai rio, home o thangwi rio, case borok kwchai tong. Omo hai khlainai Delhi ani tamni special branch plus minister o tribal welfare director, secretary, je tribal welfare ni sini je borokni nainai, a jaga ang soso communication tongo. Omono ang tamnai taso tongta ba aro kwrwngwi tongo je abo hai khlai tongmani sabo tei jelo tongwi tongmani baksa sahoro. Hingke abo tamo wngnai, hingke bono sa ukil romwi hai khlai nangmani. Ani khlai tei ang je mansa khlai tongta. Jate abo bo tamo nwng swngma bai se ang ma sao, hai khe abo buino sanani kok ya ang sab saya. Tei ani ano si khe sa khe ang ador tei chubai tongta. Hingke tabuk lukurok, lukurokni bwskango biyani sala je nukha. Joto yak tisanai bodol rok. Joto tripartite agreement phano wngthung, TNV accord phano wngthung, ATF accord phano wngthung. Saichung khoroknwi phainai phano sida. Saichung khoroknwi. Biyani salo nugwi mankha je, mane jotoni kuchuk level o yak tisanai rok. Tripura no sadin khaina hwnwi je choba khai, nok huk bihik bwsa khibi, bolongo thangnai rok. Borokno nugwi mankha miyani salo jotono ek khe. Lukurok no obo hai kheno bujinani da rwna nai je, jekunu Tiprasani interest, jekunu Tiprasani manthaio, yak tisai phainai ugroponthi phano wngthung, borok tabukbo thansa tongkho. O message bahai khe bujinai lukurok. Miyani salo je norokni je picture no mano. Tabuk nwng samani abo belai kubui kok, nangmani kok. Bo se sai tongkha, norok kwrwngsa achuk di, o meeting khlai di, khe nwng abo wngkha. Nwng tabuk sini okra rok khai diba? Ang to agio sao, tabukbo sao. Tiyar bo tongo. Tamhnai borok kwrwng tongo, rwngya tongo, hai diba? Jottoni no Ingreji bai contribution tongo, hai diba? Twi khopsa kharnai, mai khopsa chanai, nwngbo kisa rwngo, angbo kisa rwngo. Nwng bebak bai no thansa wngkha se abo samung chao. Tikhlai o baksa no, tisa baksa khlai na khe, ano khibi nwng khlai thang khe, abo tai maya. Omo hai khe khlai kha, tei aswk kha, nwng tabuk thik khe abono point rwkha khe mankha. Hingke a manani to ang bo muchungo, borok muchungo, tabuk khlainai. Khe tabuk okra no dos toriya, borok no sisi nai ta je borok busu jora tei abo hai khe abo khlai thana muchung. Khe kwbangma to norok bo nukna, sabo bahai khe tamoni sa, ang abono aswk sana thangya. Agio saya, tabukbo saya. Ang le khlaibo tongo, khlaibo thanai, ani chukmani o. Ang tiyar tongo, tini jorao bo. Ani je manmani o ang sacrifice khlai tongo, chini borok rok bagwi thai sakale. Time to time ani aro communication choli tongo. Je case ni wngthung, hai ni wngthung, ba nangkhe minister no sachwlwi, administration level sachwlwi, tonwi rio, ba sahorwi rohoro, aswk jora khe ang khlai tongo. Ang kha khlaio, chwng miya kok salaikha, kwbang ya phano, a do, kisa misa kula kuli ya, mo sama, thik jora phaidi chwng khlai laisinai. Hingkhe tabuk jora, bwskang jora ono initiative nawi ringjagano hinwi nai miya salaikha. Hingkhe initiative nai ringnani bisi jora kwrwi election declare nai ang saka jati khlai khe chao. Haiphano chini mote election bai connection kwrwi, sorkar connection kwrwi. Chini abo nwng jesa sorkar phano phaidi. Nwng thansa tongkhe, nini abo chwng thansa no. Borok bai borok bo kisa mot to miliya tongo, bihik bwsai phano jora mot miliya wngla. Ang le kusu hisabwi ani je chukmani o, ani je sacrifice ang je khlaimani o, ang le tiyar tongo, a thansa o, dophani thansa o bo, je tamhnai kaisa Bangla kok khe, mul srote hinwi khe chini borok o Rampada samani mul srote hinmani bul buchio. Ora nini tamhnai centrally mana tongmani o nwng thansa wngwi nini manthaino je jorao je mana tongo mana nini bagwi kaham. A kaham wngkha ang tongo. Ang abo khlai thanai tobo tongo ang naisingjak. Tabo meeting khe thangnai, khlai lainai, ta phaithai khe phailiya. Tako ready o thansa o. Thansa wngkhe phan. Wansa kok kaisa tongle, doser latha eker poja, hai diba? Chi borokni latha hwnkhe khoroksa hwnkhe poja sango. Thupsa wngkha tabuk miya o. Hai khe phano wngthung, borok se hai khe naio hwnkhe chwng bo tabuk wngkha hwnkhe, bwskango phaijak chini lukuni bagwi bo kaham, chini dophani bagwi bo kaham. Yangma yangmani kaham. Oro to tei rong kwrwi bwle oro, hai de ba, bomol kwrwi bwle, jang belai hamjak sukha ta. Bachi wngkha sawai je. Tiprasa rok moso kwthang berma som tongkhe paikhai je. Tei kichu nangya je. Dal chakhe, dal chakhe borok lata se wng hai je. Ano buin sadi bari wngkha ta sao dal tas tas songsi dai. Khub dorkar se kwrwi hai. Ano onek borok swngo, "Animesh দা, আপনারে 20 বছর আগে যেভাবে দেখলাম, এখনো এইরকম।" Ang sao, "আমি ডাল খাই না, আমি তেল খাই না, tok bahan bukur purut khukdi, hasing ri, som ri, moso kwthang ri, rukdi, tikhlai di, swprak di, bahai khe mai khlai mai paya sisi ri hai." Borok de chwngno chana phwrwngnai. Ang sio, agi chini Tiprasa rok 100 bochor boyos ni se heart attack wngya. Tabuk le chini Tiprasa rok 35 bochor o se khakla brom laijak, tamo miya horo khep khep wngjaga aile so tuo. Tangwi abo wngkha saidaman, chini chamung paltok thangkha. Agi wak bahan khe sida chakhi kwbrap, hoirok bwkap, sogwi waisa thapla snamwi, swprakha wak buphang gwlwk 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 tei thas thagi hai tei. Tabuk a wak bahan no se sida adha liter thok rilai, kathi swbailai hai khe chakhai ba, oro ba khep khep wng sinai hinlai tei. Ha? Chini chamung. O khangrai rok bo borok ma swrwngnai hai tei. Heart attack jodi wngya wngnani bagwi hwnkhe, fit tongnani bagwi Tiprasani chakri kodo muitru chatang abo swprak di. Chini MLA Swapna Debbarma o swkang ang bono phone khaimani, hu ha saka hu. Chwngbo chongma liya bwle ayang Delhi khai sao. AK Mishra mwswk tarik thangnai. Bubagra bo Tiprasan bwkha swlai swrai swrai. Ayang Delhi bai sajak khe bobo nukjagwi bwsai swprago, itna tarik mein aayega. Yangni khepnai rok khai thang ayang sai rio, ta rohordi tabuk khe phailiya. Gabo ekbar, duibar thwngjak kha, thwngjakmang, thwngjakmang, bubagra bo siya nungkha, chwngbo siya nungkha. Mo khepi chwng siwo AK Mishra phainai, aiban chwngbo bukhuk siring. Chawi maliya buphuru Mishra phai sokphaikha, ar chwng sao chwngno kebengnai rokno. Horo muthuino Greater Tipraland chwng tubunai hai se chwng yakari hai. Chwng khe bwkha kuar bai sao, सबका साथ, सबका विकास wngnai. हम लोग भी आपके साथ है। मोदी जी को भी बोलता हूं, अमित शाह जी को भी बोलता हूं, जब आप लोग बोलते हो सबका साथ सबका विकास, हम लोगों को लगता है हम भी आपके साथ में हैं। Kintu tamo nukha chwng, bubagrano nok lokmang, nok lokmang je borok rok, buphuru phainai nongni interlocutor swngnai rok, tini khe doler dol thangwi bubagra ring tumani interlocutor bai thang malaio hai je. Ha? Borok jeswk ban thang malai thung, Tiprasa thangnani lama tubunai bumung Pradyut Bikram Manikya no tongnai hai je. A kebengnai rok bumung tongya. Mahatma Gandhi ni nok gana o kwbangma rang gwnang ri gwnang borok agi Ingres rok bai miliwi Bharotiyo rokno satok pitok khainai kwbangma kuchungjak borok tongo. Bong bumung kebo muitu khuya tini hai se. Bharot sadhinota sabo tukha, Mahatma Gandhi duti kani, nengti kani no bo tukha hai se. Amo haino Greater Tipraland kebong choba bai phaiglak, Bubagra tei Tipra Mothani choba bai no Greater Tipraland Tripura o sok painai. A puitu twi chwng thangkha tini. Ebong Bharat Sarkar no chwng sakai, we are not going back. Chwng chini dabi o chwng takbo ek kadam piche nahi jayega. I salute our Bubagra tini. Bubagrani khorangni sur tini Amitabh Bachchan-ni khorang hai khe swprak kha bo bai se. Jara jodi kebo recording khai tukhai khwnanai, tini Bubagra sakha hai se, Bharat Sarkar bai ani ja kok wnglaimani, ani borok satok pitok wngwi tongmani, 184 jon rajatto khai thangnaini jatno tini hao kuno odhikar kwrwi khai tonmani. Omoni ekmatro jobab Greater Tipraland ni dabi ni kome chwng kuno dabi gosi maya hai te. A kok very clearly tini sajak khai. Sabo sa, baksa sao, Bubagra Greater Tipraland sada sanba, te saboni thaisuk khaknani bagwi bo dabi tisai tong ba hai te. Ha? Baksa sao, Bubagra ba constitutional solution je sano, alada state khaima bo constitution bisingo no swijak, Article 2 and 3, abo alada rajyo khainani bagwi no constitution o swijak, ar constitutional solution se bujiliya. Borokno sadi bari phaikhai, dada mai chai thangdi hwnkhe, is, ang khai chaliya tini tangwi muini kok sajakya ang ta aro. Amswk da buka ha saka o, sadi bari mai chai thangdi hima ba mui bo charinai da nono hai se. Ar constitutional solution sanmani aro Greater Tipraland aro dajang tongo, phiyogwi nwng naina rwngna nangnai. Ara borok no tini chwng o Tripura hao bwchaui tinini salo jobab rwi mankha, interlocutor Tripura o phai hap paikha hai se. Ebong interlocutor tini sao, bahut talented, experience borok rok Tiprasani bising tini phaikha, kok sapaikha. Chwng A.K. Mishra sakha, "Mishra ji, वो तो सब ठीक है, अब Government of India का talent भी हम देखना चाहते हैं।" Chwngbo sakha, Government of India oro kwbangma samung tangna nai tongo, chwngno kebengnai, chini kwbangma kebengnai rajnoitik bodol rok. Recently tamsa, Ramni yakung rok, Ramni yak rok, chwng to kuno ya hai se. Chwng Ramni sorini kichu ya. Baksa Ramni yakung ni sao, ang se ADC ni bupha. Tabuk le ADC ni bupha rok kwmaui, ADC ni bwsa pa se wngna chukli hai se. Borok tam sai tong, je jara Christian khainai rok, ST rok, borokno ST facilities ta rwdi. Ang a borokno tini oro bwsai sana muchungo. Yang BJP sorkar, ST, SC, OBC, joto se swkmai sibdi hinwi dabi tisai tongo borok. Tini Christian khainai ST no badri riwano. Khwna jokhon sorkar sompurno bhabe ST batil khai riphuru, nwng Hindu khainai bachinai de, nwng banchi ya hai se. Chwngno thwngna naio. Chwngno thwngna naio borok. Agi CPM rok thwngna naikha. Nwng Reang, nwng Jamatia, nwng Debbarma. Chwngno alada alada bhabe thwngna naio. Bubagra jokhon tabuk thansani movement tubuwi chwng jotto Tiprasa khai tongkha. A jora borok chongkha Tiprasa rokno swbainani, borok thansano swbainani hwnkhe Hindu bai Christian rokno ma phwrwngnai. আমরা ডক্টর মানিক সাহাকে বলছি, তিপ্রাসা এত বোকা না, ধর্মযুদ্ধ করে তিপ্রাসাকে ভাঙানো যাবে না। Chwng thansa tongnai, আমাদের thansa থাকবে, চিরতরেই থাকবে, আমরা Tiprasa chwng tongnai. Norok chwngno swbainai? Bahai khe swbainai? Jara ST Christian swbainani, ST facilities riya sanai rokno ang swngnani muchungo. Nini Tiprasa 5 lokho bekar tini chakri manya, tangwi nwng dabi tisai manya? Nini ST officer rok tini nangya sokya doptoro transfer khaijagwi tongo. Nwng tangwi kok thaisa sanani chukya? Aro borokni kok kwrwi hai se. Wansuknani kok takhuk tei bukhuk songrok. BJP khaikhe nok mannai pho. Tipra Motha khaikhe nok manya. Tangwi? Karon Tipra Motha khai dabi tisao Greater Tipraland. A Greater Tipraland phaikha hwnkhe Tiprasa sara tei kubuni borokni facilities kominai, abo borok sio. Ar Bubagrani dabi, salsa chanani dabi ya, jug jug chai thanani dabi chwng tisai tongo. Bini bagwi Bubagrani o kok, "Intezar karo, nasingde, jora sokphai tongkha." O 1-2 mas chwng ma nasingnai hwnmani. Tini ang a doglamo habwi, chini a Greater Tipraland ni o patham chati chwng rima hino kwchwng khai nuhurkha, gana thangwi chwng bwchana na jora sokphaikha. Tabukni mo jora Pathan, Sodagar, Philip Reang, chwng jotto MLA, MDC, chini hajar hajar warrior rok, chwng thansa khai Bubagrani logi bwchai chwng ma chiriknai, Greater Tipraland chwngno ma renai, ara Greater Tipraland aphuru phainai. Sabo twi phainai ba? Baksa swngo, Greater Tipraland buphuru phainai? Borokno chwng gono kahai khe de ma sasinai. Agami Robibar dinni 3ta o ma phainai, kebo sai da manno hai khai? Kintu chwng aswk jora twi sai mano. Tiprasa thansa tongkhe Greater Tipraland kendriyo sorkar ma rinai, aboni bagwino tini A K Mishra ro phai sokphaikha. Chwng tei thwngjak liya bui bai. Bidhan Sabha o chwng birodhi dol ni MLA rok kok saya lam saya kwbangma channel rogo nugo. Ano boba swnam bo hai se. Animesh Debbarma jodi boba hwnkhe Tripura rajyo o boba ni slai bo odom lokho lokho borok tongo hai se. Ano boba swnam sik hai se. Ang ba ina gana thang bwsai manai kha ba, rok khe khuawi hai se. Ulo ang ma saka ani bahanojwkni bwslano ma saka, reading pori naikha ang. Kokborok bai reading pori naikha, Tiprasa wak bahan chao. Ang thing sai tongo, thing sa ble tam ba. Boba singkhe ba kok manna kok ya ble. Animesh Debbarma boba ya. 76 bochoro Bharot swadhinota wngnani pore 49 sal, tar mane 73 bochorni Tripurani political itihaso kuno birodhi dol, ancholik dol ar birodhi dol neta jebhabe sorkarno kaman dagwi jonogonni bagwi kok sao, ang tini moncho bwchai sao. I tried my level best, jodi ang saka kebo lai thangma khai, I welcome them. Ano jodi boba hinai rok, boba hin tongkhe, Tiprasani bagwi kok ta sadi hwnmani se kwlaio abo. Tini ST facilities bagwi sabo kok sai tong? Kheto aro twi rijak yang kok sabo sai tong? Tipra Mothani MLA rok, MDC rok, jebhabe elaka berai naio, chwng 35 bochor CPM sason nukha, amtwi khe kuno din MLA rok phaiya, MLA mwkhang nugwi no 5 bochor lai thango hai se. Tarpore bo chwngno tam hin MLA rok, MDC rok elaka berai phaiya. Ang abo chini MLA tei MDC rok sao, chuwarak botol khaiklai tai khatwi khawi para para berai jaknai, aphuru khe nuknai berai omo. Tei bahai khe berai nai ba? Half pant kanwi bo himlai berai samung nainai tongo. Long pant kaibo kanwi bo thangnai tongo. DM tlang thangnai thang tongo. Pathanlal Jamatia video bai thangwi samung naima bo tongo. Tar pore bo sai tongo, Tipra Motha sottikarer birodhi dolni bhumika palon khaiya bo. Tangwi sai tongma? Karon Tipra Mothani thansa baino antorjatik dol hin tongnairok tini komorwi ma thangkha hai se. 20ta asono ekta seat phano antorjatik dol khainairok jidiliya nok sio. A dolni bumung tamo bui sio kwchak khenwi hai se. borom kwchak. Chwng Tipra Motha aswk khe twi lukha aro waisa bo phublok lok ma thangnai. Kwrwi khe je agi chwngno dosogo Tipra Motha vote bwchai se BJP sorkaro phaio. Ang tini swngna muchungo, Bagmao jodi CPM prarthi riya khai Tipra Motha jini khamo, Monu o jodi CPM prarthi riya khai Tipra Motha jini khamo. Tiprasarok sijaka teibo sijana tongo. Jodi chwng tei char pasta seat jidi mankhai, tini Tripurani sorkarni totra o dwkhwi dumbai chwng tini swi hai khe thwngkhamung borok nai je. Kintu a jora takbo thangya ko, Tiprasa thansa tongdi, village committee nirbachon phaiphuru chwng phunuk ma rwnai, bina protidwonditai soto soto village committee chwng dokhol khaima phunuknai. Tipra Mothani bwswk power to. Tang election khairikya ba. Tini eke Misra saka, Misra ji aap bataiye. Oro by election wngo Tripura o. ADC hwnkhe by election wngya. Agartala Puro Nigom ni nirbachon wngo. Chini ADC ni village committee nirbachon wngya. Tang khaiya ba. Misra ji sao, mole thangwi ang ma saijinai. Sama bai wngla, Tiprasarok bubagra saka, Tiprasarok tei nasingla, Parliament porjonto tei nasingla, Tripurano chwng mwnak swnamwi rinai ek mas ni bising, jodi chin kok khwnaya khai. Ek din Tripura bondo khaima bai se, toksa toktwini awaz khwnali hai. Ar Agartala achugwi potrika walarok uskani rw chwngno andolon korun, Tipra Mothani andolon. Tamo chinir dam bereche, alur dam bereche. Ani bohogo mai klai ang Tiprasarokni andolon kebo khaiya bo chwngno khainai hai se. Chini borok chanani andolon se chwng khainai. Chwng buini bosta rujunan bagwi da? Buini bosta rujunan bagwi chwng andolon khainai. Jitendra Chaudhary Agartala achugwi buini dopha thangnani a kok simi sao. Tangwi nwng ST rok kok saya. Tangwi tini chini village committee nirbachon wngya. Ani borok mai ma chayani, borok chakri maya kok saya. Krishok andolon. Tamo ma khe chini Tiprasa krishok hai se. Chwng krishok nani kok ya. Chwng o hani raja wng tongnani kok. Mizoram, Nagaland hai wng tongnani kok. Chwng oro krishok andolon khai tongnani kok ya. Tiprasarokno borok tam khaikha. Tiprasarok mai gwnang, cha gwnang. O Sodagarni busu songrok bwswk gwnang khna age. Tao tam kha, Sodagarni buphano jaga bakha, Sodagarni bupha bo Sodagar song jaga bakha, thang nai di, ek der kani tilai asuklai tonglai kha hai se. Tam tong siba? Aswk gwnang Tiprasarokno borok tam khairikha. Duniyar mojdur ek ho. Mojdur kwrwi tongmani chini borok. CPM rok andolon khairimangno. Tini joto national highway o jaru phar pharwi, a dozer, a bulldozer, aboni utung utung samung tangnai rok khe joto Tiprasa tei Tiprajwk rok chwngno mojdur swnam darai rikha se. Aro Tipra Motha tini bwsai hino, chwng tei mojdur tongliya, mo chini ha, o hao Greater Tipraland wngya sak, Tipra Motha andolon khai thangnai chwng yakar glak. Omo se chini andolon. Piyaj dam barinai, piyaj chai bo Tiprasa bachi ang khe sawai se. Tiprasa rok moso kwthang berma som tongkhe paikhai se. Tei kichu nangya se. Dal chakhe, dal chakhe borok lata se wng hai. Ano buin sadi bari wng khe ta sao dal tas tas song si hai. Khub dorkar se tei hai. Ano onek borok swngo, "Animesh da, আপনারে 20 বছর আগে যেভাবে দেখলাম, এখনো এইরকম।" Ang sao, "আমি ডাল খাই না, আমি তেল খাই না।" Tok bahan bukur purut khukdi, hasing ri, som ri, moso kwthang ri, rukdi, tikhlai di, swprak di, bahai khe mai khlai mai payap si siri ya. Borok de chwngno chana phwrwngnai, ang sio, Agi chini Tiprasa rok 100 bochor boyos ni se heart attack wngya. Tabuk le chini Tiprasa rok 35 bochor o se khakla romlaijak, tamo miya horo khep khep wngjak aile sotu. Tangwi abo wngkha saiman, chini chamung paltok thangkha. Agi wak bahan khe sida chakhi kwprap, hoirok bwkap, sogwi waisa thapla snamwi, swprakha wak buphang gwlwk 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 tei thas thagi hai te. Tabuk a wak bahan no se sida adha liter thok rilai, kathi swbailai hai khe chakhai ba, oro ba khep khep wng sinai belai te. Ha? Chini chamung, o khangrai rok bo borok ma swrwngnai hai te. Heart attack jodi wngya wngnani bagwi hwnkhe, fit tongnani bagwi Tiprasani chakri godo muitru chatang abo swprak di. Chini MLA Swapna Debbarma o swkang ang bono phone khaimani, huha saka huha tam wngkha hinwi samani, tini swprak kha chakhwtwi kwthwng hinwi sao hai. Ang saka nwngbo tini kwthwng wng sinai. O chakhwtwi kwthwng rok chwng pogwi tongmani twrwk twrwk. Tipra Motha mo bodol songchajakmani pore ini food festival wngo. Ano onek borok hwnai dur musuk nok Tipra Motha simi da food festival khai, baki rok bo khaio. Abo joto pot kwrwi Tipra Motha je khaimani, chwng swkang food test khaina thangwi chini bwrwi bodol rok khlaimani tei ta sasi de hai chwng. Muya endul da hamu swprak kha ang hai chwng. Nogo phai totra jora ang swngnai gana ro kam khainai ra a khai muya de nukma nugu sa hinwi sao. Totra jora swprak kha hai chwng. Thokya de ba, wathini muya o endul ri tup khai ba, to tong gongga tong gusar, bebsa wnglia bongni ang bagwi hai. Phalna ham tumang no anon test khai pai sibai kasa. Omo chin chamung, omo chin tongmung. Tabuk le chini Kokborok no Roman script bai chwng swina mani. Chwng Bangla script bai swiya. Don Bosco Holy Cross o poriwi Kokborok no chwng ekmatro Roman bai swi mano. Kwthwi banan tam khe swinai. Bangla bai khe kwthwi swinai ma, kwthwi swinai tai te. Kwthwi tong maya. Roman bai mano. Abo porjonto chini borok borok sao na, hobe na. Bangla bai ma swinai. Nwng sabo? Tripura rajyo ang sao, horya, horya, kaman, kaman phainai Tripura o hai se. Banche laiglak, banche laiglak, Tiprasa Australia, America thang sogwi khai se. Agine hai Twidu bazaro, yang khai jerabi nable noro, jerabi suo yang khai pen khulogwi tono ayang o nayo yang naiya. 1 kg sukai, adha kg bai no ho mama hoise hin rohorjago. Aro Tiprasa kwrwi kha tabuk hai se. Tiprasa tabuk sikkito wngkha, Tiprasa lorai khaina rwngkha, Twidu simiya sara Tripura Tiprasa rok lorai khaiwi dabi tubuna tak chwng swrwngkha hai se. Amra charbo na, chini manthai Roman script. Kokborok no chwng Roman script bai swinai no swinai hai se, chwng yakari hai se. Tang saya la, tangwi saya, nin CPM khainai rok, Sudip Barman se Congress khai Bidhan Sabha CPM no swng sipkha, আমাদের তো Roman script, আপনাদের কি পরিবর্তন হয়েছে নি? Swngjak kha CPM rok. Tang kok saimaliya. Tiprasa rok ancholik dol khaiwi, kebo IPFT, kebo TTNC, kebo Tipra Motha INPT khlaiwi, Tiprasa rok jodi andolon khai tongya khai takhuk rok, biknai kan phainani oro, mo jotto sari kanjak wngkha mai mani. School o, school o sari ma kanya, chini kan borok chwng ma kannai, aboni porjonto andolon khainani nangkha hai se. Tini chwng rignai risa tawi se kiphilwi mankha hai se. Ani bwkhao puitu tongo, chini Mothani jotto warriors rokni a puitu tongo. Ekdin chini kwmai thangma laibuma, chini moha, chwng obossoi phirogwi mannai, karon itihas chwng bai tongo. Prithibi chwng bai tongo, sara North East chwng bai tongo, Bangladesh ni phainai rok chwng bai kwrwi phano prithibi chwngno kha nangnai hai se. A dino chwng chini obossoi Greater Tipraland chwng mannai. Chwng buino swng swngwi da Greater Tipraland buphuru phaino abo ma swngnai? Nini mai kheto nwng se al bainai, nwng se aro mai bornai, nwng se mai ranai. Nwng buino swng swngwi da nini mai kheto al bainai? Greater Tipraland chini dabi, mo dabi chwng ma tisanai, mo dabi no chwng se ma tubunai. Tabuk onek borok Greater Tipraland dabi o phaiya tongkho. Ani biswas ekdin Jitendra Chaudhary, Rampodo Jamatia, Reboti Mohan Tripura, even chini bukhuk Patal Kanya Jamatia bo jokhon nanglai phaiyano Tipra bwlwng tei Tipra Motha o phaina sara bo kuno goti tongla, joton Tipra Motha phai happaini ekdin. Puilano tini chini press o phai manjak phainai joto media takhuk rokno hambai yapharo chini TSP torof theke. Miya chwng chini TSP ni Central Committee swnamjakha, reform khaijakha. Central Committee ni ang tabuk sab sab tong, chwng oro elected wngkha. Ang norokni bwskango bo khlainai, porichoy rwnai. Chini President wngkha Mwchang Sridam Debbarma, Vice President Mwchang Dinesh Debbarma, General Secretary Mister Chandan Tripura, ang sakno, Assistant General Secretary Mister Apurai Jamatia, Chief Organizing Secretary Mister Sojol Debbarma, taibo members rok, noi jon members uposthit tongo, chwng total 14 jon no nawi ekta Central Executive Committee kha. Tabuk ang chini bumung sadi. Jara member phainai rok. Sadi, sadi. Acha, bumung sadi. Chini khoroknwi je tini phai manjak phaijak, chini press meet o, mangnang President bai Vice President, details chini phainai salni kormosuchi, dolni kormosuchi ebong tini chwng je ake mistri bai malaimani, malai je chwng memorandum submit khaimani, abono twi sanani bagwi ang nono jora yapharo. Puila ang jotono no ani khapangni hamjakmung tei hambai yapharo. Chwng tini Home Ministry ni je protinidhi khoroksa phainai A K Mishra, chwng bo bai tini malaikha. Sudu malaima simiya, chwng bono memorandum bo kaisa submit khaikha. O memorandum submit khaimani yagulo chwng obono twinai detail salaikha. Tai bo chini o je indigenous people rokni sanmung naimungno bo ekdom bo sikha. Ebong chini constitutional right no twi bo chwng salaikha. Abo bo sikha, bo sao Delhi thangwi bo omorokno twinai kok salainai. Tini alochona kubui no kaham wngkha. Hwnkhe chwng paithago chwng obono sao je tangwi tini chwng TSP ni o bodol torof theke chwng teisa Tripura Land State Party jeta TSP oboni twinai chwng dabi khlaimani hwnkhe statehood swngnai. Jeta Article 3 ni, Part 1 3 ni obno chwng belai no emphasize rwo. Chwng 2 no bo riya akokya, 2 no bo rwo. Kintu particularly 3 no chwng belai emphasize rwo. Hwnkhe chwng tini a satani o bo sao Tripura ni development rok koto kisu khlaijago, package rok najago. Chini kok ka obo ya. Chwng package, onek kisu no package mankha, wngkha. Tiprasa rok bwswk jotoi development eda wngya, abono chwng tai saliya, chwng nango state, separate statehood. Suja sapta kok chwng abono bono tini saikha. Tai chwng agami dino o je chini statehood, separate statehood ni bagwi chwng bwskango andolon ni kormosuchi bo nanai, tei andolon bo khlainai. Onyano jara Tripura rajyoni political party borok bo khlai mano, khlai tongo. Kintu TSP chwng obodol, chwng khe specific o chini Tipraland State Party twino chwng andolon khlainai. Obono logi logi chwng tabuk obo bo sana naio je Tripurani je sorkar aro IPFT, BJP je jot sorkar tongo, o jot sorkar tongwibo chini borokni jeswk development wngnani kok abo bo wngya. Mudda kok chini borokni kormochari government ni je seba, government ni chakri manani aborok hoite bonchito wng tongkha. Chwng naio Tiprasarokni sudu artho samajik simi development ni kok ya, kok khe chini sangbidhanik odhikar abo se chwng mana nangnai. Chwng obono hoite kunu compromise o chwng thangla, thabo thangya. Oboni bagwi chwng tini chini press, chini takhuk tei bukhuk songni bisingtwi chwng obono nong bisingtwi teibo highlight wngthung. Chwng je khlai tongmani abo kok simiya, abo bastob samungo bo chwng rup rwnani chwng chesta nai tongo nongni media ni bisingtwi. Ajai ang obo aswk sanai, tabuk chini vice president bo tongo, ani chini GS bo tongo, borok bo kisa share khlai. Nongni madhyam twi Tiprasa tei Tripurani apamor je borok jotono chwng chini dabi andolon issue twiwi chwng onurodh khaio je chini bororok Tiprasarok bishesh khaiwi nini 67 ba 68 theke je andolon kormosuchi chwng naharmani Sixth Schedule bade specific demand o kebo successful wngmaliya. Wngmayani ukologo chwng to joto sio. Chwng ek somoi majority tongmani, kintu surrounding chini tin dik chini protibesi rastro. Chotto ekta chini o rajyo chikono phai happaimani phole chwng minority, microscopic minority o thang sogwi kha. Aboni kuno alternative government uansukya. Ar chini andolon bo tangwi abo kwchar majaro paithana klai, ang abo somporke kisa sana muchungo nongthani. TUJS je andolon khaikha, Sixth Schedule mankha, mama pore party khomota o phaikha. Phaimani yagulo ang khaiya hiya TUJS to belai khaikha. Nini chakri ba orthonoitik twiwi onek belai khaiche, bono record tak jora CPM dirgho bochor sason khaikha, borok bo abono lai thang maya kho. Jeta TUJS khai kwlangma. Kintu abo chini ses kok ya. Chini chwng nukha, Sixth Schedule mamani yagulo bo. Sixth Schedule ni ADC ni je simito khomota. A simito khomota bai chini orthonoitik chwng soyong sompurno khai kebono tisai manliya dophano. Ma to mankha dabi to. Hingke oro o kok sathai kwlaio. Sixth Schedule manwi chini kunu guarantee kwrwi future ni. Thinangni chini next generation ni kunu kwrwi. Jebhabe influx wngkha, jebhabe habwi tongkha, 71 ni swkangno habwi thangbaikha. Abo illegal immigrant. 71 pore jeta refugee phaikha, thangsukliya, abo orono kwchakha. Hingke chini to dophai dophai borok habwi tongo, tabukbo obbahoto tongo. Chwng keboni kunu jonogosthini chwng birodhi ya, kunu dhormoni birodhi ya. Chwng oroni son of soil, chini near future je existence chini, chini kunu guarantee kwrwi. Aboni bagwi chwng naikha, Songbidanni je frame o tongmani, Songbidan mutabek je oro je Article 3 ni kokno tangwi mention ma khaikha, chwng Songbidan onujayi chini guarantee nango. Ga nango hinwi andolon to oro sutropat tongo. Even democratic system o je andolon khainai ni songe songe loge loge chwng nukha, chini onek youth rok silai twi bolongo thangkha, NLFT wngkha, ATTF wngkha, TNV wngkha, TNV 17 ta seat tongmani chini ah jaga tinta seat tubukha. Hwnkhe abo chini solution lamaya. MLA seat bari khaino abo solution wng thangya. Hwnkhe dabi to jotono statehood ni bagwi no ongkhoro, ongkhor phuru wngkhai. Ulo wngkhai kus na kus se wng thango. Abo muitu narwkdi. Chini previous je political party. Chini borok khub socheton. Ekota wngo, thansa wngo. Thansa wngwi dabi adaina andolon khaio. Kintu netarok tamo khai? Bo jokhon power hunger wng thango, bo jokhon bini prosasonik prolobon phaio, aphuru wngkhai tamo internal karon tong saimaya, Delhi thango, kendriyo sorkar bai gotha bungo, understanding bungo, wngwi yakoi oro nijini dopha je netritwo ri tumnai party thansa dabi ni hinwi phunuknai, bono nono teisa lepe phiro. Nono lepe na khaio. Hai phano wngmano. Tini jara dabidar, swkangbo nukha chwng, IPFT jebhabe jonosomorthon mankha, Tripura rajyoni youth to kwrwi kha kaisa phano jeta IPFT no somorthon khaiya. Amtwi kwrwi kha. Ebong borokni ekta poito phaikha. Ao, mo tabukle, bo, mo no jora chwng mannani Tipraland hwnwi kha khaimani. Kintu kunu ekta oggato karone nirok bhumika naharkha. Swngdi netarokni uttor tamo? Chwng a dabi yakarya khoble. Ang kunu bekti akromon khai kok saya, jemon Tipra Motha chwng tang yakarna kwlaikha. Tipra Mothani leader rokno swngdi, top bottom no swngdi, grassroot level theke bo sanai tamo? Chwng a dabi yakarya khoble. Bukhuk bai sok. Yakhano sanai, Tipraland abhi bhi jinda hai. Ari, bwtwi, nwng ma umaya kho, kichu ya kho, bahai khe jinda hai. A dabi chwng yakarya hinso. Yakarya, ang nono practically nukna nangani. Nwng bo jaga nini ekta likhito nwng wngkha ba, nini memorandum submit khaijak kha ba, bo jaga nothibukto khaijak kha ba, nini ekta on record phunuk di nwng. Ang to compromise khaina kok ya. Ang to nini package no manena kok ya. Nwng tini chini bisingo dopha bai dopha onek kok laikha. Ulo khe niji bai niji se kok laisu, bo masa bo mayung hinwi. Bohu borok sabno thwikha, chini borok thwikha. Thwimani yagulo 500 koti, 1000 koti hin rijak khaino ang gose sika a package. Rang se watwi wanai pho, atwi rok nukha bwle YouTube rogo. Rang watwi se wana nai tongkha. Are chini demand to rang ya. Chini demand package ya. Ani constitutional guarantee se nango. Constitutional solution hinsao. What type of solution? Bini specific nwng phunukdi, mo hai hwnkhe ani constitutional solution wngkha hinwi. According to the constitution. Nini article mention khai sadi. Nwng black and white nwng ekta written phunukdi. Tam bai sap bai sakhor wnglaikha. Sakhorota ma phunuknai nwng. Aro ahai ahai khaiye bok bai chukti wngkha. Buini dabi sonoto, buini manifesto o election ni swkangni aborokno chwng mane naiya. Abo bai chini solution phaiya. Solution phaiya ebong chwng tak nugo Tiprasa 12 lakh ni moto o mwchangya aswk kisicha o chwng oroni son of soil wngwi. Nwng nini ST quota fulfill khaijakya. Bekar nogo nogo MA pass, BA pass, doctor, engineer bekar tong tongo. Koijonno chakri rwmankha? ADC o rang rijago development ni bagwi. Koita development mo khaikha hinwi nwng mokol bai nukjakna jat phunukdi. Kintu aboni slai besi soto soto obijog le tongo. Abo chini thani bo tongo. Borok challenge o thangkhai, chwng nokno nuhunwi prokash khai phiyoknai. Abo porborti somoyo. O dabi khaijak kha, sajak kha je bong torof theke khwnao je A K Mishra naki Tripura o interlocutor. Hingkhe interlocutor to tabuk jora ang saimamani mote bo interlocutor appointed ya, bo interlocutor ya tak bo till today, till the day bo interlocutor ya. North East Affairs ni advisor as well as Home Affairs ni ekjon protinidhi. Abo chongwi rijak masi, kintu not appointed as a interlocutor of Tripura state. Abo chongjak ya. Abswk jodi chwng sio. Ar jodi keno party saiman tongkhai ba protest pa khai tong chini mo kok rokno. Kintu bo kichu ya. Hingkhai Tripura o interlocutor chongna nangya ble. Chwng aswk andolon nugo. Telangana statehood mankha, nini wngkorok mankha, ja manthanai rok interlocutor chong chongwi maya Jharkhand mankha. Chwng bo Sixth Schedule manphuru interlocutor chongya ble. Chini political leader rok fight khaio, demand place khaio, raise khaio chini andolonkari rok. Abo bai man ble. Oro tamo ba? Abo to bo phaimani chwng osontusto a kok ya. Government ni machinery to bini onek rokom upai tongo. Hingkhe boni madhyam twi phano chwngno jodi Tipraland ri rikhai, most welcome, Government of India no chwng thanks rinai, alada invite khai bini bagwi prosongsa khainai, jodi chwngno Tipraland ri rikhai. Kintu kunu kisu nono package tekage rikhai, aro chini kunu comment kwrwi ani dophani borok mano. Ga abswkni bagwi ang yasi sur sulaiwi, walaiwi, kumphuru kai, kumphuru kai horo tepsa mala laiwi, abtwi rok le chini activities o tongla TSP ni. Abo norok tei nukano, abo near future bepar chwngbo sasuk maya ba. Tamungno khub sombhoboto onek poriborton nukani e bosor kwtal phaiya swkangno. Besi dikla norok thani teisa chwng press nuhunna nangano, nungwi sana khlaiano. Chwng samani kok tamo saka tabuk, agi tamo saka, abono chobwi narwgwi nong thani teisa nuhunwi sana. Chwng kintu lama somoino sabano bini nobo. Bo compromise da khaikha khaiya, nokni activities o tam nukba, norok bo to prokash khaimano, norok media rok nokni, norok jodi somajni, according to the Indian Constitution, norok fourth pillar, Songbidan ni, ha? Songbidan ni norok jodi fourth pillar wng tongkhai, norok bai norok ba borok proshno khailai tongba, Tipra Motha no B team da, C team da, D team da hinwi activities tamsa, bongni activities tamsa. Ani bukhuk twi khwnai rwna nangya bole, bo A team da na B team da? Agami December, January, tebo election kasuk phaikhai, bo team o sogwi no, abar nokno se swngna khlaio, nokno se swngna khlaio bongno, chwngno ta swngdi. Karon swngwi no uttor mano media rok. Bini activities tamo sa? Hingkhe difference abono, no compromise ni meaning tamo ba? On the issue, je issue no twi nwng tini thansa, thansa, thansa phaidi, thansa tongkha khe dabi adai khe mano. Hingkhe nwng tini package twi se nini issue wng tongkha hingkhai, o bui andolon khaiwi buini election manifesto no jodi ang mono ani constitutional solution hindi kha hingkhai, abo ba compromise se ble, eko abono difference. Ang nono bada riya. Nini alada ekta nwng political party, nini issue no ang gose na ka, abo to compromise. Ani mul issue se phaidi na. Nwng tini A K Mishra phaio chini hao. Belai khe most welcome. Ekjon central government ni North Eastern zone ni bo ekjon advisor ebong Home Affairs ni protinidhi bo. Bini thani chwng onek kisu asa khai mano, bini twi khai chwng onek khobor pusok mano. Jodi kebo kha khai tong khai, o package bai no 500 koti, 1000 koti, kunu bolong rokni, abo bai ani solution hwnkhe aboni bara bukami tei kwrwi kha. Chwng abono nirbhor khaiya ble, tabuk land issue twi abhi bhi jinda hai. Tipraland abhi bhi jinda hai, chwng sao, no compromise on the issue, Tipraland issue. Chwng Tipraland issue o compromise kwrwi. Ang jekunu government no somorthon khai mano, tamo khe khainai. Ang dabi maya swkang ang jodi support khai tongkhai, abono compromise, difference abono. Hingke abo tabuk ang obono sana muchungo je A team, B team sabo hinkha, abo bo tamo media no ba dos khailai tongkha ba? Media ba ani kok khwnai se nono sai bile. Abo media no bo dos, nwng tang sarai ya ba o mwtwi phana hino. TSP ni president Sidam hino, Dinesh Debbarma vice president bo se hinle. B team. Ga B team da, C team da, na D team da. Abo chwng comment khaina thangya. Activities no nukjaknai. Bo team o kwlai. Hingkai chwngno bo nukjaknai. Compromise chwng khainai Government of India bai. Mankha khai. Dabi mankha khai compromise khainai jeta TUJS PBRC khaikha. Sixth Schedule mama pore se boto wngkha o thangle, alliance o thangle, ebong government form khaikha. Government form khaima pore bo tini asibo chwng tubuo gorber songe sao, bohu porishrom khaina nangkha, onek jubok bolidan rilangkha, jara oroni a dabini uddokta ba founder leaders rok kwrwikha, to phano kisa achievement chwngno phunuk langkha. O phan se kwrwi wngkha hwnkhe chini nokthai hinwi tonglakha. Tarpore chwng ei je Forest Right Act mama bai haswk saka 150 bochor, 200 bochor, 300 bochor, generation by generation tongwi thangkha. Bini nokthaini kunu thikana kwrwi. Bono kunu government scheme o ekta kisu ri maya. Tangwi maya, bini nokthai se kwrwi. ADC area. ADC area bisingo within the ADC area, forest reserve, RF, reserve forest, social forest, chini tamo wngkha ba, ultimately. Othocho buini bwsa influx wngwi phaiman saka to phaimani bini to obbahoto tongo takbo. Chwng Citizenship Amendment Bill no twi chwng jodi andolon khaiya hwnkhe, tini tebo tujak khamu, ain swnamwi se tujak khamu, amendment bill se hwnkhe to ain se swnam sijak kha ble. Citizenship Amendment Act se wngkha. Takhe act khai rikha. Jebang to andolon khaimani phol ma khna ble chwng. Abo sutropat khaikha chwng, chwng le pisok yakho. Nini Tipraland issue theke chwng pisok yakho. Nini nwng development khaidi, aro chini kono bada kwrwi, kono comment kwrwi chini. Bibhinno party theke tini Tiprasa chini dophani bagwi hamkrai hinwi tubukha, abo government ni bo kortobbo, nwng sainai bo. Kintu andolon khaina nangya ani na development bagwi 500 koti, 1000 koti, aptwi central leader rokni 500, 1000 koti bongthani ahain tong tong, nini ekta state, ekta dophano chalokmani, abo kuna kaisa thangya bongni. Aboni bagwi nwng silai bo romna nangya, aboni bagwi nwng andolon bo khaina nangya, thansa thansa bo hinna nangya, aboni bagwi no compromise hinna nangya, abo compromise bai twi mano. Sombhoboto utwi mang nukle, jemon previous government form khaikha, chini dophano thansa khai tubui-nai government o hap thangkha. Jesa kwbang problem rikha, protibad khailai kua, Motha khaijakwa, sab saiman Motha bo da khna soni hap thangno. Masni prothom dik rogo da habwi tongno, abono lepena bagwi da chini A K Mishra bo phaikha, sab saiman. Aibang manle jonogonno ani onurodh nongni media ni madhyam twi ta sokejak bai sidi, obsuk khe ta phaljak si tong, kunu bekti no oro o montri charinani, gwnang kharinani, koti koti rang gurinani bagwi, dophano phalrina bagwi chwngle party khaiya. Ebong TSP protiggaboddo, agami dino bo chwng chini transparency nuknai, democratic way te chwng andolon kormosuchi nuhurnai, chini party khai tongo, sakno tam khainai party ni bisingo alochona wnglainai, jekono demand khaina thango, jekono political party bai alochona khaina thango, transparency tongnai, chwng media ni gana sanai. Erpore tini Congress no jodi near future o power o phaikhai, without any condition, terms condition, chini no compromise. Ano chini president bo sakha, chini no compromise regarding the Tipraland issue. Hingke ang tei kok kwbang saliya. Sir. Oil corporation, তাদের official, high অফিসিয়ালরা এখানে এসছে। আমাদের শেখেরকোটে যে ইন্ডিয়ান অয়েলের একটা বড় প্রজেক্ট হচ্ছে, যেখানে পেট্রোল, ডিজেল এবং কেরোসিনের স্টক থাকবে, এবং গত 22 সালে, আমাদের 2022 সালে তার কাজ শুরু হয়। প্রায় 500 কোটি টাকার উপরের প্রজেক্ট এবং প্রায় 85 একর এরিয়ার মধ্যে সেই প্রজেক্টটা তৈরি হচ্ছে। এটা যখন সম্পন্ন হবে, আমাদের রাজ্যে বর্তমানে যেটা ধর্মনগরে সেখানে ডিপোটা রয়েছে, সেই ডিপোটা আমাদের এখানে শিফট হবে শেখেরকোটে। এবং আমরা এই diesel, petrol, kerosene এই সমস্ত ক্ষেত্রে যে মজুদ, সেই মজুদটা আমরা সঠিকভাবে করতে পারবো। এবং আইওসিএলের এমন একটা ইচ্ছা রয়েছে যে আগামী দিনে পার্শ্ববর্তী বাংলাদেশেও যেন আমরা সেটাকে এক্সপোর্ট করতে পারি। তো সেটা মাথায় রেখে কাজ শুরু হয়েছে, প্রায় 30%-এর উপর কাজ সম্পন্ন হয়েছে। কিন্তু কিছু সমস্যা রয়েছে রাস্তাঘাট নিয়ে, ল্যান্ড অ্যাকুইজিশন, রাস্তার নতুন তৈরি করা, পিডাব্লিউডিকে বলা হয়েছে তৈরি করার জন্যে, ফিনান্সিয়াল ব্যাপার নিয়ে কিছু সমস্যার ব্যাপার রয়েছে। সেই বিষয়গুলো নিয়ে এবং কত তাড়াতাড়ি এই প্রজেক্টটাকে সম্পূর্ণ করা যায়, যাতে আমাদের বিভিন্ন সময় আপনারা দেখেন যে বর্ষার সিজনে বিশেষ করে আমাদের রাস্তাঘাটের যে প্রাকৃতিক যে গোলযোগ হয়, তাতে রাস্তাঘাটের অবস্থা খুব খারাপ হয়ে যায় এবং তার জন্যে সঠিক সময়ে পেট্রোল, ডিজেল এই জিনিসগুলো আসতে অসুবিধা হয় এবং এতে করে একটা আর্টিফিশিয়াল ক্রাইসিস তৈরি হয়, মানুষের মধ্যে একটা হয়রানির মানুষকে শিকার হতে হয়। তো তার থেকে মানুষকে, রাজ্যের জনগণকে দূর করার জন্যে আমাদের এখানে এই যে ডিপোটা তৈরি হচ্ছে, সাফিসিয়েন্ট স্টক থাকবে এবং মানুষের যে হয়রানি সেটাও দূর করা যাবে। তো এই বিষয় নিয়ে আমাদের আজকে আলোচনা হয়েছে। আমাদের কাজ ফুলগতিতে চলছে, পুরো মাত্রা। অফিসিয়ালরা সেখানে মানে সরজমিনে পরিদর্শন করবেন এবং আগামী দিনে আমরা মুখ্যমন্ত্রী লেভেলে এবং আমাদের কেন্দ্রীয় মন্ত্রক, পেট্রোলিয়াম মন্ত্রকের যৌথ সহযোগিতায় আমাদের এই প্রজেক্টটাকে আমরা সম্পন্ন করব। যে সমস্ত ড্রব্যাকসগুলো বা আমাদের শর্টফলগুলো রয়েছে, সেই শর্টফলগুলো আমরা অচিরেই দূর করে আগামী 25 সালের মধ্যে এই প্রজেক্টটা সম্পূর্ণ হবে। যদিও আইওসিএল চাইছে 25-এর আগেই এই প্রজেক্টটাকে সম্পূর্ণ করতে। আমরা আশাবাদী এই প্রজেক্টটা সঠিক সময়ে সম্পন্ন হবে এবং এতে করে diesel, petrol, kerosene যে মজুদ, সেই ক্ষেত্রে রাজ্যের মানুষ একটা বিশাল উপকৃত হবে। Down, down, capitalism. Down, down, capitalism. Zindabad, zindabad. Zindabad, zindabad. Down, down, Inqilab জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। সাম্যবাদ গড়তে আমাদের সংগ্রাম চলছে, চলবে। সাম্যবাদ গড়তে আমাদের সংগ্রাম চলছে, চলবে। জনগণ, জনগণ, জনগণের শক্তি। জনগণ, জনগণ, জনগণের শক্তি। ইনকিলাব জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। ইনকিলাব জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। বাংলাদেশ সালাম। আজ ফ্রেডরিক এঙ্গেলসের 204তম জন্মতিথি। আজকের এই দিনে 1820 সালে জার্মানিতে তার জন্ম হয়েছিল এবং এই পৃথিবীতে সমাজতন্ত্র তথা সাম্যবাদ নির্মাণে যে তত্ত্ব বা যে বিজ্ঞানের যে থিওরি, যেটা প্রথম ঘোষিত হয়েছিল 1848 ইংরেজিতে কমিউনিস্ট ম্যানিফেস্টোর মাধ্যমে, কমরেড মার্কসের সাথে যৌথভাবে এই ফ্রেডরিক অ্যাঙ্গেলস তাকে প্রকাশ করেছিলেন। আজকের পৃথিবীতে সবচেয়ে বেশি পঠিত, সবচেয়ে বেশি যার উপরে চর্চা হয়েছে এবং পৃথিবীর এই যে বিগত কয়েক শতাব্দীর যে ঘটনাবলীকে যেভাবে সুচারুভাবে যে তথ্য এবং বিজ্ঞানের ভিত্তিতে তারা পথ দেখিয়ে গেছেন, ব্যাখ্যা করে গেছেন, এটা আজও সমানভাবে এটা, কি বলে, এই পৃথিবীর আগামী ভবিষ্যতের জন্য এটা প্রাসঙ্গিক। এই জন্য আমরা শুধু ত্রিপুরাতে না, সারা পৃথিবীতে শুধু যারা কমিউনিস্ট না, যারা মানব সমাজের মুক্তির জন্য, কল্যাণের জন্য যারা ভাবে, মার্কস এবং এঙ্গেলসকে বাদ দিয়ে কমিউনিস্ট ম্যানিফেস্টো এবং তাদের যে আরেকটি যে ডাস ক্যাপিটাল, এটাকে বাদ দিয়ে এই পৃথিবীর ইতিহাস, মানব ইতিহাস, এটাকে ব্যাখ্যা এবং তার সমাধান সম্ভব না। এই জন্য যে এঙ্গেলসও যে এই মানব মুক্তির অন্যতম একজন ব্যক্তিত্ব, আমরা তাকে আজকে এখানে স্মরণ করছি। নমস্কার, সাংবাদিক বন্ধুরা। ভারতীয় জনতা পার্টি, আপনারা সবাই জানেন, বিভাজনের রাজনীতিতে তারা বিশ্বাসী। মানুষের বিরুদ্ধে মানুষকে লড়িয়ে দিতে তারা ওস্তাদ। এরকমই একটি ঘটনা আমাদের রাজ্যে আমরা লক্ষ্য করছি। জনজাতি সুরক্ষা মঞ্চের নামে কাদের ইশারায়, কাদের চিন্তা ভাবনায়, কারা এর পেছনে রয়েছে, তাদেরকে মদত যোগাচ্ছে, আমরা সবটাই জানি, এ রাজ্যের মানুষ সবটাই জানে। কিন্তু আমরা আশ্চর্যের সঙ্গে লক্ষ্য করছি, এ রাজ্যে যারা খ্রিশ্চান রয়েছে, বিশেষ করে আদিবাসীদের মধ্যে, তাদের একটা দাবি হচ্ছে তাদের এসটি স্ট্যাটাসটাকে কেড়ে নেওয়া, which is, the demand itself is unconstitutional. The demand itself is illegal. The demand itself is provocative. এটা হচ্ছে ওই বিভাজনের রাজনীতির চিন্তাধারার একটা বহিঃপ্রকাশ। গ্রাম পাহাড়ে বিশেষ করে যারা আদিবাসীরা যে সমস্ত এলাকায় থাকেন, ওখানে উন্নয়নের কথা কেউ ভাবে না। ওখানে নানা সমস্যায় ঝুঁকছে আদিবাসীরা। শিক্ষা, স্বাস্থ্য, পানীয় জল, বিদ্যুৎ, কাজকর্ম নেই, খাদ্যের অভাব। ওই দিকগুলোতে কেউ নজর দিচ্ছে না। এখন নতুন একটা ডিমান্ড নিয়ে, যেটা আনকনস্টিটিউশনাল, সেরকম একটা ডিমান্ড নিয়ে একটা জনজাতি সুরক্ষা মঞ্চ ওই বিভাজনের রাজনীতিকে মদত দেওয়ার জন্য এই স্লোগান নিয়ে মাঠে তারা নেমেছে। এর পেছনে, এবং আমরা আশ্চর্য হয়ে গেছি, বিভিন্ন রাজনৈতিক দল তার প্রতিক্রিয়া দিতে শুরু করেছে। শাসক গোষ্ঠী এখন পর্যন্ত চুপ, সরকার এই ব্যাপারে চুপ। আমরা জানতে চাই, শাসক গোষ্ঠীর এই যে ডিমান্ড, তাদের প্রতিক্রিয়া কি, সরকারের কি স্ট্যান্ড, এটা কংগ্রেস দল জানতে চায়। 25 তারিখ, আপনারা জানেন, এটা শুধু খ্রিশ্চানদের না, সকল মানুষের একটা উৎসব, বড়দিন, ক্রিসমাস ডে। সেদিনকে তারা নাকি একটা বড় জমায়েত করে এই ডিমান্ডের পক্ষে, অর্থাৎ খ্রিশ্চানদের এসটিটা কেড়ে নেওয়ার যে ডিমান্ড, এটা নিয়ে রাজধানীতে একটা বড় মিছিল তারা করবে। আমার জানা নেই সরকার পারমিশন দিয়েছে কিনা। যদি দিয়ে থাকে, আমি বলবো এটা ক্যান্সেল করার জন্য, since it is unconstitutional, provocative. আমরা চাই না মানুষ মানুষের বিরুদ্ধে লড়াই করাতে। আমরা চাই না এটা নিয়ে একটা পাহাড়ি এলাকায় একটা আবার একটা পরিস্থিতি উত্তপ্ত হয়ে উঠুক, আইন শৃঙ্খলার অবনতি ঘটুক, সেটা আমরা চাই না। যদি পারমিশন দিয়ে থাকে, আমি রাজ্যের স্বরাষ্ট্রমন্ত্রীকে, শাসক দলের কাছে আমার বিনীত অনুরোধ থাকবে to immediately cancel the permission if accorded. আর আমি এটাও বলবো মুখ্যমন্ত্রীর কাছে, শাসক দলের তরফ থেকে তাদের কি স্ট্যান্ড এই ডিমান্ডের প্রেক্ষিতে, তারা যেন এটা খোলাসা করে। কংগ্রেস দল মনে করে এই demand is to provocate, is to disturb the peace-loving citizen of the state of Tripura. This demand is unconstitutional. এটা কোনোদিন তারা সার্থকতা অর্জন করতে পারবে না, শুধু একটা টেনশন প্রিভেল করবে। এবং এই যে মিউচুয়াল কোএক্সিস্টেন্সের যে আমাদের চিন্তাভাবনা, সে পরিস্থিতিকে উত্তপ্ত করবে। তো we strongly condemn এই চিন্তাভাবনা যারা করছে, আমি বলবো, তাদের কাছে অনুরোধ করব, এর থেকে সরে আসুন। Let us focus on the main issues, core issues being faced by the আদিবাসী। এখানে হোম সেক্রেটারির তরফ, হোম মিনিস্টারের তরফ থেকে মিস্টার এ কে মিশ্রা, উনি রাজ্যে এসছেন। সরকার যদি সত্যি আন্তরিক হতো, সমস্ত দলের সঙ্গে মিস্টার মিশ্রার একটা সাক্ষাৎ যেন হয়, সেটা সুনিশ্চিত করতে পারতেন। যাই হোক, আমাদের দলের long standing demand, যেটা কংগ্রেস দল শুরু করেছিল, 125তম সংশোধনী বিল, যেটা দীর্ঘদিন পেন্ডিং পড়ে রয়েছে, পার্লামেন্টের মধ্যে পড়ে রয়েছে, যেটা রাজ্য সরকার যে ড্রাফট বিলের মধ্যে কমেন্ট করে পাঠিয়েছে, তার মধ্যে ডাইরেক্ট ফান্ডিংয়ের কোনো ব্যবস্থাপনা নেই। আমাদের দাবি থাকবে, এই বিলটা পার্লামেন্টে পাশ হোক উইথ এ সংশোধন, with an amendment, with a provision for direct funding to the TTAADC. Consolidated Fund of India থেকে ওই আর্টিকেল 275, 280 মোতাবেক টাকার শেয়ার যেন টিটিএডিসি পেয়ে থাকে, এই কনস্টিটিউশন অ্যামেন্ডমেন্ট বিল খুব দ্রুততার সঙ্গে যেন পার্লামেন্টে পাশ করা হয়। কংগ্রেস দলের তরফ থেকে আমাদের ডিমান্ড আমরা করে আসছি। আর্টিকেল 371K কংগ্রেসের demand, special status to protect the rights in the state. North ইস্টার্নের, বললাম না, 371A, B, C, D, E, F, G, H, I অবধি চলে গেছে। 371K আমরা ত্রিপুরার জন্য আমরা পেতে পারি, তার ব্যবস্থাপনা করা। ককবরক ভাষা, তার লিপি নিয়ে একটা বিতর্ক নতুন করে দানা বেঁধেছে। দেবনাগরী স্ক্রিপ্ট শাসক গোষ্ঠী চাইছে। আমাদের লং স্ট্যান্ডিং আমাদের demand Roman script, এটা যেন তাদের যে লিপি সেটা যেন ফাইনালাইজ করা হয়। আবার আমরা বলবো এই রোমান স্ক্রিপ্টে লিপি যেন ফাইনাল করা হয় এবং এটা না করেই just for political gains শাসক গোষ্ঠী সহ অন্যান্য দলগুলো এই শিডিউলে আমাদের অন্তর্ভুক্তি, ককবরক অন্তর্ভুক্তি করতে হবে, আমাদের লিপি ঠিক হলো না, অথচ আমরা দাবি করছি, এটা না করে আমরা দাবি করছি ককবরককে এইট শিডিউলে অন্তর্ভুক্ত করার জন্য। এটা করার আগে তো আমার লিপি আমার ঠিক করতে হবে, তো আমাদের ডিমান্ড থাকবে সেদিক থেকে। তো এই ব্যাপার স্যাপার, এগুলো হচ্ছে মূল demand. Once that is there, এই আদিবাসী এলাকায় ফান্ড ফ্লো আপনারা জানেন, আমাদের আগরতলা মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশন থেকে three fourth of the land, তার ফান্ড ফ্লো আমাদের আগরতলা মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশন থেকেও কম। 90% যে ফান্ড পেয়ে থাকে, 90% অফ the এই টাকা স্যালারি এবং অ্যালাউয়েন্সে চলে যায়। ডেভেলপমেন্ট হবে কোত্থেকে? আমাদের যে বর্তমান যারা শাসক গোষ্ঠী, তারা প্রায়ই, প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মা সহ অন্যান্য নেতারা, আমরা বিরোধী দলনেতা বলতে আমরা দেখি যে ফান্ড নিয়ে একটা ক্রাইসিস চলছে এবং এটা ফ্যাক্ট, ঘটনা। তো why should they approach the state government with a begging bowl each and every time? That is why we are demanding again and again যে let there be a direct funding from the central government so far as the central share of taxes, distribution of central share of taxes is concerned. আরেকটা হচ্ছে যে এই যে বিলটা আমরা পাশ করতে চাইছি কি কারণে? দেখুন, আমরা অনেক দল, কিছু কিছু দল ভিলেজ কমিটির কথা বলছে। আর এখন যদি village committee without amendment of the, মানে এই যে সংশোধনী বিল না পাশ করে যদি হয়, সিঙ্গেল টায়ারে হবে। যদি এটা পাশ করা হয়, তাহলে থ্রি টায়ার পঞ্চায়েত ব্যবস্থাপনা হবে। আমাদের যেমন সমতলে ত্রিস্তরীয় পঞ্চায়েত ব্যবস্থাপনা রয়েছে, ওখানে শুধু সিঙ্গেল টায়ার। তাহলে এটা যদি পাশ হয়, তাহলে three tier village committee হবে। Three tier village committee মানে মোর ফান্ড ফ্লো হবে, মোর ফান্ড ফ্লো হবে মানে আর উন্নয়নকে ত্বরান্বিত হবে। তো এইগুলো একটার সঙ্গে একটা কো-রিলেটেড। তো আমাদের দলের মূল ডিমান্ড হচ্ছে যে এই যে 125তম সংশোধনী বিল যেটা পার্লামেন্টে দীর্ঘদিন ধরে পড়েছে, যেটা ইনিশিয়েটিভ নিয়েছিল কংগ্রেস সরকার, যে কংগ্রেস সরকার যে রক্ষা কবচ হিসাবে এডিসি রাজ্যে দিয়েছে, সেই কংগ্রেস 2011 সাল থেকে এটার উপর অ্যামেন্ডমেন্ট আনার জন্য চেষ্টা করে যাচ্ছেন, কিন্তু unfortunately, we were dislodged from the central government in the year 2014. But since long, since long, this bill is pending before the parliament. We immediately demand, we strongly demand to ensure before the central government to ensure that this 125th amendment bill gets passed in the ensuing parliament session likely to be commenced from 4th of December. এটা আমাদের প্রত্যাশা থাকবে। তো এই সবটা নিয়ে আজকে আমি ভাবলাম যে এ ব্যাপারে আপনাদের একটু বলি, আমাদের চিন্তা ভাবনার কথা আপনাদের কাছে একটু তুলে ধরি। আমরা স্ট্রংলি আমরা তার বিরোধিতা করছি। এই যে ডিমান্ড যে যারা আদিবাসী, যারা খ্রিশ্চান, তাদের এসটি সার্টিফিকেটগুলো ক্যান্সেল করার যে demand, which is unconstitutional, we strongly condemn this move. আর আপনারা জানেন কারা এদের পেছনে, কাদের চিন্তা ভাবনা এর পেছনে রয়েছে। সর্বোপরি আমি বলবো সরকারের স্ট্যান্ড কি এবং শাসক গোষ্ঠীর স্ট্যান্ড কি, সেটা খোলাসা করার জন্য। ধন্যবাদ সকলকে। হামবাই। মানে জানার ছিল আপনার থেকে, এই একটা এথিক্স কমিটি বলে একটা কমিটি রয়েছে বিধানসভায়, এবং আমরা লোকসভাতেও সেই এথিক্স কমিটির নাম শুনেছি, যেখানে এথিক্স কমিটিতে মহুয়া মৈত্রের একটা বিষয় মানে খুব চটজলদি উঠলো এবং সেখানে ওরা ডিসিশন নিয়ে ওনার সাংসদ পদ খারিজের আবেদন জানিয়েছেন। কিন্তু আমাদের রাজ্যেও একটা ঘটনা ঘটেছিল বিধানসভায়, কিন্তু সেই ঘটনাটাকেও এথিক্স কমিটিতে পাঠানো হয়। আমাদের রাজ্য বিধানসভার এথিক্স কমিটি কি করছেন, মানে কি পদক্ষেপ নিল এখনো পর্যন্ত যাদব লালনাথ ইস্যুতে? এরা আনএথিক্যাল বলে এথিক্স নেই। এরা আনএথিক্যাল ক্রিয়াকর্মে মদত যোগায়। কাজেই এই আইন আমাদের জন্য প্রযোজ্য নয়, বিরোধীদের জন্য প্রযোজ্য। ED, CBI, income tax বিরোধীদের জন্য প্রযোজ্য, শাসক গোষ্ঠীর জন্য প্রযোজ্য না। কাজেই এদের কাছ থেকে এথিক্যাল কথাবার্তা আমরা আশা করব, এই প্রত্যাশা আমরা রাখি না। Everything is unethical. हमने अपना जो बात रखना था, हमने रख दिया उनके सामने। हमने अपने इशू में कोई डिमांड को भी डाइल्यूट नहीं किया है। जो हमारा पुराना इशू है, वही इशू हमने रखा है सामने, ग्रेटर तिपरालैंड का। अब government of India को कम बैक करना है कि उनके व्यू में हमारे तिपरासा का भविष्य के लिए क्या सोल्यूशन वो रख सकते हैं। तो हमने अपना पॉइंट रख दिया है, उन्होंने सुना है। अब बॉल उनके कोर्ट में। वो क्या बोला मिनिस्टर साहब? वो जो भी बोलेंगे राइटिंग में देंगे, आप उनसे पूछ लीजिए उसने क्या बोला। लेकिन हमने जो भी बोला है अपने कम्युनिटी के लिए बोला है, अपने बारे एक डिमांड नहीं किया, कम्युनिटी के बारे में। Sir, as you said, the Greater Tipraland, and you have also raised the issue of constitutional solution. What type of constitutional solution would be good for this? We have asked, according to us, a separate administration and a demand for Greater Tipraland is the final solution. And we have put that point across to him very clearly, and we have given our reasons. If the government of India has a better idea, then they should come back to us with a better idea in writing, and we will consider it. We are not unconsiderable people. But the fact is that much like any community which has been deprived for such a long time, it is our point of view to put up our demand, which is within the constitution. And a demand for Greater Tipraland is very much within the constitution of India. So two issues, one is the Kokborok issue, has that been raised? And another is Language is inherent to our demand. When Pakistan tried to impose Urdu language to the people of East Pakistan, the Bhasha Andolan started, and that's why Pakistan also broke up into two pieces and Bangladesh was created. So it is in the people should understand that language cannot be dominated, and whether it is Kok Tiprasa, Kaubru or Kokborok, whatever it is, it is a language of the indigenous people, and our language should be respected, and our script and our demand for our script should also be respected. And about the direct funding to the TTAADC, that It's all within the demand of Greater Tipraland. Anything that we have demanded, everything comes under the demand of Greater Tipraland. We don't want to go piecemeal. Our demand is very much constitutional, and we have put up a point. Now, it is up for the government of India to react and to honor what we are saying, and also to acknowledge that the indigenous people of Tripura haven't been treated with equal representation or equal justice. Sir, किस किस के साथ मीटिंग हो रहा है? आप लोग तो वो आप उनसे पूछ लीजिए। मैं तिपरा मोथा का फाउंडर होकर मैं आया हूँ हमारे साथ। अभी जो समाजपति जो है उसके वो आप उनसे, समाजपति से पूछ लीजिए, वो ज़्यादा बता सकते हैं। Thank you. Thank you. শুভ বিকাল। আজকের এই মঞ্চে तो उनके बारे में एक संक्षिप्त जानकारी आपको देना चाहता हूँ। श्री कामले सर 19, ये हमारे यूको बैंक के लिए और हम सभी के लिए बहुत गर्व की बात। এখন আমরা প্রদীপ প্রজ্বলন করার জন্য আমাদের मैं हमारे जीएम रंजीत सर से निवेदन कर, कृपया सब खड़े हो जाए और तालियों की कमी नहीं होनी चाहिए। টিটিআইসিডি কয়েকপুর ব্রাঞ্চ, স্টেজে আসার জন্য তারপর মঞ্চে আমন্ত্রণ করছি। মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজির যে মার্গদর্শন, সেই মার্গদর্শনে এই শিবিরের আয়োজন। এবং সত্যি আমি ইউকো ব্যাংককে আমি ধন্যবাদ দেব এই ধরনের যে রাষ্ট্র নির্মাণে প্রধানমন্ত্রীজির যে চিন্তাভাবনা এবং আমাদের ত্রিপুরা সরকারের যে চিন্তাভাবনা যে আমাদের রাজ্যকেও নির্মাণ করতে হবে, এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা বানাতে হবে, সেই দিশায় ইউকো ব্যাংক সহায়তা করছেন। এর জন্য ওনাদেরকে আমি সত্যি আমার, মানে, ওনাদেরকে ধন্যবাদ দিতে আমি দ্বিধাবোধ করবো না। ওনারা 3-4 দিন আগে আমাকে বললেন যে এই ধরনের একটা প্রোগ্রাম ওনারা করবেন। বললাম, ঠিক আছে, কোনো অসুবিধা নেই। কারণ আমরা চাই যে আমাদের সারা ত্রিপুরাতে, বিশেষ করে আমার মা ও বোনেরা, তারা যদি আর্থিকভাবে উন্নতি লাভ করে, তাহলে ত্রিপুরারই লাভ হবে। এখানে vocal for local যে কথাটা হচ্ছে, গতকালও একটা প্রোগ্রাম টিআরএলএম এর ওইখানে সিইও আছেন এখানে, যে আমাদের সরস মেলা কিভাবে আয়োজন হবে, সেখানে এসএইচজি গ্রুপ নিয়ে আমরা কথাবার্তা বলেছি। এবং ওনাদের যে প্রোডাক্ট, সেখানে কিভাবে কত আটটা ডিস্ট্রিক্ট থেকে সবাই কিভাবে আসবে, কোথায় থাকবে এবং কি পরিমাণে ওনাদের লাভজনক অবস্থায় আছে কিনা, সেই বিষয়ে আমরা বিস্তর আলোচনা সেখানে করেছি। বলতে দ্বিধা নেই, এবং ওখানে যে ডাটা আমাদের সামনে রাখা হয়েছে, সত্যিই এটা প্রশংসার দাবি রাখে যে এসএইচজি গ্রুপ ত্রিপুরাতে সবাই, মহিলা বোনেরা ভালো কাজ করছেন। ইউনাইটেড কমার্শিয়াল ব্যাংকের এখানে আজকের যে অনুষ্ঠান, সেখানে 130টি স্বসহায়ক দলের যে অ্যাকাউন্টে আর্থিক অনুদান দেওয়া হয়েছে, এর মধ্যে 95, 95টি নতুন স্বসহায়ক দলে প্রথম পর্যায়ে আজকে ক্রেডিট লিঙ্কেজে যুক্ত করা হয়েছে। বাকি যে 35টি স্বসহায়ক দলকে ক্রেডিট লিঙ্কেজ, যেটা দ্বিতীয় এবং তৃতীয় পর্যায়ে অনুমোদন দেওয়া হয়েছে। এখন পর্যন্ত ইউকো ব্যাংকের যে অনুদান দেওয়া হয়েছে স্বসহায়ক দলে, তার অর্থমূল্য হচ্ছে প্রায় 2 কোটি 11 লক্ষ টাকা, if I am not wrong. দারিদ্র দূরীকরণের লক্ষ্যে ভারত সরকারের গ্রামোন্নয়ন মন্ত্রক দীনদয়াল অন্ত্যোদয় যোজনা, জাতীয় গ্রামীণ জীবিকা মিশনের মাধ্যমে কাজ করছে। আমরা সবাই এই বিষয়ে জানি। এতে করে এই বিষয়ে আলোচনা এখানে হয়েছে যে এই যোজনায় স্বসহায়ক দলগুলোকে গ্রামীণ স্তরে ভিলেজ অর্গানাইজেশন অর্থাৎ ভিও এবং ক্লাস্টার স্তরে ক্লাস্টার লেভেল ফেডারেশনে যুক্ত করা হয়েছে। রাজ্যে বর্তমানে 51,254টি স্বসহায়ক দলের মাধ্যমে গ্রামীণ এলাকায় প্রায় 4,66,000 মহিলা যুক্ত হয়েছে। এর মধ্যে 19,954টি জনজাতি সম্প্রদায়ের মহিলারা আছেন, 9,068টি তপশিলি জাতিভুক্ত মহিলারা আছেন এবং 22,252টি অন্যান্য ক্যাটাগরির মহিলা স্বসহায়ক দল রয়েছে। দীনদয়াল অন্ত্যোদয় যোজনা জাতীয় গ্রামীণ জীবিকা মিশনের অধীনে 2,094টি ভিলেজ অর্গানাইজেশন এবং 102টি cluster level federation গঠন করা হয়েছে। এখন পর্যন্ত এই যে স্বসহায়ক দলগুলো প্রায় 40 কোটি 65 লক্ষ টাকা এই ব্যাংকের মাধ্যমে রিভলভিং ফান্ড হিসাবে এবং community investment fund হিসাবে 495 কোটি 21 লক্ষ টাকা প্রদান করা হয়েছে। এই যে মিশন, এই মিশনের মেইন উদ্দেশ্য হচ্ছে যারা মহিলা যারা আছেন আমাদের গ্রাম স্তরে, তাদের দারিদ্র্য দূরীকরণ এবং তাদের যে জীবনযাত্রার মান উন্নয়ন, এর প্ল্যাটফর্ম এর মাধ্যমে তৈরি হয়েছে। আমরা সবসময় লাখপতি দিদি, লাখপতি দিদি, আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি বারবার বলেন, মোদিজি এখন সবসময় বলছেন, মোদিজি গ্যারান্টি দিচ্ছে, মোদিজি মানে গ্যারান্টি, বারবার আপনারা শুনেছেন এর মধ্যে। তো সমস্ত সারা ভারতবর্ষের যারা গ্রামীণ স্তরে, আমরা জানি যে গ্রামীণের অর্থ ব্যবস্থা যতক্ষণ ধরে উন্নতি না হবে, এটা রাজ্যেরও উন্নতি হবে না তথা দেশেরও উন্নতি হবে না। তো এখানে স্বসহায়ক দলের সদস্যদের মধ্যে প্রায় 84,424 জন মহিলা সদস্য লাখপতি দিদি হিসাবে এখানে চিহ্নিত হয়েছে। তো স্বসহায়ক দলগুলোর সার্বিকভাবে মজবুত করতে মহিলা স্বসহায়ক যে দলগুলোর মধ্যে আরো 400 কোটি টাকা bank credit linkage করার পরিকল্পনা রয়েছে। এই 400 কোটি টাকা bank credit linkage এই যে পরিকল্পনা রয়েছে, কিভাবে গ্রামীণ স্তরে এবং সারা ত্রিপুরাতে এবং তথা ভারতবর্ষ এই যে অর্থ ব্যবস্থা কোন দিশায় যাচ্ছে, আপনারা একটু অনুমান করতে পারেন। 2024 সালের ডিসেম্বরের মধ্যে আরো 90,000 লাখপতি দিদি করার পরিকল্পনা রয়েছে। স্বসহায়ক দলের সদস্যদের যে আর্থিক এবং জীবনযাত্রার মান উন্নয়ন হবে, তার জন্য 14,308টি যে মাইক্রো এন্টারপ্রাইজ গড়ে তোলা হয়েছে। স্বসহায়ক দলের ভিলেজ অর্গানাইজেশনের মাধ্যমে 563টি custom hiring centre এবং 759টি প্রডিউসার গ্রুপ মহিলা সদস্যদের দ্বারা গঠন করা হয়েছে। এখানে কৃষিভিত্তিক সহায়তার ব্যবস্থা করা হয়েছে। প্রায় 1,66,000 মহিলা কিষাণ হিসাবে চিহ্নিত করা হয়েছে। এখানে একটু আগে বলা হয়েছে, শুধু এটা শহর ভিত্তিকই নয়, পশ্চিম ধলাই এবং সিপাহীজলায় ত্রিপুরা রুরাল লাইভলিহুড মিশনের অধীনে তিনটি জেলায় প্রায় 6,000 স্বসহায়ক দলের মহিলা সদস্যদের শূকর পালনের প্রকল্পের সাথে যুক্ত করা হয়েছে। 2023-24 অর্থ বছরে গোমতী, দক্ষিণ জেলা এবং ধলাই জেলা 2000 মহিলা স্ব-সহায়ক দলের সদস্যদের ব্রয়লার প্ল্যাটফর্মে যুক্ত করা হয়েছে। এই যে প্রকল্পগুলো হচ্ছে এবং মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি যেভাবে সবার জন্য চিন্তা করেন, সব স্তরের মানুষের কথা, সবকা সাথ সবকা বিকাশ, এবং তার যে বিশ্বাস, সবার উন্নয়নের চিন্তা ভাবনা করেন, সেটা এই ব্যাংকের যেটা বলা হয়েছে সবার ঘরে, যে প্রথমেই উনি যেটা 2014-তে যখন সরকার ওনার কাঁধে ন্যস্ত হয়েছে, কাঁধে নিলেন, তখনই উনি বলেছেন সবার অ্যাকাউন্ট খুলতে হবে। এই বিষয়ে আমাদের ব্যাংকের আধিকারিক মহোদয় বলেছেন। এতে করে যে মিডল ম্যানের যে ব্যবস্থা ছিল, ডাইরেক্ট আজকে এই বেনিফিটগুলো কিন্তু আমাদের ডিবিটির মাধ্যমে সবার কাছে পৌঁছে যাচ্ছে। এবং ব্যাংক ছাড়া কোনো অবস্থায় উন্নয়ন সম্ভব নয়। এবং আমাদের নিয়মিত আমাদের সেক্রেটারিয়েটে আমাদের প্রতি কয়েকদিন বাদে বাদে আমাদের ব্যাংকের যারা বিভিন্ন ব্যাংকের ওনাদের সাথে আমাদের বৈঠক হয় এবং যতগুলো ফ্ল্যাগশিপ স্কিম বা অন্যান্য স্কিম আমাদের ত্রিপুরা সরকারের এবং কেন্দ্রীয় যে স্কিমগুলো আছে, সেই বিষয়গুলি নিয়ে ওনাদের সাথে আমাদের প্রায়শ কথাবার্তা হয়। এবং ওনাদেরকে আমরা বলি, কারণ প্রধানমন্ত্রীজি চান যে সমস্ত 100% যাতে আমাদের যে স্যাচুরেশন পয়েন্ট, যে স্কিমগুলো, সেগুলো যাতে হয়। এবং ব্যাংক এখন একটা বিশেষ একটা ভূমিকা নিচ্ছে, বিশেষ করে ইউকো ব্যাংক। এবং আমি আজকের এই ধরনের অনুষ্ঠান ওনার আয়োজন করার জন্য স্ব-সহায়ক দলের শিবির বা ওনাদের যে আর্থিক সহায়তা প্রদান অনুষ্ঠান, ওনাদেরকে আমি ধন্যবাদ জানাবো। এবং আগামী দিন এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা বানানোর যে আমরা চেষ্টা আমরা করছি, সবাইকে সাথে নিয়ে আমরা চলতে চাই। এই সরকার আপনাদেরই সরকার, আমার সরকার, এই বিষয়টা আপনাদের মাথায় রাখবেন এবং আগামী দিন একটা সুন্দর ত্রিপুরা গড়ার লক্ষ্যে আমরা কাজ করব। সবাইকে অসংখ্য ধন্যবাদ। কি করতে হবে? ইনকিলাব জিন্দাবাদ। শ্রমিক কৃষক ঐক্য জিন্দাবাদ। শ্রমিক কৃষক ঐক্য। 2020 সালের শিক্ষানীতি বাতিল করতে হবে। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। নিয়মিত ভারতের শ্রম সম্মেলন করতে হবে। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। আজকের তো এটা কেন্দ্রীয় দাবি, আমাদের দেশের সমস্ত কেন্দ্রীয় ট্রেড ইউনিয়ন এবং সংযুক্ত কিষাণ মোর্চা, 500 কৃষকের যে সংগঠন, তালকোটরাতে গত অক্টোবরে একটা কনভেনশন হয়েছিল। 384 দিন আমাদের এই লড়াইয়ের ফলে মোদিকে বাধ্য করা হয়েছিল কৃষি আইন বাতিল করার। তো কৃষি আইন বাতিল করার পরে আমাদের কাছে কৃষি মন্ত্রী প্রতিশ্রুতি দিয়েছিলেন ফসলের ন্যায্য দাম, তার জন্য নীতি প্রণয়ন করা হবে, যেটা ডক্টর স্বামীনাথনের ফর্মুলা অনুযায়ী। ওই কৃষকরা যারা নিহত হয়েছিল, যারা এই 375 জনের উপর, 545 জন, 545 জন, তারা শহীদ হিসাবে তার পরিবারকে ক্ষতিপূরণ দেওয়া এবং সমস্ত কেস তুলে নেওয়া এবং সিঙ্ঘু সীমান্তে এটি জায়গা দেওয়া, যে জায়গা থেকে আমরা এটা শহীদ বেদি করব। এবং বিদ্যুৎ বিল বেসরকারি যেটা আনা হয়েছে, এটা কৃষকদের সবচেয়ে বেশি ক্ষতি করে, দেশের মানুষের। এই আইন বাতিল করা, শ্রমিকদের মজুরি দেওয়া, রেগার কাজ তার নিশ্চয়তা গ্যারান্টি করা, এটা আবার আজকে অর্ধেকের উপরে বাজেট কমিয়ে দিয়েছে। এই দাবিতে আজকে 2 বছর পরে লিখিত প্রতিশ্রুতি যখন পূরণ করে না, ওই কনভেনশন থেকে আওয়াজ উঠেছিল 26শে নভেম্বর থেকে, কারণ এই দিনই শুরু হয়েছিল কৃষক আন্দোলন এবং শ্রমিক ধর্মঘট। 26 থেকে 28, এই 3 দিন 72 ঘন্টা মহাপড়াও, হিন্দিতে এটা হলো, সেখানে গণধর্ণা সংগঠিত হবে প্রত্যেকটা রাজ্যের রাজধানীতে রাজভবনের সামনে, তারাই কন্ট্রিবিউশন। তো আমাদের রাজ্যে আমরা 26 তারিখে বিভিন্ন সাব ডিভিশনে করেছি, 26 এবং 27, আর 28 তারিখে আজকে আমাদের এখানকার যে কেন্দ্রীয় ট্রেড ইউনিয়নগুলো আছে আর আমাদের শ্রমিক সংগঠন, কৃষক সংগঠনগুলো যৌথভাবে আজকে রাজভবন অভিযান। এই অভিযানে আমরা এখানে সমবেত হয়েছি। সারা রাজ্য থেকে আমাদের আসছে এই কৃষকরা, শ্রমিকরা। এই হলো আজকের মূল। Hambai. Tini A K Mishra. A K Mishra no kha khayo lukurok jotono sini kena. A K Mishra tei onek kisu kwbangma borok kok saka. Buko interlocutor, buko A K Mishra rok hwnwi. Bubagra sob somoi naio je chini Tiprasani permanent solution. Hingke miya, aboni swkang bo kwbangma A K Mishra bai meeting kha Delhi rogo. Delhi o se meeting phuru bo ang present tongo, Bubagra tei kwbangma MLA tai leader rok present tongmani aphuru EM rok. Aphuru bo meeting khaima jaga tongo. Hingke aboni yagulo miya A K Mishra je phaimani, oro bo meeting o manjakha. Kaisa no saimano je meeting kaham wngkha hinwi saimano, kaham khe meeting wngkha. Hingke chini Tipra Mothani dabi to ekta no, permanent solution, Greater Tipraland. Greater Tipraland rwkhe se chini permanent solution wngnai hinwi no chini Bubagra saka. Tai kwbangma miya leader manjakha chini party ni president borom gwnang Bijoy Kumar Hrangkhawl, hingke chairman TTAADC ni borom gwnang Jagadish Debbarma, hai kheno chini LOP borom gwnang Animesh Debbarma, tai kwbangma EM, MLA rok, tai MDC bo manjakha. Hingke jotono kok narakha, jotono kok saka, chini laibuma no twi. Laibuma means jeta kubui kok no twi. Chwng tangwi chini permanent solution Greater Tipraland sana nangkha hinwi kok ma tisaka miya, kok rok salai saka, ekta no lama permanent solution chini Greater Tipraland hinwi kok saka. Hingke meeting to kaham hinwi saimano, meeting kaham wngkha, kha khaio. Jodi no kubui no India government Tiprasa bai hamkrai nai tongo hwnkha khe ekta solution wngnai. Jodi sudu politics ni bagwi jodi khai tong khe to maya, borok riya wngnai, bwskang nukjaknai borok bujok tei chini Tiprasa no hamjak. Ar chwng to manthang maya thwng Tiprasa rok thansa khai Bubagra no logi rino choba khainai chini Tiprasa ni manthang bagwi. Hingke miya saimano kaham meeting khanai. Hwnkhe main je koklam salaimani yagulo Delhi o teisa ringjak khe abo hai rok kunu koklam? Omo hai to kuno kok kwrwi, bo to central government ni wngkogwi phaio. Hwnkhe central government thani message rwnai bo kaham khe. Abo central government uansuknai, Indian government uansuknai, tamo khainai. Jodi no kwbangma wngkha twi saka, agi rogo bo je wngkokmani, chini manthai rok mamani. Jodi no India government naikha khe ta maya tong. Jeta kubui kok, India government agi rogo choba bai no chwng chini safeguard ni bagwi jeta rokha kobos chini TTAADC mama rok. Omo khe mankha. Jodi no India government kubui nai wngkha khe abo sana muchungo. Chwngno borok permanent solution khairwnai. O kok saimano. Tabuk Greater Tipraland ni sanmungo tei ADC no twi je kunu amo hai document ba memorandum rok rwjak kha kwtal khe miyani salo. Abo to already memorandum yapharnani ya, main to discuss khainani se, mane bini jotono kok khnanani se bo phaio. Oro tini waisa chini hao Tripura simi achukya, kwbangma bar cholwi tongo. Mane kok cholwi tongo, alochona cholwi tongo je tamo tamo khaiman, hwnkhe chini bubagra to srai srai saka. Puila simi je kok samani, tabuk same kokno. Chini permanent solution nangnai, chini Greater Tipraland hwnwi tabuk jora sai tongkho hwnkhe. Abo to yapharnai tongo, bo note rok khai talango, tam tam jeta nangmani. Hwnkhe agirok to yaphajak tongo, tabuk omo hai kheno kok rok, lam rok sai rok khe chini omtwi nango. Tei kaisa tabuk miyarokni salo to kwbangma BJP bodolni phaikhe teibo malaikha hinwi je bwswk speech rogo nukha je Tipra Mothani Greater Tipraland, Tipra Mothani interlocutor, sanmung bai interlocutor khe hasteo phaikha. Phaimani yagulo kwbangma bororok juda bodolni phainai aro malai phaikha. Abono mane Tipra Mothani interlocutor swnamjago, kebengna bagwi amo hai khe phai malai, abono khe bahai khe nuk? Abo to jeta kubui kok, Tipra Motha demand hai khe chini bubagrani choba chetongma bai se kintu abo interlocutor chongjago. Hwnkhe horkam, hwnkhe kwbangma party ba organization malaikha. Borok tamo discuss khaikha, abo to siliya, bo discuss khaima kwrwi, kintu phiya ba bubagrano kwbangma tei swngbai malai phuru bo, kwbangma somajpoti rok bai discuss phuru bo, kintu bubagrano logi A K Mishra koi kha je nwng logi tongdi hinwi tonwi no kok saka. Hwnkhe kwbangma somajpoti, kwbangma malrok to chini Tiprasani hamkrai bagwi no saka. Kintu tai onyo party rok nai tongmani, kwbangma malaimani tangwi malai, tangwi kok siliya. Jehetu government o tong tongo, nijini sorkar tong tongo, nijini sorkar tong tongkhe to nwng nijini sorkarno chap rwui saimano je chini omtai dorkar. Hwnkhe nukjakha kwbangma borok abono twi issue kwbangma khaikha. 6-7 mas motamuti abono twi no kintu issue khaikha. Buko A K Mishra, jara sanai rok bo kintu o jaga malai. Hwnkhe swrai swrai nukjakha na. Mane jeta bubagra sao, abono wngkha. Abono sao. Aboni kwcharo bo kebengnani onek chesta khaikha. Ang saimano, direct saimano, mane eto din phainani. Hwnkha khe tang o jaga kebengwi buko A K Mishra ni sana nangna. Othoba bongno tebo chabna se dorkar kalaimani. Dorkar kok sana nangnai. Hwnkhe abono sana muchungo thansa swbainani ekta chokranto tongo hinwi saimano agi. Hwnkhe haikhe sawi kok thokai sao hwnwi bongno swbainani hai wngmani hai ma tongna ang uansukmani. Khe tini srai srai nukjakha. Bubagrano logi rwui thansa khe tongwi khorang khaikha khe chini dabi hachal wng glak, gana wngnai. Chini dabi manai hwnwi chwng khao chongwi mano. Hwnkhe chini thansa tongwi chirikhokmani khorang khaimani bo chwng mukumu manjak. Chini TTAADC khe bichar angkor bo, India government bai accord khaino tini chwng tini tinta seat mankha. Ta bebak thansani choba, thansani khorang. Khe lukurokno sana muchungo kwbangma borok kwbangma kok sanai. Ekta uansukdi bubagra chwngno logi rwi tongo, chini bagwi chirikhok tongo, choba khai tongo. Chwng bubagrano logi rwui phang kwrak khe tongwi khorang thansa khainani, abo simi se tongo hinwi joto lukurokno sana muchungo. Hwnkhe tabuk je sanai bono tini wngma rokno malaima nukha. Abo to channel, social media ba news channel rogo nukhe saimano kwbangma borok tamo kok sakha o bepar twi. Hwnkhe tini bongno bo malaima nukha. Hwnkhe sana muchungo thansa khe tongbaidi. Chini dabi hachwngya ganai phaikha hinwi saimano. Omo khe thansa tongkha khe chini dabi no kebo kasui manglak rwnani baidho wngnai. Hwnkhe dabi mankha mean chini solution wngnai chini Tiprasa. Hwnkhe aswk sana muchungo joto lukurokno thansa tongbaidi bubagrano logi rwdi. Hambai. Belai khe hambai. Hasteni lukurokno tei norok takhuk song je media bumung to ang salaiya phano. Chini kaini se aro point bo samani chini interlocutor ba advisor hinwi se ang se khwnakho. Saka norokni aswk bisini kwchajak omo mana hwnkhe norok je tabuk bodol kaitham khe phaio, abo kwrwngsa wngdi. Bodol kaitham, bo bodol. Bodol hwnwi hinmani khe leader kaitham ta, leader khoroktham netrite ek number Da Ranjit ni bodol, tei khoroksa wngkha chini Da Ananto, tei khoroksa khe ang. Chini wngkha to nwng tamo hwnai je yak tisai phaiwi central government ba state government o je tripartite agreement ba khoroksa khoroknwi khe phaiwi je maya tongmani, kwchajak tongmani abo tongkho mayakho. Tei aboni logi o jwngjal kotor hwnkhe case phaimang tongo, paibo tongo, phaibo tongo. Abo, a jaga to ATTF chukti bai, TNV chukti bai agreement o tongo, je thaisingo thangmani a dabi, chini borokni bagwi, dophani bagwi tongmani aborok tongo. Obono twino miyao je swbai sukrubui salaikha. Ang to kisa lerwi thangma ba borok swkang sajak ang khanaliya. Ang jora thangphuru to ang je ani kisa samung tongmani ang saka je chwng yak tisai phainai rok khorok bwswk chini thani a number kwrwi sorkar thani se tongo. Sabo bo jaga rwkha sorkar thani no tongo. Sabo bwswk jora mankha. O kwcham jorani tongo. Hwnkhe tamoni human crimes ba nini case ni beparo baksa tong case ni aboni mote thangnai. Hwnkhe baksa to nwng yak tisa sini swkang je case wngmani, a case wngkha to abo agreement tong pai rinani. Pai kwtal khe khlaimani abo wngkha to abo nini alada khe nwng abo ma thangnai. Yamo hai, case ni beparo kabo hai. Demand ni beparo wngkha to chini obono to je main je tongmani, o aphuru bobo wngkha khe bobo hono ATTF bo mohai tongmani ani se. Chini leader bising saka, tamhnai alka o to abo hai chukti kwrwi, sudu ATTF bai TNV simi se abo tongo je tamhnai Inner Line Permit, Roman script, tangkhe nini o All India Radio Center abo khaijakya, tai nini o foreign issue phatani phainai rokno mari bui ba chini dekhlai rohornani, aborok to abo hwnkhe dophani, abo khe state maya, central development khe state, state mane CM tai chief secretary khe nongni je exact borok ba list abo thigwi ek loge hwnkhe nwng abono manai. Faction mo hai tongkha to abo bui rwthoi khe manya. Omo hai khe kok salaijakha. Point tam tam tubujakha main salo. Point hwnkhe to chini je chwng memorandum rwkha. Chini memorandum no ikor point tongle je chini o hwnkhe to chwng age minus khlaimani chini 29 ta norok bai age salaijak. Ar tamo khe tai detail saimaya bo, o kok kwnwi sao je norok wngna thang khe CM, Chief Secretary through te meeting na nangnai, bo se o state ni development ni ba amo hai manthai no rwnani hwnkhe bo o thaisingo je samani central ni hwnkhe abo. Hwnkhe central ni bo ayang thangphuru bo nainai. Hwnkhe oro hwnkhe norok tabuk tamo hwnai Chief Secretary, Secretary bai, ebo Chief Minister bai khe norok meeting khlai di, norok khoroktham kwthaui. Aro detail tongo je point. I thaising ang nono sakal de. Je central ni thani o central khaina nangmani hinkhe abono le je foreigner issue, Inner Line Permit, Roman script, hingke nini o je radio center ba nini industry khlaijaknai rang thong oboni bagwi chini borokni bisingo chini je health, education, lama bebak no wngkha ta, abono bole nini tamo hwnai phuirang, chingphreng, lama, tei nini rwng swrwng ba sikha, education, tai joto je development, joto development je nangmani rang thong package, abo to tongmani tongbaio. Amorok ta. Aboni twi no salaijak ta. Norokni abo hai je yak tisai phainai rokni bisingo je development je kok sai tongmani. A jaga o kheno bo package rokno twi ba kebo kebo khe package sankha. Norokni phaisingtwi abo package rok sa sanjakha. Package sanjakha bolte chwng to meeting khlai manage khlai se rwjak je ono implement khlai di hinwi chwng, tamni minister level o, agi platform ni amolni siming CM soho, Chief Secretary soho no je norokni signature tongo, omono implement khlai di. Hingke borokni bisingo borok bo identify khlaio. SIB, SB je khoroksa khoroknwi phainai kuk no kwbang borokno maya kongma. Puila phaina yak tisa khe baksa agi 20,000 rwkha. Abo to nwng manwi paikha just pan di. Aswk bai wngya. Aswk bai wngya je special hwnwi kaisa tongo to NLTNB. Special Economic Development Package hwnkhe to nok kaham khe tangwi nini joto nangmani bebak thangwi se bebak thik khe nangnai rwng swrwngma education hoite. Abo o chini okra rok simi chengwi tini jorao abono wngsukya tongo, manya khobo tongo, abono no srai srai detail khe salaijagwi tongo, point to point bo bini thani memorandum joma rwjak. Amo hai to tabuk miya je salaimani o, amo no paithago bo saka je norok Chief Minister, Chief Secretary level meeting khlai, ani ang to ang nainai, central ang bo khlainai, norok o khoroktham leader je tabuk netritwo rwi tongo hwnba norok aswk di, khlai di, nokni abono norok thik khe rwdi hinwi sajak do. Delhi o obono koklam, borok khoroktham koklam khlaimani yagulo. Teisa Delhi o khe obono aswk laiwi tei final khainani, implement khainani bagwi rida ringjak khinai bo khai koklam. First hwnkhe oro salaikha di hinjago. Agi bo thanai Chief Minister tai Chief Secretary je main administrative ba administrator nwng oro thik wngkhe se o point bai se Delhi thanai bwle. Oro se nwng thik khlai aswk maya hwnkhe oroni je to development rwnai hwnkhe obo se. Jespan hwnkhe state government. Hwnkhe bo bai aswk nini point thik wngphuru se ayang o, "Ei, omo hwnkhe borok manai, omo hwnkhe borok manai." Oro tamo aswk nai. Oroni bai se ma kwrwngnai. Amo ani o ang kisa sai rwkha. Ang to hapang bai kisa tongmani ba. Ani tabuk already appointment date phainai simi se tong sio je travel ni pore Chief Minister bai salainani. Buphuru appointment buphuru mannai? Ang 2 months wngkha o phujan swngmani, hwnkhe tabuk bwskangni December ni 1 tarik theke 8 9 ni bisingo ani abo to date nokhorwi phainai. Tei chini alka okra Ram to bo saka je tripartite agreement ayang ma aswknai, ang ayang aswknai phaidi, oro ni norok pai phaigradi. Ani wngwi to ang montri bai je khlaina tongmani, sana tongmani ang demand rwui abo rwui nai, ani borok agi list rijak, tai kisa list ani je ang bai tongnai, no ma hangra sinai, ani wngwi ang ready khlaijak ta tabuk. Chwng meeting ni pore se ang bagwi se kagoj rok bebak ready khe tongwi tongo. Je chwng bwswk jona chwng bai sabo tong. Soi soi yak tisajak bwswk, soi soi over bwswk, soi public chubanai chwngno bwswk tong. Hwnkhe chwng to sajak public bo tong le hapang bai tongnai ba, hapang thani ba, o hani bwsa ba, bo bini phuru bini phuru norjago hwnkhe ba, emo hai hinwi chwng bai sai tongkha ta. Bebakno yak tisajak, approve wngjak abo ya. Abo hai bo tongo. Yak tisai accept wngya bo tongo, over chubanai bo tongo, soi tong kosong bo tongo, borok bo chuba kha bole. Chukya bole. Chwng mano nang hwnwi abo bwswk jora khe sawi nai ready khe tongkha. Miyani salo de norok ni khoroktham bisingo chwng nugwi mankha. Chini agini kwcham yak tisajak montri koloi no bo nukha. Amo hai Senior rok nukha. Borokni bisingo khe bo hai khe kok lam salaijak. Borokno to chwng jorao chwngo bo advice nao. Haiphano soi soi nangphuru, jephuru phano nangphuru thangnai phainai hinkhe chwng kok kotor samani wngya. Ani chukmao ang je mansak ani borok bagwi ang thango, sasro case phaikhe hinkhe ang tono, phone khlai sai tonwi rio, ba abono home jora thangwi naio, lerwi tongkha hinkhe ta ulo phainai rok, usanga 10 jona 12 jona tongle SB no ang phone khlaio, sapta waisa, salnwi waisa, sai rio, home o thangwi rio, case borok kwchai tong. Omo hai khlainai Delhi ani tamni special branch plus minister o tribal welfare director, secretary, je tribal welfare ni sini je borokni nainai, a jaga ang soso communication tongo. Omono ang tamnai taso tongta ba aro kwrwngwi tongo je abo hai khlai tongmani sabo tei jelo tongwi tongmani baksa sahoro. Hingke abo tamo wngnai, hingke bono sa ukil romwi hai khlai nangmani. Ani khlai tei ang je mansa khlai tongta. Jeta abo bo tamo nwng swngma bai se ang ma sao, hai khe abo buino sanani kok ya ang sab saya. Tei ani ano si khe sa khe ang ador tei chubai tongta. Hingke tabuk lukurok, lukurokni bwskango biyani sela je nukha. Joto yak tisanai bodol rok, joto tripartite agreement phano wngthung, TNV accord phano wngthung, ATF accord phano wngthung. Saichung khoroknwi phainai phano sida. Saichung khoroknwi. Biyani salo nugwi mankha je, mane jotoni kuchuk level o yak tisanai rok. Tripura no sadin khaina hwnwi je choba khai, nok huk bihik bwsa khibi, bolongo thangnai rok. Borokno nugwi mankha miyani salo jotono ek khe. Lukurok no obo hai kheno buchinani da rwna nai je, jekunu Tiprasani interest, jekunu Tiprasani manthaio, yak tisai phainai ugroponthi phano wngthung, borok tabukbo thansa tongkho. O message bahai khe buchinai lukurok. Miyani salo je norokni je picture no mano. Tabuk nwng samani abo belai kubui kok, nangmani kok. Bo se sai tongkha, norok kwrwngsa achukdi, o meeting khlaidi, khe nwng abo wngkha. Nwng tabuk chini okra rok hai diba? Ang to agio sao, tabukbo sao. Tiyar bo tongo. Tamhnai borok kwrwng tongo, rwngya tongo, hai diba? Jottoni no Ingreji bai contribution tongo, hai diba? Twi khopsa kharnai, mai khopsa chanai, nwngbo kisa rwngo, angbo kisa rwngo. Nwng bebak bai no thansa wngkha se abo samung chao. Tikhlai o baksano, tisa baksa khlaina khe, ano khibi nwng khlaina thangkhe abo tai maya. Omo hai khe khlaikha, tei aswkha, nwng tabuk thik khe abono point rwkha, hwnkhe mankha. Hwnkhe a manani to ang bo muchungo, borok muchungo, tabuk khlainai. Khe tabuk okra no dos toriya, borok no sisinai ta je borok bwswk jora tei abo hai khe abo khlai thana muchung. Khe kwbangma to norok bo nukna, sabo bahai khe tamo hwnwi sa, ang abono aswk sana thangya. Agio saya, tabukbo saya. Ang le khlaibo tongo, khlaibo thanai, ani chukmani o. Ang tiyar tongo, tini jorao bo. Ani je manmani o ang sacrifice khlai tongo, chini borok rok bagwi thai sakale. Time to time ani aro communication choli tongo. Je case ni wngthung, hai ni wngthung, ba nangkhe minister no sachwlwi o, administration level sachwlwi o, tonwi rio, ba sahorwi rohoro, aswk jora khe ang khlai tongo. Ang kha khlaio, chwng miya kok salaikha, kwbang ya phano, a do, kisa misa kula kuli ya, thik jora phaidi chwng khlai laisinai. Hwnkhe tabuk jora, bwskangni jora ono initiative nawi ringjagano hwnwi nai miya salaikha. Hwnkhe initiative nai ringnani bisi jora kwrwi election declare nai ang sakha jati khlai khe chao. Haiphano chini mote election bai connection kwrwi, sorkar connection kwrwi. Chini abo nwng jesa sorkar phano phaidi. Nwng thansa tongkhe, nini abo chwng thansa no. Borok bai borok bo kisa mot to miliya tongo, bihik bwsai phano jora mot miliya wngla. Ang le kusu hisabwi ani je chukmani o, ani je sacrifice ang je khlaimani o, ang le tiyar tongo, a thansa o, dophani thansa o bo, je tamhai kaisa Bangla kok khe, mul srote hinwi khe chini borok o Rampada samani mul srote hinmani bul buchio. Ora nini tamhai centrally mana tongmani o nwng thansa wngwi nini manthaino je jorao je mana tongo mana nini bagwi kaham. A kaham wngkha ang tongo. Ang abo khlaibo thanai, tobo tongo ang nasingjak. Tabo meeting khe thangnai, khlai lainai, ta phaithai khe phaliya. Tako ready, o thansa o. Thansa wngkhe phan. Wansa kok kaisa tongle, doser latha eker poja, hai diba? Chi borokni latha hwnkhe khoroksa hwnkhe poja sango. Thupsa wngkha tabuk miya o. Hai khe phano wngthung, borok se hai khe naio hwnkhe chwng bo tabuk wngkha hwnkhe bwskango phaijak chini lukuni bagwi bo kaham, chini dophani bagwi bo kaham. Yang ma yang mani kaham. Oro to tei rong kwrwi bwla oro, hai de ba, bomol kwrwi bwle, jang belai hamjak subasa. Bachi wngkha sawai se. Tiprasa rok moso kwthang berma som tongkhe paikhai se. Tei kichu nangya se. Dal chakhe, dal chakhe borok lata se wng hai se. Ano buin sadi bari wngkha ta sao dal tas tas song si hai. Khub dorkar se tei hai. Ano onek borok swngo, "অনিমেষ দা, আপনারে 20 বছর আগে যেভাবে দেখলাম, এখনো এইরকম।" Ang sao, "আমি ডাল খাই না, আমি তেল খাই না, tok bahan bukur prut khukdi, hasing ri, som ri, moso kwthang ri, rukdi, tikhlai di, swprak di, bahai khe mai khlai mai paya si sir di ai." Borok de chwngno chana phwrwngnai. Ang sio, agi chini Tiprasa rok 100 bochor boyos ni se heart attack wngya. Tabuk le chini Tiprasa rok 35 bochor o se khaklap romlaijak, tamo miya horo khep khep wngjaga aile so tuo. Tangwi abo wngkha saidaman, chini chamung paltok thangkha. Agi wak bahan khe sida chakhi kwbrap. Hoirok bwkap sogwi waisa thapla snamwi, swprakha wak buphang gwlwk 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 tei thas thagi hai tei. Tabuk a wak bahan no se sida adha liter thok rilai, kathi swbailai hai khe chakhai ba, oro ba khep khep wng sinai hinai tei. Ha? Chini chamung, o khangrai rok bo borok ma swrwngnai hai tei. Heart attack jodi wngya wngnani bagwi hinkhai, fit tongnani bagwi Tiprasani chakri godo muitru chatang abo swprak di. Chini MLA Swapna Debbarma o swkang ang bono phone khaimani, hu ha saka hu. Chwngbo chongma liya bwle ayang Delhi khai sao. AK Mishra mwswk tarik thangnai. Bubagra bo Tiprasan bwkha swrai swrai swrai. Ayang Delhi bai sajak khe bobo nukjagwi bwsai swprago, itna tarik mein aayega. Yangni khebnai rok khai thang ayang sai rio, ta rohor di tabuk khe phailiya. Gabo ekbar duibar thwngjak kha, thwngjakmang thwngjakmang, bubagra bo siya nungkha, chwngbo siya nungkha. Mo khepi chwng sio AK Mishra phainai, aipan chwngbo bukhuk siring. Chawi maliya buphuru Mishra phai sokphaikha, ar chwng sao chwngno kebengnai rokno horo muthuino Greater Tipraland chwng tubunai hai chwng yakari hai. Chwng khe bwkha kuar bai sao, सबका साथ सबका विकास wngnai. हम लोग भी आपके साथ हैं। मोदी जी को भी बोलता हूं, अमित शाह जी को भी बोलता हूं, जब आप लोग बोलते हो सबका साथ सबका विकास, हम लोगों को लगता है हम भी आपके साथ में हैं। Kintu tamo nukha chwng, bubagrano noklokmang noklokmang je borok rok buphuru phainai nongni interlocutor swngnai rok, tini khe doler dol thangwi bubagra ring tumani interlocutor bai thang malaio hai je. Ha? Borok jeswk phano thang malai thung, Tiprasa thangnani lama tubunai bumung Pradyut Bikram Manikya no tongnai hai je. A kebengnai rok bumung tongya. Mahatma Gandhi ni nok gana o kwbangma rang gwnang ri gwnang borok agi Ingres rok bai miliwi Bharotiyo rokno satok pitok khainai kwbangma kuchungjak borok tongo. Bong bumung kebo muitu khuya tini hai se. Bharot sadhinota sabo tukha, Mahatma Gandhi duti kani, nengti kani no bo tukha hai se. Amo haino Greater Tipraland kebon choba bai phaiglak, Bubagra tei Tipra Mothani choba bai no Greater Tipraland Tripura o sok painai. A puitu twi chwng thangkha tini. Ebong Bharat Sarkar no chwng sakai, we are not going back. Chwng chini dabi o chwng takbo, एक कदम पीछे नहीं जाएगा। I salute our Bubagra tini. Bubagrani khorangni sur tini Amitabh Bachchan-ni khorang hai khe swprak kha bo hai se. Jara jodi kebo recording khai tukhai khwnanai, tini Bubagra sakha hai se, Bharat Sarkar bai ani ja kok wnglaimani, ani borok satok pitok wngwi tongmani, 184 jon rajatto khai thangnaini jatno tini hao kuno odhikar kwrwi khai tonmani. Omoni ekmatro jobab Greater Tipraland ni dabi ni kome chwng kuno dabi gosi maya hai te. A kok very clearly tini sajak khai. Sabo sa, baksa sao, Bubagra Greater Tipraland sale sanba, te saboni thaisuk khaknani bagwi bo dabi tisai tong ba hai te. Ha? Baksa sao, Bubagra ba constitutional solution je sano, alada state khaima bo constitution bisingo no swijak, Article 2 and 3. Abo alada rajyo khainani bagwi no constitution o swijak, ar constitutional solution se bujiliya. Borokno sadi bari phaikhai, dada mai chai thangde hwnkhe, is, ang khai chaliya tini tangwi muini kok sajakya ang ta aro. Amswk da buka ha saka o sadi bari mai chai thangde hima ba mui bo charinai da nono hai se. Ar constitutional solution sanmani aro Greater Tipraland aro dajang tongo, phiyogwi nwng naina rwngna nangnai. Ara borok no tini chwng o Tripura hao bwchaui tinini salo jobab rwi mankha, interlocutor Tripura o phai hap paikha hai se. Ebong interlocutor tini sao bahut talented, experience borok rok Tiprasani bising tini phaikha, kok sapaikha. Chwng A K Mishra sakha, "Mishra ji, वो तो सब ठीक है, अब Government of India का talent भी हम देखना चाहते हैं।" Chwng bo sakha, Government of India oro kwbangma samung tangna nai tongo, chwngno kebengnai, chini kwbangma kebengnai rajnoitik bodol rok. Recently tamsa Ramni yakung rok, Ramni yak rok, chwng to kuno ya hai se. Chwng Ramni sorini kichu ya. Baksa Ramni yakung ni sao, ang se ADC ni bupha. Tabuk le ADC ni bupha rok kwmaui, ADC ni bwsa pa se wngna chukli hai se. Borok tam sai tong, je jara Christian khainai rok, ST rok, borokno ST facilities ta rwdi. Ang a borokno tini oro bwsai sanani muchungo. Yang BJP sorkar, ST, SC, OBC, joto se swkmai sidi hinwi dabi tisai tongo borok. Tini Christian khainai ST no badri riwano. Khwna jokhon sorkar sompurno bhabe ST batil khai riphuru, nwng Hindu khainai bachinai de, nwng banchi hai se. Chwngno thwngna naio. Chwngno thwngna naio borok. Agi CPM rok thwngna naikha. Nwng Reang, nwng Jamatia, nwng Debbarma. Chwngno alada alada bhabe thwngna naio. Bubagra jokhon tabuk thansani movement tubuwi chwng jotto Tiprasa khai tongkha. A jora borok chongkha Tiprasa rokno swbainani, borok thansano swbainani hwnkhe Hindu bai Christian rokno ma phwrwngnai. আমরা ডক্টর মানিক সাহাকে বলছি, তিপ্রাসা এত বোকা না, ধর্ম যুদ্ধ করে তিপ্রাসাকে ভাঙানো যাবে না। Chwng thansa tongnai, আমাদের thansa থাকবে, চিরতরেই থাকবে, আমরা Tiprasa chwng tongnai. Norok bo chwngno swbainai? Bahai khe swbainai? Jara ST Christian swbainani, ST facilities riya sanai rokno ang swngnani muchungo. Nini Tiprasa 5 lokho bekar tini chakri manya, tangwi nwng dabi tisai manya? Nini ST officer rok tini nangya sokya doptoro transfer khaijagwi tongo. Nwng tangwi kok thaisa sanani chukya? Aro borokni kok kwrwi hai se. Wansuknani kok takhuk tei bukhuk songrok. BJP khaikhe nok mannai pho, Tipra Motha khaikhe nok manya. Tangwi? Karon Tipra Motha khai dabi tisao Greater Tipraland. A Greater Tipraland phaikha hwnkhe Tiprasa sara tei kubuni borokni facilities kominai, abo borok sio. Ar Bubagrani dabi, salsa chanani dabi ya, jug jug chai thanani dabi chwng tisai tongo. Bini bagwi Bubagrani o kok, "Intezar karo, nasingde, jora sokphai tongkha." O 1-2 mas chwng ma nasingnai hwnmani. Tini ang a doglamo habwi chini a Greater Tipraland ni o patham chati chwng rima hino kwchwng khai nuhurkha, gana thangwi chwng bwchana na jora sokphaikha. Tabukni mo jora Pathan, Sodagar, Philip Reang, chwng jotto MLA, MDC, chini hajar hajar warrior rok, chwng thansa khai Bubagrani logi bwchai chwng ma chiriknai, Greater Tipraland chwngno ma rwnai, ara Greater Tipraland aphuru no phainai. Sabo twi phainai ba? Baksa swngo, Greater Tipraland buphuru phainai? Borokno chwng gono kahai khe de ma sasinai. Agami Robibar dinni 3ta o ma phainai, kebo sai da manno hai khe? Kintu chwng aswk jora twi sai mano. Tiprasa thansa tongkhe Greater Tipraland kendriyo sorkar ma rinai, aboni bagwino tini A K Mishra ro phai sokphaikha. Chwng tei thwngjak liya bui bai. Bidhan Sabha o chwng birodhi dol ni MLA rok kok saya lam saya kwbangma channel rogo nugo. Ano boba swnam bo hai se. Animesh Debbarma jodi boba hwnkhe Tripura rajyo o boba ni slai bo odom lokho lokho borok tongo hai se. Ano boba swnam sik hai se. Ang ba ina gana thang bwsai ma nai kha ba, rok khe khua wi hai se. Ulo ang ma saka ani bahanojwkni bwslano ma saka, reading pori nai kha ang. Kokborok bai reading pori nai kha. Tiprasa wak bahan chao. Ang thing sai tongo, thing sa ble tam ban. Boba singkhe ba kok manna kok ya ble. Animesh Debbarma boba ya. 76 bochoro Bharot swadhinota wngnani pore 49 sal, tar mane 73 bochorni Tripurani political itihaso kuno birodhi dol, ancholik dol ar birodhi dol neta jebhabe sorkarno kaman dagwi jonogonni bagwi kok sao, ang tini moncho bwchai sao. I tried my level best, jodi ang saka kebo lai thangma khai, I welcome them. Ano jodi boba hinai rok, boba hin tokhe, Tiprasani bagwi kok ta sadi hwnman se kwlaio abo. Tini ST facilities bagwi sabo kok sai tong. Kheto aro twi rijak yang kok sabo sai tong. Tipra Mothani MLA rok, MDC rok, jebhabe elaka berai naio, chwng 35 bochor CPM sason nukha, amtwi khe kuno din MLA rok phaiya, MLA mwkhang nugwi no 5 bochor lai thango hai se. Tarpore bo chwngno tam hin MLA rok, MDC rok elaka berai phaiya. Ang abo chini MLA tei MDC rok sao, chuwarak botol khaiklai tai khatwi khawi para para berai jaknai, aphuru khe nuknai berai omo. Te bahai khe berai nai ba? Half pant kani bo himlai berai samung nai nai tongo. Long pant kai bo kani bo thangnai tongo. DM tlang thangnai thang tongo. Pathanlal Jamatia video bai thangwi samung naima bo tongo. Tar borok bo sai tongo. Tipra Motha sottikarer birodhi dolni bhumika palon khaiya bo. Tangwi sai tongma? Karon Tipra Mothani thansa baino antorjatik dol hin tongnairok tini komorwi ma thangkha hai se. 20ta asono ekta seat phano antorjatik dol khainairok jidiliya nok sio. A dolni bumung tamo bui sio kwchak khenai hai se. borom kwchak. Chwng Tipra Motha aswk khe twi lukha aro waisa no phuklok lok ma thangnai. Kwrwi khe se agi chwngno dosogo Tipra Motha vote bwchai se BJP sorkaro phaio. Ang tini swngna muchungo, Bagmao jodi CPM prarthi riya khai Tipra Motha jini khamo, Monu o jodi CPM prarthi riya khai Tipra Motha jini khamo. Tiprasa rok sijaka teibo sijana tongo. Jodi chwng tei char pasta seat jidi mankhai, tini Tripurani sorkarni totra o dwkhwi dumwi chwng tini swi hai khe thwngkhamung borok nai je. Kintu a jora takbo thangya kho, Tiprasa thansa tongdi, village committee nirbachon phaiphuru chwng phunuk ma rwnai, bina protidwonditai shoto shoto village committee chwng dokhol khaima phunuknai. Tipra Mothani bwswk power kho. Tang election khairwi khe tini eke Misra saka, Misra ji aap bataiye. Oro by election wngo Tripura o, ADC hwnkhe by election wngya. Agartala Puro Nigom ni nirbachon wngo, chini ADC ni village committee nirbachon wngya. Tang khaiya ba. Misra ji sao, mole thangwi ang ma saijinai. Sama bai wngla, Tiprasa rok bubagra saka, Tiprasa rok tei nasingla, parliament porjonto tei nasingla, Tripura no chwng mwnak swnamwi rinai ek mas ni bising, jodi chin kok khwnaya khai. Ek din Tripura bondo khaima bai se, toksa toktwi ni awaz khwnali hai. Ar Agartala achugwi potrika wala rok uskani rw chwngno andolon korun, Tipra Mothani andolon, tamo chinir dam bereche, alur dam bereche, ani bohogo mai klai ang Tiprasa rokni a andolon kebo khaiya bo chwngno khainai hai se, chini borok chanani andolon se chwng khainai, chwng buini bosta rujunani bagwi da? Buini bosta rujunani bagwi chwng andolon khainai. Jitendra Chaudhary Agartala achugwi buini dopha thangnani a kok simi sao. Tangwi nwng ST rok kok saya. Tangwi tini chini village committee nirbachon wngya. Ani borok mai ma chayani, borok chakri maya a kok saya. Krishok andolon. Tamo ma khe chini Tiprasa krishok hai se. Chwng krishok nani kok ya. Chwng o hani raja wng tongnani kok. Mizoram, Nagaland hai wng tongnani kok. Chwng oro krishok andolon khai tongnani kok ya. Tiprasa rokno borok tam khaikha. Tiprasa rok mai gwnang, cha gwnang. O Sodagarni busu songrok bwswk gwnang khna age. Tao tam kha, Sodagarni buphano jaga bakha, Sodagarni bupha bo Sodagar song jaga bakha, thang nai di, ek der kani tilai asuklai tonglai kha hai se. Tam tong siba? Aswk gwnang Tiprasa rokno borok tam khairikha. Duniyar mojdur ek ho. Mojdur kwrwi tongmani chini borok. CPM rok andolon khairi manno. Tini joto national highway o jaru phar pharwi a dozer, a bulldozer, aboni utung utung samung tangnai rok khe joto Tiprasa tei Tiprajwk rok chwngno mojdur swnam darai rikha se. Aro Tipra Motha tini bwsai hino, chwng tei mojdur tongliya, mo chini ha, o hao Greater Tipraland wngya sak, Tipra Motha andolon khai thangnai chwng yakar glak. Omo se chini andolon. Piyaj dam barinai, piyaj chai bo Tiprasa bachi ang khe sao hai se. Tiprasa rok moso kwthang berma som tongkhe pai khai se. Tei kichu nangya hai se. Dal chakhe, dal chakhe borok lata se wngo hai se. Ano buini sadi bari o ang khe tak sao dal tas tas songsi di hai. Khub dorkar se kwrwi hai. Ano onek borok swngo, "Animesh দা, আপনারে 20 বছর আগে যেভাবে দেখলাম, এখনো এইরকম।" Ang sao, "আমি ডাল খাই না, আমি তেল খাই না।" Tok bahan bukur purut khukdi, hasing ri, som ri, moso kwthang ri, rukdi, tikhlai di, swprak di, bahai khe mai khlai mai payap si siri hai. Borok no chwngno chana phwrwngnai. Ang sio, Agi chini Tiprasa rok 100 bochor boyos ni se heart attack wngya. Tabuk le chini Tiprasa rok 35 bochor o se khakla brom laijak. Tamo miya horo khep khep wngjaga aile so tu. Tangwi abo wngkha saidaman. Chini chamung paltok thangkha. Agi wak bahan khe sida chakhi kwbrap. Hoirok bwkap sogwi waisa thapla snamwi swprakha wak buphang gwlwk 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 tei thas thagi hai te. Tabuk a wak bahan no se sida adha liter thok rilai kathi swbailai hai khe chakhai ba oro ba khep khep wng sinai nai te. Ha? Chini chamung o khangrai rok bo borok ma swrwngnai te. Heart attack jodi wngya wngnani bagwi hwnkhe, fit tongnani bagwi Tiprasani chakri kodo muitru chatang abo swprak di. Chini MLA Swapna Debbarma o swkang ang bono phone khaimani, huha saka huha tam wngkha hinwi samani, tini swprak kha chakhwtwi kwthwng hinwi sao hai. Ang saka nwngbo tini kwthwng wng sinai hinwi. O chakhwtwi kwthwng rok chwng pogwi tongmani twrwk twrwk. Tipra Motha mo bodol songchajakmani pore ini food festival wngo. Ano onek borok hwnai dur musuk no Tipra Motha simi da food festival khai, baki rok bo khaio. Abo joto pot kwrwi Tipra Motha je khaimani, chwng swkang food test khaina thangwi chini bwrwi bodol rok khlaimani tei ta sachi de hai. Muya endul da hamu swprak kha ang hai. Nogo phai totra jora. Ang swngnai gana ro kam khainai ro a khai muya de nuk ma nugu sa hinwi sao. Totra jora swprak kha hai. Thokya to ba. Wathini muya endul ritup khai ba. To tong gongga tong gusar. Bebsa wngliya bongni ang bagwi hai. Phalna ang tumang no anon test khai pai sibai kasa. Omo chini chamung, omo chini tongmung. Tabuk le chini Kokborok no Roman script bai chwng swina hwnmani. Chwng Bangla script bai swiya. Don Bosco Holy Cross o poriwi Kokborok no chwng ekmatro Roman bai swi mano. Kwthwi banan tam khe swinai. Bangla bai khe kwthwi swinai ma, kwthwi swinai tai te. Kwthwi tong maya. Roman bai mano. Abo porjonto chini borok borok sao na, hobe na. Bangla bai ma swinai. Nwng sabo? Tripura rajyo ang sao, horya, horya, kaman, kaman phainai Tripura o hai te. Banche laiglak, banche laiglak, Tiprasa Australia, America thang sogwi kha hai te. Agini hai twi du bazaro, yang khai jerabi nableno ro, jerabi suo yang khai pen khulogwi tono ayang o nayo yang naiya. 1 kg sukai, adha kg bai no ho mama hoise hin rohorjago. Aro Tiprasa kwrwi kha tabuk hai je. Tiprasa tabuk sikkito wngkha, Tiprasa lorai khaina rwngkha, twi du simiya sara Tripura Tiprasa rok lorai khaiwi dabi tubuna tak chwng swrwngkha hai je. Amra chharbo na, chini manthai Roman script. Kokborok no chwng Roman script bai swinai no swinai hai te, chwng yakari hai te. Tang saya la, tangwi saya, nin CPM khainai rok, Sudip Barman se Congress khai Bidhan Sabha CPM no swng sipka. আমাদের তো Roman script, আপনাদের কি পরিবর্তন হয়েছে নি? Swngjak CPM rok. Tang kok saimaliya. Tiprasa rok ancholik dol khaiwi, kebo IPFT, kebo TTNC, kebo Tipra Motha, INPT khlaiwi, Tiprasa rok jodi andolon khai tongya khai takhuk rok, biknai kan phainani oro, mo jotto sari kanjak wngkha mai mani hai. School o, school o sari ma kanya, chini kan borok chwng ma kannai, abon porjonto andolon khainani nangkha hai. Tini chwng riknai risa tei se kiphilwi mankha hai. Ani bwkhao puitu tongo, chini mothani jotto warriors rokni a puitu tongo. Ekdin chini kwmai thangma laibuma, chini moha chwng obossoi phirogwi mannai, karon itihas chwng bai tongo. prithibi chwng bai tongo, sara North East chwng bai tongo, Bangladesh ni phainai rok chwng bai kwrwi phano prithibi chwngno kha nangnai hai se. A dino chwng chini obossoi Greater Tipraland chwng mannai. Chwng buino swng swngwi da Greater Tipraland buphuru phaino abo ma swngnai? Nini mai kheto nwng se al bainai, nwng se aro mai bornai, nwng se mai ranai. Nwng buino swng swngwi da nini mai kheto al bainai? Greater Tipraland chini dabi, mo dabi chwng ma tisanai, mo dabi no chwng se ma tubunai. Tabuk onek borok Greater Tipraland dabi o phaiya tongo. Ani biswas ekdin Jitendra Chaudhary, Rampodo Jamatia, Reboti Mohan Tripura, even chini bukhuk Patal Kanya Jamatia bo jokhon nanglai phaiyano Tipra bwlwng tei Tipra Motha o phaina sara bo kuno goti tongla, joton Tipra Motha phai happaini ekdin. Puilano tini chini press o phai manjak phainai joto media takhuk rokno hambai yapharo chini TSP torof theke. Miya chwng chini TSP ni Central Committee swnamjakha, form khaijakha. Central Committee ni ang tabuk sab sab tong, chwng oro elected wngkha. Ang norokni bwskango bo khlainai, porichoy rwnai. Chini President wngkha Mwchang Sridam Debbarma, Vice President Mwchang Dinesh Debbarma, General Secretary Mister Chandan Tripura, ang sakno, Assistant General Secretary Mister Apurai Jamatia, Chief Organizing Secretary Mister Sojol Debbarma, taibo members rok, noi jon members uposthit tongo, chwng total 14 jon no nawi ekta Central Executive Committee khajakha. Tabuk ang chini bumung sadi. Jara member khainai rok. Bumung sadi, sadi. Acha, bumung sadi. Chini khoroknwi je tini phai manjak phaijak, chini press meet o, mangnang President bai Vice President, details chini phainai salni kormosuchi, dolni kormosuchi ebong tini chwng je AK Mistry bai malaimani, malai je chwng memorandum submit khaimani, abono twi sanani bagwi ang bono jora. Puilano ang jotono ani khapangni hamjakmung tei hambai yapharo. Chwng tini Home Ministry ni je protinidhi khoroksa phainai AK Mishra, chwng bo bai tini malaikha. Sudu malaima simiya, chwng bono memorandum bo kaisa submit khaikha. O memorandum submit khaimani yagulo chwng obono twinai detail salaikha. Tai bo chini o je indigenous people rokni sanmung naimungno bo ekdom bo gosikha. Ebong chini constitutional right no twi bo chwng salaikha. Abo bo gosikha, bo sao Delhi thangwi bo omorokno twinai kok salainai. Tini alochona kubuino kaham wngkha. Hwnkhe chwng paithago chwng obono sao je tangwi tini chwng TSP ni o bodol torof theke chwng teisa Tripura Land State Party jeta TSP oboni twinai chwng dabi khlaimani khe statehood swngnai. Jeta Article 3 ni Part 1 3 ni obono chwng belai no emphasize rwo. Chwng 2 no bo riya akokya, 2 no bo rwo. Kintu particularly 3 no chwng belai emphasize rwo. Hwnkhe chwng tini a satani o bo sao Tripura ni development rok koto kisu khlaijago, package rok najago. Chini kok ta obo ya. Chwng package, onek kisu no package mankha, wngkha. Tiprasa rok bwswk jotoi development ida wngya, abono chwng tai saliya, chwng nango state, separate statehood. Suja sapta kok chwng abono bono tini saikha. Tai chwng agami dino o je chini statehood, separate statehood ni bagwi chwng bwskango andolon ni kormosuchi bo nanai, tei andolon bo khlainai. Onyanno jara Tripura rajyoni political party borok bo khlai mano, khlai tongo. Kintu TSP chwng o bodol chwng khe specific o chini Tipraland State Party twino chwng andolon khlainai. Obono logi logi chwng tabuk obo bo sana naio je Tripurani je sorkar aro IPFT, BJP je jot sorkar tongo, o jot sorkar tongwibo chini borokni jeswk development wngnani kok abo bo wngya. Mudda kok chini borokni kormochari government ni je seba, government ni chakri manani aborok hoite bonchito wng tongkha. Chwng naio Tiprasarokni sudu artho samajik simi development ni kok ya, kok khe chini sangbidhanik odhikar abo se chwng mana nangnai. Chwng obono hoite kunu compromise o chwng thanglak, thabo thangya. Oboni bagwi chwng tini chini press, chini takhuk tei bukhuk songni bisingtwi chwng obono nong bisingtwi teibo highlight wngthung, chwng je khlai tongmani abo kok simiya, abo bastob samungo bo chwng rup rwnani chwng chesta nai tongo nongni media ni bisingtwi. Ajai ang obo aswk sanai, tabuk chini vice president bo tongo, ani chini GS bo tongo, borok bo kisa share khlai. Nongni madhyam twi Tiprasa tei Tripurani apamor je borok jotono chwng chini dabi andolon issue twiwi chwng onurodh khaio je chini bororok Tiprasarok bishesh khaiwi nini 67 ba 68 theke je andolon kormosuchi chwng naharmani, Sixth Schedule bade specific demand o kebo successful wngmaliya. Wngmani ukologo chwng to joto sio, chwng ek somoi majority tongmani, kintu surrounding chini tin dik chini protibesi rastro, chotto ekta chini o rajyo chikono phai happaimani phole chwng minority, microscopic minority o thang sogwi kha. Aboni kuno alternative government uansukya. Ar chini andolon bo tangwi abo kwchar majaro paithana kwlai, ang abo somporke kisa sana muchungo nongthani. TUJS je andolon khaikha, Sixth Schedule mankha, mama pore party khomota o phaikha. Phaimani yagulo ang khaiya hiya TUJS to belai khaikha. Nini chakri ba orthonoitik twiwi onek belai khaiche, bongno record tak jora CPM dirgho bochor sason khaikha, borok bo abono lai thang maya kho, jeta TUJS khai kwlangmani. Kintu abo chini ses kok ya. Chini chwng nukha, Sixth Schedule mamani yagulo bo. Sixth Schedule ni ADC ni je simito khomota. A simito khomota bai chini orthonoitik chwng soyong sompurno khai kebono tisai manliya dophano. Ma to mankha dabi to. Hingke oro o kok sathai kwlaio. Sixth Schedule manwi chini kunu guarantee kwrwi future ni. Thinangni chini next generation ni kunu kwrwi. Jebhabe influx wngkha, jebhabe habwi tongkha, 71 ni swkangno habwi thangbaikha. Abo illegal immigrant. 71 pore jeta refugee phaikha, thangchukliya, abo orono kwchakha. Hingke chini to dophai dophai borok habwi tongo, tabukbo obbahoto tongo. Chwng keboni kunu jonogosthini chwng birodhi ya, kunu dhormoni birodhi ya. Chwng oroni son of soil, chini near future je existence chini, chini kunu guarantee kwrwi. Aboni bagwi chwng naikha, Songbidanni je frame o tongmani, Songbidan mutabek je oro je Article 3 ni kokno tangwi mention ma khaikha, chwng Songbidan onujayi chini guarantee nango. Hwnkhe nango hinwi andolon to oro sutropat tongo. Even democratic system o je andolon khainai ni songe songe loge loge chwng nukha, chini onek youth rok silai twi bolongo thangkha, NLFT wngkha, ATTF wngkha, TNV wngkha, TNV 17ta seat tongmani chini ah jaga tinta seat tubukha. Hwnkhe abo chini solution lamaya. MLA seat bari khaino abo solution wng thangya. Hwnkhe dabi to jotono statehood ni bagwino ongkhoro, ongkhor phuru wngkhai. Ulo wngkhai kus na kus se wng thango. Abo muitu narwkdi. Chini previous je political party. Chini borok khub socheton. Ekota wngo, thansa wngo. Thansa wngwi dabi adaina andolon khaio. Kintu netarok tam khai? Bo jokhon power hunger wng thango, bo jokhon bini prosasonik prolobon phaio, aphuru wngkhai tamo internal karon tong saimaya, Delhi thango, kendriyo sorkar bai gotha bungo, understanding bungo, wngwi yakoi oro nijini dopha je netritwo ri tumnai party thansa dabi ni hinwi phunuknai, bono nono teisa lepe phiro. Nono lepe na khaio. Hai phano mano. Tini jara dabidar, swkango nukha chwng, IPFT jebhabe jonosomorthon mankha, Tripura rajyoni youth to kwrwi kha kaisa phano jeta IPFT no somorthon khaiya. Amtwi kwrwi kha. Ebong borokni ekta poito phaikha. Ao, mo tabuk le, bo, mo no jora chwng mannani Tipraland hwnwi kha khaimani. Kintu kunu ekta oggato karone nirok bhumika naharkha. Swngdi netarokni uttor tamo? Chwng a dabi yakarya khoble. Ang kunu bekti akromon khai kok saya, jemon Tipra Motha chwng tang yakarna kwlaikha. Tipra Mothani leader rokno swngdi, top bottom no swngdi, grassroot level theke bo sanai tamo? Chwng a dabi yakarya khoble. Bukhuk bai so. Lekha sanai, Tipraland abhi bhi zinda hai. Ari, bwtwi, nwng ma umaya kho, kichu ya kho, bahai khe zinda hai. A dabi chwng yakarya hinso. Yakarya, ang nono practically nukna nangana. Nwng bo jaga nini ekta likhito nwng wngkha ba. Nini memorandum submit khaijak kha ba. Bo jaga nothibhukto khaijak kha ba, nini ekta on record phunuk di nwng. Ang to compromise khaina kok ya. Ang to nini package no manena kok ya. Nwng tini chini bisingo dopha bai dopha onek kok laikha. Ulo khe niji bai niji se kok laisu, bo masa bo mayung hinwi. Bohu borok sabno thwikha, chini borok thwikha. Thwimani yagulo 500 koti, 1000 koti hin rijak khaino ang gose sika a package. Rang se watwi wanai phung, atwi rok bo nukha bwle YouTube rogo. Rang watwi se wana nai tongkha. Are chini demand to rang ya. Chini demand package ya. Ani constitutional guarantee se nango. Constitutional solution hinso. What type of solution? Bini specific nwng phunukdi, mo hai hwnkhe ani constitutional solution wngkha hinwi. According to the constitution. Nini article mention khai sadi. Nwng black and white nwng ekta written phunukdi. Tam bai sap bai sakhor wnglaikha. Sakhorota ma phunuknai nwng. Aro ahai ahai khaiye bok bai chukti wngkha. Buini dabi sonoto, buini manifesto o election ni swkangni aborokno chwng mane naiya. Abo bai chini solution phaiya. Solution phaiya ebong chwng tak nugo Tiprasa 12 lakh ni moto o mwchangya aswk kisicha o chwng oroni son of soil wngwi. Nwng nini ST quota fulfill khaijakya. Bekar nogo nogo MA pass, BA pass, doctor, engineer bekar tong tongo. Koijonno chakri rwmankha? ADC o rang rijago development ni bagwi. Koita development mo khaikha hinwi nwng mokol bai nukjakna jat phunukdi. Kintu aboni slai besi soto soto obijog le tongo. Abo chini thani bo tongo. Borok challenge o thangkhai, chwng nokno nuhunwi prokash khai phiyoknai. Abo porborti somoyo. O dabi khaijak kha, sajak kha je bong torof theke khwnao je A K Mishra naki Tripura o interlocutor. Hingkhe interlocutor to tabuk jora ang saimamani mote bo interlocutor appointed ya, bo interlocutor ya tak bo till today, till the day bo interlocutor ya. North East Affairs ni advisor as well as Home Affairs ni ekjon protinidhi. Abo chongwi rijak masi, kintu not appointed as a interlocutor of Tripura state. Abo chongjak ya. Abswk jodi chwng sio. Ar jodi keno party saiman tokhai ba protest pa khaitong chini mo kok rokno. Kintu bo kichu ya. Hingkai Tripura o interlocutor chongna nangya ble. Chwng aswk andolon nugo, Telangana statehood mankha, nini wngkorok mankha, ja manthanai rok, interlocutor chong chongwi maya Jharkhand mankha, chwngbo Sixth Schedule manphuru interlocutor chongya ble. Chini political leader rok fight khaio, demand place khaio, raise khaio chini andolonkari rok. Abo bai man ble, oro tamo ba? Abo to bo phaimani chwng osontusto a kok ya. Government ni machinery to bini onek rokom upai tongo. Hingkhe boni madhyam twi phano chwngno jodi Tipraland ri rikhai, most welcome, Government of India no chwng thanks rinai, alada invite khai bini bagwi prosongsa khainai, jodi chwngno Tipraland ri rikhai. Kintu kunu kisu nono package tekage rikhai, aro chini kunu comment kwrwi ani dophani borok mano. Ga abswkni bagwi ang yasi sur sulaiwi walaiwi kumphuru kai, kumphuru kai horo tepsa mala laiwi abtwi rok le chini activities o tongla TSP ni. Abo norok tei nukgano, abo near future bepar chwngbo sasuk maya ba tamungno, khub sombhoboto onek poriborton nukgani e bosor kwtal phaiya swkangno. Besi dikla norok thani teisa chwng press nuhunna nangano, nungwi sana khlaiyano. Chwng samani kok tamo saka tabuk, agi tamo saka, abono chobwi narwgwi nong thani teisa nuhunwi sana. Chwng kintu lama somoino sabano bini nobo. Bo compromise da khaikha khaiya, nokni activities o tam nukba, nok bo to prokash khaimano norok media rok nokni, norok jodi somajni, according to the Indian Constitution norok fourth pillar, Songbidan ni, ha, Songbidan ni norok jodi fourth pillar wng tongkhai, norok bai norok ba borok proshno khailai tongba, Tipra Motha no B team da, C team da, D team da hinwi activities tam sa, bongni activities tam sa. Ani bukhuk twi khwnai rwna nangya ble, bo A team da na B team da? Agami December, January, tebo election kasuk phaikhai, bo team o sogwi no, abar nokno se swngna khlaio, nokno se swngna khlaio bongno, chwngno ta swngdi. Karon swngwi no uttor mano media rok. Bini activities tamo sa. Hingkhe difference abono, no compromise ni meaning tamo ba? On the issue, je issue no twi nwng tini thansa, thansa, thansa phaidi, thansa tongkha khai dabi ere khe mano. Hingkhe nwng tini package twi se nini issue wng tongkha hingkhai, o bui andolon khaiwi buini election manifesto no jodi ang mono ani constitutional solution hin rikha hingkhai, abo ba compromise se ble, eko abono difference. Ang nono badariya. Nini alada ekta nwng political party, nini issue no ang gose na ka, abo to compromise. Ani mul issue se phaidi na. Nwng tini A K Mishra phaio chini hao. Belai khe most welcome. Ekjon central government ni North Eastern zone ni bo ekjon advisor ebong Home Affairs ni protinidhi bo. Bini thani chwng onek kisu asa khai mano, bini twi khai chwng onek khobor pusok mano. Jodi kebo kha khai tong khai, o package bai no 500 koti, 1000 koti, kunu bolong rokni, abo bai no ani solution hwnkha, aboni bara bukami tei kwrwi kha. Chwng abono nirbhor khaiya ble, tabuk land issue twi abhi bhi jinda hai. Tipraland abhi bhi jinda hai chwng sao, no compromise on the issue, Tipraland issue. Chwng Tipraland issue o compromise kwrwi. Ang jekono government no somorthon khai mano, tamo khe khainai. Ang dabi maya swkang ang jodi support khai tongkhai, abono compromise, difference abono. Hingke abo tabuk ang obono sana muchungo je A team, B team sabo hinkha, abo bo tamo media no ba dos khailai tongkha ba? Media ba ani kok khwnai je nono sai bile. Hingke media no bo dos, nwng tang sarai ba o mwtwi phana hino. TSP ni president Sidam hino, Dinesh Debbarma vice president bo se hin bile. B team. Ga B team da, C team da, na D team da. Abo chwng comment khaina thangya. Activities no nukjaknai. Bo team o kwlai. Hingkai chwngno bo nukjaknai. Compromise chwng khainai Government of India bai. Mankha khai. Dabi mankha khai compromise khainai jeta TUJS PBRC khaikha. Sixth Schedule mama pore chwng boto wngkha o thangle, alliance o thangle, ebong government form khaikha. Government form khaima pore bo tini sibo chwng tubuo gorber songe sao, bohu porishrom khaina nangkha, onek jubok bolidan rilangkha, jara oroni a dabini uddokta ba founder leaders rok kwrwikha, to phano kisa achievement chwngno phunuk langkha. O phan se kwrwi wngkha hwnkhe chini nokthai hwnwi tonglakha. Tarpore chwng ei je Forest Right Act mama bai haswk saka 150 bochor, 200 bochor, 300 bochor, generation by generation tongwi thangkha. Bini nokthaini kunu thikana kwrwi. Bono kunu government scheme o ekta kisu ri maya. Tangwi maya, bini nokthai se kwrwi. ADC area. ADC area bisingo within the ADC area, forest reserve, RF, reserve forest, social forest. Okay? Chinta wngkha ba, ultimately. Othocho buini bwsa influx wngwi phaiman saka to phaimani bini to obbahoto tongo takbo. Chwng Citizenship Amendment Bill no twi chwng jodi andolon khaiya hwnkhe, tini tebo tujak khamu, ain swnamwi se tujak khamu, amendment bill se hwnkhe to ain se swnam sijak kable. Citizenship Amendment Act se wngkha. Takhe act khai rikha. Like, jebang to andolon khaimani phol ma khna bwle chwng. Abo sutropat khaikha chwng. Chwng le pisok yakho. Nini Tipraland issue theke chwng pisok yakho. Nini nwng development khaidi, aro chini kunu bada kwrwi, kunu comment kwrwi chini. Bibhinno party theke tini Tiprasa chini dophani bagwi hamkrai hinwi tubukha. Abo government ni bo kortobbo, nwng sainai bo. Kintu andolon khaina nangya nini development bagwi 500 koti, 1000 koti, aptwi central leader rokni 500, 1000 koti bongthani ahain tongthok, nini ekta state, ekta dophano chalokmani. Abo kuna kaisa thangya bongni. Aboni bagwi nwng silai bo romna nangya, aboni bagwi nwng andolon bo khaina nangya, thansa thansa bo hinna nangya, aboni bagwi no compromise hinna nangya. Abo compromise bai twi mano. Sombhoboto utwi mang nukle, jemon previous government form khaikha, chini dophano thansa khai tubui-nai government o hap thangkha. Jesa kwbang problem rikha, protibad khailai kua, motha khaijak kua, sab saiman motha boda khwna soni hap thangno. Masni prothom dik rogo da habwi tongno, abono lepena bagwi da chini A K Mishra bo phaikha, sab saiman. Haiba wngma le jonogonno ani onurodh nongni media ni madhyam twi ta sokejak bai sidi, obswk khe ta phaljak si tong, kunu bekti no oro o montri charinani, gwnang kharinani, koti koti rang gurinani bagwi, dophano phalina bagwi chwng le party khaiya. Ebong TSP protiggaboddo, agami dino bo chwng chini transparency nuknai, democratic way te chwng andolon kormosuchi nuhurnai, Chini party khai tongo, sakno tam khainai party ni bisingo alochona wnglainai, jekono demand khaina thango, jekono political party bai alochona khaina thango, transparency tongnai, chwng media ni gana sanai. Erpore tini Congress no jodi near future o power o phaikhai, without any condition, terms condition, chini no compromise. Ano chini president bo sakha, chini no compromise regarding the Tipraland issue. Hingke ang tei kok kwbang saliya. Sir. Oil corporation, তাদের official, high অফিসিয়ালরা এখানে এসছে। আমাদের শেখের কোটে যে ইন্ডিয়ান অয়েলের একটা বড় প্রজেক্ট হচ্ছে, যেখানে পেট্রোল, ডিজেল এবং কেরোসিনের স্টক থাকবে এবং গত 22 সালে, আমাদের 2022 সালে তার কাজ শুরু হয়। প্রায় 500 কোটি টাকার উপরের প্রজেক্ট এবং প্রায় 85 একর এরিয়ার মধ্যে সেই প্রজেক্টটা তৈরি হচ্ছে। এটা যখন সম্পন্ন হবে, আমাদের রাজ্যে বর্তমানে যেটা ধর্মনগরে সেখানে ডিপোটা রয়েছে, সেই ডিপোটা আমাদের এখানে শিফট হবে শেখের কোটে। এবং আমরা এই diesel, petrol, kerosene এই সমস্ত ক্ষেত্রে যে মজুদ, সেই মজুদটা আমরা সঠিকভাবে করতে পারবো। এবং আইওসিএলের এমন একটা ইচ্ছা রয়েছে যে আগামী দিনে পার্শ্ববর্তী বাংলাদেশেও যেন আমরা সেটাকে এক্সপোর্ট করতে পারি। তো সেটা মাথায় রেখে কাজ শুরু হয়েছে, প্রায় 30%-এর উপর কাজ সম্পন্ন হয়েছে। কিন্তু কিছু সমস্যা রয়েছে রাস্তাঘাট নিয়ে, ল্যান্ড অ্যাকুইজিশন, রাস্তার নতুন তৈরি করা, পিডাব্লিউডিকে বলা হয়েছে তৈরি করার জন্য, ফিনান্সিয়াল ব্যাপার নিয়ে কিছু সমস্যার ব্যাপার রয়েছে। সেই বিষয়গুলো নিয়ে এবং কত তাড়াতাড়ি এই প্রজেক্টটাকে সম্পূর্ণ করা যায়, যাতে আমাদের বিভিন্ন সময় আপনারা দেখেন যে বর্ষার সিজনে বিশেষ করে আমাদের রাস্তাঘাটের যে প্রাকৃতিক যে গোলযোগ হয়, তাতে রাস্তাঘাটের অবস্থা খুব খারাপ হয়ে যায় এবং তার জন্যে সঠিক সময়ে পেট্রোল, ডিজেল এই জিনিসগুলো আসতে অসুবিধা হয় এবং এতে করে একটা আর্টিফিশিয়াল ক্রাইসিস তৈরি হয়, মানুষের মধ্যে একটা হয়রানির মানুষকে শিকার হতে হয়। তো তার থেকে মানুষকে, রাজ্যের জনগণকে দূর করার জন্যে আমাদের এখানে এই যে ডিপোটা তৈরি হচ্ছে, সাফিসিয়েন্ট স্টক থাকবে এবং মানুষের যে হয়রানি সেটাও দূর করা যাবে। তো এই বিষয় নিয়ে আমাদের আজকে আলোচনা হয়েছে। আমাদের কাজ ফুলগতিতে চলছে পুরো মাত্রায়। অফিসিয়ালরা সেখানে মানে সরজমিনে পরিদর্শন করবেন এবং আগামী দিনে আমরা মুখ্যমন্ত্রী লেভেলে এবং আমাদের কেন্দ্রীয় মন্ত্রক, পেট্রোলিয়াম মন্ত্রকের যৌথ সহযোগিতায় আমাদের এই প্রজেক্টটাকে আমরা সম্পন্ন করব। যে সমস্ত ড্রব্যাকসগুলো বা আমাদের শর্টফলগুলো রয়েছে, সেই শর্টফলগুলো আমরা অচিরেই দূর করে আগামী 25 সালের মধ্যে এই প্রজেক্টটা সম্পূর্ণ হবে। যদিও আইওসিএল চাইছে 25-এর আগেই এই প্রজেক্টটাকে সম্পূর্ণ করতে। আমরা আশাবাদী এই প্রজেক্টটা সঠিক সময়ে সম্পন্ন হবে এবং এতে করে diesel, petrol, kerosene যে মজুদ, সেই ক্ষেত্রে রাজ্যের মানুষ একটা বিশাল উপকৃত হবে। লাল সালাম, লাল সালাম। Down, down, Inqilab জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। ধন্যবাদ করতে আমাদের সংগ্রাম চলছে, চলবে। ধন্যবাদ করতে আমাদের সংগ্রাম চলছে, চলবে। জনগণ, জনগণ, জনগণের শক্তি। জনগণ, জনগণ, জনগণের শক্তি। ইনকিলাব জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। ইনকিলাব জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। বাংলাদেশ সালাম, সালাম, সালাম। আজ ফ্রেডরিক এঙ্গেলসের 204তম জন্মতিথি। আজকের এই দিনে 1820 সালে জার্মানিতে তার জন্ম হয়েছিল এবং এই পৃথিবীতে সমাজতন্ত্র তথা সাম্যবাদ নির্মাণে যে তত্ত্ব বা যে বিজ্ঞানের যে থিওরি, যেটা প্রথম ঘোষিত হয়েছিল 1848 ইংরেজিতে কমিউনিস্ট ম্যানিফেস্টোর মাধ্যমে, কমরেড মার্কসের সাথে যৌথভাবে এই ফ্রেডরিক অ্যাঙ্গেলস তাকে প্রকাশ করেছিল। আজকের পৃথিবীতে সবচেয়ে বেশি পঠিত, সবচেয়ে বেশি যার উপরে চর্চা হয়েছে এবং পৃথিবীর এই যে বিগত কয়েক শতাব্দীর যে ঘটনাবলীকে যেভাবে সুচারুভাবে যে তথ্য এবং বিজ্ঞানের ভিত্তিতে তারা পথ দেখিয়ে গেছেন, ব্যাখ্যা করে গেছেন, এটা আজও সমানভাবে এটা, কি বলে, এই পৃথিবীর আগামী ভবিষ্যতের জন্য এটা প্রাসঙ্গিক। এই জন্য আমরা শুধু ত্রিপুরাতে না, সারা পৃথিবীতে শুধু যারা কমিউনিস্ট না, যারা মানব সমাজের মুক্তির জন্য, কল্যাণের জন্য যারা ভাবে, মার্কস এবং এঙ্গেলসকে বাদ দিয়ে কমিউনিস্ট ম্যানিফেস্টো এবং তাদের যে আরেকটি যে ডাস ক্যাপিটাল, এটাকে বাদ দিয়ে এই পৃথিবীর ইতিহাস, মানব ইতিহাস, এটাকে ব্যাখ্যা এবং তার সমাধান সম্ভব না। এই জন্য যে এঙ্গেলসও যে এই মানব মুক্তির অন্যতম একজন ব্যক্তিত্ব, আমরা তাকে আজকে এখানে স্মরণ করছি। নমস্কার, সাংবাদিক বন্ধুরা। ভারতীয় জনতা পার্টি, আপনারা সবাই জানেন, বিভাজনের রাজনীতিতে তারা বিশ্বাসী। মানুষের বিরুদ্ধে মানুষকে লড়িয়ে দিতে তারা ওস্তাদ। এরকমই একটি ঘটনা আমাদের রাজ্যে আমরা লক্ষ্য করছি। জনজাতি সুরক্ষা মঞ্চের নামে কাদের ইশারায়, কাদের চিন্তা ভাবনায়, কারা এর পেছনে রয়েছে, তাদেরকে মদত যোগাচ্ছে, আমরা সবটাই জানি, এ রাজ্যের মানুষ সবটাই জানে। কিন্তু আমরা আশ্চর্যের সঙ্গে লক্ষ্য করছি, এ রাজ্যে যারা খ্রিশ্চান রয়েছে, বিশেষ করে আদিবাসীদের মধ্যে, তাদের একটা দাবি হচ্ছে তাদের এসটি স্ট্যাটাসটাকে কেড়ে নেওয়া, which is, the demand itself is unconstitutional. The demand itself is illegal. The demand itself is provocative. এটা হচ্ছে ওই বিভাজনের রাজনীতির চিন্তাধারার একটা বহিঃপ্রকাশ। গ্রাম পাহাড়ে বিশেষ করে যারা আদিবাসীরা যে সমস্ত এলাকায় থাকেন, ওখানে উন্নয়নের কথা কেউ ভাবে না। ওখানে নানা সমস্যায় ঝুঁকছে আদিবাসীরা। শিক্ষা, স্বাস্থ্য, পানীয় জল, বিদ্যুৎ, কাজকর্ম নেই, খাদ্যের অভাব। ওই দিকগুলোতে কেউ নজর দিচ্ছে না। এখন নতুন একটা ডিমান্ড নিয়ে, যেটা আনকনস্টিটিউশনাল, সেরকম একটা ডিমান্ড নিয়ে একটা জনজাতি সুরক্ষা মঞ্চ ওই বিভাজনের রাজনীতিকে মদত দেওয়ার জন্য এই স্লোগান নিয়ে মাঠে তারা নেমেছে। এর পেছনে, এবং আমরা আশ্চর্য হয়ে গেছি, বিভিন্ন রাজনৈতিক দল তার প্রতিক্রিয়া দিতে শুরু করেছে। শাসক গোষ্ঠী এখন পর্যন্ত চুপ, সরকার এই ব্যাপারে চুপ। আমরা জানতে চাই, শাসক গোষ্ঠীর এই যে ডিমান্ড, তাদের প্রতিক্রিয়া কি, সরকারের কি স্ট্যান্ড, এটা কংগ্রেস দল জানতে চায়। 25 তারিখ, আপনারা জানেন, এটা শুধু খ্রিশ্চানদের না, সকল মানুষের একটা উৎসব, বড়দিন, ক্রিসমাস ডে। সেদিনকে তারা নাকি একটা বড় জমায়েত করে এই ডিমান্ডের পক্ষে, অর্থাৎ খ্রিশ্চানদের এসটিটা কেড়ে নেওয়ার যে ডিমান্ড, এটা নিয়ে রাজধানীতে একটা বড় মিছিল তারা করবে। আমার জানা নেই সরকার পারমিশন দিয়েছে কিনা। যদি দিয়ে থাকে, আমি বলবো এটা ক্যান্সেল করার জন্য, since it is unconstitutional, provocative. আমরা চাই না মানুষ মানুষের বিরুদ্ধে লড়াই করাতে। আমরা চাই না এটা নিয়ে একটা পাহাড়ি এলাকায় আবার একটা পরিস্থিতি উত্তপ্ত হয়ে উঠুক, আইন শৃঙ্খলার অবনতি ঘটুক, সেটা আমরা চাই না। যদি পারমিশন দিয়ে থাকে, আমি রাজ্যের স্বরাষ্ট্রমন্ত্রীকে, শাসক দলের কাছে আমার বিনীত অনুরোধ থাকবে to immediately cancel the permission if accorded. আর আমি এটাও বলবো মুখ্যমন্ত্রীর কাছে, শাসক দলের তরফ থেকে তাদের কি স্ট্যান্ড এই ডিমান্ডের প্রেক্ষিতে, তারা যেন এটা খোলাসা করে। কংগ্রেস দল মনে করে এই demand is to provocate, is to disturb the peace-loving citizen of the state of Tripura. This demand is unconstitutional. এটা কোনোদিন তারা সার্থকতা অর্জন করতে পারবে না, শুধু একটা টেনশন প্রিভেল করবে। এবং এই যে মিউচুয়াল কোএক্সিস্টেন্সের যে আমাদের চিন্তাভাবনা, সে পরিস্থিতিকে উত্তপ্ত করবে। তো we strongly condemn এই চিন্তাভাবনা যারা করছে, আমি বলবো, তাদের কাছে অনুরোধ করব, এর থেকে সরে আসুন। Let us focus on the main issues, core issues being faced by the আদিবাসী। এখানে হোম সেক্রেটারির তরফ, হোম মিনিস্টারের তরফ থেকে মিস্টার এ কে মিশ্রা, উনি রাজ্যে এসছেন। সরকার যদি সত্যি আন্তরিক হতো, সমস্ত দলের সঙ্গে মিস্টার মিশ্রার একটা সাক্ষাৎ যেন হয়, সেটা সুনিশ্চিত করতে পারতেন। যাই হোক, আমাদের দলের long standing demand, যেটা কংগ্রেস দল শুরু করেছিল, 125তম সংশোধনী বিল, যেটা দীর্ঘদিন পেন্ডিং পড়ে রয়েছে, পার্লামেন্টের মধ্যে পড়ে রয়েছে, যেটা রাজ্য সরকার যে ড্রাফট বিলের মধ্যে কমেন্ট করে পাঠিয়েছে, তার মধ্যে ডাইরেক্ট ফান্ডিংয়ের কোনো ব্যবস্থাপনা নেই। আমাদের দাবি থাকবে, এই বিলটা পার্লামেন্টে পাশ হোক উইথ এ সংশোধন, with an amendment, with a provision for direct funding TTAADC. Consolidated fund of India থেকে ওই আর্টিকেল 275, 280 মোতাবেক টাকার শেয়ার যেন টিটিএডিসি পেয়ে থাকে, এই কনস্টিটিউশন অ্যামেন্ডমেন্ট বিল খুব দ্রুততার সঙ্গে যেন পার্লামেন্টে পাশ করা হয়। কংগ্রেস দলের তরফ থেকে আমাদের ডিমান্ড আমরা করে আসছি। আর্টিকেল 371K কংগ্রেসের demand, special status to protect the rights in the state. ওখানে নর্থ ইস্টার্নের, বললাম না, 371A, B, C, D, E, F, G, H, I অবধি চলে গেছে। 371K আমরা ত্রিপুরার জন্য আমরা পেতে পারি, তার ব্যবস্থাপনা করা। ককবরক ভাষা, তার লিপি নিয়ে একটা বিতর্ক নতুন করে দানা বেঁধেছে। দেবনাগরী স্ক্রিপ্ট শাসক গোষ্ঠী চাইছে। আমাদের লং স্ট্যান্ডিং আমাদের demand Roman script, এটা যেন তাদের যে লিপি সেটা যেন ফাইনালাইজ করা হয়। আবার আমরা বলবো এই রোমান স্ক্রিপ্টে লিপি যেন ফাইনাল করা হয়, এবং এটা না করেই just for political gains শাসক গোষ্ঠী সহ অন্যান্য দলগুলো এই শিডিউলে আমাদের অন্তর্ভুক্তি, ককবরক অন্তর্ভুক্তি করতে হবে, আমাদের লিপি ঠিক হলো না, অথচ আমরা দাবি করছি, এটা না করে আমরা দাবি করছি ককবরককে এইট শিডিউলে অন্তর্ভুক্ত করার জন্য। এটা করার আগে তো আমার লিপি আমার ঠিক করতে হবে, তো আমাদের ডিমান্ড থাকবে সেদিক থেকে। তো এই ব্যাপার স্যাপার, এগুলো হচ্ছে মূল demand. Once that is there, এই আদিবাসী এলাকায় ফান্ড ফ্লো আপনারা জানেন, আমাদের আগরতলা মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশন থেকে three fourth of the land, তার ফান্ড ফ্লো আমাদের আগরতলা মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশন থেকেও কম। 90% যে ফান্ড পেয়ে থাকে, 90% অফ the এই টাকা স্যালারি এবং অ্যালাউয়েন্সে চলে যায়। ডেভেলপমেন্ট হবে কোত্থেকে? আমাদের যে বর্তমান যারা শাসক গোষ্ঠী, তারা প্রায়ই প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মা সহ অন্যান্য নেতারা, আমরা বিরোধী দলনেতা বলতে আমরা দেখি যে ফান্ড নিয়ে একটা ক্রাইসিস চলছে এবং এটা ফ্যাক্ট, ঘটনা। তো why should they approach the state government with a begging bowl each and every time? That is why we are demanding again and again যে let there be a direct funding from the central government so far as the central share of taxes, distribution of central share of taxes is concerned. আরেকটা হচ্ছে যে এই যে বিলটা আমরা পাশ করতে চাইছি কি কারণে? দেখুন, আমরা অনেক দল, কিছু কিছু দল ভিলেজ কমিটির কথা বলছে। আর এখন যদি village committee without amendment of the, মানে এই যে সংশোধনী বিল না পাশ করে যদি হয়, সিঙ্গেল টায়ারে হবে। যদি এটা পাশ করা হয়, তাহলে থ্রি টায়ার পঞ্চায়েত ব্যবস্থাপনা হবে। আমাদের যেমন সমতলে ত্রিস্তরীয় পঞ্চায়েত ব্যবস্থাপনা রয়েছে, ওখানে শুধু সিঙ্গেল টায়ার। তাহলে এটা যদি পাশ হয়, তাহলে three tier village committee হবে। Three tier village committee মানে মোর ফান্ড ফ্লো হবে, মোর ফান্ড ফ্লো হবে মানে আর উন্নয়নকে ত্বরান্বিত হবে। তো এইগুলো একটার সঙ্গে একটা কোরিলেটেড। তো আমাদের দলের মূল ডিমান্ড হচ্ছে যে এই যে 125তম সংশোধনী বিল যেটা পার্লামেন্টে দীর্ঘদিন ধরে পড়েছে, যেটা ইনিশিয়েটিভ নিয়েছিল কংগ্রেস সরকার, যে কংগ্রেস সরকার যে রক্ষা কবচ হিসাবে এডিসি রাজ্যে দিয়েছে, সেই কংগ্রেস 2011 সাল থেকে এটার উপর অ্যামেন্ডমেন্ট আনার জন্য চেষ্টা করে যাচ্ছেন, কিন্তু unfortunately, we were dislodged from the central government in the year 2014. But since long, since long, this bill is pending before the parliament. We immediately demand, we strongly demand to ensure before the central government to ensure that this 125th amendment bill gets passed in the ensuing parliament session to be commenced from, likely to be commenced from 4th of December. এটা আমাদের প্রত্যাশা থাকবে। তো এই সবটা নিয়ে আজকে আমি ভাবলাম যে এই ব্যাপারে আপনাদের একটু বলি, আমাদের চিন্তা ভাবনার কথা আপনাদের কাছে একটু তুলে ধরি। আমরা স্ট্রংলি আমরা তার বিরোধিতা করছি। এই যে ডিমান্ড যে যারা আদিবাসী, যারা খ্রিশ্চান, তাদের এসটি সার্টিফিকেটগুলো ক্যান্সেল করার যে demand, which is unconstitutional, we strongly condemn this move. আর আপনারা জানেন কারা এদের পেছনে, কাদের চিন্তা ভাবনা এর পেছনে রয়েছে। সর্বোপরি আমি বলবো সরকারের স্ট্যান্ড কি এবং শাসক গোষ্ঠীর স্ট্যান্ড কি, সেটা খোলাসা করার জন্য। ধন্যবাদ সকলকে। Hambai. মানে জানার ছিল আপনার থেকে, এই একটা এথিক্স কমিটি বলে একটা কমিটি রয়েছে বিধানসভায়, এবং আমরা লোকসভাতেও সেই এথিক্স কমিটির নাম শুনেছি, যেখানে এথিক্স কমিটিতে মহুয়া মৈত্রের একটা বিষয় মানে খুব চটজলদি উঠলো এবং সেখানে ওরা ডিসিশন নিয়ে ওনার সাংসদ পদ খারিজের আবেদন জানিয়েছেন। কিন্তু আমাদের রাজ্যেও একটা ঘটনা ঘটেছিল বিধানসভায়, কিন্তু সেই ঘটনাটাকেও এথিক্স কমিটিতে পাঠানো হয়। আমাদের রাজ্য বিধানসভার এথিক্স কমিটি কি করছেন, মানে কি পদক্ষেপ নিল এখনো পর্যন্ত যাদব লালনাথ ইস্যুতে? এরা আনএথিক্যাল বলে এথিক্স নেই। এরা আনএথিক্যাল ক্রিয়াকর্মে মদত যোগায়। কাজেই এই আইন আমাদের জন্য প্রযোজ্য নয়, বিরোধীদের জন্য প্রযোজ্য। ED, CBI, income tax বিরোধীদের জন্য প্রযোজ্য, শাসক গোষ্ঠীর জন্য প্রযোজ্য না। কাজেই এদের কাছ থেকে এথিক্যাল কথাবার্তা আমরা আশা করব, এই প্রত্যাশা আমরা রাখি না। Everything is unethical. हमने अपना जो बात रखना था, हमने रख दिया उनके सामने। हमने अपने इशू में कोई डिमांड को भी डाइल्यूट नहीं किया है। जो हमारा पुराना इशू है, वही इशू हमने रखा है सामने, ग्रेटर तिपरालैंड का। अब government of India को कम बैक करना है कि उनके व्यू में हमारे तिपरासा का भविष्य के लिए क्या सोल्यूशन वो रख सकते हैं। तो हमने अपना पॉइंट रख दिया है, उन्होंने सुना है। अब बॉल उनके कोर्ट में है। वो क्या बोला मिस्टर सर? वो जो भी बोलेंगे राइटिंग में देंगे, आप उनसे पूछ लीजिए उसने क्या बोला। लेकिन हमने जो भी बोला है अपने कम्युनिटी के लिए बोला है, अपने बारे एक डिमांड नहीं किया, कम्युनिटी के बारे में। Sir, as you said, the Greater Tipraland, and you have also raised the issue of constitutional solution. What type of constitutional solution would be good for this? We have asked, according to us, a separate administration and a demand for Greater Tipraland is the final solution. And we have put that point across to him very clearly, and we have given our reasons. If the government of India has a better idea, then they should come back to us with a better idea in writing, and we will consider it. We are not unconsiderable people. But the fact is that much like any community which has been deprived for such a long time, it is our point of view to put up our demand, which is within the constitution. And a demand for Greater Tipraland is very much within the constitution of India. So two issues, one is the Kokborok issue, has that been raised? And another is that Language is inherent to our demand. When Pakistan tried to impose Urdu language to the people of East Pakistan, the Bhasha Andolan started, and that's why Pakistan also broke up into two pieces and Bangladesh was created. So it is in the people should understand that language cannot be dominated, and whether it is Kok Tiprasa, Kaubru or Kokborok, whatever it is, it is a language of the indigenous people, and our language should be respected, and our script and our demand for our script should also be respected. And about the direct funding to the TTAADC, that It's all within the demand of Greater Tipraland. Anything that we have demanded, everything comes under the demand of Greater Tipraland. We don't want to go piecemeal. Our demand is very much constitutional, and we have put up a point. Now, it is up for the government of India to react and to honor what we are saying, and also to acknowledge that the indigenous people of Tripura haven't been treated with equal representation or equal justice. Sir, किस किस के साथ मीटिंग हो रहा है? आप लोग तो वो आप उनसे पूछ लीजिए। मैं तिपरा मोथा का फाउंडर होकर मैं आया हूँ हमारे साथ। अभी जो समाजपति जो है उसके वो आप उनसे, समाजपति से पूछ लीजिए, वो ज़्यादा बता सकते हैं। Thank you. Thank you. শুভ বিকাল। আজকের এই মঞ্চে तो उनके बारे में एक संक्षिप्त जानकारी आपको देना चाहता हूँ। श्री कामले सर 19, ये हमारे यूको बैंक के लिए और हम सभी के लिए बहुत गर्व की बात। এখন আমরা প্রদীপ প্রজ্বলন করার জন্য আমাদের मैं हमारे जीएम रंजीत सर से निवेदन कर, कृपया सब खड़े हो जाए और तालियों की कमी नहीं होनी चाहिए। টিটিআরসিডি কয়েকপুর ব্রাঞ্চ স্টেজে আসার জন্য তারপর মঞ্চে আমন্ত্রণ করছি। মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজির যে মার্গদর্শন, সেই মার্গদর্শনে এই শিবিরের আয়োজন। এবং সত্যি আমি ইউকো ব্যাংককে আমি ধন্যবাদ দেব যে এই ধরনের যে রাষ্ট্র নির্মাণে প্রধানমন্ত্রীজির যে চিন্তাভাবনা এবং আমাদের ত্রিপুরা সরকারের যে চিন্তাভাবনা যে আমাদের রাজ্যকেও নির্মাণ করতে হবে, এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা বানাতে হবে, সেই দিশায় ইউকো ব্যাংক সহায়তা করছেন। এর জন্য ওনাদেরকে আমি সত্যি আমার, মানে, ওনাদেরকে ধন্যবাদ দিতে আমি দ্বিধাবোধ করবো না। ওনারা 3-4 দিন আগে আমাকে বললেন যে এই ধরনের একটা প্রোগ্রাম ওনারা করবেন। বললাম, ঠিক আছে, কোনো অসুবিধা নেই। কারণ আমরা চাই যে আমাদের সারা ত্রিপুরাতে, বিশেষ করে আমার মা ও বোনেরা, তারা যদি আর্থিকভাবে উন্নতি লাভ করে, তাহলে ত্রিপুরারই লাভ হবে। যেখানে vocal for local যে কথাটা হচ্ছে, গতকালও একটা প্রোগ্রাম টিআরএলএম এর ওইখানে সিইও আছেন এখানে, যে আমাদের সরস মেলা কিভাবে আয়োজন হবে, সেখানে এসএইচজি গ্রুপ নিয়ে আমরা কথাবার্তা বলেছি এবং ওনাদের যে প্রোডাক্ট, সেখানে কিভাবে প্রথম আটটা ডিস্ট্রিক্ট থেকে সবাই কিভাবে আসবে, কোথায় থাকবে এবং কি পরিমাণে ওনাদের লাভজনক অবস্থায় আছে কিনা, সেই বিষয়ে আমরা বিস্তর আলোচনা সেখানে করেছি। বলতে দ্বিধা নেই, এবং ওখানে যে ডাটা আমাদের সামনে রাখা হয়েছে, সত্যিই এটা প্রশংসার দাবি রাখে যে এসএইচজি গ্রুপ ত্রিপুরাতে সবাই আমার মহিলা বোনেরা ভালো কাজ করছেন। ইউনাইটেড কমার্শিয়াল ব্যাংকের এখানে আজকের যে অনুষ্ঠান, সেখানে 130টি স্বসহায়ক দলের যে অ্যাকাউন্টে আর্থিক অনুদান দেওয়া হয়েছে, এর মধ্যে 95, 95টি নতুন স্বসহায়ক দলের প্রথম পর্যায়ে আজকে ক্রেডিট লিঙ্কেজে যুক্ত করা হয়েছে। বাকি যে 35টি স্বসহায়ক দলকে ক্রেডিট লিঙ্কেজ, যেটা দ্বিতীয় এবং তৃতীয় পর্যায়ে অনুমোদন দেওয়া হয়েছে। এখন পর্যন্ত ইউকো ব্যাংকের যে অনুদান দেওয়া হয়েছে স্বসহায়ক দলে, তার অর্থমূল্য হচ্ছে প্রায় 2 কোটি 11 লক্ষ টাকা, if I am not wrong. দারিদ্র দূরীকরণের লক্ষ্যে ভারত সরকারের গ্রামোন্নয়ন মন্ত্রক দীনদয়াল অন্ত্যোদয় যোজনা, জাতীয় গ্রামীণ জীবিকা মিশনের মাধ্যমে কাজ করছে। আমরা সবাই এই বিষয়ে জানি। এতে করে এই বিষয়ে আলোচনা এখানে হয়েছে যে এই যোজনায় স্বসহায়ক দলগুলোকে গ্রামীণ স্তরে ভিলেজ অর্গানাইজেশন অর্থাৎ ভিও এবং ক্লাস্টার স্তরে ক্লাস্টার লেভেল ফেডারেশনে যুক্ত করা হয়েছে। রাজ্যে বর্তমানে 51,254টি স্বসহায়ক দলের মাধ্যমে গ্রামীণ এলাকায় প্রায় 4,66,000 মহিলা যুক্ত হয়েছে। এর মধ্যে 19,954টি জনজাতি সম্প্রদায়ের মহিলারা আছেন, 9,068টি তপশিলি জাতিভুক্ত মহিলারা আছেন এবং 22,252টি অন্যান্য ক্যাটাগরির মহিলা স্বসহায়ক দল রয়েছে। দীনদয়াল অন্ত্যোদয় যোজনা জাতীয় গ্রামীণ জীবিকা মিশনের অধীনে 2,094টি ভিলেজ অর্গানাইজেশন এবং 102টি cluster level federation গঠন করা হয়েছে। এখন পর্যন্ত এই যে স্বসহায়ক দলগুলো প্রায় 40 কোটি 65 লক্ষ টাকা এই ব্যাংকের মাধ্যমে রিভলভিং ফান্ড হিসাবে এবং community investment fund হিসাবে 495 কোটি 21 লক্ষ টাকা প্রদান করা হয়েছে। এই যে মিশন, এই মিশনের মেইন উদ্দেশ্য হচ্ছে যারা মহিলা যারা আছেন আমাদের গ্রাম স্তরে, তাদের দারিদ্র দূরীকরণ এবং তাদের যে জীবনযাত্রার মান উন্নয়ন, এর প্ল্যাটফর্ম এর মাধ্যমে তৈরি হয়েছে। আমরা সবসময় লাখপতি দিদি, লাখপতি দিদি, আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি বারবার বলেন। মোদিজি এখন সবসময় বলছেন, মোদিজি গ্যারান্টি দিচ্ছে। মোদিজি মানে গ্যারান্টি, বারবার আপনারা শুনেছেন এর মধ্যে। তো সমস্ত সারা ভারতবর্ষের যারা গ্রামীণ স্তরে, আমরা জানি যে গ্রামীণ অর্থ ব্যবস্থা যতক্ষণ ধরে উন্নতি না হবে, এটা রাজ্যেরও উন্নতি হবে না তথা দেশেরও উন্নতি হবে না। তো এখানে স্বসহায়ক দলের সদস্যদের মধ্যে প্রায় 84,424 জন মহিলা সদস্য লাখপতি দিদি হিসাবে এখানে চিহ্নিত হয়েছে। তো স্বসহায়ক দলগুলোর সার্বিকভাবে মজবুত করতে মহিলা স্বসহায়ক যে দলগুলোর মধ্যে আরো 400 কোটি টাকা bank credit linkage করার পরিকল্পনা রয়েছে। এই 400 কোটি টাকা ব্যাংক ক্রেডিট লিঙ্কের এই যে পরিকল্পনা রয়েছে, কিভাবে গ্রামীণ স্তরে এবং সারা ত্রিপুরাতে এবং তথা ভারতবর্ষ এই যে অর্থ ব্যবস্থা কোন দিশায় যাচ্ছে, আপনারা একটু অনুমান করতে পারেন। 2024 সালের ডিসেম্বরের মধ্যে আরো 90,000 লাখপতি দিদি করার পরিকল্পনা রয়েছে। স্বসহায়ক দলের সদস্যদের যে আর্থিক এবং জীবনযাত্রার মান উন্নয়ন হবে, তার জন্য 14,308টি যে মাইক্রো এন্টারপ্রাইজ গড়ে তোলা হয়েছে। স্বসহায়ক দলের ভিলেজ অর্গানাইজেশনের মাধ্যমে 563টি custom hiring centre এবং 759টি প্রডিউসার গ্রুপ মহিলা সদস্যদের দ্বারা গঠন করা হয়েছে। এখানে কৃষিভিত্তিক সহায়তার ব্যবস্থা করা হয়েছে। প্রায় 1,66,000 মহিলা কিষাণ হিসাবে চিহ্নিত করা হয়েছে। এখানে একটু আগে বলা হয়েছে, শুধু এটা শহর ভিত্তিকই নয়, পশ্চিম ধলাই এবং সিপাহীজলায় ত্রিপুরা রুরাল লাইভলিহুড মিশনের অধীনে তিনটি জেলায় প্রায় 6,000 স্বসহায়ক দলের মহিলা সদস্যদের শূকর পালনের প্রকল্পের সাথে যুক্ত করা হয়েছে। 2023-24 অর্থ বছরে গোমতী, দক্ষিণ জেলা এবং ধলাই জেলা 2000 মহিলা স্ব-সহায়ক দলের সদস্যদের বয়লার প্ল্যাটফর্মে যুক্ত করা হয়েছে। এই যে প্রকল্পগুলো হচ্ছে এবং মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি যেভাবে সবার জন্য চিন্তা করেন, সব স্তরের মানুষের কথা, সবকা সাথ সবকা বিকাশ, এবং তার যে বিশ্বাস, সবার উন্নয়নের চিন্তা ভাবনা করেন, সেটা এই ব্যাংকের যেটা বলা হয়েছে সবার ঘরে, যে প্রথমেই উনি যেটা 2014-তে যখন সরকার ওনার কাঁধে ন্যস্ত হয়েছে, কাঁধে নিলেন, তখনই উনি বলেছেন সবার অ্যাকাউন্ট খুলতে হবে। এই বিষয়ে আমাদের ব্যাংকের আধিকারিক মহোদয় বলেছেন। এতে করে যে মিডল ম্যানের যে ব্যবস্থা ছিল, ডাইরেক্ট আজকে এই বেনিফিটগুলো কিন্তু আমাদের ডিবিটির মাধ্যমে সবার কাছে পৌঁছে যাচ্ছে। এবং ব্যাংক ছাড়া কোনো অবস্থায় উন্নয়ন সম্ভব নয়। এবং আমাদের নিয়মিত আমাদের সেক্রেটারিয়েটে আমাদের প্রতি কয়েকদিন বাদে বাদে আমাদের ব্যাংকের যারা বিভিন্ন ব্যাংকের ওনাদের সাথে আমাদের বৈঠক হয় এবং যতগুলো ফ্ল্যাগশিপ স্কিম বা অন্যান্য স্কিম আমাদের ত্রিপুরা সরকারের এবং কেন্দ্রীয় যে স্কিমগুলো আছে, সেই বিষয়গুলি নিয়ে ওনাদের সাথে আমাদের প্রায়শ কথাবার্তা হয়। এবং ওনাদেরকে আমরা বলি, কারণ প্রধানমন্ত্রীজি চান যে সমস্ত 100% যাতে আমাদের যে স্যাচুরেশন পয়েন্ট, যে স্কিমগুলো, সেগুলো যাতে হয়। এবং ব্যাংক এখন একটা বিশেষ একটা ভূমিকা নিচ্ছেন, বিশেষ করে ইউকো ব্যাংক। এবং আমি আজকের এই ধরনের অনুষ্ঠান ওনার আয়োজন করার জন্য স্ব-সহায়ক দলের শিবির, ওনাদের যে আর্থিক সহায়তা প্রদান অনুষ্ঠান, ওনাদেরকে আমি ধন্যবাদ জানাবো। এবং আগামী দিন এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা বানানোর যে আমরা চেষ্টা আমরা করছি, সবাইকে সাথে নিয়ে আমরা চলতে চাই। এই সরকার আপনাদেরই সরকার, আমার সরকার, এই বিষয়টা আপনাদের মাথায় রাখবেন এবং আগামী দিন একটা সুন্দর ত্রিপুরা গড়ার লক্ষ্যে আমরা কাজ করব। সবাইকে অসংখ্য ধন্যবাদ। কি করতে হবে? ইনকিলাব জিন্দাবাদ। শ্রমিক কৃষক ঐক্য জিন্দাবাদ। শ্রমিক কৃষক ঐক্য। 2020 সালের শিক্ষানীতি বাতিল করতে হবে। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। নিয়মিত ভারতের শ্রম সম্মেলন করতে হবে। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। আজকের তো এটা কেন্দ্রীয় দাবি, আমাদের দেশের সমস্ত কেন্দ্রীয় ট্রেড ইউনিয়ন এবং সংযুক্ত কিষাণ মোর্চা, 500 কৃষকের যে সংগঠন, তালকোটরাতে গত অক্টোবরে একটা কনভেনশন হয়েছিল। 384 দিন আমাদের এই লড়াইয়ের ফলে মোদীকে বাধ্য করা হয়েছিল কৃষি আইন বাতিল করার। তো কৃষি আইন বাতিল করার পরে আমাদের কাছে কৃষি মন্ত্রী প্রতিশ্রুতি দিয়েছিলেন ফসলের ন্যায্য দাম, তার জন্য নীতি প্রণয়ন করা হবে, যেটা ডক্টর স্বামীনাথনের ফর্মুলা অনুযায়ী। ওই কৃষকরা যারা নিহত হয়েছিল, যারা এই 375 জনের উপর, 545 জন, 545 জন, তারা শহীদ হিসাবে তার পরিবারকে ক্ষতিপূরণ দেওয়া এবং সমস্ত কেস তুলে নেওয়া এবং সিঙ্ঘু সীমান্তে এটি জায়গা দেওয়া, যে জায়গা থেকে আমরা এটা শহীদ বেদি করব। এবং বিদ্যুৎ বিল বেসরকারি যেটা আনা হয়েছে, এটা কৃষকদের সবচেয়ে বেশি ক্ষতি করে দেশের মানুষের। এই আইন বাতিল করা, শ্রমিকদের মজুরি দেওয়া, রেগার কাজ তার নিশ্চয়তা গ্যারান্টি করা, এটা আবার আজকে অর্ধেকের উপরে বাজেট কমিয়ে দিয়েছে। এই দাবিতে আজকে 2 বছর পরে লিখিত প্রতিশ্রুতি যখন পূরণ করে না, ওই কনভেনশন থেকে আওয়াজ উঠেছিল 26শে নভেম্বর থেকে, কারণ এই দিনই শুরু হয়েছিল কৃষক আন্দোলন এবং শ্রমিক ধর্মঘট। 26 থেকে 28, এই 3 দিন 72 ঘন্টা মহাপড়াও, হিন্দিতে এটা হলো, সেখানে গণধর্ণা সংগঠিত হবে প্রত্যেকটা রাজ্যের রাজধানীতে রাজভবনের সামনে, তারাই কন্টিনিউ। তো আমাদের রাজ্যে আমরা 26 তারিখে বিভিন্ন সাব ডিভিশনে করেছি, 26 এবং 27, আর 28 তারিখে আজকে আমাদের এখানকার যে কেন্দ্রীয় ট্রেড ইউনিয়নগুলো আছে আর আমাদের শ্রমিক কৃষক সংগঠনগুলো যৌথভাবে আজকে রাজভবন অভিযান করব। এই অভিযানে আমরা এখানে সমবেত হয়েছি, সারা রাজ্য থেকে আমাদের আসছে এই কৃষকরা, শ্রমিকরা। এই হলো আজকের মূল। Hambai. Tini A K Mishra. A K Mishra no kha khayo lukurok jotono sini kena. A K Mishra tei onek kisu kwbangma borok kok saka. Buko interlocutor, buko A K Mishra rok hwnwi. Bubagra sob somoi naio je chini Tiprasani permanent solution. Hingke miya, aboni swkang bo kwbangma A K Mishra bai meeting kha Delhi rogo. Delhi waisa meeting phuru bo ang present tongo, Bubagra tei kwbangma MLA tei leader rok present tongmani aphuru EM rok. Aphuru bo meeting khaima jaga tongo. Hingke aboni yagulo miya A K Mishra je phaimani, oro bo meeting o manjakha. Kaisa no saimano je meeting kaham wngkha hinwi saimano, kaham khe meeting wngkha. Hingke chini Tipra Mothani dabi to ekta no, permanent solution, Greater Tipraland. Greater Tipraland rwkhe se chini permanent solution wngnai hinwi no chini Bubagra saka. Tai kwbangma miya leader manjakha chini party ni president borom gwnang Bijoy Kumar Hrangkhawl, hingke chairman TTAADC ni borom gwnang Jagadish Debbarma, hai kheno chini LOP borom gwnang Animesh Debbarma, tai kwbangma EM, MLA rok tai MDC bo manjakha. Hingke jotono kok narakha, jotono kok saka chini laibuma no twi. Laibuma means jeta kubui kok no twi. Chwng tangwi chini permanent solution Greater Tipraland sana nangkha hinwi kok ma tisaka miya, kok rok salai saka, ekta no lama permanent solution chini Greater Tipraland hinwi kok saka. Hingke meeting to kaham hinwi saimano, meeting kaham wngkha, kha khaio. Jodi no kubui no India government Tiprasa bai hamkrai nai tongo hwnkha khe ekta solution wngnai. Jodi sudu politics ni bagwi jodi khai tong khe to maya, borok riya wngnai, bwskango nukjaknai borok bujok tei chini Tiprasa no hamjak. Ar chwng to manthang maya thwng Tiprasa rok thansa khai Bubagrano logi rino choba khainai chini Tiprasa ni manthang bagwi. Hingke miya saimano kaham meeting khanai. Hwnkhe main je koklam salaimani yagulo Delhi o teisa ringjak khe abo hai rok kunu koklam. Omo hai to kuno kok kwrwi, bo to central government ni wngkogwi phaio. Hwnkhe central government thani message rwnai bo kaham khe. Abo central government uansuknai, Indian government uansuknai, tamo khainai. Jodi no kwbangma wngkha twi saka, agi rogo bo je wngkokmani, chini manthai rok mamani. Jodi no India government naikhe khe ta maya tong. Jeta kubui kok, India government agi rogo choba bai no chwng chini safeguard ni bagwi jeta rokha kobos chini TTAADC mama rok. Omo khe mankha. Jodi no India government kubui nai wngkha khe abo sana muchungo. Chwngno borok permanent solution khairwnai. O kok saimano. Tabuk Greater Tipraland ni sanmungo tei ADC no twi je kunu amo hai document ba memorandum rok rwjak kha kwtal khe miyani salo. Abo to already memorandum yapharnani ya, main to discuss khainani se, mane bini jotono kok khnanani se bo phaio. Oro tini waisa chini hao Tripura simi achukya, kwbangma bar choli tongo. Mane kok choli tongo, alochona choli tongo je tamo tamo khaiman, hwnkhe chini bubagra to srai srai saka. Puila simi je kok samani tabuk same kok no. Chini permanent solution nangnai, chini Greater Tipraland hwnwi tabuk jora sai tongkho hwnkhe. Abo to yapharnai tongo bo note khai talango tam tam jeta nangmani. Hwnkhe agirok to yaphajak tongo. Tabuk omo hai kheno kok rok, lam rok sai rok khe chini omtwi nango. Tei kaisa tabuk nirokni salo to kwbangma BJP bodolni phaisingtwi bo malaikha hinwi je bwswng speech rogo nukha je Tipra Mothani Greater Tipraland, Tipra Mothani interlocutor, sanmung bai interlocutor Tripura hasteo phaikha. Phaimani yagulo kwbangma bororok juda bodolni phainai aro malai phaikha. Abono mane Tipra Mothani interlocutor swnamjago, kebengna bagwi amo hai khe phai malai, abono khe bahai khe no. Abo to jeta kubui kok, Tipra Motha demand hai khe chini bubagrani choba chetongma bai se kintu abo interlocutor chongjago. Hwnkhe horkam, hwnkhe kwbangma party ba organization malaikha. Borok tamo discuss khaikha, abo to siliya bo discuss khaima kwrwi, kintu phiya ba bubagrano kwbangma tei swngbai malai phuru bo kwbangma somajpoti rok bai discuss phuru bo kintu bubagrano logi A.K. Mishra koikha je nwng logi tongdi hinwi tonwi no kok saka. Hwnkhe kwbangma somajpoti, kwbangma malnok to chini Tiprasani hamkrai bagwi no saka. Kintu tai onyo party rok nai tongmani, kwbangma malaimani tangwi malai, tangwi kokha siliya. Jehetu government o tong tongo, nijini sorkar tong tongo, nijini sorkar tong tongkhe to nwng nijini sorkarno chap rwui saimano je chini omtai dorkar. Hwnkhe nukjakha kwbangma borok abono twi issue kwbangma khaikha. 6-7 mas motamuti abono twi no kintu issue khaikha. Buko A.K. Mishra, jara sanai rok bo kintu o jaga malai. Hwnkhe swrai swrai nukjakha na. Mane jeta bubagra sao, abono wngkha. Abono sao. Aboni kwcharo bo kebengnani onek chesta khaikha. Ang saimano, direct saimano mane eto din phainani. Hwnkhe tang o jaga kebengwi buko A.K. Mishra ni sana nangna. Othoba bongno tebo chabrwna se dorkar kalaimani. Dorkar kok sana nangnai. Hwnkhe abono sana muchungo thansa swbainani ekta chokranto tongo hinwi saimano agi. Hwnkhe haikhe sawi kok thokai sao hwnwi bongno swbainani hai wngmani hai ma tongna ang uansukmani. Khe tini srai srai nukjakha. Bubagrano logi rwui thansa khe tongwi khorang khaikha khe chini dabi hachal wng glak, gana wngnai. Chini dabi manai hwnwi chwng khao chongwi mano. Hwnkhe chini thansa tongwi chirikhokmani khorang khaimani bo chwng mukumu manjak. Chini TTAADC khe bicharam khorbo, India government accord khaino tini chwng tini tinta seat mankha. Ta bebak thansani choba, thansani khorang. Khe lukurokno sana muchungo kwbangma borok kwbangma kok sanai. Ekta uansukdi bubagra chwngno logi rwi tongo, chini bagwi chirikhok tongo, choba khai tongo. Chwng bubagrano logi rwui phan kwrak khe tongwi khorang thansa khainani, abo simi se tongo hinwi joto lukurokno sana muchungo. Hwnkhe tabuk je sanai bono tini wngma rokno malaima nukha. Abo to channel, social media ba news channel rogo nukhe saimano kwbangma borok tamo kok sakha o bepar twi. Je tini bono bo malaima nukha. Hwnkhe sana muchungo thansa khe tongbaidi. Chini dabi hachwng ya ganai phaikha hinwi saimano. Omo khe thansa tongkha khe chini dabi no kebo kasui manglak rwnani baidho wngnai. Hwnkhe dabi mankha mean chini solution wngnai chini Tiprasa. Hwnkhe aswk sana muchungo joto lukurokno thansa tongbaidi bubagrano logi rwdi. Hambai. Belai khe hambai. Hasteni lukurokno tei norok takhuk song je media bumung to ang salaiya phano. Chini kaini se aro point bo samani chini interlocutor ba advisor hinwi se ang se khwnakho. Saka norokni aswk bisini kwchajak omo mana hwnkhe norok je tabuk bodol kaitham khe phaio, abo kwrwngsa wngdi. Bodol kaitham, bo bodol. Bodol hwnwi himankhe leader kaitham ta, leader khoroktham netrite ek number Da Ranjit ni bodol, tei khoroksa wngkha chini Da Ananto, tei khoroksa khe ang. Chini wngkha to nwng tamo hwnai je yak tisai phaiwi central government ba state government o je tripartite agreement ba khoroksa khoroknwi khe phaiwi je maya tongmani, kwchajak tongmani abo tongkho mayakho. Tei aboni logi o jwngjal kotor hwnkhe case phaimang tongo, paibo tongo, phaibo tongo. Abo, a jaga to ATTF chukti bai TNV chukti bai agreement o tongo, je thaisingo thangmani a dabi chini borokni bagwi, dophani bagwi tongmani aborok tongo. Oboni twino miya o je swbai sukrubui salaikha, ang to kisa lerwi thangma ba borok swkang sajak ang khnaliya. Ang jora thangphuru to ang je ani kisa samung tongmani ang saka je chwng yak tisai phainai rok khorok bwswk chini thani a number kwrwi sorkar thani se tongo. Sabo bo jaga rwkha sorkar thani no tongo. Sabo bwswk jora mankha o kwcham jora ni tongo. Hwnkhe tamoni human crimes ba nini case ni beparo baksa tong case ni aboni mote thangnai. Hwnkhe baksa to nwng yak tisa sini swkang je case wngmani a case wngkha to abo agreement tongo pai rinani. Pai kwtal khe khlaimani abo wngkha to abo nini alada khe nwng abo ma thangnai. Yamo hai, case ni bepar kabo hai. Demand ni bepar wngkha to chini obo to je main je tongmani o aphuru bobo wngkha khe bobo hono ATTF bo mohai tongo ani se. Chini leader bising saka tamhnai alka o to abo hai chukti kwrwi, sudu ATTF bai TNV simi se abo tongo je tamhnai Inner Line Permit, Roman script, tei nini o All India Radio Center abo khaijakya, tei nini o foreign issue phatani phainai rokno mari bui ba chini dekhlai rohornani, aborok to abo hwnkhe dophani, abo khe state maya, central development khe state, state mane CM tei chief secretary khe nongni je exact borok ba list abo thigwi ek loge hwnkhe nwng abono manai. Fraction mo hai tongkhe to abo bui rw thoikhe manya. Omo hai khe kok salaijak kha. Point tam tam tubujak kha main salo. Point hwnkhe to chini je chwng memorandum rwkha. Chini memorandum no ikor point tong le je chini o hwnkhe to chwng age minus khlaimani chini 29 ta norok bai agi salaijak. Ar tamo khe tai detail saimaya bo o kok kwnwi sao je norok wngna thang khe CM, Chief Secretary through te meeting na nangnai, bo se o state ni development ni ba amo hai manthai no rwnani hwnkhe bo o thaisingo je samani central ni hwnkhe abo. Hwnkhe central ni bo ayang thangphuru bo nainai. Hwnkhe oro hwnkhe norok tabuk tamo hwnai Chief Secretary, Secretary bai, ebo Chief Minister bai khe norok meeting khlai di, norok khoroktham kwthaui. Aro detail tongo je point. I thaising ang nono sakal de. Je central ni thani o central khaina nangmani hwnkhe abono abono le je foreigner issue, Inner Line Permit, Roman script, hwnkhe nini o je radio center ba nini industry khlaijaknai rang thong oboni bagwi chini borokni bisingo chini je health education lama bebak no wngkha ta, abono bole nini tamo hwnai phuirang, chingphreng, lama, tei nini rwng swrwng ba sikha education, tei joto je development, joto development je nangmani rang thong package, abo to tongwi tongbaio. Amorok ta, aboni twi no salaijak ta. Norokni abo hai je yak tisai phainai rokni bisingo je development je kok sai tongmani. A jaga o kheno bo package rokno twi ba kebo kebo khe package sankha, norokni phaisingtwi abo package rok sa sanjakha. Package sanjakha bolte chwng to meeting khlai manage khlai se rwjak je ono implement khlai di hinwi chwng, tamni minister level o, agi platform ni amolni siming CM soho, Chief Secretary soho no je norokni signature tongo, omono implement khlai di. Hwnkhe borokni bisingo borok bo identify khlaio. SIB, SB je khoroksa khoroknwi phainai kuk no kwbang borokno maya kong puila phaina yak tisa khe baksa agi 20,000 rwkha, abo to nwng manwi paikha just hindi. Aswk bai wngya. Aswk bai wngya je special hwnwi kaisa tongo to NRTNB, Special Economic Development Package hwnkhe to nok kaham khe tangwi nini joto nangmani bebak thangwi se bebak thik khe nangnai rwng swrwngma education hoite abo o chini okra rok simi chengwi tini jorao abono wngsukya tongo, manya khobo tongo, abono no srai srai detail khe salaijagwi tongo, point to point bo bini thani memorandum joma rwjak. Amo hai to tabuk. Miya je salaimani o, amo no paithago bo saka, je norok Chief Minister, Chief Secretary level meeting khlai, ani ang tang nainai, central ang bo khlainai, norok o khoroktham leader je tabuk netritwo rwi tongo hwnba, norok aswk di, khlai di, nongni abono norok thik khe rwdi hinwi sajak do. Delhi o obono koklam, borok khoroktham koklam khlaimani yagulo. Teisa Delhi o khe obono aswk lai tei final khainani, implement khainani bagwi rida ringjak khinai bo khai koklam. First hwnkhe oro salai gadi hinjago. Agi bo thangwi Chief Minister tai Chief Secretary je main administrative ba administrator nwng oro thik hwnkhe se o point bai se Delhi thangnai bwle. Oro se nwng thik khlai aswk mai hwnkhe oroni je to development rwnai hwnkhe obo se. Jespan hwnkhe state government. Hwnkhe bo bai aswk nini point thik wngphuru se ayang o, "Ei, omo hwnkhe borok manai, omo hwnkhe borok manai." Oro tamo aswk nai. Oroni bai se ma kwrwngnai. Amo ani o ang kisa sai rwkha. Ang to hapang bai kisa tongmani ba. Ani tabuk already appointment date phainai simi se tong sio je travel ni pore Chief Minister bai salainani. Buphuru appointment buphuru mannai. Ang 2 months wngkha o phujan swngmani, hwnkhe tabuk bwskang ni, December ni 1 tarik theke 8 9 ni bisingo ani abo to date nokhorwi phainai. Tei chini alka okra jang to bo saka je tripartite agreement ayango ma aswknai. Ang ayang aswknai phaidi, oro ni norok pai phaigradi. Ani wngwi to ang montri bai je khlaina tongmani, sana tongmani ang demand rwui abo rwui nai, ani borok agi list rijak, tai kisa list ani je ang bai tongnai, no ma hangra sinai, ani wngwi ang ready khlaijak ta tabuk. Chwng meeting ni pore se ang bagwi se kagoj rok bebak ready khe tongwi tongo. Je chwng bwswk jona, chwng bai sabo tong. Soi soi yak tisajak bwswk, soi soi over bwswk, soi public chubanai chwngno bwswk tong. Hwnkhe chwng to sajak public bo tong le hapang bai tongnai ba, hapang thani ba, o hani bwsa ba, bo bini phuru bini phuru norjago hwnkhe ba, emo hai hinwi chwng bai sai tongkha ta. Bebakno yak tisajak, approve wngjak abo ya. Abo hai bo tongo. Yak tisai accept wngya bo tongo, over chubanai bo tongo, soi tong kosong bo tongo, borok bo chuba kha bole. Chukya bole, chwng mano nang hwnwi abo se jora khe sawi nai ready khe tongkha. Miyani salo de norok ni khoroktham bisingo chwng nugwi mankha. Chini ani kwcham yak tisajak montri koloi no bo nukha. Amo hai Senior rok nukha. Borokni bisingo khe bo hai khe kok lam salaijak. Borokno to chwng jorao chwngbo bo advice nao. Haiphano soi soi nangphuru, jephuru phano nangphuru thangnai phainai hwnkhe chwng kok kotor samani wngya. Ani chukmao ang je mansak ani borok bagwi ang thango, sasro case phaikhe hwnkhe ang tono, phone khlai sai tonwi rio, ba abono hum jora thangwi naio, lerwi tongkha hwnkhe ta ulo phainai rok, usanga 10 jona 12 jona tongle SB no ang phone khlaio, sapta waisa, salnwi waisa, sai rio, humo thangwi rio, case borok kwchai tong. Omo hai khlainai Delhi ani tamni special branch plus minister o tribal welfare director, secretary, je tribal welfare ni sini je borokni nainai, a jaga ang soso communication tongo. Omono ang tamnai taso tongta ba aro kwrwngwi tongo je abo hai khlai tongmani sabo tei jelo tongwi tongmani baksa sahoro. Hingke abo tamo wngnai, hingke bono sa ukil romwi hai khlai nangmani. Ani khlai tei ang je mansa khlai tongta. Jeta abo bo tamo nwng swngma bai se ang ma sao, hai khe abo buino sanani kok ya ang sab saya. Tei ani ano si khe sa khe ang ador tei chubai tongta. Hingke tabuk lukurok. Lukurokni bwskango biyani sela je nukha. Joto yak tisanai bodol rok. Joto tripartite agreement phano wngthung, TNV accord phano wngthung, ATF accord phano wngthung. Saichung khoroknwi phainai phano sidi. Saichung khoroknwi. Biyani salo nugwi mankha je, mane jotoni kuchuk level o yak tisanai rok. Tripura no sadin khaina hwnwi je choba khai, nok huk bihik bwsa khibi, bolongo thangnai rok. Borokno nugwi mankha miyani salo jotono ek khe. Lukurok no obo hai kheno buchinani da rwna nai je, jekunu Tiprasani interest, jekunu Tiprasani manthaio, yak tisai phainai ugroponthi phano wngthung, borok tabukbo thansa tongkho. O message bahai khe buchinai lukurok. Miyani salo je norokni je picture no mano. Tabuk nwng samani abo belai kubui kok, nangmani kok. Bo se sai tongkha, norok kwrwngsa achukdi, o meeting khlaidi, tei nwng abo wngkha. Nwng tabuk chini okra rok hai diba? Ang to agio sao, tabukbo sao. Tiyar bo tongo. Tamhnai borok kwrwng tongo, rwngya tongo, hai diba? Jottoni no Ingreji bai contribution tongo, hai diba? Twi khopsa kharnai, mai khopsa chanai, nwngbo kisa rwngo, angbo kisa rwngo. Nwng bebak bai no thansa wngkha se abo samung chao. Tikhlai o baksa no, tisa baksa khlaina khe, ano khibi nwng khlaina thangkhe abo tai maya. Omo hai khe khlaikha, tei aswkha, nwng tabuk thik khe abono point rwkha khe mankha. Hingkhe manani to ang bo muchungo, borok muchungo, tabuk khlainai. Khe tabuk okra no dos to riya, borok no sisi nai ta je borok busu jora tei abo hai khe abo khlai thana muchung. Khe kwbangma to norok bo nukna, sabo bahai khe ta hwnwi sa, ang abono aswk sana thangya. Agio saya, tabukbo saya. Ang le khlaibo tongo, khlaibo thanai, ani chukmani o. Ang tiyar tongo, tini jorao bo. Ani je manmani o ang sacrifice khlai tongo, chini borok rok bagwi thang sakale. Time to time ani aro communication choli tongo. Je case ni wngthung, hai ni wngthung, ba nangkhe minister no sasuri, administration level sasuri, tonwi rio, ba sahorwi rohoro, aswk jora khe ang khlai tongo. Ang kha khlaio, chwng miya kok salaikha, kwbang yaphano, do, kisa misa kula kuli ya, thik jora phaidi chwng khlai laisinai. Hingkhe tabuk jora, bwskangni jorao no initiative nawi ringjagano hwnwi nai miya salaikha. Hingkhe initiative nai ringnani bisi jora kwrwi election declare nai ang saka jati khlai khe chao. Haiphano chini mote election bai connection kwrwi, sorkar connection kwrwi. Chini abo nwng jesa sorkar phano phaidi. Nwng thansa tongkhe, nini abo se thansa no. Borok bai borok bo kisa mot miliya tongo, bihik bwsai phano jora mot miliya wngla. Ang le kusu hisabwi ani je chukmani o, ani je sacrifice ang je khlaimani o, ang le tiyar tongo, a thansa o, dophani thansa o bo, je tamhnai kaisa Bangla kok khe, mul srote hwnwi khe chini borok o Rampada samani mul srote hwnmani bul buchio. Ora nini tamhnai centrally mana tongmani o nwng thansa wngwi nini manthaino je jorao je mana tongo mana nini bagwi kaham. A kaham wngkha ang tongo. Ang abo khlaibo thanai, tobo tongo ang naisingjak. Tabo meeting khe thangnai, khlai lainai, ta phai thangkhe phaliya. Tako ready, o thansa o. Thansa wngkhe phan. Wansa kok kaisa tongle, doser latha eker poja, hai diba? Chi borokni latha hwnkhe khoroksa hwnkhe poja sango. Thupsa wngkha tabuk miya o. Hai khe phano wngthung, borok se hai khe naio hwnkhe chwng tabuk wngkha hwnkhe Bwskango phaijak chini lukuni bagwi bo kaham, chini dophani bagwi bo kaham. Yangma yangmani kaham. Oro to tei rong kwrwi bwle oro, hai diba, bomol kwrwi bwle, gam belai hamjak sukha. Bachi wangkhe sawai se. Tiprasa rok moso kwthang berma som tongkhe paikhai. Tei kichu nangya. Dal chakhe, dal chakhe borok lata se wngwai. Ano buini sadi bari wangkhe ta sao dal tas tas songsi dai. Khub dorkar se kwrwi hai. Ano onek borok swngo, "Animesh দা, আপনারে 20 বছর আগে যেভাবে দেখলাম, এখনো এইরকম।" Ang sao, "আমি ডাল খাই না, আমি তেল খাই না।" Tok bahan bukur purut khukdi, hasing ri, som ri, moso kwthang ri, rukdi, tikhlai di, swprak di, bahai khe mai khlai mai pai absi siri yai. Borok de chwngno chana phwrwngnai. Ang sio, agi chini Tiprasa rok 100 bochor boyos ni se heart attack wngya. Tabukle chini Tiprasa rok 35 bochor o se khakla brom laijak, tamo miya horo khep khep wngjak aile so tu. Tangwi abo wngkha saidaman, chini chamung paltok thangkha. Agi wak bahan khe sida chakhi kwbrap, hoirok bwkap, sogwi waisa thapla snamwi, swprakha wak buphang gwlwk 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 tei thas thagi hai tei. Tabuk a wak bahan no se sida adha liter thok rilai, kathi swbailai hai kai chakhai ba, oro ba khep khep wng sinai lai tei. Ha? Chini chamung. O khangrai rok bo borok ma swrwngnai hai tei. Heart attack jodi wngya wngnani bagwi hwnkhe, fit tongnani bagwi Tiprasani chakri godo muitru chatang abo swprak di. Chini MLA Swapna Debbarma o swkang ang bono phone khaimani, hu ha saka. Chwngbo chongma liya bwle ayang Delhi khai sao. AK Mishra mwswk tarik thangnai. Bubagra bo Tiprasan bwkha swlai swlai swlai. Ayang Delhi bai sajak khe bobo nukjagwi bwsai swprago, itna tarik mein aayega. Yangni khepnai rok khai thang ayang sai rio, ta rohordi tabuk khe phailiya. Gabo ekbar, duibar thwngjak kha, thwngjakmang, thwngjakmang, bubagra bo siya nungkha, chwngbo siya nungkha. Mo khepi chwng sio AK Mishra phainai, aiban chwngbo bukhuk siring. Chawi maliya buphuru Mishra phai sokphaikha, ar chwng sao chwngno kebengnai rokno horo muthuino Greater Tipraland chwng tubunai hai se chwng yakari hai. Chwng khe bwkha kuar bai sao, सबका साथ, सबका विकास wngnai. हम लोग भी आपके साथ हैं। मोदी जी को भी बोलता हूं, अमित शाह जी को भी बोलता हूं, जब आप लोग बोलते हो सबका साथ सबका विकास, हम लोगों को लगता है हम भी आपके साथ में हैं। Kintu tamo nukha chwng bubagrano noklokmang noklokmang je borok rok buphuru phainai nongni interlocutor swngnai rok tini khe doler dol thangwi bubagra ring tumani interlocutor bai thang malaio hai je. Ha? Borok jeswk phano thang malai thung, Tiprasa thangnani lama tubunai bumung Pradyut Bikram Manikya no tongnai hai je. A kebengnai rok bumung tongya. Mahatma Gandhi ni nok gana o kwbangma rang gwnang ri gwnang borok agi Ingres rok bai miliwi Bharotiyo rokno satok pitok khainai kwbangma kuchungjak borok tongo. Bong bumung kebo muitu khuya tini hai te. Bharot sadhinota sabo tukha, Mahatma Gandhi duti kani, nengti kani no bo tukha hai te. Amo haino Greater Tipraland kebong choba bai phaiglak, Bubagra tei Tipra Mothani choba bai no Greater Tipraland Tripura o sokphainai. A puitu twi chwng thangkha tini. Ebong Bharat Sarkar no chwng sakai, we are not going back. Chwng chini dabi o chwng takbo, एक कदम पीछे नहीं जाएगा। I salute our Bubagra tini. Bubagrani khorangni sur tini Amitabh Bachchan-ni khorang hai khe swprak kha bo hai se. Jara jodi kebo recording khai tukhai khwnanai, tini Bubagra sakha hai se, Bharat Sarkar bai ani ja kok wnglaimani, ani borok satok pitok wngwi tongmani, 184 jon rajatto khai thangnaini jatno tini hao kuno odhikar kwrwi khai tonmani. Omoni ekmatro jobab Greater Tipraland ni dabi ni kome chwng kuno dabi gosi maya hai te. A kok very clearly tini sajak khai. Sabo sa, baksa sao, Bubagra Greater Tipraland sade sanba, te saboni thaisuk khaknani bagwi bo dabi tisai tong ba hai te. Ha? Baksa sao, Bubagra ba constitutional solution je sano, alada state khaima bo constitution bisingo no swijak, Article 2 and 3, abo alada rajyo khainani bagwi no constitution o swijak, ar constitutional solution se bujiliya. Borokno sadi bari phaikhai, dada mai chai thangdi hwnkhe, is, ang khai chaliya tini tangwi muini kok sajakya hwnta aro. Amswk da buka ha saka o sadi bari mai chai thangdi hwnma ba mui bo charinai da nono hai se. Ar constitutional solution sanmani aro Greater Tipraland aro dajang tongo, phiyogwi nwng naina rwngna nangnai. Ara borok no tini chwng o Tripura hao bwchaui tinini salo jobab rwi mankha, interlocutor Tripura o phai hap paikha hai se. Ebong interlocutor tini sao bahut talented, experience borok rok Tiprasani bising tini phaikha, kok sapaikha. Chwng A.K. Mishra no sakha, "Mishra ji, वो तो सब ठीक है, अब Government of India का talent भी हम देखना चाहते हैं।" Chwng bo sakha, Government of India oro kwbangma samung tangna nai tongo, chwngno kebengnai, chini kwbangma kebengnai rajnoitik bodol rok. Recently tamsa, Ramni yakung rok, Ramni yak rok, chwng to kuno ya hai se. Chwng Ramni sorini kichu ya. Baksa Ramni yakung ni sao, ang se ADC ni bupha. Tabuk le ADC ni bupha rok kwmawi, ADC ni bwsa pa se wngna chukli hai se. Borok tam sai tong, je jara Christian khainai rok, ST rok, borokno ST facilities ta rwdi. Ang a borokno tini oro bwsai sanani muchungo. Yang BJP sorkar ST, SC, OBC joto se swkmai sibdi hinwi dabi tisai tongo borok. Tini Christian khainai ST no bad ri riwano. Khwna jokhon sorkar sompurno bhabe ST batil khai riphuru, nwng Hindu khainai bachinai de, nwng banchi ya hai se. Chwngno thwngna naio. Chwngno thwngna naio borok. Agi CPM rok thwngna naikha. Nwng Reang, nwng Jamatia, nwng Debbarma. Chwngno alada alada bhabe thwngna naio. Bubagra jokhon tabuk thansani movement tubuwi chwng jotto Tiprasa khai tongkha. A jora borok chongkha Tiprasa rokno swbainani, borok thansano swbainani hwnkhe Hindu bai Christian rokno ma phwrwngnai. আমরা ডক্টর মানিক সাহাকে বলছি, তিপ্রাসা এত বোকা না, ধর্মযুদ্ধ করে তিপ্রাসাকে ভাঙানো যাবে না। Chwng thansa tongnai, আমাদের thansa থাকবে, চিরতরেই থাকবে, আমরা Tiprasa chwng tongnai. Norok bo chwngno swbainai? Bahai khe swbainai? Jara ST Christian swbainani, ST facilities riya sanai rokno ang swngnani muchungo. Nini Tiprasa 5 lokho bekar tini chakri manya, tangwi nwng dabi tisai manya? Nini ST officer rok tini nangya sokya doptor o transfer khaijagwi tongo. Nwng tangwi kok thaisa sanani chukya? Aro borokni kok kwrwi hai se. Wansuknani kok takhuk tei bukhuk songrok. BJP khaikhe nok mannai pho. Tipra Motha khaikhe nok manya, tangwi? Karon Tipra Motha khai dabi tisao Greater Tipraland, a Greater Tipraland phaikha hwnkhe Tiprasa sara tei kubuni borokni facilities kominai, abo borok sio. Ar Bubagrani dabi, salsa chanani dabi ya, jug jug chai thanani dabi chwng tisai tongo. Bini bagwi Bubagrani o kok, "Intezar karo, nasingde, jora sokphai tongkha." O 1-2 mas chwng ma nasingnai hwnmani. Tini ang a doglamo habwi chini a Greater Tipraland ni o patham chati chwng rima hino kwchwng khai nuhurkha, gana thangwi chwng bwchana na jora sokphaikha. Tabukni mo jora Pathan, Sodagar, Philip Reang, chwng jotto MLA, MDC, chini hajar hajar warrior rok, chwng thansa khai Bubagrani logi bwchai chwng ma chiriknai, Greater Tipraland chwngno ma rwnai, ara Greater Tipraland aphuru no phainai. Sabo twi phainai ba? Baksa swngo Greater Tipraland buphuru phainai? Borokno chwng gono kahai khe ma sasinai. Agami Robibar dinni 3ta o ma phainai, kebo saida manno hai khe? Kintu chwng aswk jora twi sai mano. Tiprasa thansa tongkhe Greater Tipraland kendriyo sorkar ma rinai, aboni bagwino tini A K Mishra ro phai sokphaikha. Chwng tei thwngjak liya bui bai. Bidhan Sabha o chwng birodhi dol ni MLA rok kok saya lam saya kwbangma channel rogo nugo. Ano boba swnam bo hai se. Animesh Debbarma jodi boba hwnkhe Tripura rajyo o boba ni slai bo odom lokho lokho borok tongo hai se. Ano boba swnam sik hai se. Ang ba ina gana thang bwsai ma naikha ba, rogwi khuawi hai se. Ulo ang ma saka ani bahanojwkni bwslano ma saka, reading pori naikha ang. Kokborok bai reading pori naikha, Tiprasa wak bahan chao. Ang thing sai tongo, thing sa tam ban. Boba singkha ba kok manna kok ya ble. Animesh Debbarma boba ya. 76 bochoro Bharot swadhinota wngnani pore 49 sal, tar mane 73 bochorni Tripurani political itihaso kuno birodhi dol, ancholik dol ar birodhi dol neta jebhabe sorkarno kaman dagwi jonogonni bagwi kok sao, ang tini moncho bwchai sao, I tried my level best, jodi ang saka kebo lai thangma khai, I welcome them. Ano jodi boba hinai rok, boba hin tongkhe, Tiprasani bagwi kok ta sadi hwnman se kwlaio abo. Tini ST facilities bagwi sabo kok sai tong. Kheto oro twi rijak yang kok sabo sai tong. Tipra Mothani MLA rok, MDC rok, jebhabe elaka berai naio, chwng 35 bochor CPM sason nukha, amtwi khe kunu din MLA rok phaiya, MLA mwkhang nugwi no 5 bochor lai thango hai se. Tarpore bo chwngno tam hin MLA rok, MDC rok elaka berai phaiya. Ang abo chini MLA tei MDC rok sao, chuwarak botol khaiklai tai khatwi khawi para para berai jaknai, aphuru khe nuknai berai omo. Tei bahai khe berai nai ba? Half pant kani bo himlai berai samung nainai tongo. Long pant kai bo kani bo thangnai tongo. DM tlang thangnai thang tongo. Pathanlal Jamatia video bai thangwi samung naima bo tongo. Tar pore bo sai tongo, Tipra Motha sottikarer birodhi dolni bhumika palon khaiya bo. Tamni sai tongma? Karon Tipra Mothani thansa baino antorjatik dol hin tongnairok tini komorwi ma thangkha hai se. 20ta asono ekta seat phano antorjatik dol khainairok jidiliya nok sio. A dolni bumung tamo bui sio kwchak khenwi hai se. Borom kwchak. Chwng Tipra Motha aswk khe twi nukha aro. Waisa bo phuklok lok ma thangnai. Kwrwi khe se. Agi chwngno dosogo. Tipra Motha vote bwsai se BJP sorkaro phaio. Ang tini swngna muchungo, Bagmao jodi CPM prarthi riya khai Tipra Motha jidi khamo, Monuo jodi CPM prarthi riya khai Tipra Motha jidi khamo. Tiprasa rok sijaka teibo sijana tongo. Jodi chwng tei char pasta seat jidi mankhai, tini Tripurani sorkarni totra o dwkhwi dumwi chwng tini swi hai khe thwngkhamung borok hai se. Kintu a jora takbo thangya kho, Tiprasa thansa tongdi, village committee nirbachon phaiphuru chwng phunuk ma rwnai, bina protidwonditai shoto shoto village committee chwng dokhol khaima phunuknai. Tipra Mothani bwswk power tong. Tang election khairikhe tini eke Misra saka, Misra ji aap bataiye. Oro by election wngo Tripura o, ADC hwnkhe by election wngya. Agartala Puro Nigom ni nirbachon wngo, chini ADC ni village committee nirbachon wngya. Tang khaiya ba. Misra ji sao, mole thangwi ang ma saijinai. Sama bai wngla, Tiprasa rok bubagra saka, Tiprasa rok tei nasingla, parliament porjonto tei nasingla, Tripura no chwng mwnak swnamwi rinai ek mas ni bising, jodi chin kok khwnaya khai. Ek din Tripura bondo khaima bai se, toksa toktwi ni awaz khwnali hai. Ar Agartala achugwi potrika wala rok uskani rw chwngno andolon korun, Tipra Mothani andolon, tamo chinir dam bereche, alur dam bereche, ani bohogo mai klai ang Tiprasa rokni andolon kebo khaiya bo chwngno khainai hai se. Chini borok chanani andolon se chwng khainai. Chwng buini bosta rujunan bagwi da? Buini bosta rujunan bagwi chwng andolon khainai. Jitendra Chaudhary Agartala achugwi buini dopha thangnani a kok simi sao. Tangwi nwng ST rok kok saya. Tangwi tini chini village committee nirbachon wngya. Ani borok mai ma chayani, borok chakri maya a kok saya. Krishok andolon. Tamo ma khe chwng Tiprasa krishok hai se. Chwng krishok nani kok ya. Chwng o hani raja wng tongnani kok. Mizoram, Nagaland hai wng tongnani kok. Chwng oro krishok andolon khai tongnani kok ya. Tiprasa rokno borok tam khaikha. Tiprasa rok mai gwnang cha gwnang. O Sodagarni busu songrok bwswk gwnang khna age. Tao tam kha, Sodagarni buphano jaga bakha, Sodagarni bupha bo Sodagar song jaga bakha, thang nai di, ek der kani tilai asuklai tonglai kha hai se. Tam tong siba? Aswk gwnang Tiprasa rokno borok tam khairikha. Duniyar mojdur ek ho. Mojdur kwrwi tongmani chini borok. CPM rok andolon khairi mangno. Tini joto national highway o jaru phar pharwi a dozer, a bulldozer, aboni utung utung samung tangnai rok khe joto Tiprasa tei Tiprajwk rok chwngno mojdur swnam darai rikha se. Aro Tipra Motha tini bwsai hino, chwng tei mojdur tongliya, mo chini ha, o hao Greater Tipraland wngya sak, Tipra Motha andolon khai thangnai chwng yakar glak. Omo se chini andolon. Piyaj dam barinai, piyaj chai bo Tiprasa bachi wngkha sawai se. Tiprasa rok moso kwthang berma som tongkhe paikhai se. Tei kichu nangya se. Dal chakhe, dal chakhe borok lata se wng hai. Ano bui sadi bari wngkha ta sao dal tas tas songsi dai. Khub dorkar se twi hai. Ano onek borok swngo, "Animesh da, আপনারে 20 বছর আগে যেভাবে দেখলাম, এখনো এইরকম।" Ang sao, "আমি ডাল খাই না, আমি তেল খাই না।" Tok bahan bukur purut khukdi, hasing ri, som ri, moso kwthang ri, rukdi, tikhlai di, swprak di, bahai khe mai khlai mai payap si siri yai. Borok de chwngno chana phwrwngnai, ang sio, agi chin Tiprasa rok 100 bochor boyos ni se heart attack wngya. Tabuk le chini Tiprasa rok 35 bosoro se khaklap romlaijak, tamo miya horo khep khep wngjaga aile sotu. Tamni abo wngkha saidaman, chini chamung paltok thangkha. Agi wak bahan khe sida chakhi kwbrap, hoirok bwkap, sogwi waisa thapla snamwi, swbrakha wak buphang gwlwk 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 tei thas thagi hai te. Tabuk a wak bahan no se sida adha liter thok rilai, kathi swbailai hai kai chakhai ba, oro ba khep khep wng sinai hinai te. Ha? Chini chamung, o khamai bo ma sinai te. Heart attack jodi, dunia nang bai hinai. Fit tongnani bagwi Tiprasa ni chakhi kobo, dui to chata abo swbrak de. Chini MLA, Sokha Debbarma sakha nang phung khaimani, buha saka buha tam kha hinwi samani, bini swbrak kha chakhi kwthwng hinwi samani. Ang saka, nwng bini kwthwng sinai hinwi. O chakhi kwthwng rok, chwng bogwi tongna kwrwngkha. Tipra Motha, bo bodol songjajakmani pore, ini food festival no, amare borok ni dur kusu, no Tipra Motha simi food festival khai, baki rok bo khaio. Abo joto borok tei, Tipra Motha je khaimani, chwng swkang food test khaina thangwi, chini bwrwi borok rok khaimani, tei ta sasi dai. Buya em buda ham sobra kha nai. Nogo bai tokra jora. Ang swngnai gana rok ang khaina a khai, buya de nukma nuk sa nung sa. Tokra jora sobra khai. Hoke tama, watini buya em budi tuk beba. Kotong kotong tong sa. Biasa buya bumi hamdage. Phalnang tunang rano test khai pai sa. Omo chini chong, omo chini tongmung. Tabuk chini Kokborok no Roman script bai chwng siya mani. Chwng Bangla script bai siya. Don Bosco, Holy Cross poriwi Kokborok no chwng ekmatro Roman bai siya. Kwthwi bahan tangwi siya. Bangla bai khe kwthwi siya, kwthwi sinai kai. Kwthwi tongnai ya. Roman bai no. Abo porjonto chini borok rok sao na, hoi na. Bangla bai ma sinai. Nwng sao? Tripura rajyo ang sao. Horiya, horiya, taman, taman, phainai Tripura bai. Banse laigla, banse laigla. Tiprasa Australia, America thang sori kai. Agile hai Tiku bazar o. Yang khai, jelabi naglo. Jelabi suwa yang khai pen. Koi to nayo, nayo yang naiya. 1 kg suta, adha kg bai hor mama hoise rok debo. Aro Tiprasa kwrwi kha tabuk. Tiprasa tabuk sikhi rok da, Tiprasa lorai khaina rwkha, twi kusinia sara Tripura Tiprasa lorai khai, dabi tubuna da chwng swrwng kha se. Amra charo na, chini manthai Roman script, Kokborok no Roman script bai sinai no sinai, chwng ya khainai. Ang saya, ang saya, incident khainai rok. Sudip Barman se, Congress khai Bidhan Sabha CPM no sungchika. আমাদের তো Roman script, আপনাদের কি পরিবর্তন নিচে English sungchika CPM no? Tang kok saimanya? Tiprasa rok ancholik dol khai, kebo IPFT, kebo BTNC, kebo Tipra Motha INPT khlai, Tiprasa rok jodi andolon khai tongya khai tabuk. Biplai kam khainai rok. Borok to sai kanang khanai. School school sari ma kanya. Chini kam borok chwng ma kangnai. Aboni porjonto andolon khainai nangkhai. Tini chwng rinai sa tao si kibili nangkhai. Ani bwkhao buidu tongo. Chini Mothani joto warrior joni a buidu tongo. Ekdin chini kwmai thangna laibuma chini Motha chwng obossoi philogwi mannai. Karon itihas chwngbai tongo. Prithibi chwngbai tongo. Sara North East chwngbai tongo. Bangladesh ni phainai rok chwngbai kwrwi phano prithibi chwngno kha nangnai ate. A dino chwng chini obossoi Greater Tipraland chwng mannai. Chwng buino swng swngwi da Greater Tipraland buphuru phaino abo ma swngnai. Nini mai kheto nwng cha bainai. Nwng cha mai boknai nwng se mai ranai. Nwng buino swng swngwi da nini mai kheto a bainai. Greater Tipraland chini dabi, bo dabi chwng ma tisanai, bo dabi chwng ma tubunai. Abo onek borok Greater Tipraland dabi o phaiya tongo. Ani biswas ekdin Jitendra Chaudhary, Rampada Jamatia, Rebati Mohan Tripura, even chini bukhuk Patal Ganga Jamatia bo. Jokhon nangnai phaiya, Tipra bwrwi de Tipra Motha phaiya sabo, kuno boni tongna, joto Tipra Motha phaiya phaiya. Puilano tini chini press o phainai media rok ano hambai aro chini TSP ni theke. Miya chwng chini TSP ni Central Committee chwng swnamjakha, form khaijak. Central Committee ni ang tabuk sab sab chwng borok elected wngkha. Ang borok bwskango bo khlainai. Chini President wngkha Mwchang Sriram Debbarma, Vice President Mwchang Dinesh Debbarma, General Secretary Mister Chandan Tripura, ang sakno, Assistant General Secretary Mister Akulai Jamatia, Chief Organizing Secretary Mister Sojal Debbarma, taibo members rok, noi jon members bosi tongo, chwng total 14 jon no nagwi ekta Central Executive wngkha. Tabuk ang chini bung sa, jara member hai tongo. Chini khoroknwi je chini President, Vice President, details ni phainai salni kormosuchi, dolni kormosuchi ebong tini chwng je malai je chwng memorandum submit khlainai, abo twi sanani bagwi ang mungsa. Puila jotono ani khapangni hamjakmung tei hambai yapharo. Chwng tini phunini se je protinidhi khoroksa phainai eke bisro chwng bo tini malaikha. Sulo malai simiya chwng bono memorandum bo kaisa submit khaikha. O memorandum submit khaimani yagulo chwng obono tini details salaikha. Tai bo chini o je indigenous people ni sanmung naimungno bo ekdom bo sikha. Ebong chini constitutional right no twibo chwng salaikha. Abo bo sikha, bo sao Delhi thangwi bo obono tini kok salainai. Tini alochona kubui no kaham wngkha. Hingke chwng paithago chwng obono sao je tangwi tini chwng TSP ni o bodol torof theke chwng teisa Tipraland State Party jeta TSP. Oboni tini chwng dabi khlaimani statehood chwng jeta Article 3 ni Part 1C ni obono chwng belai emphasis rwo. Chwng tuno bo ya ako ya, tuno bo, kintu particularly C no chwng belai emphasis rwo. Hingke chwng tini a satani o bo sao Tripura ni development rok koto kisu khlaijago, package wngjago. Chini kok kha ya. Chwng package onek kisu package mankha, wngkha Tiprasa rok jodi development wngya, abo chwng tai saliya, chwng nango state, separate statehood. Suja sakha kok chwng abo tini saikha. Hai. Chwng agami dino o je chini statehood, separate statehood ni bagwi chwng bwskango andolon ni kormosuchi bo nanai, tei andolon bo khainai. Onyanyo jara Tripura ni political party borok bo khlai mano, khlai tongo. Kintu TSP chwng obo dol chwng khe specific ba chini Tipraland State Party twi chwng andolon khainai. Obono logi logi chwng tabuk obo sana naio je Tripura ni je sorkar aro IPFT, BJP je jot sorkar tongo, o jot sorkar tongwi bo chini borok ni jeswk development nani kok abo bo wngya. Mudda kok chini borok ni kormochari government ni je seba, government ni chakri manani aborok khe bonchit wngkha. Chwng naio Tiprasarokni sudu artho samajik simi development ni kok ya, kok khe chini sangbidhanik kok ya, abo se chwng mana nangnai. Chwng obono age kunu compromise chwng thangla, abo thangya. Obono bagwi chwng tini chini press, chini takhuk tei bukhuk songni bisingtwi chwng obono nokni bisingtwi teibo khailai wngthung, chwng je khlai tongmani bo kok simiya, abo bastob samung bo chwng rwk rwnani chwng chesta nai tongo nokni media ni bisingtwi. Tei ang obo aswk sanai, tabuk chini vice president tongo, ani chini GS tongo, bo kisa share khlai. Ni madhyam tei Tiprasa tei Tripurani apamor jotono chwng chini dabi andolon issue twi chwng onurodh khaio je chini borok Tiprasa bishes khe ni 67 ba 68 khe je andolon kormosuchi chwng khamani Sixth Schedule bade specific demand no kebo successful wngmaya. Wngnai ni ulo to chwng to joto sio. Chwng ek somoi majority tongmani, kintu surrounding chini din din chini population asto. Chukha ekta chini o phai hapaimani ulo. Chwng minority, microscopic minority bo chwng. Aboni kuno alternative government bo ya. Ar chini andolon bo tamni abo kwchar majaro pai thangna kwlai, ang abo somporke details sana muchung nang. TUJS je andolon khaikha, Sixth Schedule mankha, mama pore party khomota o phaikha. Phaimani yagulo ang khaiya hiya TUJS to belai khaikha. Nini chakri ba authority twi onek belai khaikha. Bono record tang jora CPM dirgho bosor sason khaikha, bono abono lai thangmaya. Jeta TUJS khaikha. Kintu abo se ses kokya. Chini chwng nukha. Sixth Schedule mano yagulo. Sixth Schedule ni ADC ni je simito khomota. A simito khomota bai chini authority chwng swayam sompurno khai chwng disi manya. Doha. Mano mankha. Dabi do. Hingke oro obo sathai khlaio. Sixth Schedule mane chini kuno guarantee kwrwi future ni. Thinangni je next generation ni kuno kwrwi. Jebhabe influx wngkha, jebhabe habwi tongkha, 71 ni swkang hap thangbaikha. Abo illegal immigrant. 71 pore jeta refugee phaikha, thangsudiya abo oro thangjakha. Hingke chini to dophai dophai borok habwi tongo, tabuk abo tongo. Chwng kebni kuno jonogosti ni chwng birodhi ya. Kuno dhormo ni birodhi ya. Chwng oroni sanno chini near future je existence ni chini kuno guarantee kwrwi. Abo bagwi chwng naikha. Songbidhan ni je frame o tongmani, Songbidhan motabek je oro je Article 3 ni kokno tangwi mention ma khaikha, chwng Songbidhan onujai chini guarantee nango. Ga nango hinwi andolon bohrok sukrobad tongo. Even democratic system o je andolon khainai ni songe songe loge loge chwng nukha, chini onek youth rok chilai twi bolo thangkha, NLFT wngkha, ATTF wngkha, TNV wngkha, TNV 17ta seat tongmani chini ah jaga tinta seat wngkha. Hingkhe abo chini solution nango. MLA seat bai kheno abo solution wngkha. Hingkhe dabi to joto statehood ni bagwi nongkhor, ongkhor wngkha. Ulo hingkhe kusa kusa wngkha. Abo wngkha chini previous political party. Chini borok khub socheton. Eko ang bo thansa mo. Thansa wngwi dabi andolon khaio. Kintu neta rok tamo khai? Bo jokhon power hangkar wngkha, bo jokhon bini prosasonik prolobon khaio, aphuru khai tamo internal karon tong saiya. Delhi thango, kendro sorkar bai, bota phungo, understanding bo wngya bai. Oro nijini dopha je netritwo tongnai phari thansa dabi nini phunuknai, bono nono teisa le phai. Nono le phai. Ai bang mano, tini jara dabi da, swkang nukha chwng, IPFT jebhabe jonosomorthon mankha, Tripura jini youth rok kwrwi kha, kaisa phano jara IPFT somorthon khaiya. Tamo kwrwi kha, ebong borokni ekta poito khaikha, ao, mo tabule, mo no jora, chwng mannai Tipraland kha. Kintu, kuno ekta ogyato karone, nirok bhumika kha. Chwngni neta ni uttor tamo, he jela dabi ya kha khe, ang puro byakti akromon khe kok saya, jemon Tipra Motha chwng khe kha. Tipra Motha ni leader rok chwngni, top bottom chwngni grassroots level theke bwsanai tamo, chwng dabi ya kha khe, buku kaiso. Kaiso sanai, Tipraland dabi jinda hai. Ayo. Nwng no maya ko kichu ya ko, dabi jinda hai. Ada bisa ya ya. Ya ya, ang no practically nung na. Nwng bo jaga nini ekta likhito nwng wngkha ba. Nini memorandum submit khaikha ba. Bo jaga nothipotro khaikha ba, nini ekta on record phunuk di. Ang to organize khaina kokya. Ang to nini package tongmani kokya. Nwng tini chini bisingo tongphai tongkha. Onek kok baikha. Ulo khe tini nini kok baikha, bo sabo mani nini. Bohu borok sabo thwiya, chini borok thwiya. Thwimani yagulo 500 koti, 1000 koti hini jakino ang gose sika, a package. Rang se mabi manai mo, mati rok khamni rok. Rang mabi se manai mo. Are chini demand rang ya. Chini demand package ya. Ani constitutional guarantee sika. Constitutional solution things. What type of solution? Be specific, nang phunukdi, mo hai khe ani constitutional solution khaidi. According to the constitution. Ni article mention khai sadi, nang black and white nang written phunukdi, tamo bai sak bai sak borok nai. Sakor tama phunuknai, abo ai ai bo bai sukung. Buini dabi sono to, buini manifesto election ni swkangni, abo no chwng manai nangya. Abo bai chini solution thaiya. Solution thaiya, ebong chwng thakgo, Tiprasa, 12 lakh ni moto, mwchang ya swk kisi chawa chwng oroni samok sulai nang. Nang nini ST quota fulfill khaijakya. Bekar babo rok, MA pass, BA pass, doctor, engineer bekar tongo. Koijon chakri mankha? ADC o rang rijago, development ni bagwi. Koijon development mo khaikha ni, nwng mokol bai nukjak na jak phunukdi. Kintu aboni slai besi soto soto obijog le tongo. Abo chini thani bo tongo. Borok biyang thangkhai, chwng norok no nugwi protest khai phainai. Abo borok bisongo. Dabi khaijak, sajak khaijak, bong tabuk tei khwnao je administrator agi Tripura o interlocutor. Interlocutor to tabuk jora ang saimani mote bo interlocutor appointed ya, bo interlocutor ya, ang bo till today, till the day, bo interlocutor ya. North East Affairs ni advisor as well as Home Affairs ni ekjon protinidhi. Abo chongwi rijak masi. Kintu not appointed as a interlocutor of Tripura state. Abo chongjak ya. Absent. Absent totally chwng sio. Abo de kebo party saima tongkha, protest party bo kok, bo kok ya. Hingkai Tripura o interlocutor chongnani hwnwi. Chwng aswk andolon no Telangana statehood mankha, nini borok mankha, jara mankha no interlocutor song songwi maya Jharkhand mankha. Chwng bo Sixth Schedule mankha, interlocutor chongnai. Chini political leader rok fight khaio, demand place khaio, raise khaio, chini andolon khaio. Abo bai man, oro tamo kha. Abo to bo khaio, chwng bo sabo ya. Government ni machinery to bini onek rokom tongo. Eka boni madhyam twi phano chwngno jodi Tipraland rikhe, most welcome, Government of India no chwng thanks rinai, alada invite khai, bini bagwi prosongsa khainai, jodi chwngno Tipraland rikhe. Kintu kunu kisu no package khai rikhe, ang chini comment khai, ang dokan borok mano. Da aswk bagwi, ang jasi suk subai, walai kumpul khai, kumpul khai, horo teksa walai, apni rok chini activist rok TSP. Abo no tamo kan, oni office no, aswk suk subai, tamo no, khub sombhoboto onek poriborton nukani, bosor khai se kano. Besi club, nong thani, teisa chwng press nung nang nang, nungwi sana khlai, chwng samai kok, tamo saka tabuk, adi tamo saka, abo sobai nang, nong thani, teisa nungwi sana, chwng kintu somai samai, din no, bo compromise ta khaiya, khaiya, nong activities tamo ba, nong to prokash khaima, media rok nong, nong jodi somaj ni, according to the Indian Constitution, nong fourth pillar, Songbidan ni, Songbidan ni nong jodi fourth pillar ni to khai, nong nong prokash khai tongma, Tipra Motha no meeting da, sitting da, meeting da, activities tamo sa, bong activities tamo sa. Ani bukti khlai nang bo acting da, meeting da. Agami December, January, tei bo election kaso phaikhai, bo timo sobi no, abo no session khlai, session khlai, bo no, chwng ta sini, ta sini bo tongmano, media, bini activities tamo sa, ega defense tamo no, no compromise ni meaning tamo. On the issue, je issue no twi nang tini thansa, thansa, thansa phaidi, thansa tongkhai dabi khlai mano. Ega nang tini package twi sini issue wng tongkhai. Bo bui andolon khai, buini election manifesto no twi ang, mono ani constitution solution ni kha. Abo compromise de, abo defense. Ang no balai ya. Nini alada ekta nini political party, nini issue no nang bose naka, abo compromise. Ani mung issue se thakina. Nwng tini eke biswa phai chini hao. Belai khe most welcome. Ekjon central government ni North Eastern zone ni bo ekjon advisor ebong Home Affairs ni protinidhi bo. Bini thani chwng onek kisu asa khaino, bini bini khe chwng onek khobor bujok mano. Jodi kebo kha khai tongkhai, o package bai no 500 koti, 1000 koti, kuno bolong rokni, abo nani solution hwnkhe, abo nara bukang tei kha. So, tabuk ni bok khe, tabuk land issue di, abi bi jinda hai. Tipraland abi bi jinda hai, chwng sao, no compromise on the issue, Tipraland issue. Chwng Tipraland issue o compromise khlai. Ang jekono government no somorthon khaimano, ang khe khainai, ang dabi maya se kana jodi support khai tongkhai, abo compromise, difference abo. Hingke abo tabuk ang abo sana muchungo je A team, B team sabo hinkha, abo tamo media no to sili tongkha. Media bahan kok khnai se no sai le. Ba media no dos, nang ta sai ba abo no bai. TSP president si nang vice president posting le. B team. Da B team da C team da na B team da. Abo se comment khaina thangya. Activity no nukjaknai. Bo team o khlai. Hingkai chwng nukjaknai. Compromise. Chwng khainai Government of India bai. Man khakai. Dabi man khakai, compromise khainai, jeta TUJS PDS khainai. Sixth Schedule mama pore bodo, chwng bo thangde, NSO thangde. Ebong government form khaikha. Government form khaima pore bo. Tini abo. Chwng tubo, government songkhe sao. Bo bo songkhe nangkha. Onek jogo bolidan dila. Jara oroni adami uddokta ba founder leaders rok thwikha. Bo phano kisa acid rok nukla. Obo phano se thwi thangkha. Chini nothai hini tongla. Tamoni chwng ei je Forest Right Act mama bai, hasik saka 150 bosor, 200 bosor, 300 bosor, generation by generation tongwi thangkha. Bini nothai ni kunu thikana kwrwi. Bo kunu government ni swngo ekta issue rinai. Tangwi maya, bini nothai se kwrwi. ADC area. ADC area bisingo within ADC area, forest reserve, RF, reserve forest, social forest. Chini tamo tongma, ultimately. Othocho buini bwsang, influx ni phaimani saka phaimani bini bo tong tong. Chwng Citizenship Amendment Bill no twi chwng jodi andolon khlaiya hwnkhe, tini tei bujak thung, ain se misi bujak thung, amendment bill se khe ain se sakam sita le. Citizenship Amendment Act. Take act khaikha. Jebang to andolon khaimani formal khlai sa. Abo sutro pathika se, chwng le bisok deko. Nini Tipraland issue theke chwng bisok deko. Nini, nwng da khai, ang sutro pathika khai, kunu comment kwrwi chwng. Bibhinno party theke tini Tiprasa chini dophani bagwi hamkrai ni tubukha. Abo government bo, kotor bo, nwng saini bo. Kintu andolon khaina yani na development bagwi 500 koti, 1000 koti, abdi central leader ni 500, 1000 koti bongni hai kotor, nini ekta state, ekta dophano chaloknani. Abo kuna kaisa thangya. Abo bagwi nwng state nangya, abo bagwi nwng andolon bo khaina nangya, thansa thansa bina nangya, abo bagwi no compromise nangya, abo compromise bai tongma. Sombhoboto udui manuk le, jemon previous government form theke chini dophano thansa khe tubui nai, government o hapkha. Jesa khe problem rikha, protibad khlai rikha, motha khaikha, sab saiman, motha uja, khana soni hapkha. Masi prothom dik rok habi tongma, abo le bena rikha, chini eke miso rok rikha, sab saiman. Ai bong le, jonogon ani onurod, nongni media ni madhyam twi, ta soke ta baisidi, obtheke ta hajak sidong, kuno byakti no, oro montri chanani, gwnang khainani, koti koti rang burinani bagwi, dophano phalina bagwi chwng party khaiya. Ebong TSP protigoboddho, agami dino bo, chwng chini responsible wngnai, democratic way te chwng andolon kormosuchi wngnai, chini party khai tongo, sakno tang khainai party bisingo alochona wngnai, jekunu demand khaina thango, jekunu political party bai alochona khaina thango, responsible wngnai, chwng media ni gana sanai. Ebore tini occasion jodi near future o power khe, without any condition, terms condition, chini no compromise, ano chini president bo sa, chini no compromise regarding the Tipraland issue. Hingke ang tei kok saya. Oil corporation, তাদের official, high official এখানে এসেছে। আমাদের শেখের কোটে যে ইন্ডিয়ান অয়েলের একটা বড় প্রজেক্ট হচ্ছে, যেখানে পেট্রোল, ডিজেল এবং কেরোসিনের স্টক থাকবে এবং গত 22 সালে, মানে 2022 সালে তার কাজ শুরু হয়। প্রায় 500 কোটি টাকার উপরে প্রজেক্ট এবং প্রায় 85 একর এরিয়ার মধ্যে সেই প্রজেক্ট তৈরি হচ্ছে। এটা যখন সম্পন্ন হবে, আমাদের রাজ্যে বর্তমানে যেটা ধর্মনগরে সেখানে ডিপোটা রয়েছে, সেই ডিপোটা আমাদের এখানে শিফট হবে শেখের কোটে। এবং আমরা এই diesel, petrol, kerosene এই সমস্ত ক্ষেত্রে যে মজুদ, সেই মজুদটা আমরা সঠিকভাবে করতে পারবো এবং আইওসিএল এর এমন একটা ইচ্ছা রয়েছে যে আগামী দিনে পার্শ্ববর্তী বাংলাদেশের জন্য আমরা সেটাকে এক্সপোর্ট করতে পারি। তো সেটা মাথায় রেখে কাজ শুরু হয়েছে, প্রায় 30% উপর কাজ সম্পন্ন হয়েছে, কিন্তু কিছু সমস্যা রয়েছে, রাস্তাঘাট নিয়ে, ল্যান্ড অ্যাকুইজিশন, রাস্তা নতুন তৈরি করা, পিডব্লিউডি কে বলা হয়েছে তৈরি করার জন্য, ফিনান্সিয়াল ব্যাপার নিয়ে কিছু সমস্যার ব্যাপার রয়েছে। সেই বিষয়গুলো নিয়ে কত তাড়াতাড়ি এই প্রজেক্টটাকে সম্পূর্ণ করা যায়, যাতে আমাদের বিভিন্ন সময় আপনারা দেখেন যে বর্ষার সিজনে বিশেষ করে আমাদের রাস্তাঘাটের যে প্রাকৃতিক যে গোলযোগ হয়, তাতে রাস্তাঘাটের অবস্থা খুব খারাপ হয়ে যায় এবং তার জন্য সঠিক সময়ে পেট্রোল, ডিজেল এই জিনিসগুলো আসতে অসুবিধা হয় এবং এতে করে আর্টিফিশিয়াল ক্রাইসিস তৈরি হয়, মানুষের মধ্যে একটা হয়রানি, মানুষের শিকার হতে হয়। তো তার থেকে মানুষকে, রাজ্যের জনগণকে দূর করার জন্য আমাদের এখানে এই যে ডিপোটা তৈরি হচ্ছে, সাফিসিয়েন্ট স্টক থাকবে এবং মানুষের যে হয়রানি সেটাও দূর করা যাবে। এই বিষয় নিয়ে আমাদের আজকে আলোচনা হয়েছে, আমাদের কাজ অগ্রগতি চলছে পুরো মাত্রা। অফিসিয়ালরা সেখানে মানে সরজমিনে পরিদর্শন করবেন এবং আগামী দিনে মুখ্যমন্ত্রী লেভেলে এবং আমাদের কেন্দ্রীয় মন্ত্রক, পেট্রোলিয়াম মন্ত্রকের যৌথ সহযোগিতায় আমাদের এই প্রজেক্টটা আমরা সম্পূর্ণ করবো। যে সমস্ত ড্রব্যাকগুলো বা আমাদের শর্টফলগুলো রয়েছে, সেই শর্টফলগুলো আমরা অচিরেই দূর করে আগামী 25 সালের মধ্যে এই প্রজেক্টটা সম্পূর্ণ হবে। যদিও আইওসিএল চাইছে 25-এর আগেই এই প্রজেক্টটাকে সম্পূর্ণ করতে। আমরা আশাবাদী এই প্রজেক্টটা সঠিক সময়ে সম্পূর্ণ হবে এবং এতে করে diesel, petrol, kerosene যে মজুদ, সেই ক্ষেত্রে রাজ্যের মানুষ এটা বিশাল উপকৃত হবে। আজকে ফ্রেডরিক এঙ্গেলসের 204তম জন্মতিথি। আজকের এই দিনে 1820 সালে জার্মানিতে তারা ঘটেছে এবং এই পৃথিবীতে সমাজতন্ত্র তথা সাম্যবাদ নির্মাণে যে তত্ত্ব বা যে বিজ্ঞানের যে থিওরি, এটা প্রথম ঘোষিত হয়েছিল 1848 ইংরেজিতে কমিউনিস্ট ম্যানিফেস্টোর মাধ্যমে। কমরেড মার্কসের সাথে যৌথভাবে এই ফ্রেডরিক এঙ্গেলস এটা প্রকাশ করেছিলেন। আজকের পৃথিবীতে সবথেকে বেশি পঠিত, সবথেকে বেশি যার উপরে চর্চা হয়েছে এবং পৃথিবীর বিগত কয়েক শতাব্দীর যে ঘটনাবলী যেভাবে সুচারুভাবে তথ্য এবং বিজ্ঞানের ভিত্তিতে তারা পথ দেখিয়ে গেছেন, ব্যাখ্যা করে গেছেন, এটা আজও সমানভাবে এটা কি বলে, পৃথিবীর আগামী ভবিষ্যতের জন্য এটা প্রাসঙ্গিক। এই জন্য ওটা শুধু ত্রিপুরাতে না, সারা পৃথিবীতে শুধু তারা কমিউনিস্ট না, যারা মানব সমাজের মুক্তির জন্য, কল্যাণের জন্য যারা ভাবে, মার্কস এবং এঙ্গেলসকে বাদ দিয়ে, কমিউনিস্ট ম্যানিফেস্টো এবং তাদের আরেকটি যে ডাস ক্যাপিটাল, এটাকে বাদ দিয়ে এই পৃথিবীর ইতিহাস, মানব ইতিহাস, এটাকে ব্যাখ্যা এবং তার সমাধান সম্ভব না। এই জন্য যে এঙ্গেলসও যে এই মানব মুক্তির অন্যতম একজন ব্যক্তিত্ব, ওনার কাছে। নমস্কার সাংবাদিক বন্ধুরা। ভারতীয় জনতা পার্টি, আপনারা সবাই জানেন, বিভাজনের রাজনীতিতে তারা বিশ্বাসী। মানুষের বিরুদ্ধে মানুষকে লড়িয়ে দিতে তারা ওস্তাদ। এরকমই একটি ঘটনা আমাদের রাজ্যে আমরা লক্ষ্য করছি। জনজাতি সুরক্ষা মঞ্চের নামে কাদের ইশারায়, কাদের চিন্তাভাবনায়, কারা এর পেছনে রয়েছে, কাদের মদত যোগাচ্ছে, আমরা সবটাই জানি, এ রাজ্যের মানুষ সবটাই জানে। কিন্তু আমরা আশ্চর্যের সঙ্গে লক্ষ্য করছি, এ রাজ্যে যারা খ্রিস্টান রয়েছে, বিশেষ করে আদিবাসীদের মধ্যে, তাদের একটা দাবি হচ্ছে তাদের এসটি স্ট্যাটাসটাকে কেড়ে নেওয়া, which is, the demand itself is unconstitutional, the demand itself is illegal, the demand itself is provocative. এটা হচ্ছে ওই বিভাজনের রাজনীতির চিন্তাধারার একটা বহিঃপ্রকাশ। গ্রাম পাহাড়ে বিশেষ করে যারা আদিবাসীরা যে সমস্ত এলাকায় থাকেন, ওখানে উন্নয়নের কথা কেউ ভাবে না। ওখানে নানা সমস্যায় ভুগছে আদিবাসীরা। শিক্ষা, স্বাস্থ্য, পানীয় জল, বিদ্যুৎ, কাজকর্ম নেই, খাদ্যের অভাব, ওই দিকগুলোতে কেউ নজর দিচ্ছে না। এখন নতুন একটা ডিমান্ড নিয়ে, যেটা আনকনস্টিটিউশনাল, সেরকম একটা ডিমান্ড নিয়ে একটা জনজাতি সুরক্ষা মঞ্চ ওই বিভাজনের রাজনীতিকে মদত দেওয়ার জন্য এই স্লোগান নিয়ে মাঠে তারা নেমেছে। এর পেছনে, এবং আমরা আশ্চর্য হয়ে গেছি, বিভিন্ন রাজনৈতিক দল তার প্রতিক্রিয়া দিতে শুরু করেছে। শাসক গোষ্ঠী এখন পর্যন্ত চুপ, সরকার এই ব্যাপারে চুপ। আমরা জানতে চাই, শাসক গোষ্ঠীর এই যে ডিমান্ড, তাদের প্রতিক্রিয়া কি, সরকারের কি স্ট্যান্ড, এটা কংগ্রেস দল জানতে চায়। 25 তারিখ, আপনারা জানেন, এটা শুধু খ্রিস্টানদের না, সকল মানুষের একটা উৎসব, বড়দিন, ক্রিসমাস ডে। সেদিনকে তারা নাকি একটা বড় জমায়েত করে এই ডিমান্ডের পক্ষে, অর্থাৎ খ্রিস্টানদের এসটি কেড়ে নেওয়ার যে ডিমান্ড, এটা নিয়ে রাজধানীতে একটা বড় মিছিল তারা করবে। আমার জানা নেই সরকার পারমিশন দিয়েছে কিনা। যদি দিয়ে থাকে, আমি বলবো এটা ক্যান্সেল করার জন্য, since it is unconstitutional, provocative. আমরা চাই না মানুষ মানুষের বিরুদ্ধে লড়াই করাতে। আমরা চাই না এটা নিয়ে একটা পাহাড়ি এলাকায় একটা আবার একটা পরিস্থিতি উত্তপ্ত হয়ে উঠুক, আইন শৃঙ্খলা অবনতি ঘটুক, সেটা আমরা চাই না। যদি পারমিশন দিয়ে থাকে, আমি রাজ্যের স্বরাষ্ট্রমন্ত্রীকে, শাসক দলের কাছে আমার বিনীত অনুরোধ থাকবে to immediately cancel the permission if accorded. আর আমি এটাও বলবো মুখ্যমন্ত্রীর কাছে, শাসক দলের তরফ থেকে তাদের কি স্ট্যান্ড এই ডিমান্ডের প্রেক্ষিতে, তারা যেন এটা খোলাসা করে। কংগ্রেস দল মনে করে এই demand is to provocate, is to disturb the peace loving citizen of the state of Tripura. This demand is unconstitutional. এটা কোনোদিন তারা সার্থকতা অর্জন করতে পারবে না, শুধু একটা টেনশন ক্রিয়েট করবে এবং এই যে মিউচুয়াল কোএক্সিস্টেন্সের যে আমাদের চিন্তাভাবনা, সেই পরিস্থিতিকে উত্তপ্ত করবে। We strongly condemn. এই চিন্তাভাবনা যারা করছে, আমি বলবো, তাদের কাছে অনুরোধ করবো, এর থেকে সরে আসুন। Let us focus on the main issue, core issues being faced by the আদিবাসী। এখানে হোম সেক্রেটারির তরফ থেকে, হোম মিনিস্ট্রির তরফ থেকে মিস্টার এ কে মিশ্রা, উনি রাজ্যে এসেছেন। সরকার যদি সত্যি আন্তরিক হতো, সমস্ত দলের সঙ্গে মিস্টার মিশ্রার একটা সাক্ষাৎ যেন হয়, সেটা সুনিশ্চিত করতে পারতেন। যাই হোক, আমাদের দলের long standing demand, যেটা কংগ্রেস দল শুরু করেছিল, 125তম সংশোধনী বিল, যেটা দীর্ঘদিন পেন্ডিং পড়ে রয়েছে, পার্লামেন্টের মধ্যে পড়ে রয়েছে, যেটা রাজ্য সরকার যে ড্রাফট বিলের মধ্যে কমেন্ট করে পাঠিয়েছে, তার মধ্যে ডাইরেক্ট ফান্ডিং এর কোনো ব্যবস্থাপনা নেই। আমাদের দাবি থাকবে, এই বিলটা পার্লামেন্টে পাশ হোক উইথ সংশোধন, with amendment, with provision for direct funding the TTAADC. Consolidated Fund of India থেকে ওই আর্টিকেল 275, 280 মোতাবেক টাকার শেয়ার যেন টিটিএডিসি পেয়ে থাকে, এই কনস্টিটিউশন অ্যামেন্ডমেন্ট বিল খুব দ্রুততার সঙ্গে যেন পার্লামেন্টে পাশ করা হয়। কংগ্রেস দলের তরফ থেকে আমরা ডিমান্ড আমরা করে আসি। আর্টিকেল 371K কংগ্রেসের demand, special status to protect the rights in the state of North Eastern, 371A, B, C, D, E, F, G, H, I অব্দি চলে গেছে। 371K আমরা ত্রিপুরার জন্য আমরা পেতে পারি, তার ব্যবস্থা করা। ককবরক ভাষা আর লিপি নিয়ে একটা বিতর্ক নতুন করে দানা বেঁধেছে। দেবনাগরী স্ক্রিপ্ট শাসক গোষ্ঠী চাইছে। আমাদের লং স্ট্যান্ডিং আমাদের demand, Roman script, এটা যেন তাদের যে লিপি, সেটা যেন ফাইনালাইজ করা হয়। আবার আমরা বলবো, এই রোমান স্ক্রিপ্টে লিপি যেন ফাইনাল করা হয়, এবং এটা না করেই just for political gains শাসক গোষ্ঠী সহ অন্যান্য দলগুলো এই শিডিউলে আমাদের অন্তর্ভুক্তি, ককবরক অন্তর্ভুক্তি করতে হবে, আমাদের লিপি ঠিক হলো না, অথচ আমরা দাবি করছি, এটা না করে আমরা দাবি করছি ককবরককে এইট শিডিউলে অন্তর্ভুক্ত করার জন্য। এটা করার আগে তো আমার লিপি আমার ঠিক করতে হবে, তো আমাদের ডিমান্ড থাকবে সেদিক থেকে। তো এই ব্যাপার স্যাপার, এগুলো হচ্ছে মূল demand. Once that is there, এই আদিবাসী এলাকায় ফান্ড ফ্লো আপনারা জানেন, আমাদের আগরতলা মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশন থেকে three fourth of the land, তার ফান্ড ফ্লো আমাদের আগরতলা মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশন থেকেও কম। 90% যে ফান্ড পেয়ে থাকে, 90% অফ the এই টাকা স্যালারি এবং অ্যালাউয়েন্সে চলে যায়। ডেভেলপমেন্ট হবে কোত্থেকে? আমাদের যে বর্তমান যিনি, যারা শাসক গোষ্ঠী, তারা প্রায়ই প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মা সহ অন্যান্য নেতারা, আমরা বিরোধী দলনেতা বলতে আমরা দেখি যে ফান্ড নিয়ে একটা ক্রাইসিস চলছে এবং এটা ফ্যাক্ট, ঘটনা। তো why should they approach the state government with a begging bowl each and every time? That is why we are demanding again and again যে let there be a direct funding from the central government, so far as the central share of taxes, distribution of central share of taxes is concerned. আরেকটা হচ্ছে যে এই বিলটা আমরা পাস করতে চাইছি কি কারণে? যেমন আমরা অনেক দল, কিছু কিছু দল ভিলেজ কমিটির কথা বলছি। আর এখন যদি village committee without amendment of the, মানে এই যে সংশোধনী বিল না পাস করে যদি হয়, সিঙ্গেল টায়ারে হবে। যদি এটা পাস করা হয়, তাহলে থ্রি টায়ার পঞ্চায়েত ব্যবস্থাপনা হবে। আমাদের যেমন সমতলে ত্রিস্তরীয় পঞ্চায়েত ব্যবস্থাপনা রয়েছে, ওখানে শুধু সিঙ্গেল টায়ার। তাহলে এটা যদি পাস হয়, তাহলে three tier village committee হবে, থ্রি